Komið þið sæl og blessuð og velkomin í úrval vikunnar, brotað í besta af efni samstöðurinnar. Þessara viku sem nú að líða, það komin mars og með mér Oddný Eir Ævarsdóttir. Komdu sæl og blessuð. Blessaði, góðan daginn. Sko, við ætlum að byrja á því að fjalla mál sem svona flokkast undir svo kallar human interest efni fjölmiðla, mannlegan áhuga. Það var viðtal sem að ég tók við Gunnar Svambergsson sjúkraþjálfara long COVID eins og það kallast á ensku, eða long COVID, langtíma COVID. Og sástu þetta viðtal? Já, ég sá það ekki allt, ég bara treyni mér það því mér var það svo spennandi. Já, ansi spennandi. Hlakka til að hlusta það aftur núna að því að já, þetta var mjög áhugavert og auðvitað það dálítið þannig að mann finnst líka það jafnvel enn áhugaverður að heyra fílhraustan kallmann lýsa svona einkennum sem að kannski fleiri konur í gegnum tíðina hafa verið að lýsa ekki bara í afturkostum COVID heldur svona þessum allra handa ruslkistu sjúkdómum sem einmitt orsakast mjög ofta vírusum. Þetta náttúrulega, ég hef mjög mikinn áhuga á vírusum, hvað þeir eru dularfullir, sko. Já. Ég veit ekki hvort það mætti kalla Gunnar Svambergsson fyrir COVID alfa-típu, ég nú ekki alveg kannski viss það, en ég sammála að það öðruvísi að heyra svona fílhraustan íþróttaálf tala af jafnmiklu hugrekki og hreinskilni það í rauninni þegar bæði hugur og líkami brotnar niður og án funksjónar ár eftir ár heldur en sko þegar það algengar að konur sjái til þessa hefur það verið þannig að Já, það allavega algengar að konur hafi stigið fram og talað um þessi mál, já. En þetta var það sem að dró dilk á eftir sér í þessu viðtali var líka það gagnrýni hans á kerfið. Það ekki bara hans persónulega líf hafi orðið með þeim hætti sem hann lýsir. Ég vil segja bara á alveg snillt að það mátti heyra saumnál detta þegar við vorum að spjalla saman. Og ég var svo algjörlega allur inn í hans málflutningi, bara það láfiði við einn maður en það var ekki bara þessi persónusaga sem mér var sterk heldur líka kerfisagan, hvernig hann heldur í fram að 3000 Íslendingar hafi fallið á milli skips og bryggju og eigi hvergi höfði sína halla í heilbrigðiskerfinu og það var sem að kannski við höfum eftir að sjá í næstu viku sennilega að ég svona byrjaðar að senda tölvupósta á fyrirspurnir og fá viðbrögð frá stofnunum Íslands og við munum halda áfram með þetta mál Svo erum við nú með einmitt ýmsa aðra flokka, sko það er ekki bara COVID fórnarlömbin sem hafa kannski svolítið dottið milli skips og bryggju, heldur eru það nú ýmsir aðrir það sem að við erum að sitja svona, byrjuðu aðeins að ræða við rauðaborðið fleiri. Já, það eru náttúrulega margir sem kerfi grípur ekki en þetta svolítið stór hópur og sko það eins og að hluti af læknasamfélagsins viðurkenna ekki long COVID það annað sem svona svolítið snúið. Þetta náttúrulega svakalega brútal hvað þetta var mikið mál fyrst sko bara, máttur ekki bara aðeins fá hór í nörs þá þurftur að vera heima og svo viðsnúningurinn að það bara nennir enginn að tala COVID og hlusta á eitthvað og nennir enginn að mæla sig og þetta rosalega svona öfgar. Síðan alveg bara en þið áhorfendur sem sjáið runnan aftan við Oddný Eir hreyfast til, þetta ekki reimleikar, þetta tíkin hennar, hún Ríma sem að fær hér að ganga á gólfið á meðan við erum með upptökunni. Mér varst réttar að halda því til haga. Þetta var nú meira spennandi svona. En ef ekki bara vinda okkur í þetta viðtal? Jú. Já, gjörðu svo vel. Já, við ætlum næst að fjalla heilbrigðismál, long COVID. Líklegt að þið öll þarna úti þekkið einhvern sem hefur fengið COVID með þeim hætti að það ólíkt okkur hinum sem að vorum lasin kannski 5 eða 7 daga þá hafi það svona haft verulega hamlandi áhrif á heilsuna
og eitt skólabróðir minn úr menntaskólanum á Akureyri ætlar hér að segja sögu sína. Gunnar Svanbergsson, vertu velkominn til okkar að rauða borðinu. Þakka þér, Björn. Gott að sög. Já, sömuleiðis. Þú fæðist í Ólafsfirði eða elst upp í Ólafsfirði, fæddur 1965. Við urðum samferða í menntaskólanum á Akureyri og ég man alltaf eftir þér sem svona íþróttaálfinum. Þú varst maður sem að lifðir að miða við mig að minnst að kosti heilsusamlegu lífi og ferði í lærir sjúkra þjálfaran sem nú alltaf til marks um svona ákveðnar áherslur, getur maður sagt, útvistamaður veit ég og svona, já, íþróttaálfur. Segðu okkur hvað gerist svo? Hvað gerist svo? Já. Og þá ertu að tala náttúrulega þessi skemmtilegu veikindi, vírusárásirnar. Já. Ég veikist og fjölskylda mín veikist jól 2020. Þetta bara örfáir mánuðir áður en að byrja að sprauta og fyrir þessu og við verðum nú svona, ég verð nú að segja, þetta var leiðin influensa á mörgu leyti, einu leyti aðalega. Það er það að henni fylgdi eitthvað sem ég hef aldrei upplifað áður og við, kona mín vorum alveg sammála það, ótrúlegt máttleysi. Og það var bara svona, það var erfitt að lyfta höndum og maður einhvern veginn svona dróst svolítið bara svona það var svolítið skrítið, hvað maður var svona máttlaus. Ég svona astma-pési og hef alltaf verið, bara haldið því niðri og þetta hefur bara verið kallaður áreynslasmi, ég haldið því bara niðri með einu pústi á dag og svo allt í góðu. En þarna gerist að ég fæ lúnabólgu upp úr þessu, það lokast þarna onni mér sem gerist stundum maður fær flensu og með svona þrengingar í barka eins og astmin Já. Og þannig að ég bara hundslappur eftir þetta líka. Það er einhvern veginn stíga upp úr þessu strákanni bara tiltölulega vel. Solla frekar svona slöpp miðað við venjulegar flensur, þetta var svona óeðlilegt þannig. Konaðinn? Já. En ég var ennþá bara hundslappur og fer upp yfir í þessa móttöku sem var sett þarna á Landspítalanum sem var nú útaf fyrir sig merkilegt. Ég fikk að fara þarna í einhverja gáma og sjá þetta var svona svolítið eins og kom inn á Þjóðminjasafnið. Það voru búið að rífa þarna fram gömlu röntgenmyndatækin og alls konar og ég fikk mér að fara í eitt svoleiðis. Mikill hávaði og læti og þá kemur í ljós að ég sem sagt með í hægra lunganu og svo á bara verið einhver eftirfylgni sem var svo sem engin eftirfylgni því að þetta var náttúrulega bara svona vesen í gangi. Það fór einhvern veginn bara allt á hvolf á þessum tíma. Þannig að þegar það svona vel liðið á sumarið og ég ennþá bara hundslappur og eins og við búum í húsi upp á 3. og 4. hæð þar sem ég hef nú yfirleitt annarkvort hlaupið upp stigann eða upp á öðru fæti eða bara gert eitthvað svona bara þegar mér liggur brá í lífinu. Að til dæmis þannig fyrst á eftir ég gæti ekki eins og labba þangað upp í einni bunu ég var bara að hvíla mig. Þannig að ég þurfti bara að stoppa fyrir framan en ágrunanum og bíða þess maður stund bara svo ég kæmist bara upp. En hafðirðu náð að sinna vinnunni? Já, ég fór í vinnuna einhvern veginn og það sama bara var eins og bara þegar maður var veikur einhvern veginn svitnaði rosalega slappur einhvern veginn og svona dróst áfram en maður var bara svo vissum og svona líka því að það vissi engin neitt í sambandi við þennan vírus allavega og þá hélt maður bara einhvern veginn þetta bara leiðin í burtu og eitthvað svona þannig að það var svo þannig hausti þá hafði ég samband við þekkti þann sem var yfir lúnadeildin í Landspítalanum
Ólafur Baldursson, góður drengur og ég sagði bara við hann að þetta ekki til lagi, þetta eitthvað mjög skrítið sko, ég svo langt frá því að virka og hann skoðaði mig allan og þá kemur í ljós að það eru komnir einhverju blettir í hitlunga líka og af því að þetta búið að vera svona langur tími þá sagði hann bara við erum ekki að taka sénsinn á að lungnavefurðin bregðist bara þannig við, skilur að það er svo mikil hætta á því hans tímni bara allur upp og þá eins og í króniskum lungnasjúkdómum þá hefur það bara ekki þann í lungnavefnum lengur þannig að við verðum bara að losna við þetta og lagði til bara að ég færi á svona sterameðferð þar sem er rosa háir skammtar af sterum og svo er það svona lækka niður í róleitum á svona 3 mánuðum cirka, bara til þess að reyna bara ráðast á þetta. Er þarna enn ekki vaknaður neitt grunur að þetta kunna vera tengt COVID? Jú, í rauninni sko, en kannski ekki mikið meira heldur en sko einhvern veginn af því að þetta komst í lungun að þá var það eiginlega bara málið, þá hlyti það að vera sem var náttúrulega bara mjög eðlilegt á þessum tíma af því að þú fær ekki súrefnisupptöku skilur ég meina þú veist þá getur þú hvað sem er ekki neitt þannig að ég verð bara og glaður og hérna fer í þetta sem var náttúrulega mjög merkilegt að vera á svona háum hann vildi mér sér setja mig á ennþá hærri skammta en ég sagði nú að þú veist að ég er sko ég er ekki eins og 80 kíló sko þú veist þú fer ekki að setja mig á einhverja ég ætla ekki að fara að taka einhver sko 10 gramma af hérna ég sef ekki en allavega ég fór á þetta og þetta trimmaðist niður og hérna nýjar myndir síðan eftir jól leiddu bara í ljós að allir blettir í lungunum voru farnir öll próf komum bara miklu betur út og ég virtist bara hafa fínt þann sko í lungunum sko almenn líðan mín breytist eins og ekki neitt þannig að það var eiginlega þá sem að hann sagði bara svona ég menna þetta var hvað sem er eitthvað sem við þurftum að gera þetta má bara ekki vera svona Þegar segir almenn líðan breytist ekki neitt þá tala slenið já, þá svona eins og menn eru farnir að kalla í dag þessi heila þoka bara kraftleysi bara almennt Hvað með þunglindi, andan? Já, það var alveg svona sko mjög fljótt einhvern veginn þegar þetta er búið að vera svona í nokkra mánuði og maður er svona einhvern veginn að reyna að vera í vinnunni og reyna að sinna sínu þá svona mjög fljótlega kannski kvíði fyrst það var svona bara þetta svona að fara í vinnuna og standa fyrir framan aðra og eiga að standa sko vaktina með sjálfum sér og ég var einhver sérfræðingur í sjúkraþjálfun skilur og eitthvað svona með alls konar gráður og dót og er að óma og gera alls konar kunstir sko þannig að ég á bara að standa fyrir mínu sér. Þú vinnur við að hjálpa öðrum og segja öðrum hvernig þeir eru að lifa lífinu en þarna verður svo mikil óvissa í þínu eigin lífi, þú veist kannski ekkert hvað morgundagurinn mun færa þér ekki neitt og bara stundum var ég að boða fólk að því ég gat bara ekkert meir og töluvert oft til dæmis á þessum tíma það var ekki nóg ég þyrfti að afboða heldur sko veistu ég treysti mér ekki til að keyra heim þannig að ég bara lagðist á bekkin eins og ég veit ekki hvað og þurfti að vera þar kannski hálftíma, 40 mínútur bíða bara þessu trú ég bara mjög vel mörg okkar sem höfum lent í miklu minni raunum leggjumst flöt sko já. Þannig að og svo bara eins og stundum að keyra heim sko ég oft hugsaði mann tíma því að það er nú svona alls konar lyf sem að mann hefur verið búðinn og svona einhver þríhyrningslyf og eitthvað svona ég sko bara ég hef aldrei auðvitað er ég ekki mikill drykkjumaður eða lyfjatökumaður en ég get bara ímyndað mér hvernig svona fólki hlýtur að líða þegar það er tekin svona af í stjórnin í gegnum til dæmis bara lyf eða áfengi og svona en ég var bara hættulegur umferðinni ég var bara að tala við sjálfa mig á leiðinni heim þegar ég var að skipta akreinar nú ertu stopp, mun að fara af stað bara af því annars bara hvarfi ég upp í eitthvað Þetta óargar dýr sem heilin á þér hefur verið bara þú ert bara búin að vera eldsnöggur að taka erfiðar ákvarðanir allt þitt líf og fimur og flottur að það er bara eins og allt sé í slow-mo eða hvað Mér leið svona svolítið eins og
mér leið svona, fyrst var maður náttúrulega svona að reyna að vera og þykjast auðvitað og allt þetta og líka bara því að maður og þannig að maður bara alin upp og þannig átt að koma fram að þú sýnir ekki á þér einhverja hliðar sem að bara, þú þarft ekki að vera að sýna það, þú getur átt bara við þetta heima hjá þér og eitthvað svona en sko þegar maður komið niður í sko 30% sjálfum sér eða 20% sjálfum sér þá ekkert hvað á maður að sýna. Nei, mitt. Það eina sem eftir er geta hann einhvern veginn til þess að drattast fara kannski úr stól í stól eða leggja sig smá og standa upp og eitthvað, labba kannski upp á efri hæðina 2 ferðir eða eitthvað. Kannski ósvífun spurning en af því að hreistin hefur alltaf verið þitt fortið þarna, upplifðirðu einhverja skömm yfir því að þú værir að missa heilsuna? Hvað heldur þið maður? Er það? Já, og svo bara kemur þetta þannig til maður? Já. Og mér fannst til dæmis bara mjög merkilegt og þú ekki myndi óska þess að nokkur einasti maður lendi í einhverju svona og finni hvernig hlutir eins og til dæmis bara kvíði og þunglindi eru hreint og beint ekkert annað heldur en bara einkenni vegna þess að þetta eru bara tól sem að líkaminn grípur til sem bara mjög eðlilegt. Ég meina tölvaðin ef eitthvað kemur fyrir hún setur þig á svo kallar safe mode af því að það eitthvað það kemur vírus eða þú veist, þú ert að missa orkuna eitthvað ef þú hlýðir ekki, þá setur hún þig í sleep mode þú ræður engu, þú bara pikkar og svo ert allt í einu bara hún slekkur á sér af því að þú varst ekki að lesa það sem að koma á skjáin hún sagði þér hvað var að fara að gerast ég get þetta ekki, ég þarf að setja allt mitt í það er verið að ráðast á því með einhverjum vírusum ég þarf að loka, ég þarf að gera alls konar og þú veist þannig bara gerist þetta er öflug samlíking einmitt, akkurat þannig að það var svona, og mjög merkilegt að sjá líka þetta að sko að kvíðin kemur svona fyrst að því þú voru svo óörgur og bara af hverju ég eiginlega að fara og af hverju ég að fara að gera þetta og ég á ekkert að vera að fara í vinnu og sko þetta ekki ég og hvernig á ég að vera fyrir framan annað fólk og eitthvað svona þegar ég bara stundum allega að tala sko. Varstu líka svolítið á gamla skólan og svona karlmaður harður af þér? Ég meina auðvitað, það ekki bara ég held og áttir þig ekki eins og á því sko ekki fyrir en kannski lengur seinna og nú þetta búið að vera sko 5 ár og ég hugsa að sé ekki ennum í mestalagi ár eða kannski jafnvel bara eins og á þessum tíma þar sem að þú getur hort tilbaka og verið einhvern veginn að sjá þetta í einhverslega samhengi sem þetta og þetta var og finna síðan að sko að kvíðin verður alltaf meiri og meiri og leið og kvíðin búin að hringja alla vini sína, ég menna þá hann bara þunglindi, það náttúrulega ekkert annað en það Nei. Og já, og sem endar svo náttúrulega bara í þú bara dregur inn í skil og bara einhvern veginn eins og tölvan sko. Talar við konuðinni, sagður konuðinni allt á letta eða helstu einhver eftir bara fyrir sjálfa þig? Nei, ég hugsa, ég hef nú bara gert það, við erum bara það tengt og góðir sko félagar, sjúkraþjálfarar bæði og svona þannig að Hugsaður einhvern tímann að ferillinn sem sjúkraþjálfara þú kynna komast í hættu? Já, algjörlega og ég var til dæmis á þessum tíma nýkomin af stað með nýtt fyrirtæki gekkur svo vel 20 manns að vinna hjá okkur allavega og svona, gekk bara flott og það búið að taka mig þennan tíma að ég seldi minn hlut núna bara fyrir jólin af því að það var svona, nei, þú ert ekki að fara að gera það. Nei. Það var náttúrulega sko lúksusinn fyrst var að vera eigandi og geta þá samið við hina eigandunum að, þú veist, ég geti þá dreigið mig tilbaka og ég var komin í 50% vinnu og svo 40, svo 30 og svo áramótin þar síðustu þá sagði ég bara svona, veist, nú bara tekið mér ár. Það bara, það þýðir ekkert sko og fyrir utan ef þú ert búin að vera komaður í einhverja stöðu í lífinu sérfræðingur í þínu fæi og svona og þú kemur ekki vinnuna 2 sinnum í viku í klukkutíma og átt að gefa eitthvað að þér sem að þú finnur svo líka bara að þú getur ekkert gefa þetta að þér þetta alveg þarna þetta í þér og ég veit alveg hvað ég á að segja og allt þetta, það vandar ekki en sko framkvæmdavaldið sem að eins og í þessu öllu það einhvern veginn sem að skemmist mest
Ég get alveg hugsað og ég get alveg heilinn veit alveg sínu viti og svona en sko að koma því síðan af stað eða lengra, það og það eins og þetta til dæmis bara að vakna á morgnana svoleiðis að maður vaknar á morgnana, ég fer fram og býti kaffi handa mér og konu minni og fær henni kaffi og tek eina svona töflu fyrir ADD og svo líða svona kannski 2 tímar og þetta og með sér enn þann dag í dag þetta svona eina hjálpin sem ég hef fengið við að svona þetta lyf einhvern veginn svona það svona hýpar mig svona hægt og rólega aðeins upp úr þokunni þannig að miðað við þegar ég vakna og að fara af stað og ég að tala við eða þar sé ég á að vera að tala við Sollu að það alveg svona ég algjörlega vakandi í höfðinu og mér langar að segja rosa margt en ég segi bara ekki neitt ég bara segi ekki neitt þetta bara, þú veist ég finn það bara, ég hef ekkert að segja get ekki sagt það, í hugsaninn það kom ekki saman framkvæmdin í að koma sér út hún ekki þarna Er hver dagur enn þann dag í dag sem sagt, þannig hólfaður niður að það eru sumir hlutar hans sem að þér gengur betur að tjá þig og vera funksjónal heldur en aðri hlutar. Það alveg klálega. Dagarnir það ekki mikill munur á dögunum. Það bara svona í fyrsta lagi að reyna bara að vera í takti við hina líka. Það fara ekki svona úr takti þannig að ég gæti bara sofið allan daginn. Já. Það bara ekki mál. Eða þarf að segja, þetta eiginlega ekki svefn, þetta meira svona einhvern slags storm. Kannski svolítið eins og nætunar verða oft líka þetta ekki góður svefn en þetta bara svona eins og þegar þú ert veikur, þegar þú ert með flensu hitinn fer upp í kannski svona 39 eitthvað svona þá gerist þetta, sama eins og í tölvunni þá ferðu í svona viðgerðarham einhvern og þú svona drattast og leggst smá hér og svo smá þarna og drattast upp á næsta stað að hvort þú hafir orku í eitthvað ég til dæmis hef alltaf spilað á gítar og eitthvað svona og ég man að einhvern tímann hugsaði ég svona, ég hef það þó allavega en það eru heilu dagarnir sem ég stend bara fyrir framann hljóðfærið og ekkert gerist ekki baun, ég á engan séns á að spila ég fer niður í bílskúr af því ég aðeins prófað að byrja að mála það eitthvað svona sem var mjög merkilegt einhvern veginn svona litirnir og svona þó ég kunni ekkert að mála en að vera að vinna svona með liti og bara fá eitthvað svona eitthvað að gera það var líka en það kemur líka jafn oft fyrir ég labba niður og ég stend þarna bara og svo bara labba ég upp aftur það bara þú verður að hafa það eitthvað sem við þurfum öll að hafa ef þú ætlar að skapa eða gera ef þú ætlar að skrifa setningar ef þú ætlar að mála einhvern nokkuð strik það bara einhvern veginn þannig og nú segi ég það bara því að nú ég gangi gegnum þetta sem örugglega bara mjög margir þekkja en kannski ekki endilega allir sem eru með með allar 5 kveiktar að það bara mjög skrítið að heldur ég get ekki bara sett nokkuð strik á blað ég meina heldur þú getur ekki sest niður með gítarinn og spila 3 grip eða bara eitthvað svona það bara mjög merkilegt að þú þarft eitthvað eggs í það Ég á sjálfur vin Gunnar sem ílahaldinn á long covid hann hefur sagt mér það í hreinskilni að hann hafi margoft íhugað að svipta sér lífi þetta sé bara of erfitt hefur það hvarflað þér? Já algjörlega, ég var oft verið spurður að þessu sérstaklega eftir á svona góðu dögunum að ég tek einhverja 30 milligramma töflu af einhverju ADD svona lyfi í hádeginu þá tek ég yfirleitt aðra með hádegismatnum bara svo að því annars verður dagurinn svo stuttur einhvern veginn í annan endan og það einhvern veginn oft þá frá kannski svona alveg 1, 2 eitthvað svona til svona framundir svona alveg vel miðjan dag
að þá einhvern veginn eins og þessu takist að koma með einhvern veginn svona upp úr og það oft á þessum tíma sem að ég get kannski spila smá eða labba niður og mála smá fer út að labba, ég fer alltaf út að labba, ég bara neyði mig til að fara út að labba alveg saman hvað, það bara svona einhver rútína, ég get ekki sagt að það kostar bara mikla orku paldið því fyrir hérna spriklaran mig að bara tala sjálfa mig inn á það að nú ætlar þú út og labba í skóna eitthvað svona, ég oft bara farið kannski í skóna svo bara svona nei tvíkvöss og bara í skóna, í úlpuna og passa sig einhvern veginn að þetta sé í sko svona einu hérna þetta flæði einu svona einhverju, það bara go og svo flæðir þetta bara og út og reyndu og hugsa ekkert á meðan og bara út með af því svo þegar maður komin út og lappar þá er það náttúrulega bara það besta sem gerðist sko. Þú ert að segja það yfir daginn rosalega aga já og bara þennan sko kraft sem þú ert að berjast við alla aðra og þú átt ekki nema pínlítið á honum að það er bara þetta sko á ég að fara á fætur af hverju, hvernig hvað á ég að gera svo og til hvers og bara eins og þetta til hvers á fætur einhvern tímann í kasti á góðum degi ef ég hef gert það tvisvar þá hef ég sett einhvern svona smá status á Facebook bara aðeins þetta og ég man bara í fyrra skipti það var bara svona já það vakti bara svona undarlega mikla athygli fannst mér að þetta var nú meira bara svona eins og akkur setur þetta ekki bara aðeins á Facebook og svona, þá veit allavega fólk hvar þú ert og ég var alltaf eitthvað svona eins og því komi það eitthvað við, skilur, ég menn, þú veist hvað kemur því við að mér líður svona þetta er bara ég og ég get bara verið með mér og allt í góðu en það var bara ótrúlegt og það skrifaði mér sko fullt af fólki tilbaka mjög margir bara þakka fyrir og segja sögur tilbaka af hinum og þessum eða sér eða einhverjum svo tók ég það saman það voru 10 sem skrifuðu mér andlát svona einhverja sem hefðu gefist upp og tekið sitt eigi líf 10 manns sem þekktu annarkvort í sinni eigin fjölskyldu eða svona nánum vinahóp eða einhverjum og ég einhvern veginn bara í fyrsta lagi það kom mér á óvart að einhverju væri tilbúin til þess að segja svona ég man svo kom bara óvart líka 10 þetta er ekki eins og ég meina faraldurinn er ekki eins og sko, ég held að áhrif faraldurinn séu bara svona rétt að byrja sko og þannig að ég einhvern veginn bara svona ákvað að þögn væri kannski ekki endilega leiðin og ég man bara af því ég vann eins og útvarpinu og þau voru nú búin að hafa samband við mér nokkur sinnum og mér fannst það bara einhvern veginn ekki viðhæfi að vera eitthvað akkurat í einhver veikur sveppur út í bæ að vera eitthvað að segja frá því ég meina, voru ekki allir í þessu hvað sem manni fannst það einhvern veginn á þessum tíma samfélagið fór á hvolf þríeykið, þetta kostaði milljarða og við reistum alls konar veggi og eitthvað svona en svo fyrir okkur sem eftir sitjum sem miðað við rannsóknir eru kannski 1% af þjóðinni það eru 3-4.000 manns sem einhvern veginn liggjum þarna og réttum upp hendi en allir labba bara í burtu Hvað áttu við með því? Það er eiginlega bara það skrýtnasta sem ég upplifaði í þessu. Hvað áttu við með allir labba í burtu? Meða við sko allt sem sett var í forvarnirnar og allt sem var gert og bein útsending og bara það var hvergi sparað krónu í að reisa múra þegar að vírusin kemur fljúandi inn yfir landið og hann ræðist á okkur Robert og svo bara snýr hann við ég myndi að þetta væri bara herrflugvélar eða eitthvað í heimstyrjöldinni eða eitthvað og flugvélarnar snúa við en við gerum ekki neitt það reisir engin húsin það hjálpar engin nágranna sínum það er engin að leita í rústunum bara ennþá 3-4.000 manns
sem hafa fengið engar upplýsingar, þeir geta í engan hringt. Hugsaðu, það ekki hálfur hjúkrunarfræðingur eða neitt sem þú getur hringt í. Það veit engin neitt í allan þennan tíma. Landlæknir hefur ekki gefið út eina tilkynningu. Heilbrigðisráðuneytið hefur ekki, ég bara segja að mér það sem var eitt í þetta, af því að hann er að koma, Ljón er að koma, en það sem Ljóni gerði, það skiptir engu. Það er bara 0. Ertu að segja mér, Gunnar, að heilbrigðiskerfið hafi ekki neinu leyti gripið mann eins og þig? Engu. Eftir þínu reynslu? Ef ég væri ekki ég og træði mér þar sem ég treð mér af því að ég þekki mannið annan, þá var ég örugglega einn af þessum sem verður búin að gefast upp. Það er nefnilega það. Já. Hugsaðu þetta sé svona. 3.000–4.000 manns og bara og nú skal ég bara segja, ég veist að ég er svo viss um það að það hafa einhverju gefist upp af því að það versta í öllu svona er að vita ekki. Af hverju er ég hérna full frísku kallmaður sem get þetta og get hitt með mitt stolt og fullur af einhverjum testosteronhormónum sem náttúrulega þýðir það því miður að við erum kannski ekki svona duglegir í langklaupum að kallmenn gefast kannski frekar upp af því að þetta er okkar eðli og það versta er að vita ekki. Það sést ekkert á þér. Hvað heldur að margir hafi ekki klappað mér á öxlina og sagt bara, er þetta ekki alveg að koma? Því að var ekki að fara að vinna. Djöfull lítur vel út. Þetta finnst mér alveg stórmerkilegt. Því þú lítur vel út, þú ert ekki haltur, þú ert ekki hjólastól, það er ekkert að þér utan á líkandi, skilur, sem segir að það sé eitthvað að þér. En bara, ég hef bara aldrei upplifað annað eins að bara væri hægt að taka starfsemina frá manni svona og þetta er svo ósýnilegt og það að vera að reyna að útskýra fyrir fólki hvað þetta er. Jú, þetta er að koma. Þú veist, það fólk er alltaf að kaupa þetta einhvern veginn svona meir og meir. Ég fæ fólk heim til mín bara að beiðni foreldra og eitthvað svona bara til að tala við krakkana eða eitthvað svona sem er að gefast upp. Ég var að fara að spyrja þig, Gunnar, hvort þið mynduð hittast reglulega, hvort hið opinbera heilbrigðiskerfið væri að stefna ykkur saman sem deildu þessari reynslu í jafningja, stuðning og allt það. En það er sem sagt, og ég tel mig sæmilega upplýst, en ég vinn við fréttir og viðburði, ég er blaðamaður, en mér óraði ekki fyrir þetta væri eins og þú ert að segja að þið séu bara algjörlega út af kortinu. Og ég myndi að það svo af því að ég hef nú verið í mörgum hópum og alls konar og dregið marga hópa og ég held ég gerir mér alveg ágætlega grein fyrir hvernig svona dótt myndi virka. Þetta er náttúrulega einhver lélegasti þrýsti hópur sem til er. Þetta er orkulausasti hópur sem til er. Þetta fólk mjög oft bara fer ekki út úr húsi. Stundum eru dagarnir bara þannig að þú teppin og þú getur hort á eitt þátt í sjónvarpinu, skilur. Annars ertu bara svona einhvern veginn mókir bara einhver staðar inn í íbúð eða eitthvað. Sumir bara sofa saman alveg heilu vikurnar eða mánuðina. Aðrir drífa sig á fætur og reyna að hafa eitthvað skipulega á deginum. Þó það séu oftar ég meina, maður 100 sinnum erfiðara heldur en bara að gera ekki neitt. Það er miklu léttara að bara láta bara undan og liggja bara. Þannig að sá sem að fer sjálfur bara út í matvörubúð, hann er kannski stærsta hetja dagsins. Já, og líka vegna og líka vegna þess að við vitum og við vitum það núna og ég fylgist mjög vel einmitt með því sem er að gerast í rannsóknarheiminum og það er kannski það jákvæða í dag er að það er mjög mikið á rannsóknum, það er mjög mikið að gerast. Þessi faraldur, það góða við þennan faraldur var það að hann ýtti af stað hlutum sem hefði átt að vera farnir af stað fyrir löngu. Hann ýtti af stað spekuleringum Akureyrarveikina. Hann ýtti af stað spekuleringum í hvernig spænska veikin eða fuglaflensan og allt þetta tengist. Þetta er allt saman veirur og vírusfaraldrar sem tengjast á einn eða annan hátt. Þeir koma, þeir fara, þeir skilja ákveðið eftir og við erum í fyrsta skipti núna að raða þessu legói saman. Nú er til dæmis að koma út bók Akureyrarveikina sem er að tengja ekki bara Akureyrarveikina heldur þetta sem er í dag í gangi og svona. En af því að þetta gerðist svona stórt og svona út allan heim og nú er talið að sé 40–50 milljónir manna sem eru með post-covid vandamál
einu eða öðru leyti og náttúrulega misjafnlega alvarlegt og svona. Þannig að þetta risastórt og það kannski það góða við þetta í þessu vonda að þetta hefur þó allavega ítt einhverju á stað. Þannig að ég bara, og ég einhvern veginn bara trúið í komandi úr sko vísinda opnum, þá bara trúi ég að þetta sé hægt. Það bara engin spurning. En að þetta sé svona eins og þetta hefur verið að sko það sé ekki einu sinni gefið út og fólki sé ekki bara gefin von. Það ekki eins og þú þurfir að segja mikið. Yfirvöld til ekki að segja mikið til þess að einhver myndi til dæmis bara að segja, veist það, nei, ég ætla að hanga áfram. Ég ætla að vera til lengur. Af því að ég heyrir að það eitthvað að gerast. Í staðin fyrir að þú heyrir ekkert frá engum, þú getur ekki hringt í neinn. Eitthvað sem þið sem hópur eigið sameiginlegt? Sko, hafa vísindamenn komist að einhverju, til dæmis hvað var þar lyf, ekki lyf, eitthvað sem það getur? Já, það er búið að skoða heilmikið og við vitum í dag miklu meira og sérstaklega þegar við erum að tengja þetta allt saman, alla þessa faraldra og þú veist hvernig þetta lýsti sér og hver voru einkennin og svona. En svo eru náttúrulega bara veirur svona ólíkjenda tól sem eru snöggar að breyta sér og þær eru bara klárar. Það er bara þannig, það er fara heim og vinna vinnuna sína og koma svo bara aftur. Og ráðast á okkur bara með nýjum spjótum. En það er algjörlega, það er heilmikið. Við vitum svolítið hvað er að gerast, við vitum að hún kemur inn í eins og það sem við kallum mitokondríur í vöðvunum, eða þar sem eru orkustöðvar vöðvana og leggja þar undir sig. Og svo í rauninni getur hún þá svolítið unni það, þannig að hún er þá svolítið komin svona með sitt sko, og svo er það kannski bara eftir því hvað hún nær að taka yfir sig sko, mikinn fjölda slíkra orkustöðva í hverjum vöðva eftir því bara hvað þú fær mikil einkenni eða hvernig einkenni og svona. Önnur ráðgáta sem að mér finnst mjög gáfuleg sem kemur frá Skandinavíu, frá honum Jónasi sem að kom hérna og hélt nú síðast á læknadögum svona var með svona fund hérna hjá læknum og fleirum sem að mér finnst mjög gáfuleg og passar svolítið við eins og mörg af þessum einkennum sem að ég hef heyrt af og er með sjálfur. Það að þegar þú átt svona lítið af orku í vöðvanum og svo heldur áfram þá framleiðir allt og mikið af mjólkursýru. Mjólkursýran umvefur síðan vöðvana og meiri segja sko fer víðar og trublar eins og starfsemi líka sko meltinga færa kerfa og svona, það er mjög algengt að það sé í þessu sko sama. Og svo hafa menn mælt mjólkursýru í heila á mænuvökva sem er bara algjörlega bannað. Heila á mænuvökvi er verndaður með 3 mjög öflugum himnum. Þannig að sko það er ekki nema bara sér útbúin lyf til dæmis og þú þarft að sér útbúa þau ef þú ætlar þeim að geta farið allarleið þarna til þess að hafa áhrif alveg sko einst. Þannig að þetta er eins og að fara í gegnum sko 3-falda vopnaleit sko á flugvöllunum sem verður alltaf erfiðar og erfiðari, þannig að bara gangið er vel að reyna að smygla einhverju sem þú ætlar að reyna að koma borð. Þannig að hlutir eiga ekki að fara þannig, það er ekki tækt, enda umvefur þetta náttúrulega bara heilan og svona. En þegar að mjólkursýra er farin að mælast þarna, þá ræsir hún náttúrulega bara upp ónæmiskerfið á fullu og þarna er náttúrulega bara mjög öflugt kerfi sem að ræðist síðan á það. Og það þýðir að það hækkar þrýstingurinn í heila á mænuvökva og þrýstingurinn á heilanum finnst það ekki tvindið. Þetta er mjög viðkvæmt hljóðfæri sem þarna býr sko. Og þá kemur oft bara svona, það þarf eins og hjá tölvunni. Nú þarf ég að fara í einhvern nam sko, ég get ekki, þetta gengur ekki. Þannig að nú þarf ég bara að loka, 8 leikskólum og það eru kannski þeir sem eru hérna næst yfirborðinu. Og næst yfirborðinu er stjórnunin til dæmis á öllu sem varðar sko, vöðva og svona, eins og við köllum svona mótorkontról. Þannig að það er hendur, fætur og allt þetta. Og guess what, þetta eru staðstu einkennin sem eru eins og í Akureyrarveikinni. Að fólk til dæmis þeir sem að ennþá lifa voru flestir með svona einkenni sem að þeir lömuðust öðrum eigin og eitthvað svona. Ég sjálfur með þannig einkenni að ég er með það allir engir reflexarvirkir í hægri hliðinni
Það eru svona skilaboða, þannig ég þarf alltaf að halda mér í þegar ég labba niður stiga af því að hægri fóturinn bara, það eins og hann fái bara ekki, ég þarf að segja hann fær, það bara of seint. Ég stíg í fótinn og svo kemur skilaboði. Þannig að það mjög vond að skrítið að stígja, hann bara svona titrar í smástund og svo grípur hann inn. Og það sama eins og sko með hendina að eins og sko þetta svona, þú myndir kannski ekki alveg segja að þetta væri slök hendi Nei. Þetta eru bara, vöðvarnir eru bara næstu því fastir í svona síspennu allan daginn. Þeir eru að fá skilaboð, svo fá þeir skilaboðin þá að fara tilbaka eða blóðið á að fara tilbaka og eitthvað svona, en það gerist bara seint. Þetta synkar ekki saman. Þannig að ef ég hvolfi hendinni og byrja að vinna svona tölvu og eftir svona 20 sekundur eða 30 þá þetta orðið svona, þá blæs þetta bara svona upp og verður orðið óhugnarlega vond og alltaf mikill þrýstingur og þá þarf ég bara að bíða og setja hendinni í loft, þrýsta og bara loða þessu bara aðeins að líða úr. Þannig að þú veist, svona þetta bara allan daginn. Og þitt líf sem hefur tekið þessum stakkaskiptum, heilsuðinni rakað meir en orðná yfir, þú ert ekki í reglulegu tékki hjá íslenska heilbrigðiskerfinu sem að fylgjast með þér framgangi. Nei. Og enginn hefur nokksinni boðið þér það. Sko, núna eftir að sko áhuga maður um þessi mál, hann Friðbjörn sem krabbameinslæknir á Akureyri. Ég veit eiginlega ekki hvar við værum ef það væri ekki bara fyrir sko hans tilstuðlan og því fólki sem hann hefur safnað í kringu sig og nú eru komnir svona nokkrir sem eru alveg farnir að komast eða komnir inn í þetta heila og taugalæknir allavega sem ég hef farið til og nokkrir viðbót. Í hverju felst vinna Friðbjörns og félaga? Sko, í rauninni kemur honum þetta ekkert við. Hann krabbameinslæknir á Akureyri, þannig að hann á svo sem bara vera að sinna allt öðrum störfum. En hann einhvern veginn kemur þessu bara í gegna þegar hann sér að það eru svo miklar líkur með mörgu af því sem hann að gera og þau lyf sem hann að fást við í sínum krabbameins heimi og til dæmis eins og þetta ME sem að flestir sem eru með long COVID í dag eru fá í rauninni þessa greiningu sko ME sem er þá svona vöðva, heila og mænu bólga í rauninni heitir þetta. Þetta heitir svona næstu því það sama og MS sem líka þekkt og þetta hagar sér og eiginlega bara það sama og MS nema að próteini sem sest á taugarnar og það étur upp taugaslýrin í MS en í þessu virðist það ekki éta þetta upp heldur sesta á, þannig að það eru þarna próteini eða einhver fita sem að einhver hluta verður til þess að það verður svona skamhlaup í báðliðinni að það einhvern veginn bara, já og skilabóðin bara komast ekki alveg til skila eða þú veist, þau ruglast eitthvað á leiðinni eða úrvinnslan verður ekki alveg eins og hún á að vera allavega, hún verður skökk og skrítin og svo erum við náttúrulega bara svo misjöfn að það bara fólk fær svo endalist alls konar sko einkenni. Þannig að við vitum allavega þetta og við vitum að og eins og Jónas og þeir segja að líkurnar á sko eins og heila þó kannski tengt þessum aukna þrýsting sem verður í heila mænu í dag finnst þeim vera bara teóría nummer 1 og spurningin er þá bara hvernig við getum síðan komið í veg fyrir það. Já. Þannig að en sko hitt hangir þá bæði þetta á þessu og svo verður einhver svona bólgubreytingar í sko slíðrónum á leiðinni líka. Það að segja vírónum, rafmagnsvírónum á leiðinni í ljósi þar er líka þar verður einhver útsláttur eða eitthvað skilur sem verður til þess að þú virkar ekki eins og þú átt að virka. Sko ég alltaf að hitta fólk sem með mjög mikla samsæriskenningar COVID og bólusetningarnar og allt þetta, við köllum það samsæriskenningar, það ekki víst að séu samsæriskenningar en þetta mikið umræðefni á sama tíma og það alls konar svona loftkendir hlutir í gangi þá ert þú að segja mér að þeir séu 3000 manna
hópur með mjög litla getu til þess að þrýsta ykkur áfram lélegasti þrýsti hópur landsins eins og þú sagðir vegna þess að þið látið lítið fyrir ykkur fara eðlilega, sjúkdómurinn þannig að hérna þið látið lítið fyrir ykkur fara hvað gæti viðtal eins og þetta gæti mögulega breytt einhverju, dettur manni í hug en hvað það annað sem að þarf að breytast í mig grunar að hérna að það svona hafi svolítið sérkennilega áhrif á þig að þú sért að heyra alls konar teóríur það sem að gæti verið þarna þegar það liggur bara á borðinu að við erum með 3000 tilfelli eins og þitt og við erum ekki að meðhöndla þau. Sko þetta allavega, þannig komið fyrsta skrefið sem náttúrulega bara frábært að það þá allavega komið þessi Akureyrarklíník upp hana á sjúkrahúsinu á Akureyri í kringum Friðbjörn og hans fólk. En það helgast kannski svolítið líka af Akureyrarveikinni og þarna þetta sett kannski líka svolítið að því að þarna stingur Akureyrarveikin sér allavega svona það sem við þekkjum í dag kannski mest niður. Og við erum að sjá að það mjög margt líkt með þessum veiru árásum einkennum og svona, þannig að við erum svona að byrja að læra að því en þú veist, þetta svona ég veit ekki hvað ég á að segja, 100. En þetta þá allavega komið á stað, þetta á Akureyri megnið af fólkinu í Reykjavík eins og bara gefur augaleið, þetta borgin okkar hér búa flestir Hefur þú til dæmis, ef ég má spyrja, hefur þú reynt að ná tali af heilbrigðisráðherra eða landlækni? Já. Hvernig hefur það gengið? Ekki neitt. Hafa það ekki talað við þig? Nei. Ég hef skrifað og ég hef talað þetta við aðra og hérna, það hefur ekkert svo sem skilað neinum. En eins og ég segi, bara það er komin ný yfirvöld bara, held ég, allstaðar, það ekki, í dag. Jú. Þannig að vonandi getur það. Allt saman konur, það ekki? Jú, vonandi gerir það eitthvað og nýr heilbrigðisráðherra stóð nú þarna í stafni. Já. Og hérna, þannig að það er ekki eins og hún þekki það ekki. Nei, hún ætti að þekki þetta mál. En ég veit ekki svo sem hvað þarf til þess að fólk með þessa reynslu og þekkingu fáist til þess að snúa höfðinu bara. Ég get ekki, þetta svo sem ekki mikið meir en það. Þú horfir á holskefluna að koma yfir þig og þú stendur í brunni og hái veggurinn reistur og þetta kemur og gengur yfir okkur og svo snýrðu við og sér það töluvert mannfall en það bara, ég veit ekki hvað gerist. Menn labba bara svo niður aftur og fara bara í skútuna sína einhvern veginn og þetta mannfall verður bara að vera þarna. Ég sagði þér áðan að ef vel ætti að vera þá hefði ég talið að hérna hið opinbera væri með jafningastuðning, bara grúppur, að ykkur gefst kostur á að hittast, ykkur sem eru með long COVID. En hafið þið sjálf, eru einhver grasrótarsamtök ykkar, ertu að hitta aðra sem eru í svipuðum spórum, sjálfsjálfarsamtök? Ég geri alltaf svolítið af þessu að því ég bara einhvern veginn þannig. Það svona þó svo að sitja manni fíll þá einhvern veginn þá deyr einhvern veginn ekki í grunnurinn og búin að prófa ansi margt eins og núna síðast að fara í þessa þrýstiklefa í Landspítalanum og svona sem verið svona bara sjá hvort að það geti gert eitthvað þar kynnist maður fólki alltaf ekki mest á Facebook ég held sveið mér það að þetta fólk fara ekki mjög mikið mjög margir eiga erfitt bara með að fara eins og ég hef ekki farið í bíó í 5 ár eða á pubin eða eitthvað svona af því að maður bara getur það ekki þú getur ekki hennan háa það og maður fer bara einhvern veginn allt í það bara úrvinnslan einhvern veginn nær því ekki þetta eiginlega bestu staðirnir sem maður kemst á og það svona mjög vel hljóð út spekuleraðir staðir og maður að tala við einn það ágætt í x langan tíma séð af því að svo eftir það yfirleitt af því að svo finnst manni að það hljóti að vera þetta líkamlega sem að tekur mest úr þér
sem náttúrulega bara algjör vitleysa. Það mjög merkilegt að átta sig á því að það sko heilinn borðar miklu meiri orku heldur en nokkuð tíma vöðanir. Þannig að ég get miklu frekar gert sko hálfa armbeygju heldur en bara ef ég á í til dæmis bara erfiðum einhverjum tala við einhvern sem bara erfiður þó að sé ekki í sko 5 mínútur. Þá bara dagurinn farin. Þá bara þarf ég að leggjast upp í rúm og ég bara búin á því. Það ótrúlega skrítið átt að segja hvað þetta tekur rosalega mikla orku. Fólki finnst ofta að þurfa að vera eitthvað svona hamast og svitna og eitthvað svona og það sé sko orkusugan. En það það ekki. Það er bara þetta daglega. Það hávaðinn í kringum okkur, hljóðvist sem oft bara mjög léleg og bara alls konar, samskiptinn og svona sem bara drenar mann alveg á fullu. Og svo það sem svolítið sérstakt við þetta miðað við áður, að því maður bara vanur að æfa sig og bara, ég man ekki, oft fór ég náttúrulega bara í eitthvað alveg þannig maður var svo miklu meir en búinn að labba með hjólið upp á einhvern topp á einhverju fjalli og niður og eitthvað svona. Og maður bara hvíldi sig í smá stund og svo bara fekk maður einhverja strengi kannski eða eitthvað og svo var það bara búið. Og yfirleitt þá var þetta til þess að það svona hormóna innspýtingin var bara svo góða móti, sko. En í dag þetta þannig að þú gerir eitthvað og ef þú ferð yfir þig að þá kemur sko svarið svo skrítið. Það kemur kannski daginn eftir eða daginn þar á eftir sem bara svona algjört dren. Þú bara, það svona eins og örmagnist bara. Þú ekkert þreyttur í vöðvunum. Þú bara þannig að þú bara eiginlega getur ekki lyft hendinni. Hún verður svona eins og hún sé 100 kíló. Og það bara að fara fram úr rúminu og bara svona eins og, þú veist, ég hlýt að þurfa að fá krók og bara einhver hjálpi mér upp. Og bara allt. Og bara, þú bara svona eins og þú sért komið með, sko, öll einkennin þegar þú varst með COVID, sko, í botni aftur. Þannig kemur, sko, þessi skratti, þess að þetta svo lúmst og fólk þarf svolítið átt að segja þessu að þetta svo langt frá því að vera eitthvað svona eftir þig eins og maður þekkir heldur kemur þetta sko löngu seinna á allt annan hátt. Ég held ég gerir mér nú orðið grein fyrir því að þú ert bara búin að hlaupa hérna marathon með því að tala við mig í þessu erfiða viðtali sem þetta hlýtur að vera fyrir þig en hérna geturðu sagt okkur að svona lokum elurðu draum í brjósti að komi fram sko, við myndum gjarnan vilja skilningurinn kemi fram og viðurkenningin en svo getum við líka rætt drauma lyf eitthvað svoleiðis hvar hugurðinn núna? Ekki endilega lyf, maður sér oft svona og fólk hengir sig kannski svolítið mikið í hérna lyf en þau oft sko nauðsynleg til þess að koma og ég man bara eins og sko þegar maður var orðin sem sko vonlausastur sko og bara það má kalla það sko kvíði og þunglindi og bara hvað sem að þá sem betur fer eru þá til allavega sko einhver lyf sem og ég man bara ég fór á alveg bara helling af því í einhverja mánuði og ég man bara það var svona bara það var eiginlega bara svona takk að það var þá allavega eins og manni væri þá allavega lyft upp úr þessari dýfstu rottuhólu og öllum þessum göngum sem voru engin leið út úr og maður gat allavega séð yfirborðið annars lagið maður var ofsalega flatur mér finnst þetta var ekki svona mjög heillandi að með að við náttúrulega bara ég þekki svo miklar sveiflur í lífinu og mér hefur aldrei fundist þær vondar hvort sem það hefur farið sko upp eða niður og ég ekki með neitt of í því heldur bara svona bara venjulega góða athafnasemi þannig að maður sér bara hvað það nauðsynlegt að sko lyf séu til dæmis að hjálpa þér að taka fyrstu skrefin sem oft eru bara vonlaus, það bara þannig það, veistu að við erum bara svo viðkvæm blóm, það bara þannig mannskepnan heldur oft hún sé einhverju töffarar en bara því miður, við erum sko svo brothætt og það svo auðvelt að sko koma okkur niður úr öllu að það verður eiginlega bara að vera
þetta til að hjálpa okkur aðeins svona af stað, en eftir það er það bara við. Lyfin fara ekki lengra með þig heldur en það. Eftir það verður það að vera við, samfélagið, maður á móti manni, það verður að vera spjall, spekulasjónir, þú verður að geta átt í einhverjum samskiptum við fólk, þú verður að geta tjáð þig, þú verður að fá eitthvað tilbaka, þú verður að geta velt fyrir þér hlutum og eitthvað svona, þú veist, lyf ger ekki þetta. Nei. Þetta er bara svona eins og við erum að gera núna, ég meina, þetta er bara nauðsynlegt til þess að. Ef ég get sagt þér eitthvað og þú bara skilur það og hjálpa mig kannski í nokkra vikur eða bara eitthvað, það er bara nákvæmlega sem þarf. En sko, og þess vegna hef ég svolítið verið að opna og segja bara ef einhver segir svona, viltu koma í viðtal um þetta og þú veist, já, mér langar ekki til viðtal um þetta, en ef það getur orðið til þess að sko 10 manns í viðbót myndur hlusta eða bara skilja býtu, já, ég þekkti þennan, hann var nú ekki beinlínis sko þunglindur eða eitthvað. Í staðin fyrir að margir myndu kannski segja svona, þessi, hann var nú alltaf eitthvað svo skrítin er eitthvað, skrítið að hann sé skrítnar í dag eða fólk sem fær COVID og áttar sig ekki á því að það er kannski 50% virt. COVID dregur það niður í 40%. Ok, það kannski alveg áttar sig ekki á því, en það er með þetta, þetta er þarna. Það gerði þetta við þig sem að gerði við aðra. En ef þú ert í 90% og COVID fer með þig í 30%, þá tekur það all verulega eftir því. Ef þú ert mjög aktífur, ef þú ert mjög svona eða eitthvað og svo finnur það bara á eigin skinni, að það er bara næstu því ekkert að þessu er eftir. Og bara gangi í gegnum það. Þú veist, þessi, eins og allir sem hafa gengið í gegnum eitthvað, það er bara þessi hringur. Þú verður reiður, þú verður svona, þú verður hinsegin. Þú grenjar í heilu mánuðina, skilur, yfir engu og bara alls konar. Þetta er bara, þessi skali þarf bara að fá að koma og það verður einhver að kenna þér þetta, segja þér þetta er bara eðlilegt. Þú ert bara gangið í gegnum þetta og þetta getur tekið 2-3 ár. Svo þegar þú ert komin einhvern veginn þanga að þurfa þá að sætta þig við að nú er ég Gunni 2 en ekki 1 og hættu að vera alltaf að bera þig saman við Gunni 1. Já. Þú átt mjög lítið sameiginlegt með honum í dag og það er bara frábært. Hann var hann í 50 og eitthvað ár og það var bara aðeinslegt. Þú ert búin að skoða að toppa á öllum fjöllum og að geggjað, en núna átt að skoða hvað er undir laufblóðum. Mig grunar að Gunni 2, hann búi núna yfir víðsýni og mögulega meira umburðarlendi heldur en Gunni 1, þannig að kemur ekki alltaf eitthvað gott út úr öllu. Það er náttúrulega bara, eins og við sögðum í upphafi líka, sko. Ekki óskamaður þess að neitt lendi í svona, en það er eiginlega það er mjög auðvelt að þekkja fólk þegar þú fyrir að tala við það sem hefur lendið einhverju. Það er þessi vitleysis sleggjudómar og alls konar svona. Það einhvern veginn bara er komið á einhverja hillu. Af því að þú hefur lendið einhverju, þú hefur séð eitthvað og þá opnast einhvern veginn fyrir þér að þú veist, það er bara allt til í lífinu. Þú neyðist til að þroskast ansi hratt og djúpt. Svolítið, kannski. Og svo er það bara kannski gott. Ég held að það sé ekki slæmt, sko. En að þurfa að fara í gegnum það var náttúrulega bara algjört sko helvíti og ég er ekkert sáttur við að vera Gunni 2. Nei. Og ég er ennþá að leita með leiða bara til þess að gera, þú veist, fara í einhverja herma í golfi eða bara eitthvað. Já. Af því ég verð að hafa eitthvað. Einmitt. Þannig að ég er bara að leita. En ég er allavega komið þangað. Ég er búin að bara samþykja þetta. Að, þú veist, þarna er komið bara einhver nýr sem að ég þarf að smíða upp á nýtt og ég þarf að hlusta, fara ekki yfir mig. Það er mjög erfitt. Ég meina, hvern langar ekki? Þú þarft eins og er aðeins að berja á dyrnar og íta á veggina aðeins og sjá svona hvað þú kemst langt. Ég ætla ekki að, og ég myndi aldrei mæla með því við nokkurn einasta mann að þetta heitir aldrei að gefast upp. Þetta heitir bara að taka mið af þeim aðstæðum sem að nú eru komnar. Þú veist ekkert hvað aðstæður þetta eru og þú veist ekkert hvernig þú verður á morgun. Þannig ég læt alltaf reyna á þetta. Ég íti alltaf aðeins í. Þá vil ég frekar fá sko einn svona vondan veikindadag eða eitthvað svona en sko tjekk í bóksir. Annars kemst maður ekki neitt.
annars þú verður alltaf aðeins að íta á þig. En íttu bara svolítið gáfulega, íttu eins og sért Gunni 2 en ekki eins og 1, sá hefði kannski ítt svolítið svona vel á vegginn til að reyna að færa aðeins út ramman, lífsramman. Gunnar, mannbætandi, skilningsaukandi og þakkarvert í meira lagi að fá þig hér að rauðaborðinu. Ég þakka þér kærlega fyrir þessa samverustund okkar og á þess að maður geti lofa nokkrum kraftaverkum þá liggur alveg fyrir að við hér á samstöðinni munum senda fyrirspurnir til hins opinbera landlæknis og heilbrigðisráðherra vegna þess sem komið hefur fram í þínu máli. En ég óska þér alls hins besta og hérna já, það hefur haft mikil áhrif á mig að heyra þína sögu og takk fyrir að deila henni. Takk fyrir að bjóða mér að rauðaborðinu. Nú, ekki fara langt á heyrendur og áhorfendur góðir. Þátturinn heldur áfram, næsti kafli eftir andartak. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki ríkisstofnana með 90 starfsmenn eða fleiri. Fyrsta sæti Fjölbrautaskóli Suðurnesja. Annað sæti Menntaskólinn í Kópavogi. Þriðja sæti Fjölbrautaskóli Suðurlands. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Nú það fyrir enginn í grafgötur með það nú orðið að fasismi í miklum uppgangi víða í heiminum. Það var kosið í Þýskalandi síðustu helgi og þar fór 5. hvert atkvæði til stjórnmálaafls sem þykir nú miður geðfellt. Mörg ykkar þekkið Halldór Guðmundsson, bókaútgefanda, fræðimann, höfund ævisögu Laxness með meiru og hann kom hér að rauðaborðinu og sagði okkur allt létta Þýskaland og þá framtíð sem hann sér fyrir. Hann tvítyngdur og þekkir sögu Þýskalands mjög vel. Þú væntanlega kannastu Halldór Guðmundsson, Oddný, vænti ég. Aldeilis og ég sá viðtalið við hann í Kastljósi. Já, einmitt. Og það var ljómandi gott en það hugsaði með mér að ég hefði séð að hann var bókaður þá þegar við rauðaborðið. Hvað verður nú gott að heyra í honum við rauðaborðið líka því það náttúrulega miklu lengri tími gefinn og þetta maður einmitt sem hefur svo svona margháttaða sýn eða þannig inn í pólitík, bókmenntir og bara menningarlífið almennt. Þannig að ég hlakka til að hlusta á þetta viðtal þar sem hann bara hefur tíma fyrir sér, ekki? Jú, af því hún nefnir þetta einmitt kannski bara einn helsti kostur okkar framleiðslu hér við þetta rauða borð. Hann fekk 5 mínútur í Kastljósi eins og þú segir, en ég held að hann hafi fengið 40 mínútur hjá okkur. Og hann einmitt eftir þáttinn þá senda mér tölvupóst og þakkaði mig fyrir og við heyrum þetta oft frá fólki að það er svo mikill léttir fyrir fólk sem að tala annarkot heimsmálin eða persónulega mála að það geti ekki bara klára setninguna heldur klárað hugsunina. Já. Það með þetta, klára hugsun og geti komið aftur að hugsuninni litlu síðar og svoleið. Þannig að það ekki heldur þetta stress að ef þú segir ekki rétt eins og þú sért í munnlegu prófi þú hafi bara eitt tækifæri til að svara og þá oft fólk svo hrjáð af eftirsjá þegar það kemur út úr svona örstuttum viðtölum. Við könnustu það sem viðmælendur væntanlega líka. Og þá fer maður að hugsa hvað voðar, ég glemdi að segja þetta því heilin stundum svona undir álagi, það tekur aðeins tíma að koma með að finna sörin. Það er svona að segja margir að svona Kastljós debatt á milli einhverja tveggja fá 7 mínútur til þess að ræða eitthvað risastórt mál. Þetta sé bara morfískeppni, þetta sé ekki spurningur neitt annað en tækni að spýta út úr þér einhverjum áherslum. Við erum ekki einu svona hlusta á orðin sem eru sögð, við erum bara að spá í hver er að vinna. Já, þetta er mjög mikið svoleiðis. En Kastljósið þetta reynir að vera, það er aðeins, heldur að séu 5 mínútur eða 7 mínútur. Ég held að fari niður í 7-8 mínútur, svona debatt á milli tveggja, sem er náttúrulega bara grín. Og þessi innslag líka í fréttatímanu þegar kemur sérfræðingur, það er kannski orðið aðeins lengri en það var nú alveg hlægilegt hvernig það var einhver sérfræðingur búin að fara í smink og allt og svo bara 2 klukkutíma gíslataka fyrir 30 sekúndur kannski. En við erum komin aðeins út fyrir efnið en gaman að pæla í þessu. Við skulum gjöra það svo vel. Halldór Guðmundsson. Allir þættir Samstæðuverinnar eru á YouTube. Við
ætlum að víkja sögunni út fyrir strendur landsins til Þýskalands. Þar var kosið og þar eru tíðindi, menn hafa varað við uppgangi fasískra afla í Evrópu undanfarið og það voru margir spenntir að sjá hvernig útkoman yrði í Þýskalandi. Ég fengi góðan gest til okkar hér á Rauðaborðinu sem Halldór Guðmundsson, útgefandi með meiru. Vertu velkominn, Halldór. Takk. Þú eins og þú skrifaðir hér í færslu á Facebook, þá ertu tvítyngdur og þú bjóst í Þýskalandi og ert með mikla tengingar og áhuga við Þýskaland og hefur svolítið verið að rýna í pólitískt ástand þar. Þú skrifaðir í færslu sem vakti athygli mína að það sé áfall að sjá að AfD, hálf fasískur, hægri sinnaður, lýðskrumsflokkur, eins og þú orðar það, fái atkvæði 5. hvers Þjóðverja. Geturðu byrjað á að segja okkur hvað svona vont við þennan flokk? Já, þetta var merkileg upplifun og segjum til dæmis að við hefðum verið hér fyrir 10 árum. Já. Þá hefði ég aldrei getað ímyndað mér þessa niðurstöðu. Og fyrir 20-30 árum voru flokkar eins og NPD og svona sem voru pínlítið að taka upp arfleið nasista en líka bara að halda fram svona mjög þjóðernissinnum öfgaskoðunum. Þeir fóru aldrei við 3% sko. Þetta var bara, þeir voru ekki inn í pólitískri umræðu í Þýskalandi. Og nú eru þeir stærri en sósíaldemókratar. Og sósíaldemókratar biðu að vísu sinn mesta ósigur bara síðan eftir stríð. Síðan í Vestur-Þýskalandi. Og þetta vekur óhug og þennan flokk kallaði þessu nafni og fer yfirleitt frekar varlega með að kalla alla fasista í kringum mig eða eitthvað slíkt. En það er með sér dómur fyrir því að hann má láta tala svona sig, verður að sætta sig við það. En innan hans eru element, maður sem heitir Björn Höcke, sem tala bara með mjög fasískum hætti og tala líka niður allt sem heitir sekt Þýskalands og Hitler-dæmið og það allt saman. Flokkurinn höfðar svolítið til þeirra sem segir nú þetta helvíti útrætt og nú tökum við okkar stöðu í samfélagi þjóða. En ég hef eins og á tilfinningunni maður svona greinir þessar kosningar að mjög margir sem greiddu þeim atkvæði voru að greiða atkvæði gegn kerfinu. Þetta eins og við höfum séð hér og því hafið oft fjallað að það sem kerfisflokkar sem svo verða ósjálfrátt kallaðir hjá fólki sem finnst ekkert breytast, þeir fá á sig þetta orð. Ég alveg handviss um að þó nokkuð að Trump kjósendum var ekki að kjósa hann per se, heldur að kjósa á móti kerfisflokkum. Og stjórnin sem hafði verið þarna var ósköp mátt lítil. Hún svona byrjaði vel en svo hélt hún ekki út og Scholz, kanslari þeirra sem var mjög góður borgarstjóri í Hamborg, hann náði ekki til þjóðarinnar og hann náði heldur ekki neinum framgangi á alþjóðasviðinu. Hann var bara að vera að segjast og veikur leiðtogi. En svo verðum við líka að hugsa hvernig þýskur almenningur hafði það. Þú veist, hvernig þetta var og þeir hafa sennilega bara verið of góðu vanir. Mín kynslóð og yngri kynslóð fyrir alveg niður til þín og svona þetta fólk það hafði alltaf eitthvað framtíðar lofórð að eitthvað myndi þróunin væri öll í rétta átt. Hagvöxtur færi alltaf stækkandi, velferðin kæmi með og það myndu velferðarhluti kristilegra demokrata og sósíaldemókratar tryggja. Lestinnar var alltaf á réttum tíma. Og svo fá þeir þetta allt yfir sig. Að það dýrtíð, að verðbólga og Þjóðverjar eru ekki eins stóískir yfir verðbólgu og Íslendingar og það er það er engin hagvöxtur. Ég held að sé 0,2% eða eitthvað. Og það er sem sé einhver reikningsleg stærð sem enginn merkir. Og svo lenda þeir í COVID-inu
sem það alveg sko ef maður væri, ef það mætti að greina þjóðir með þeim hætti, þá mjög forvillilegt að sjá hvernig mismunandi þjóðir tóku á COVID og hvernig það fór í gegnum þetta og við skulum ekki vera kynþáttasinnaðir, heldur segjum bara í þýsku þjóðlífi þá hafa alltaf verið mjög sterk átök milli sko hlýðni við yfirvöld sem sko yfirgengileg og var stórt partur af þeirra vandamálum á 3. og 4. áratugnum og svo uppreisn sem verður þá þeim mun æstari alveg eins og þeirra 68 hreyfingin hluti hennar fer út í Baader-Meinhof skæruliðana og þetta skapaði svona tvístrun í samfélaginu bara í gegnum COVID-ið sem þeir tóku frekar stramt á og svo fóru menn eins og mér gerir svona löndum að kæra hverju annan til lögreglunar fyrir að hafa ekki verið með grímu einhvers staðar og svo framvegis þannig að þessi tími var erfiður hvað kemur næst? Það innrás í land sem rétt hjá þeim og þú veist þetta svo stutt síðan allt saman og það sem þeir héldu, það sem var þetta framtíðarlofvörð sem þeir kalla svo það verður aldrei eftir stríð í Evrópu. Nei, og það er áhrif á orkumálin þeirra orkumálin sem voru allt of háð Rússum eins og við muna og hafði ekki verið tekið á þeim tíma og svo eins og lýðskrumsflokkar það eðli þeirra hvort sem eru hægri eða vinstri í miðjunni, þeir sko búa sér alltaf til einfaldar lausnir á öllu segjum til dæmis innflytjendamál þar sko verður rosalegur æsingur af alveg skiljanlegum ástæðum, alveg hörmulegum viðburðum sem verða og maður getur að sjálfsögðu sagt hvert ríki á rétt af því að senda svona menn úr landi svona einhverja barnamorðingja og glæpamenn og hvert ríki á þetta rétt af sínum landamærum en segjum þegar þetta er orðið þannig við ætlum bara ekki að hleypa neinum vera inn og jáfnvel senda einhverja tilbaka og eins og við ræddum einhverja glæpamenn getur að sjálfsögðu senda tilbaka en langflestir innflytjendur í Þýskalandi halda upp í hagkerfinu og ég sá í Guardian útreikning á því að ef þú loka bara landamæri núna segjum og þá eru 83 milljónir manna í Þýskalandi og segjum 2100 þá við þurfum ekki persónulega að hafa miklar áhyggjur af því þá kemur þetta með börnum og barnabörnum þá væru þeir orðnir 53 milljónir það myndi fækka 30 milljónir hagkerfið færi alveg á sko kúpuna vegna þess að þessar 53 milljónir þær væru alltaf gamlar og þá hver á þá að halda hagkerfinu uppi þannig að engin sko hálfvegis vitibúinn þýskur stjórnmálmaður mun nokkuð tíma framkvæma þetta menn ekki verða tregari á flóttamenn og reyna kannski að finna einhverja aktívari leiðir til þess að losa þá sem eru í einhverjum öfgasamtökum eða eitthvað slíkt en í megin grunninn er það alveg svo hér án innflytjenda værum við alveg á kúpunni og þú gefur ekkert fyrir þá gagnrýni sem maður hefur heyrt að faðmur Angelu Merkel til dæmis í Sýrlands deilunni hafi verið of stór ég ver hana í því tilviki sko það er örugglega hægt að færa einhverja líkur á því að þannig hefði átt að setja einhverja svona aðeins betri reglur hvernig að þessum innflutningi var í staðið en þú voru að sjá þetta aðeins fyrir Angela Merkel er frá Austur-Þýskalandi það fólk var sína ævi og hún var nógu lengi þar var fullorðið þar að það er innlokað það mátti ekkert fara og svona einstakar sinnum í sumarfrí til Grænlandana sem örugglega voru líka partur af austantjaldinu svo þeir fara og flýja í gegnum Ungverjaland og allt þetta gengur á og sendiráðinir eru opnuð og Ungverjar opnar loksins landamærin þá mun ekki kanslari í Þýskalandi sem kemur beint úr þessu umhverfi byrja á að reisa múr þegar hann stendur andspænis fólki sem hefur flúið einhverja verstu borgarastyrjöld á síðustu tíma ég er réttlætt hana í þessu og hefði aldrei búist við öðru af henni reyndar ég held kannski að svo hefði mátt að innleiða einhverja svona skynsamlegri aðferð á árunum eftir til þess að þú veist, fá inn fólk sem þú ætti að þá líka gera hluta samfélagsins því við vitum öll að það er svo gríðarlega mikilvægt atrið og við eigum í vandræðum með það og Þjóðverjar eigi í vandræðum með það frá svo framvegis en
bara til þess að öllu sé ekki hrært í einn pott, þá megum ekki gleyma því að hérna sko, þú getur kallað fjórða hvern Íslending innflytjanda og þeir eru í öllum verstu störfum. Leið og þú hérna pantar til þinn inn að mann þá kemur íslensku verkstjóri og býr til tilboð og reikning og svona, en svo koma menn frá Pólandi og Litáen að gera allt. Og þannig er þetta á mörgum sviðum og þannig er þetta líka í Þýskalandi. En fyrir Þjóðverja, því við erum að tala svona þessi áföll, þá kemur þetta, það kemur stríðið, það kemur dýrtíð og lestarnar er ekki á réttum tíma. Það er bara Deutsche Bahn, hún er að bregðast þeim. Og í aðra röndina finnum maður alltaf hana mikla svona öryggisþörf og þörf fyrir reglufestu. Og þegar svona er komið þá eiga flokkar sem segja, já við lögum þetta, við lokum landamærunum, við látum lestina koma á réttum tíma. Þeir þurfa ekki að útskýra fyrir nokkrum manni hvernig þeir alltaf fara að því. En það er auðvelt að segja að þessin menn eru öðruvísi og muni gera hlutin öðruvísi. Sko, góðu fréttirnar kannski í þessu öllu eru þær að sennilega er þessi flokkur nú ekki talin stjórntækur, það er ekki búið að ganga frá nýri ríkisstjórn en má ekki telja mjög ólíklegt að hérna flokkur eins og þessi komið að stjórn Þýskalands. Það eru sem stendur 99% líkur á því. Og hérna vegna þess að Merz kanslari CDU sem er svona í rauninni gamall íhaldskall sko. En þó úr þessum flokki sem hefur engin af þessum fasísku elementum sko. Og hann hefur sagt ég mun ekki vinna með þeim. Á lokalplani eða regionalplani að þeir eru mörg stjórnstig þannig þá mun þeim ekki ganga það sko. Þessi flokkur er til og með svo öflugur, den stærsti flokkurinn í öllu Austur-Þýskalandi. Þú getur bara dregið gömlu landamæri Austur-Þýskalands. Þar er AfD stærst. Þannig að þú veist, einhver staðar munu koma göt í þennan brandmúr sem þeir kalla svo en núna er staðan sú með yfirlýsingar sem henn hafa gefið að bara ein stjórn hugsanlega. Af því að annar svona meiri vinstri populískur flokkur, þetta bandalag Söru Wagenknecht var bara einhverjum 100 atkvæða frá því að komast inn sko, þá eru bara 5 flokkur á þingi og einn þingmaður frá Suður Slesvík sem er gömul hérna minnátt við Dani sem það ræður sko, en að öðru leyti eru þessi 5 flokkar. Kristilegir munu heldur aldrei vinna með Die Linke, vinstri flokknum, sem vann náttúrulega stóna sigur í þessum kosningum. Já, og fengur miklu meira fylgi heldur en það mælstu með því í skoðanakönnunum. Þetta er sko svona hinn hefðbundni Die Linke sem Sarah Wagenknecht fór út úr og fyrir halvum mánuði heldur allir að þetta yrðu öfugt sko. En þeir unnu góðan sigur og fóru fram með dálítið góðum talsmönnum og náðu til dæmis mjög mikið af kjósendum hjá ungu fólki. Og þessi flokkar mun ekki vinna saman. FDP sem allir hafa notað sem uppfyllingu hér og þar, svona mittlamötti Framsóknar og Miðflokks, hann féll út og féll hraustlega út sko, það var ekki nálægt því að koma inn. Þá er engin tveggja-flokkastjórn viljaður undir öllum kringumstæðum og það er bara hugsanlegt með kristilegum og krötum. Já, sem er svona bara tæpur. Já, sem gengur þó að því ef sko Sara og hennar fólk hefði náð inn, þá væri það ekki. En hún er úti og þá verður þetta lendingin og hann er búin að segja Merz sannlega að byrja umræðu við þá strax og svona. Og auðvitað er gott að AfD og svona flokkur sé ekki að komast í stjórn Þýskalands. En maður hefur stundum séð með svona hægri populíska flokka, svo haldið því sjónarmiðið aðeins svona til haga, að því var í Noregi nokkur ár. Þar fóru þeir inn í stjórnina. Hægri flokkarnir tóku Fremskrittspartíið inn í sína stjórn og þá eru þeir bara aftöfraðir. Því að þeir eru ekkit öðruvís en hinnir. Þeir koma einhver til leiðar. Þeir bara sita hana í sama baksu og allir aðrir sko. Og bara hrynja í fylgi sko. Að því leyti þá minnst okkur að þessi regionalplani þá er alveg hægt að segja, já sýnið hvað ég getið, því að þrátt fyrir allt sko þá er þetta 50 hver Þjóðverji
og það er aldrei kunst að taka rétt á þessu. Núverandi stjórnandi þannig eiga ekki að koma í ríkisstjórn Þýskaland. Þeir alveg sammála hinum flokkunum með það og er miklu næra að eiga samvinnu við Die Linke sem þeir komast ekki hjá að eiga samvinnu við. En þetta fólk á ekki vera þarna. Og það er auðvitað líka mikilvægt að hafa það í huga að þetta er allt svo stutt síðan. Það er stutt frá nasismannum. Þá okkur finnst það rosalega langt. Þá voru til dæmis bæði Afi og langafi Robert Habecks, leiðtoggræningja, voru harðsvíraðir nasistar. Afi hennar Alice Weidel sem í forystu fyrir AfD var herdómari í setulíðu Þjóðverja í Pólandi. Rétt ímyndaður hvernig hann hefur verið. Nú er ekki að segja að þessu fólki til lasts heldur afinn og amman, þetta er ekki lengra svo. Þetta er bara 2 kynslóðum undan þér sko. Og Þjóðverjar geta ekki lagt þessa byrði einfallega frá sér og sagt, já nú erum við allir búin að gleyma þessu og við berum enga ábyrgð sko. Þannig að þetta að taka svona flokk inn er rosa stór ákvörðun sem ég finnst ekki tímabæra á þessu landsmálaplani. En ég heyri á þér að svona miða við allt og allt þá kann það stjórnarfar sem verður úr þessum kosningum að verða svona ívið geðfeldara en munaði minnstu að hefði geta orðið. Já, mér finnst aldrei til í því að mér finnst þetta að vera sko maður hefði viljað auðvitað sjá önnur úrslit, maður hefði viljað sjá AfD ekki 2-falda fylgi sitt sko. En ég heyri það á þýskum vinum mínum að það er svolítið, þetta hefði geta farið verð tilfinningin sko. En það verður að segjast sko að stjórnin þarf að taka dálítið afgerandi afstöðu í ýmsum málum. Já, eins og hverju? Eins og til dæmis hvaða stöðu Þýskaland á að hafa í Evrópu. Já, einmitt. Núna þegar Bandaríkjamenn láta eins og þeir láta og það er eiginlega bara mjög torráðið hvað er eiginlega greiða atkvæði með Rússum og Norður-Kóreu þá er alveg ljóst að það þarf að Þýskaland þarf að taka forystusæti í Evrópusambandinu. En menn ætli ekki bara að láta það splundrast í allar áttir. Þá þurfa menn að sýna, og meira segja Merz hefur sagt það, menn þurfa að sýna sjálfstæði og menn þurfa að sýna að þeir ætli eitthvað að eiga við þessum mál vegna þess að Þjóðverjar hafa í sko fullkomni blindni í áratugi treyst á bandaríska hermenn. Já, einmitt. Það sko fáa hlýðina og góða vini sem Bandaríkjamann hafa átt eins og Þýskaland og svo Danmörk sem þeir eru líka að fara að djöflast á en Þjóðverjar hafa vísu sko á nokkrum punktum. Schröder vildi ekki fara með í Íraksstríðið, á nokkrum punktum hafa þeir sínt sjálfstæði, en í það heila, og þú fundið á Scholz í kringum Úkraínustríðið og svona, hann vill ekki taka þá forystu sem enn búast við af sterkasta ríkinu þannig. Og allavega í þessu þarf stjórnin að vera skýr hvað hún vill í þessu og hvað ekki. Og svo er náttúrulega eins og við allir vitum bara fyrir almennilegt, venjulegt fólk í þessu landi, þá þarf að tryggja velferðarkerfið. Og það þarf að passa upp á það. Því að tilfinningin sem er svolítið núna er svo að miðstéttin sér fram á að hrapa. Já. Og þá gerast alltaf mjög vondir hlutir í samfélagum. Þannig að þetta þurfa menn einhvern veginn að taka utanum, búa til skynsamlega innflytjendastefnu sem tryggir líka að það komi nóg af fólki til þess að halda hagkerfinu uppi og svo þurfa þeir að taka á hagkerfinu með þeim hætti sem Þjóðverjar geta alveg gert og hafa sýnt að þeir geta, sem er svona félagslegur háttur. Ekki þetta bara eins og Trump að raða í kringu sig gölnustu og ríkustu mönnum heims og láta það bara vaða uppi. Það hefur ekki verið þýska leiðin sko. Nei, sko þær eru ansi margar köldu vassgusurnar sem við erum að upplifa núna þessa dagana og þú nefnir mikilvægi þess að Þýskaland sé í forystusæti í Evrópu. Hafa þeir áttað sig á því nú þegar? Eru þeir búnir að afskrifa Bandaríkin í því hlutverki sem að verið hefur, eða er þetta svona að koma hægt og rólega? Ég held að það sé réttilega að þetta hægt og rólega, eða öllu heldur sumir hafa þegar fengið þessa tilfinningu, en
en myndu kannski ekki segja það upphátt og þeir eru ekki farnir að segja það upphátt en það sem þeir vita að þeir geta ekki verið án stjórnar lengi með hraðan á þessu öllu hvernig hefur búist við því að Bandaríkjamenn ætlu að rukka Úkraínu tilbaka og fyrir utan það yfirtaka Grænland og alla þessa vitleysu sem við hann uppi þannig að Merz minni mig að hafi sagt hreinlega að það getur vel verið að í sumar þá verður bara NATO ekki lengur til og þegar sko verðandi kanslari Þýskaland segir þetta hann á náttúrulega við í þessari mynd en fyrir þeim hefur NATO og allar varnir Þýskalands alltaf byggst á þessu transatlantic viðhorfi okkar besti vinur þarna besti vinur aðal já, nákvæmlega gott fyrir því og það eru sko og hann kannski aðal sko þjóðurinn besti vinur hans en það eru ennþá að ég held 100.000 bandarískir hermenn í Evrópu þeir munu draga á tilbaka þeir ætla og það hefði ekkert verið í þeim atriðum mikið öðruvísi hjá Biden ef maður horfir nú heiðarlega á þetta þeir ætla að horfa á Kína og það er þar sem þeir munu leggja sinn þunga það er þar sem þeir sjá sína efnahagslegu baráttu fara fram og þeim aðeins bara dálítið sama Evrópu þeir ætla ekki að hafa þá á samningaborði hann í Úkraínu þó að það muni koma í hlut Evrópu að stýra hann allri uppbyggingu þannig það sem ég held að svona þýskir forystmenn hafi áttað sig á að staðan verður svo að Evrópa verður að ákveða sína eigin strategíu lætur ekki ákveðan í Washington mikið lengra ég ekki að segja þessu komnir sko af því svo þetta flokkar sem náttúrulega voru alltaf helstu andpólarnir í þýskum stjórnmálum þar segja sósíaldemókratar og hinir og fyrstu áratugina eftir stríð þá komast þeir aldrei í stjórnkratanir en minnir að sé ekki fyrir 67 sem þeir komast í stjórn og vinna síðan kosningar og þeir hafa verið við völd megnið af síðustu 40 árum sem líka óholt og þá ef þú ert alltaf að búa til stjórn sem búin til úr sko stærstu andstæðustu pólunum þá situr yfirleitt uppi með miðjumóð sem engum þykir væntum alveg svo síðasta stjórn sem FDP frjálsir demokratar sprengdu óskup meðvitað og undirbúið sko bara að þeim fannst þeir ekki koma neinn í gegn sko En Halldór, nú spyrja allar þessar hræringar nýrra spurninga stöðu Íslands og við vitum að það hefur byggst upp töluverður viðbúnaður á Miðnesheiði í rauninni hefur ekki farið hátt Herinn kom bara aftur aðeins okkur það er sagt frá því Við hristum höfuðið yfir Bandaríkjaforseta við höfum séð hvernig sannleikurinn skiptir ekki lengur neinu máli í tali ráðamannsins og hans það náttúrulega þessi spenna og ótti þarna í austrinu og hinga til hefur verið svona hefur manni fundist sæmileg sátt það var allavega ekki komið mjög mikil óánægja upp á yfirborðið þegar ríkisstjórn Íslands núna Þorgerður Katrín og Kristrún og félagar tala fyrir því að við þurfum að tengja okkur mjög sterkt Evrópulöndunum en þeir eru þó til sem að segja að hagsmunir Íslendinga séu nákvæmlega allt öðruvísi heldur en Evrópulandana þeir búi við ógnina en ekki við og það er talað tengingarnar vestur þótt það getur nú verið snúið að vera í bandalagi með Trump Það aðeins tekist á fjárframlög hérðan og nú við heyrðum Kristrúnu síðast í gær tala auki fé. Það sem ég að reyna að koma að sem sagt þeir sem tala fyrir hlutleysi Íslendinga og segja við eigum að halda áfram að
af því að við þurfum ekki að taka þátt í þessum útgjöldum sem fylgja hernaði, við erum að vera áfram bara óþroskaði og óbyrgi unglingurinn í samfélagi með fullorðnum þjóðum sem eru þjakaðar af ábyrgðarkennd og skyldum sem við höfum ekki. Hvað sýnist þér af því að þú hefur nú pælt í veröldinni allri áratuga skeið og hvað sýnist þér þessi tvö argument sem að núna mætast? Eigum við að halda áfram að vera hlutlaus, ábyrgðarlaus unglingur eða erum við neitt inn í nýja þáttöku og meiri útgjöld? Þetta held ég bara nákvæmlega spurningin. Það að segja spurningin svo. Því auðvitað hugnast örugglega langflestum Íslendingum það að við séum vopnlaus þjóð og séum hlutlaus í sem flestum stríðum þó að það geti líka vera hlutlausir þegar Trump hernemur Grænland. Svona það. Það hérna spurningin í þessu nefnilega alveg þessi. Komumst við upp með það? Þegar þú horfir tilbaka bara á 2000-öldina. Ég hef alltaf verið mjög fascinerað af henni, bæði í bókmenntum og öðru. Þá hafa Íslendingar alltaf látið eins og þau geti verið stikkfrí í sögunni. Já. Þú veist, það koma hér gagnmerkir gyðinglegir flóttamenn 38, við sendum þeim bara tilbaka í rauðan dauðan og enginn þarf nokkuð tíma að bera neina ábyrgð á því að hafa gert það. Já. Og við bara höfum alltaf verið svona, litli góði drengurinn eða unglingurinn eða hvað kalla það sem höfum einhvern veginn verið á undanþágu í veröldinni. Núna held ég og það getur enginn svarað þessari spurningum með neinni vissu en að því þetta eins og lístir þá held ég að það sé ekki nokkur spurning að við eigum að halla okkur til Evrópu. Ég bara efast ekki þá, mér hefur nú reynd að fundist það lengi og það ekki þegar ég var að hugsa þetta hér áður fyrir þá það ekki vegna hers eða vegna þessar eilífi deilumálum krónuna, ég ætla ekki að gera lítúrvægi þar sem við megum ekki alltaf horfa á alla hluti eins og hvernig þeir koma fyrir okkur efnahagslega. Nei. Við verðum líka að hugsa menningarleg tengsl og bara þau gildi sem Íslands samfélag hefur í heiðri. Og ef þú horfir núna vestur eða þá til Evrópu, þá það engin spurning hvorum megin við erum. Svo ætla mann kannski að segja við viljum að vera voða hlutlausir og svo segir Trump næst þeirra vel ykkur á honum að heldur að hann ætla að fara að differensera milli evrópska efnahagssambandsins og Evrópusambandsins. Þetta bara sami grautur fyrir honum. Og ég held ekki að Íslendingar geti fái svona einhvers konar undanþágu til eilíðar í þessu. Ekki ef þetta heldur áfram eins og Trump talar. Stundum að vísu fær með þessa spurningu og þessa vangavelta, hann sé bara henda handsprengjum út allt og sjá hvað gerist. Því að eitt af því þetta grænlandsmál sem fullkomið ella. Þeir eru með sínar herstöðu þar, geta gert allt hernaðarlegt sem þeir sýnist og þeir geta farið í alla þá námuvinnslu sem þeir sýnist. Það er bara leyft, þeir þurfa ekki að sækja leyfi hjá Grænlendingum, þeir þurfa ekki að eignast landi til þess. Nei. Hefur ekki Íslendingur verið að leita hana gulli þannig að maður skilur ekki alveg hver langtíma hugsunin önnur en þetta með áhrifasvæði. Þessna verðum við líka að hugsa viljum við vera áhrifasvæði og undir þeirra hæl þá það sem hann vegna sjóferðasjóna með að til dæmis ákveður að taka þá Panama í leiðinni jafnvel Kanada til þess að ráða allir hann upp frá. Ég held að þegar þessir eru kostinir þá segi ég Evrópa. Og það má kannski bæta við þetta að Gylfi Magnússon hann skrifaði færslu á Facebook í gær, Gylfi fyrrverandi ráðherra okkar það að hann mæti það sem svo að Trump væri mögulega hættulegri en Putin og þegar svona menn sem hafa vikt í þessu samfélagi eru farin að skrifa þannig þá náttúrulega styður það svolítið þitt álit. Já, þetta bara svo tilfinning sem maður fær bara á síðustu vikum í raunum verið. Maður getur auðvitað sagt þú að gáfulega maður hefði séð þetta stefna þangað en það er bara ekki rétt að vissi enginn hvernig Trump myndi byrja, hvernig hann gerir og það sem þú nefndir áðan sé atkvæðagreiðsla hjá Sameinuðu þjóðunum. Það sem þeir greiða atkvæði með Norður-Kóreu og Rússum og þessum geðslugu stjórnvöldum að því þeir vilja ekki viðurkenna að Pútín gerði innrás í Úkraínu.
Bandaríkin vilja ekki viðurkenna hérna augljósu staðrind. Það gerir það verkum. Ég veit ekki alveg hvort ég tekið undir með Gylfa hans ég hættulegri fyrir allavega Evrópu og mér hættir stundum til að horfa frá þýsku viðhorfi. Þá hann nær og erfiðari. En það sem Evrópa þarf að hugsa bara að bjarga sér sjálf. Þeir gerðu náttúrulega feil með því að vera svona háðir rússneskri orku. Veist, í raun og veru var tölum aðeins það áðan, þetta sko framtíða loforð að allt yrði gott og allt yrði betra. Þeir héldu eftir falli múrsins að bara þetta væru vænstu menn rússar og árið 2001 þá ávarpar Pútín sambandsþingið í Þýskalandi og bara allir standa upp og klappa fyrir honum. Þannig að sko Þjóðverjar hafa líka nálgast þessa þróun í dálítið svona bláeygðri von. Og menn héldu sambandi og héldu að það talsamband skipti miklu. Þú veist, Schröder var stjórnarformaður hjá honum í allskyns orkufyrirtækjum. Það skilaði Þjóðverjum engu. Þegar til áttu að taka, skilaði þeim það engu. Halldór, það búið að vera ánægjulegt að ræða við þig hér við Rauða borðið. Þetta fyrsta skipti sem þú kemur hingað á samstæðu? Þetta fyrsta skipti sem ég kem hingað, sko. En nú losnaði ekki við mig. Nei, nú þarf að koma aftur. Mér langar að nota tækifæri líka til að þakka þig fyrir skáldin og skrælingana. Já, takk. Gaman að, sko, ég verð að segja eitt í þessu sem ég hef ekki verið að pæla í nokkur ár. Það gaman að gera útvarp. Ég skil vel að þið skuli gera þetta. Vegna þess að líka þú veist, fólk hlustar miklu meira. Það miklu meiri hlustum, bæði á bækur en líka á podcast og þá getur þú leyftir að gera mjög sérvitara þætti um íslenskar bókmenntur og kaupmál, sko. Jafnvel þó þú hafi líka áhyggjur á heimsmálum. Einmitt. En já, það er einhver galdur í þessu og tíðarandinn faðmar akkurat þessa tegund af fjölmiðlun. Ég veit ekki af hverju. Manni finnst það. Það er eitthvað. Já, einmitt. En kæra þakkir, Halldór Guðmundsson. Og við víkjum yfir í aðra sálma, ekki fara langt. Dagskráin heldur hér áfram eftir andartak. Sameiki, stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki borgar- og bæjarstofnana með færri en 25 starfsmenn. Í fyrsta sæti félagsmiðstöðin Síin, í öðru sæti frístundaheimilið Frostheimar og í þriðja sæti félagsmiðstöðin Fjörgin. Og hástökkvari ársins 2024 er íbúðakjarni Rökkvatjörn. Sameiki, stéttarfélag í almannaþjónustu. Já, og við höldum áfram. Þið hafi kannski tekið eftir réttarhöldunum fyrir Héraðsdómi Reykjavíkur mótmælendur. Þeir ætla ekki að láta bjóða sér þá framkomu sem að þeir urðu fyrir við Skuggasund og hafa höfða mál gegn lögreglunni. Þeir vilja miskabætur og við höfum María Lilja okkar sem er einn af okkar starfsmönnum hér á samstöðinni hefur bæði verið að skrifa fréttir á vef samstöðunar, samstöðin.is frá þessu réttarhaldi og svo fekk hún líka heimsókn tveggja mótmælenda og lögmanns hópsins. Sem sagt, miskabætur á mann eru 800.000 krónur sem þau krefjast en fyrst og fremst vilja þau kannski bara varpa ljósi á, ég vil segja mjög ófaglega framkomu lögreglunar. Ertu ekki bara sammála því, Oddný hér? Jú, hann har verið ófagleg og ég hef ekki kynnt mér málið alveg í þaula en ég get svo sem ekki mikið sagt en það virðist vera svoleiðis, virðist vera svona vera mjög furðuleg framkoma og bara leiðanleg og maður svona bara finnur frekar eiginlega til sorgar yfir þessum ummælum sem voru viðhöfð. Já, sem festast á filmu og hljóð sko með þessum búkmyndavélum sem eru lykilgagn í þessu máli og lögreglan ætlaði að þvælast fyrir því að dómarinn fengi aðgang að þessum búkmyndavélum en færi það og það er verið að tala mótmælendurna sem hálfgerðar skepnur og vitleysingar sko. Það sem er svolítið skrítið að ég hugsaði þetta er auðvitað að því við erum alltaf að tala um fasisman og uppgang fasisman og þannig og þegar valdið gefur sér leyfi til þess að raunverulega tala frjálslega ákveðin hluta þjóðarinnar sem aðskotadýr eða meindýr eða bara dýr sko.
fara svona, en að því ég á núna hund, þá var ég akkurat að hugsa að skrítið að mannskepnar skuli alltaf nota hvað þetta er mikið skammar að vera eins og dýr að því við náttúrulega erum dýr líka og hérna, þetta er komin algjörlega út úr efninu veit ég sko, ég var bara einhvern veginn að hugsa hvað mér þetta raunverulega fallegt að við augljóslega þurfum að gangast við dýrun í okkur líka í öllu þessu ofbeldi sko, og ná einhvern veginn að temja okkur vantar alveg við förum í svona einhvern hundaskóla. Mér skilst á fræðifólki að femínískar kenningar séu núna aftur að taka sterkar inn en áður dýrið í mannskepnunni þannig að já. Og sálfræðin líka. Sálfræðin. Já, það er þetta svona að bæla það niður þangað til að brýst upp í á ögur stundu og einmitt brýst út í þessu svona að öskra á hvort annað að við séum helviti stýrið þitt, helviti skepnaðinn og að löggan gerir það er náttúrulega bara, það er bara eitthvað svo glatað. Já. Við skulum heyra hvað þau hafa að segja þau Daniel Thor Bjarnason og Pétur Eggerts mótmælendur og Oddur Ástráðsson lögmaður. Hann var einnig við Rauðaborðið og ræddi lagalegu hliðina við Maríu Lilju. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér eru mótmælendur nokkuð frægir, myndi ég segja, og lögmaður þeirra, Daniel Thor Bjarnason, Pétur Eggerts og Oddur Ástrás, verið velkomnir. Takk fyrir. Herðu, þið hafið staðið í stóru, svona í síðustu viku, það var aðalmeðferð í frægum mótmálum, Skuggasundi, og hérna, já, bara svona einfaldlega, bara hver eru eftirkostir, hvernig líður manni eftir svona svona upphaf af málaferlum? Ákveðið spennufall myndi ég svona segja. Það var langur dagur á föstudaginn en enga síður mjög áhugavert og hérna maður hefur svo sem ekki staðið í þessu áður þannig að maður hefur ekki reynslu til að þú veist svona bera þetta saman við en mér finnst ég bara líka fullur af krafti og orku og hérna já, það er svona mitt take allavega, já. Hefur fundið fyrir meðbyr? Já, mér finnst það, algjörlega. Náttúrulega margt í upptökum sem voru spilaðar fyrir dómi á föstudaginn síðastliðinn og hérna sem að kannski opinbera svolítið orðaræðu sem virðist vera ríkjandi innan þessar stéttar og þar er verið að svona afmennska fólk svolítið og aftengja sig mögulega við þá gjörningar sem að menn er að standa í. Tóttu við svona eins og þeirra, það er talað mótmælendur sem dýrið og já, meðal annars. Og það sé gaman að sprauta. Já, meðal annars og maður finnur að fólk er svona svolítið hissa og trúir kannski ekki eiginlega sínum eigin eyrum að þetta sé orð sem að vera að láta falla. Þannig að umræðan, þú veist, bara frá mínum bætir þá finnst mér umræðan þú veist, jákvæð og að það sé verið að ræða þessi mál. Þar sem ég tel að oft á tíðum þá eru þeir hópar sem verða kannski verst undir í samskiptum við lögregluna, hópar sem að kannski hafa ekki sterka rödd. Og því tel ég að öll umræða í kringum þetta mál sama í hvaða áttum fer, þú veist, hún er jákvæð að þetta sé samtal sem sé í gangi. Það er svona mitt take svolítið. En þú Pétur, þú tókst nú svolítið mikið af myndböndum eða svona safnaði saman og hafði birt á þínu samskiptamiðlum. Var eitthvað í gögnunum frá lögreglu sem að svona, kom þér óvart eða var þetta finnst þér þetta að hafa svona bara rennt stóðum undir það sem þú varst að reyna að sýna á þínum miðlum? Já, ég myndi segja það var nú lítið sem kom á óvart en margt til staðfestingar þar sem að okkur grunaði. Það er svona kannski það sem að stendur upp úr
í mínu minni og mér finnst alveg mega að fá meiri athygli í fjölmiðlum bílastæðið sem var alveg autt mótmælanda sem hvorki fyrir ofan eða neðan Skuggasund þar sem mótmælandi voru heldur fyrir aftan Skuggasund að þar var lögregla með viðbúnað og með aðstöðu til þess að ferja ráðherra án þess að keyra í gegnum þvöguna alla og við vorum ekki með beint myndefni, við áttum einhverjar stuttar myndklippur sem að sýndu okkur fyrir aftan og svona, gáðu okkur þann grun að það hefði ekki verið viðstaddir mótmælendur þar og það hefði verið fullkomlega aðgengilegt fyrir lögreglu að ferja ráðherra þar út en við fengum náttúrulega úr gögnum lögreglu fengum við öryggismyndavéla efni sem að sýnir alla þessa 2,5 tíma þar sem að mótmælinn stóð yfir og þar bara deginum ljósara að ráðherrabílarnir keyra allir inn á bílastæðið fyrir aftan þar sem það eru engin mótmælendur. Það virðist sem svo að þeir hafi nú bara ætlað sér að sækja ráðherrana þarna fyrir aftan til að byrja með og þeir hafi mögulega fengið þá önnur tilmæli að snúa við á þarna seinustu sekundu en það var svona dálítið gott að fá það fyllilega staðfest að það var raunin og það er engin efi það þannig að svona ásetningu lögreglu er kannski eitthvað sem maður má leyfa sér að efast aðeins meira á þessum tímapunkti. Já, þú heldur að þeir hafi bara verið að kynda undir einhvers konar óöld með þessu? Ég held það, já. Mér sýnist það bara á öllu að þetta sé tilbúin uppþótt. Það er sett upp í aðstæður sem eru erfiðar án þess að það þurfi. Ég veit ekki hvað það er annað heldur, ef til hvers annars það er gert heldur en að kynda upp í hlutum og við erum nú bara með á hljóðskrá að varðstjóri segir ég man ekki hvernig orðar hann þetta orðrétt það hafði nú þurft bara að kenna okkur smá leksíu okkur mótmælendum og það verðist vera heilt yfir svona orkan sem að þessi aðgerðarsveit lögreglu var að starfa undir. Það var nokkuð erfitt fyrir ykkur að ná fram þessum gögnum, öryggis- og búkmyndavéla gögnum frá lögreglu. Veistu eitthvað, ég meina hvers vegna var það eitthvað flókið? Já, sko, lögregla hefur að okkur sýnist almennt það verklag að reyna að halda þessu myndefni hjá sér og passa vel upp á að það fari ekki í neina dreifingu. Og ég tel að það sé svona megin ástæðan fyrir því að okkur reyndist töluvert erfitt að fá þessu gögn fram í málinu. Þetta fór þannig, sko, áður en við höfðuðum málið þá hafði ég sendt bréf til lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu og óskað eftir afriti af þessum gögnum, þessum myndböndum úr búkmyndavélum lögreglu og fengið synjun. Og svo þegar við stemdum málinu inn þá skoruðum við á Íslenska ríkið að leggja þessu gögn fram. Ríkið ætlaði upphaflega ekki að gera það en það var í raun fyrir áeggjan og eiginlega að kröfu dómara málsins að ríkið lét loks til leiðast og lagði þessu gögn fram. Og þá held ég að sé ágætt að velta því aðeins fyrir sér hver er þá yfir höfuð tilgangurinn með því að lögregla beri búkmyndavélar. Þetta eru öryggismyndavélar og úr þeim er streymt myndefni beint upp í einhvern endabúnað í lögreglustöðinni á Hverfisgötu og það á að taka upp í hvert sinn sem að lögregla til dæmis beitir valdi og geyma slík gögn og ég held að það blasir við að tilgangurinn sé annars vegar að tryggja öryggi lögreglumanna sem eru að sinna sínum skyldustörfum og það eru þetta mjög mikilvægt en ekki síður að það eru þessu gögn þá til þess fallin að það sé hægt að prófa það eftir á eins og við erum að gera í þessu dómsmáli hvort að valdbeiting lögreglu hafi verið réttmætt eða lögmætt og það er þess vegna afskaplega mikilvægt líka fyrir borgar þessa lands og þau sem að verða fyrir slíkri valdbeitingu að það sé hægt að kalla fram svona gögn í dómsmálum hvort sem það eru einkamál eins og við fórum í eða sakamál eða hvað þeim ástæðum sem að fólk hefur augljósa hagsmuni að því að fá þessi gögn og ég verð að segja fyrir mitt leyti að gögnin í sjálfu sér sko þetta myndefni leiddi í sjálfu sér ekki kannski margt í ljós atvikin sem við ekki vissum fyrir enda höfðu þau verið mynduð mjög rækilega af fólki sem var þarna á vettvangi af mótmælendum sjálfum en það sem var kannski einna helst afhjúpandi að mínu áliti og þá tala ég nú kannski meira bara sem borgari í þessu landi en sem lögmaður er þessi orðræða og það hvernig lögreglumenn tjá sig bæði fyrir og meðan á þessum látumöllum stendur og líka eftir
þessa valdbeitingu sína og þennan einkarétt sinn til þess að beita borgarar landsins valdi og ofbeldi og þar fara þeir svona þeir gera grín og finnst þetta svona í lagi að svona eiginlega bara gantast. Þetta svolítið svona eins og þú segir svona afmennskun. Já, sko bæði það er svona ákveðin svona léttúð og eins og þetta sé nú bara allt hálfgert djók. En svo líka hitt sem þá enn alvarlegra að það þessi afmennskun og að kalla ótilgreindan mótmælanda helvítis dýrið eða önnur slík ummæli sem við heyrðum í þessu búkmyndaðalefni. Og ég hef nú verið spurður af því hvort að þetta hafi einhverja þýðingu þá fyrir dómsmálið að þeir hafa tjáð sig með þessum hætti. Og það verður auðvitað komið í ljós hvernig dómari málsins lítur á það en svona frá mínum bætinum séð þá hlýtur það að vera einhvers konar heildarmat á aðstæðum öllum sem að leiði síðan í ljós huglæga afstöðu lögreglumannanna til þess sem þeir voru þarna að gera og þá til þess líka hvort að það hefði raunverulega staðið einhver nauðsyn til þess að beita svo miklu valdi sem þeir gerðu. Og eins og Pétur nefndi hérna þessu ummæli að kenna lexíu finnast mér svona benda til þess að þörfin hafi ekki verið jafn mikil og þeir vilja vera að láta. Nei. Ég satt og líti á vitnisburð lögreglumannanna á föstudaginn og það var svona gegnumgangandi í því sem þeir sögðu. Þeir lýstu allir þessari stemningu. Þeir sögðu þetta voru nú ekkert eitthvað reisa stór mótmæli, voru nú flesti sammála það. Það hefði nú samt verið þannig eitthvað fjöldi fólk en það hefði bara verið eitthvað svona stemning í loftinu. Eitthvað sem að mér þótti mjög áhugavert að heyra það að segja vegna þess að nú hef ég mætt á mörg mótmæli og þetta alltaf ákveðin stemning á mótmælum þegar fólk að mótmæla einhverju en ég velti fyrir mér ég meina getur ekki verið að stemningin hafi verið þeirra megin? Mér fannst ég vera var við að bara leið og ég mætti einhvern veginn hafandi mætt á mörg mótmæli fyrir þessi það var öðruvísi stemming í lögreglumönnunum. Þeir voru fljótir upp að mér fannst, ég átti stutt samskipti við einn lögregluþjón sem að bara vitni á föstudaginn það sem að það var bara skætingur og pirringur bara strax einhvern veginn í samskiptum þannig að og ég velti því líka bara fyrir mér ef að þetta kultúrinn, ef þetta orðræðan innan lögreglustéttarinnar þá alveg hægt að færa bara sterkur rök fyrir því að það muni á endanum hafa þau áhrif að gengið fram yfir það meðalhóf sem þeim sett ef þetta eru hugmyndirnar sem þú hefur borgara þessa lands. Það smitast yfir í ákvörðunartökur, það gerir það. En það svona, maður velti fyrir sér hvort þeir tala með sama hætti alla mótmælendur, til dæmis bara sjómenn eða hjúkrunarfræðinga eða kennara eða hvort þetta sé einhvern veginn svona bundið við þennan hóp. Nú þessi tiltekni hópur búin að vera mjög duglegur að mótmæla yfirstandandi þjóðarmorði í Palestínu og hefur hitt lögreglu á þeim mótmælum nokkuð oft haldið þetta sé kannski þetta sé persónlegt bara gegn þessum hópi? Klárlega, mér finnst það bara mjög skýrt ég held að þurfi ekki að fara annað heldur en bara að skoða yfir fréttamiðla, samfélagsmiðla undanfarna mánuði þegar aðra stéttir hafa verið að mótmæla eins og til dæmis smábátasjómenn, ef það er að taka það meðal annars þá nánast engin lögregla viðstödd og ekkert varúðar ástand í gangi, venjulega ekki sett upp grindverk niður á Austurvelli eða hvar sem mótmælin fara fram og viðmótið virðist vera allt öðruvísi. Sem dæmi þessi mótmæli sem ég var að nefna á þessar smábátasjómenn, þar voru einstaklingar með blys og það þótti bara fallegt og flott og einhverjum vikum setna var svipað upp á teningnum í mótmælum fyrir frjálsri Palestínu og það varð veður úr því allavega sá ég á samfélagsmiðlum. Þannig að þetta svona, mér finnst það bara nokkuð skýrt að viðmótið annað. Af hverju? Það veit ég hins vegar ekki og get ekki svara fyrir. Nei, ég held að blasi við að það sé annað og ég held að við þurfum líka bara að horfa í augun á því að
við hér á Íslandi erum bara í einhvers konar alþjóðlegu samhengi og við horfum á það í löndunum í kringum okkur. Núna síðast var það ekki bara í Danmörku í dag voru mótmæli við Maersk skipaflutningafyrirtækið. Greta Thunberg og félagar með svona friðsama borgarlega óhlýðni og gjörninga og löggan var mætt með kylfur og var bara byrjuð að berja fólk svolítið mikið. Og við höfum séð þetta líka í Þýskalandi mjög mikið og í Belgíu og fleiri og auðvitað í Bandaríkjunum og Kanada. Og þetta eru það sem við köllum eða erum alin upp við að kalla vestræn lýðræðisríki og þar sem að það orðið eitthvað norm að beita töluvert miklu valdi gagnvart mótmælendum sem að berjast fyrir málstað Palestínu. Og ég held að það blasi við að þar verið að beita miklu mun meira valdi en gagnvart öðrum borgurum sem að berjast fyrir einhverjum öðrum málstað. Og það alvarlegt. Að því að mér finnst það til marks að það einhver svona institutionalized, einhver svona stofnana gróin rasismi sem að í valdastofnunum þessara samfélaga. Já, lögreglan sé eitthvað skona pólitík í sínum störfum. Já, það mætti kannski orða það þannig. Og það auðvitað, það svo nefnilega svo mikilvægt að muna það að mannréttindi eru fyrir alla. Og þau fara ekki í manngreinarálit og þau eru litblind líka. Og þar hafa allir þennan stjórnarskrárvarða rétt til þess að berjast fyrir hverjum þeim lögmætum málstað sem að fólk kann að hafa og að berjast fyrir því eins og mótmælendur gerðu við umhverfisráðuneytið í maílok á síðasta ári að íslensk stjórnvöld þyrfti að gera meira til að styðja við Palestínu og mótmæla með sínum aðferðum eða þeim tiltæku leiðum sem eru þjóðamorðinu sem hefur verið í gangi á Gaza. Það bara lögmætt í lýðræðislegu samfélagi að koma slíkum skilabóðum á framfæri. Og valdastofnanirnar verða að þola það að fá slíka gagnrýni. Það ekkert allir sammála og það engin kraf það að sé allir sammála. En þessar raddir eiga rétt á að fá að heyrast og þá má vera með vesen og það má trufla og má vera hávær og segja jafnvel eitthvað sem einhverjum finnst óþægilegt. Það sem má ekki að beita ofbeldi eða skemmdarverkum eða eitthvað slíkt. En það var ekkert slíkt á ferðinni. Og það var heldur ekkert slíkt á ferðinni við Maersk eftir því sem ég sé á samfélagsmiðlum í þessum mótmælum sem voru þarna í Danmörku í morgun. Og að valdastofnanirnar fari þá upp á afturlappirnar og dragi fram úðabrúsa og kylfur alvarleg staða. Það alvarleg staða fyrir þetta meinta vestræna lýðræði. Þeir segja, einhverju sem myndi segja, já en þetta voru ekki fyrir þessum mótmæli. Þetta svo mikill skríll. Ég hef lesið þau orð margoft á samskiptamiðlum. Sjáðu bara þessa menn. Og hérna, já og ég meina, og þetta svona, og þetta skríll sem að gengur fram með hörku og offorsi og frekju og ofbeldi myndi kannski einhver halda fram. Ofbeldi myndi þá felast í því að leggjast á götur og stöðva umferð eða eitthvað svoleiðis. Já, ég meina þetta náttúrulega bara það sama og við heyrðum þáverandi dómsmálaráðherra að standa fyrir fram að myndavél og láta út úr sér í kjölfar árásarinnar þarna í fyrra. Að þarna hundurinn grafinn, þetta mál sem að varðar okkur öll að þessu leyti að við horfum, ég meina Sjálfstæðisflokkurinn boðaði til setumótmæla inn í fundarherbyggi af ósætti við það að fá ekki að halda fundarherbygginu sínu. Þetta mögulega að við ætlum að tala um stiga lögreglu í valdbeitingu, þá eigum við líka að horfa á stiga okkar til mótmæla og það að trufla umferð eða stunda setumótmæli bara algjör grundvallar aðgerð sem við eigum að geta haft rétt á. Vissulega það borgaraleg óhlýðni og ef að þú ferð ekki að tilmælum lögreglu, eðlilegt að þú geti fengið á því sekt eða mögulega handtöku, en það að lögregla veitist að þér með kylfum og piparúða fyrir það eitt að trufla umferð í eitthvað sem mætti þess vegna kalla óþægilega gjörningslist. Þetta vegur verulega að öryggi okkar allra og tjáningarfrelsi innan samfélagsins og það í rauninni sú staða sem ég myndi segja uppi núna að ríkið
það hefur bara tvennt að velja og þá er það í höndum dómara núna að annarkvort þá ætlum við að réttlæta það að þægindi og aðgengi ráðamanna að þá ólaskaðri tímatöflu sinni sé það mikilvæg að það réttlæti slíka valdbeitingu gegn almennum borgurum. Því að það er ekki hægt að segja að þetta hafi varðað öryggi ráðamanna því enginn var að veitast að ráðamönnum, enginn var að veitast að lögreglu, það var ekkert ofbeldi og þessi skrípaleikur með tungumálið, ég meina að segja að þetta séu ófriðsum mótmæli, ég meina borgaraleg óhlýðni er skilgreind, það er skilgreint að borgaraleg óhlýðni felur í sér að fara ekki eftir fyrirmælum og óhlýðnast yfirvaldinu án þess að veitast það eða beita ofbeldi og það er talin sem friðsamur gjörningur sem að þetta vissulega var og ef við ætlum núna að fara að sætta okkur við það að ráðamenn og aðrir fari að kalla þetta ófriðsamt að þá erum við komin á verulega hættulegan stað þar sem að það er hægt að vega að þér með ofbeldi fyrir það eitt að vera í andstöðu við ríkjandi völd. Já, og það er mitt, ef maður bæta við, ein stór ástæði fyrir því að við lögðum að staði í þessa vegferð að stefna ríkinu er svo að þú veist, þessi lína ofbeldis sem að lögreglan er búin að marka í sandinn að hún færist ekki bara lengra og lengra. Þú veist, það þarf að setja spurningamerki við þetta og halda þeim ábyrgum bara á lögreglunni í heild sinni, halda þeim ábyrgum í sínum störfum að við sem samfélag setjum bara ákveðnar skýrar kröfur á þessa stétt að þau sinni störfum eftir kostkeppni og velji sér ekki að handahófi hverju þeir allar ráðast á og hverju ekki. Svo langar mig líka eitt sem kemur upp bara mjög sterkt upp í hausinn á mér þegar Pétur er að ræða allt þetta. Það er bara rosalega skýrt, bæði í upptökum sem að mótmælendur tóku á vettvangi og í búkmyndavélum lögreglu að þessi tiltekni ráðherrabíll, hann er farinn í gegnum svo kallar hlið sem lögreglan er búin að setja upp niður Skuggasundi, hann er komin í gegn, svo er byrjað að beita piparúða. Það líða í rauninni líða klukkustund eða eitthvað? Nei, við erum að tala þegar bara nokkur sekundum áður en að piparúðanum er beitt. Já. Og það er bara mjög skýrt í öllum þeim klippum sem ég sé að bíllinn hann fer í gegn. Þú veist að þessi hindrun, hún gekk bara frekar illa hjá þeim sem lögðust niður. Bíllinn fer í gegn og svo byrja lögregla að beita piparúða. Og er þetta ráðherrabíllinn sem að keyrir á og... Nei, það er fyrr. En bara við erum að tala um bara, þú veist, þannig að hver er þörfin þegar málflutningur, og þetta er bara algjörlega mín skoðun, málflutningur lögreglumannanna er sá að þeir hafa þurft að koma ráðherrum frá A til B. Þegar að ráðherrabíll er komin framhjá mótmælendum, hver er þá þörfin að beita ofbeldinu sem þeir gera svo eftir á? Þú veist, En hefur ykkur ráðherra sett sig í samband við ykkur? Bara nú eru þetta ekki ráðherrar lengur og þannig að það væri svona kannski eðlilegt, það myndi segja svona hæ, heyrðu, ég keyrði nú hérna framhjá og sá að þetta var nú kannski ekki alveg sanngjarnt. Hefur ykkur svona hnift í ykkur? Nei. Ekkert svoleiðis. Átur. Ég er nú í reglulegu samskiptu við einn ráðherra í þessari ríkisstjórn, en við ræðum nú flest annað en þetta. Já, það er ekkert þannig að þið hefur ekkert fengið að heyra. Nei, enginn haft samband á neinum tímapunkti og býst svo sem ekki við því. Nei, enda er það þannig, sko, bara svo því sé til að hafa haldið er að ráðherrarnir í ríkisstjórninni þeir sitja bara þarna inn á fundi á meðan þetta er að gerast og það er lögregla, bæði sem sagt lögreglumenn hjá lögreglunum á höfuðborgarsvæðinu sem eru að stýra aðgerðum þarna úti á götu og svo lögreglumenn hjá embætti ríkislögreglustjóra sem að bera ábyrgð á öryggi fundarins og öryggi ráðherrana sem að taka allar þessar ákvarðanir og það sem við erum að láta reyna á í þessu máli hvort það hafi verið lögmætar og ég held að ráðherrar í ríkisstjórn hafi ekki haft, ég held að þeir hafi frétt af því að þarna hafi verið beitt piparúða bara eins og við hinn sko sem að vorum ekki þarna á staðnum bara í fréttum nema kannski sá þessi eini ráðherra sem ég veit ekki hver var sem að var í bílnum sem kom þarna fyrst á vettvang sem keyrði á lögreglum. Nei, sko bara við höldum þessu til haga að það var einn lögreglumaður sem slasaðist. Já. Og hann kom fyrir dóm
Hann slasaðist þarna alveg sko næstum 2 tímum áður en að piparúða var beitt. Þegar að ríkisstjórnin var að koma til fundar og hann lýsti því mjög skilmerkilega í skýrslu sem var tekin á hann fyrir dómi að það hafi verið óhapp og hann staðfesti það að engin mótmælandi átti þar neitt hluta máli og ég held að það sé mikilvægt að halda því til haga. Auðvitað það bara miður að hann hafi slasast við að gegna sínum skyldustörfum og bara vonandi fær hann sem skjótastan og bestan bata af því. Hann sagði frá því að hann hefði verið frá vinnu þarna í rúma mánuð og tóknaði illa og ökla og það var fyrir það að ráðherra bíllinn sem hann var að fylgja tók of skarpa beygju og eitt dekkið á bílnum fór á hælinn á þessum lögreglumanni. Bílstjóri í afleysingum, sagði hann líka. Já, og það er bara óhapp og það er auðvitað bara miður og auðvitað við höfum engan áhuga á því að lögreglumenn sé að slasa sig við skyldustörf en það engin mótmælandi sem þarna var viðstattur sem gerði neitt sem að gat leitt til þess. Nei, og hann var mjög skýr einmitt þarna fyrir dómi þar sem hann segir að það var ekkert einhvern veginn, það var ekkert í hegðun eða hegðunar minnstri mótmælanda sem leiddi upp að því að þetta gerðist, þetta var bara óhapp, kom þeim ekkert við. En fjölmiðlar litu það svo litið líta þannig út. Svona fyrstu fréttir af þessum mótmálum voru lögreglumaður slasaður, mótmælandir gasaðir, órói við Skuggasund. Ég held að það sé nú kannski ekki endilega ábyrgð fjölmiðla. Ég held að það sé kannski á frekar á ábyrgð þeirra sem að fóru í viðtöl fyrir lögregluna eftir þessi atvik og settu þetta í samhengi. Og gerðu það, bara alveg óhyggjað. Þennan sama dag og dagan og eftir var það sett í samhengi. En mikilvægt aftur bara að halda því til haga að þetta er 2 tímum fyrr. Ráðherrarnir komast allir á fundin án þess að það þurfi að beita úða eða kylfu með einu slíku og svo líða 2 tímar eða klukkutíma og 3 korter eða hvað það er nákvæmlega áður en að atvikin verða þegar að lögregla dregur upp piparúðabrúsana og fer að beita því valdi sem að máli fjallar Og fjallar þetta ekki svolítið líka bara hvernig viljum við sem samfélag horfa á einhvern veginn mótmæli og hvort að lögreglan hafið bara það vald að þeir geti ákveðið hvenær mótmælt, hversu lengi mótmælt og þarfram eftir gödunum. Er þetta ekki svolítið, hverjir mega mótmæla einmitt? Er þetta ekki svolítið spurning á það? Já, lögfræðin í þessu er það að það er grundvallarréttindi borgarana í samfélagi eins og okkar sem að kenni sig við lýðræði og mannréttindi að nýta tjáningar og fundarfrelsi sitt til að mótmæla. Því eru settur einhverjar ytri skorður sem er það að mótmælum verða að vera friðsamleg í þessum skilningi en það þarf töluvert mikið að koma til svo þau teljist ekki vera það og það bara þannig ég haldi því líka til haga að það skortir mjög verulega á að nokkuð í háttsemi mótmælandana þarna við þetta tilefni hafi einu sinni nálgast þá línu að mótmælin sé ekki friðsum í þessum skilningi eins og Mannréttindadómstóllinn hefur fjallað það atriði. En svo er það þannig að jafnvel þó að mótmæli séu friðsum þá kunna að koma upp aðstæður þar sem að ríkisvaldinu er heimilt að skerða þessi réttindi og það þarf þá að vera í þá einhvers lögmæts tilgangs og það getur verið bara að tryggja allsherjarreglu og almannafrið og eitthvað slíkt en þá þarf líka að ganga eins skamt og kostur er við að tryggja að þeim tilgangi verði náð og þetta í rauninni fjallar lögfræðin í málinu. Ég hélt því til haga og byggja á því og við sem ég sem lögmaður hópsins að tilgangurinn sem var yfirlýstur af hálfu lögreglu og ríkisvaldsins í þessu máli sem að fjallaði greiða leið ráðherrabíla frá fundinum hafi við þessar aðstæður ekki dugað sem lögmætur grundvöllur svo mikillar valdbeitingar. En jafnvel að því frágengnu, jafnvel þó svo við myndum eftirláta ríkinu að það sé lögmætur tilgangur, að þá hafi verið gengið í öllu falli allt og langt með við aðstæður við að ná þeim tilgangi.
og að það sé bersýnilegt að það hefði mátt ná honum með einhverjum öðrum og miklu vægari hætti og eiginlega alveg örugglega þannig að án þess að mannréttindi nokkurs manns hefði þar verið skert. Ég meina þarna má líka bara sjá skýrt og þetta eins og þú sagðir nú á föstudaginn, þetta mögulega best skráða og svona, hvað segir maður, bestu heimildir í einkamáli sem að þú hefur tekið að þér og málið allt upplýst frá mörgum sjónarhornum, ekki bara frá myndefni mótmælanda, heldur frá búkmyndavélum og öryggismyndavélum og eins og Oddur kom til inn á áðan að það sem á sér stað, þarna þegar tómur ráðherrabíll kemur að það verður eitthvað spontant svona skyndigjörningur þar sem eitthvað á milli 5 og 10 einhvers staðar þar á milli einstaklingar setast friðsamlega í jörðina til þess að gera statement. Það lykilatriði að þetta eru setumótmæli, þau eru friðsum í eðli sínu og þú sér það á því hvernig lögregla dregur mótmælendur á hælum og annað gengur að þeim að enginn að standa upp og hjóla í lögregluna, fólk heldur höndum að sér, fólk leggst í jörðina, tilgangurinn eingöngu að tefja ráðherrabílinn. Þrátt fyrir þessar tilraunir, þá tekst lögreglumönnunum að færa mótmælendur svo að ráðherrabílinn kemst að. Þetta kannski mínúta sem að tómur ráðherrabíll stöðvaður þarna. Lögregla ber fyrir sig að það sé ekki nægur mannskapur til að takast á við mótmælendur. Við skulum hafa það á hreinu að þetta rétt rúmlega 50 manns sem eru viðstaddir þarna af mótmælendum. Það skiptist í 2 hópa. Það fyrir ofan, þar sem það eru kannski 25 og neðan, svo eru aðeins fleiri, eitthvað rétt undir 30. Þannig að þetta eru 2 oggulitlir hópar. Það eru í það minnsta 10 lögreglumenn 15. Já, 15 sko, en þeir bera fyrir sig, lögreglan segir, já við þurfum að kalla eftir liðsauka. Þannig að þetta voru 15 lögreglumenn með liðsauka, þetta voru 10 lögreglumenn án liðsauka. Þegar lögreglan ræðist á mótmælendur uppi, þá liðsaukinn að mæta niðri. Því að þegar lögreglan fer niður, þetta gerist allt bara á örfáum mínútum, því að þegar lögreglan færir sig síðan á neðra svæðið, þá liðsaukinn mættur á staðinn. Þannig að við erum að tala 15 lögreglumenn sem eiga ekki að geta ráðið við þá 25, sitt hvoru megin. Þar sem að langflestir mótmælendur voru ekki þáttakendur í neinum setumótmælum, langflestir mótmælendur héldu sig til hliðar og tóku ekki þátt í slíkum mótmæla aðgerðum. Það voru bara 5-10 mann sem settust niður. Einmitt. Þannig að það bara... Fyrir ekki. Já, ég bara, sorry, ég ætla ekki að grípa. En nú myndi lögreglega halda því fram að þetta væri nú mildasta valdbeitingartækið sem að þeir hafa svona undir höndum. Þeir myndi segja, þetta nú bara piparúði. Ég hef pröfað þetta í lögskólanum og þetta ekkert einu svona það vont, segja þeir. Já, þeir stjórna því ekki, sko. Það eru í fyrsta lagi reglur að gilda valdbeitingu lögreglunar sem eru settar á grundvelli lögreglulaga. Það sem að valdbeitingunni stigskipt. Þetta sett í svona stiga og þar notkun piparúða á næst hæsta stiginu með notkun kylfa og rafvarnarvopna eins og það kallað, svona rafbyssa. Og eina sem að á hærra þrepi að nota beinlínis skotvopn. Og þessi valdbeitingarstigi settur fram í þeim tilgangi að það þurfi í hvers konar valdbeitingu að vera ljóst að valdbeiting sem á neðra þrepi dugi ekki til að ná því markmið sem það stemt og sem að þarf þá þetta líka aftur að vera lögmætt. Þannig að lögregla getur ekki bara beitt piparúða af því bara og svo það líka þannig að það hefur verið farið yfir það til dæmis aftur í þessari dómaframkvæmd mannréttindadómstólsins sem við vorum að fara yfir og kýta þarna í þessu málflutningi á föstudaginn að piparúði getur bara valdið fólki töluvert miklu tjóni og það að beita honum ekki léttvægt og það sem að mér fannst kannski einna alvarlegast líka við þessi atvik að þeir báru það fyrir sig að þeir hafi þarna verið með stóru brúsana sem með piparúða sem þynnra blandaður en sá sem þeir bera alla jafna í sínu lögreglubelti sem í minni brúsum og þessi stóru brúsar séu ætlaði sérstaklega í svona crowd control, í svona mannfjöldastjórnun. Það sem maður sér síðan á myndefninu að þeir beita úðanum með því að sprauta af mjög stuttu færi, nokkura sentimetra færi, 5-10 sentimetra færi, beint í andlit og augu tiltekinna mótmælenda. Og þau voru 2 sem að urðu
svona bara svo allar sanngirni sem gætt verst úti í þessum atvikum Kušaj og Krista einn lögreglumaðurinn tæmdi úr næstum 2 brúsum í andlitið á Kušaj sem stóð og sveiflaði fána. Já, hann segir það einmitt lögreglumaðurinn í búkmyndavélinu og hann er svona gott að segja af því að hafa klárað úr 2 brúsum. Já, og svo þegar að sömu lögreglumenn eru komnir þarna niður fyrir að þá sprautað ekki sjaldnar en 3 sinnum töluvert miklu magni af mjög stuttu færi beint í andlitið á Kristu. Það eru nokkri sentimetrar sem ræðið það. Já, við erum að tala bara, þú veist, eitthvað svona, einhver spönn sem að brúsin fra andliti þeirra þegar það er verið að sprauta. Og það blasir líka við að myndefninu að þegar að þeir eru að sprauta þarna í annað og 3. skiptið í andlitið á Kristu sérstaklega, að þá er engin kringum hana nema lögreglumenn. Akkurat. Og þeir eru kannski 6 eða 7 lögreglumenn þarna í kringum hana og henni dauðbregður auðvitað við þessa valdbeitingu og ítir á móti og stendur upp og er í örvæntingu og örvinglan. Það er að komast. Þú sérði ekki neitt. Nei, og sér ekki neitt og blinduð af meysi. Mikilvægt að koma því að hún er með hendur í vösum. Já, fyrir utan það. Þetta er að eiga sér stað. En að halda því fram að vægari valdbeiting hafi ekki dugað til að koma henni úr akstursleið ráðherrabílsins við þessar aðstæður er augljós þvæla. Og það verður bara að segja það eins og það er og það verður bara að prófa það og dómstólar þessa lands verða að axla ábyrgð á því að það er þeirra hlutverk að hafa eftirlit með því að handhafar valdsins, framkvæmda valdsins, lögreglan fari að þeim lögum sem að henni ber að fara eftir. Og það tel ég alveg augljóst að það hef ekki verið gert í þessu tilviki. Líka mikilvægt að draga það út í ljósið að 12. júní eftir þannan atburð þá beitir Arnar, sami yfirvarðstjóri, er það ekki titillinn hans? Hann beitir piparúða fyrir utan Alþingi, það er líka til á myndefni, ekki partur á okkar máli, en nákvæmlega eins atriði, þar sem það er stelpa, ætla hún sé kannski 1,60 á hæð, ef ég á að giska, og getur hún ekki verið mikið yfir 50 kíló á þyngd, og hún standur andspænis held í 4 lögreglumönnum, og vinur hennar hleypur að henni, ætlar að draga hana tilbaka, þar sem lögreglan er að reyna að rýmka fyrir för annars ráðherrabíls, og Arnar úðar þau bæði. Margsinnis, það er engin ógn þvert á móti, þá er þarna vinur hennar að reyna að draga hana úr aðstæðum og hún stendur sem mótmælandi og vill standa að sína plikt sem mótmælandi. Hún er ekki að ógna einum eða neinum og er, eins og ég segi, 50 kíló. Arnar ræðist á hann. Við skulum líka fara við það þegar mótmælin voru þarna við Lækjatorg hjá stjórnarráðinu að þar er 13 ára strákur sem hafði verið með vatnsleysanlega málingu á svæðinu. Strákur sem á svo sannarlega erindi í þessi mótmæli að vissulega getur fólk farið yfir einhver mörk og þá eiga svo sem að vera afleiðingar fyrir einhverjum hlutum, myndi ég halda. Þetta er barn. Já, þetta er barn sem var með vatnsleysanlega málingu á mótmælum og það sem Arnar, sami maður, gerir er að hann tekur augljóst, þetta er allt á myndbandi, það sést að drengurinn er tekinn og hann getur stýrt honum með annarri hendi, ójátnuðum, þetta er óyfirbuguðum og getur bara dreigið drenginn til. Hann fleygir honum í jörðina, sparkar honum niður með hnénu, setur allan þunga aftan á og á báðar hendurnar hans til þess að taka sér góðan tíma í að sækja handjátnin, játna drenginn, síðan dregur hann drenginn af svæðinu með þannig hætti að hann lyftir hendinni það hátt upp að þú veist það ég veit ekki hvort hann hafi fengið sjúkrahóttur þessi strákur eða ekki, en það augljóslega hafa verið meiðsli við svona meðferð því að ég gæti ekki leikið þetta angól á hendinni og svona þeirra með barnið út af mótmælunum. Þú veist, sjáu þið fyrir ykkur lögregluna að koma svona fram við mótmælendur hjá kennarasambandinu eða í mótmælum kennara eða, þú veist, þetta er bara ítrekað ofbeldi af hálfu lögreglu í garð mótmælanda eins og við komum dálítið inn á áðan og það virðist vera ákveðin hópur sem að lögreglunni bara mislíkar og hún leyfir sér þar að leiðandi að beita ofbeldi án þess að það sé nauðsyn til og ef að þetta á að fá að ganga afleiðingalaust þá hlýtur nú að vera einhver alvarleg gjá sem við megum búast við að myndist á milli alþýðunar og lögreglunar. Þú veist, þetta gengur ekki og það að sami maður sem er í yfirmannastöðu fái ítrekað fyrir fram að myndavélar að brjóta svona af sér og að lögreglan bregðist til þessu með að fara bara full force í einhvers konar PR-herferðir eins og
við rættum líka aðeins áðan sem bara eitthvað sem ég vona að einhverjir hérna í háskólanum fari bara stúderi því það líka mjög vel skráðsett að lögreglan og vísir reyndu til dæmis að mála það upp eins og að mótmælendur þarna í Skuggasundi svo þeir hefðu komið að sko bílaíkveikju hjá lögreglumanni síðan fór ég og ásamt fleirum og fórum að rannsaka þessa staðhæfingu hvað var verið að tala sko þá var þetta íkveikja frá 2022 sem að hérna tengt við skipulagða glæpastarfsemi algjörlega út fyrir nokkurn menningaheim mótmælanda og á ekkert erindi eða enga tengingu við nokkurn mann eða aðstæður þar. Þetta var nokkið fyrsta skipti sem að lögregla svona spyrnir saman þessum hópum No Borders og félagið Ísland-Palestína, fólk sem að hérna svona ég berst fyrir réttindum innflytjenda og flótta fólks og skipulagða glæpastarfsemi. Það var nú bara Pétur Benediktsson sem að hafi bara hann svona reið og vaðið þannig í tjaldmótmælunum fyrir framan Alþingishúsið. Ja, það hefur náttúrulega líka bara verið vinsælt á ákveðnum fjölmiðlum sko að reyna að búa til hugrenningatengsl á milli fólk sem að hinga kemur sérstaklega frá Miðausturlöndum og þá eru þau sem að styðja þeirra málstað samsömuð líka við skipulega glæpastarfsemi eða jafnvel hryðjuverkastarfsemi algjörlega ósekju. Tengi. Og þetta er hluta því sem við ræddum áðan svona þennan stofnanavædda rasisma sem að fólki í valdastöðum og í ákveðnum fjölmiðlum tekur virkan þátt í að viðhalda og styrkja og færir línuna. Rauði þráðurinn í gegnum öll þessi dæmi sem við erum að nefna hérna náttúrulega aftur bara eins og ég sagði í byrjun þessi ákveðna afmennskun sem á sér stað þegar að svona orður er látin falla. Þú nefnir Bjarna Ben með hérna, tjaldmótmælin. Þar líkir hann hérna, mótmælendur sem hryðjuverkamönnum. Og orðuræðan, þú veist, þetta tegir sér svo bara áfram þú veist, inn í greinilega lögregluna einhverju leyti af því að þeir afmennska það fólk sem er að berjast fyrir málstæði Palestínu og mér finnst það stórhættulegt að ég tengi það líka við að ég tengi það líka við ég sjálfur er að starfa með mjög viðkvæmum hópum í okkar samfélagi og það er fólk með geð og fíknivanda meðal annars og ég tek eftir í mjög skýrt hjá þeim hópi almennt og ég hef séð vísaði rannsóknir tengt því að þessir hópar þeir treysta ekki lögreglunni og það er að vissu leyti vegna viðmóts lögreglunar þegar að mætt er á staði og ég get bara sagt það fyrir viss og ég í rauninni bara orðið vitni að þannig aðstæðum að það skiptir varla máli hvort að líf fólks sé að veði það vill ekki hringja í lögreglu og það er líka hægt að tegja þetta lengra það vill ekki fara á spítala af því að viðmótið er oft á tíðum svo ljótt og ljótt orðlátin falla í garð viðkomustu hópan í þessu samfélagi og mér finnst þetta bara svona kjarna svolítið þessi orð sem er látin falla í þessum upptökum að þú veist, þetta hefur viðgengist lengi það vita það flestir sem að vilja vita það og þetta er bara stórhættulegt þú veist, það skiptir í rauninni ekki máli hversu snar klikkað ég er og hversu mikið það þurfa að kenna með leksíu ég á ekki skilið að vera beittur ofbeldi ekki frekar en neinn annar sem ég þekki skiljiði. Það er kannski ekki lögreglunar að kenna fólki leksíu. Fyrir utan það. Þegar ég heyri þetta, Arnar varstjóri, hann er ekki faðir minn hann þarf ekki að kenna mig neitt. Ertu viss? Nei, en ég vil bara fá bæta við að því að ég held að þetta sé alveg hárétt sem Daniel er að segja afmennskun sérstaklega þessa hóp sem hefur barist fyrir málstað Palestínu og af því ég held að það sé líka leið sama afmennskun og gerir það að verkum að vestuveldin við sem að búum hér við mestu forréttindin og mesta öryggið snúum blinda auganu að því að það sé verið að fremja þjóðamorð og að þar séu tugir eða 100.000 sem er verið að myrða með skipulegum hætti og að það sé verið að gjöreyða híbýlum fólks og leggja öll lífsskilyrði þeirra í fullkomna rúst og við sem að
reykjum okkur að því á tildögum að vera síða fólk, gerum ekki neitt. Þetta sama afmennskunin og hún yfirfærist síðan á þann sem að þorir að standa upp fyrir þetta sama fólk og segja að keisarinn sé ekki í neinum fötum. Og það bara og ég ætla nú ekki að vera með einhvern brjálæðislegan heimsósóma hérna, en þó smá. Ég kemst ekki hjá því að það bara djöfull alvarleg staða sem að við finnum okkur í. Hérna fólk sem á að búa við þessi miklu forréttindi, þetta miklu öryggi, þessi miklu menntun og eigum að hafa líka reynsluna af sögunni og því hvernig hérna hræðilegustu atburðir mannkynssögunar hafa fengið að verða, að við einhvern veginn látum það viðgangast að þetta fái að gerast og við bara einhvern veginn snúum að því blinda auganu og við notum ekki röddin okkar til þess að berjast fyrir friði og öryggi þessa fólks sem að þráir ekkert nema frið og öryggi og án þess þá síðan að eiga það einhvern veginn yfir höfð okkar að vera þá samsömuð í afmennskuninni og beitt valdi og ofbeldi langt umfram tilefni. Það bara mjög alvarleg staða. Ég meina það nú svona tiltölulega þekkt hugmynd kölluð á góðri ensku hérna Imperial Boomerang sem í rauninni svo hugmynd það sem þú ert með útþensluríki eða fasísk ríki eða bara með svo mikið ógnarvald eins og til dæmis að þú horfir til Palestínu þar sem að þú ert með Bandaríkin, þú ert líka með Þýskaland sem dæmi sem næststærsta þjóðríkið sem að fjármagnar og selur vopn til Ísraela og gefur vopn til Ísraela að ofbeldið sem beitt á minnihlutahópinn sem eru þá Palestínubúar í þessu tilfelli að það hefur það eðli að rata aftur inn í samfélagið sem að framleiðir tólin og verkfærin og gerir það þá í gegnum lögreglustofnanir og fleira og við sjáum þetta beint bæði í Bandaríkjunum. Ég meina þið getið hort á hvernig þjóðamorðið og í rauninni bara afmennskun sérstaklega Araba hefur gengið bara frá aldamótunum og framganga Bandaríkjana sem gerandaríki á erlendri grundu hefur verið að sækja sér veðrið. Þetta kemur allt beint tilbaka í þessari fasísku mynd sem við sjáum í Bandaríkjunum. Við sjáum aukningu í lögregluofbeldi gegn almenningi í Þýskalandi. Þetta helst rosalega í hönd við þessa útþenslu og maður hlýtur að spyrja sig að ef íslensk stjórnvöld ætla að halda fram að normalisera þetta ofbeldi, ekki sína sterka afstöðu gegn slíkum bara brotum gegn mannkyninu, að þá ekki við öðru að búast heldur en að við förum að sjá slíka aukningu í ofbeldi og valdbeitingu lögreglu á Íslandi. Og ég myndi bara halda því fram að við höfum verið að sjá það. Við höfum séð lögregluna verið að sækja í sig veðrið, hún á auðveldra með að ráðast á ákveðna hópa samfélagsins ef að þessir hópar tjekka í sömu merki og þolendur hins ytra að þetta stór hættuleg þróun og hún vel skráðsett og það verður að grípa í taumana þarna. Og setjum það líka bara í samhengi við það þessi orðræða á þetta kringum allan þennan atburð sem við lendum í síðan það hefur gerst hefur lögregla fengið enn eitt valdbeitingartólið í hendurnar, rafbyssurnar þannig að bara það að það sé komið auka tæki þarna það gerir í rauninni þessa stöðu þessar valdbeitingu sem við vorum beitt einhvern veginn bara í annað samhengi finnst mér og ennþá skýrar að það þurfi að fara í saumana á því hvernig svona framkvæmt og aftur gera meiri kröfur til þessara stéttar. Það bara svolítið þannig að því að mér hefur bara líka verið að hugsa bara með við setjum einna að það ekkert grín að verða fyrir ofbeldi af hendi ríkisins. Það allt umliggjandi, þetta kerfi sem við búum við og það það hefur spólast oft svona setning upp í hausnum á mér. Ég hef eiginlega frekar verið til í að það hefur verið ráðist að mig bara einhverjum random ég veit ekki hvernig ég orða það, bara einstaklingi út á götu. Það hefði bara einhvern veginn verið þægilegra af því að það sem fylgir svo eftir öll þessi orðræða, ráðherrar koma fram og styðja við þessi verk
og svo framvegis. Þetta náttúrulega bara gaslýsingar sem maður að upplifa kannski. Já, kipur svolítið svona veröldinni undan manni. Algjörlega. Svona því sem maður á að treysta á. Algjörlega, og ég get bara sagt eins og fyrir sjálf á mig og mér heyrist á fleirum í okkur hópi að það hafi líka komið spurningar, þú veist, bara hvort að fólk væri nú sannlega búið að missa vitið og hvort að það væri nú ekki bara fínt að fara að hætta að standa í þessu að standa gegn þjóðamorði, þú veist. En svo langar mér líka að bæta við þetta að það sem að hefur verið að gerast á undanförnum árum og áratugum það að lögreglumönnum hefur fækkað miðað við höfðatölu og með við þau verkefni sem að þeir þurfa að sinna og ég tala ekki ef við tökum með í reikningin gríðarlega fjölgun ferðamanna og fjölgun verkefna lögreglumanna sem að þeim fylgja og ég held að það megi alveg halda því fram að ríkisvaldið hafi einhverju leyti brugðist lögreglumönnunum með því að hafa ekki eld þá menntun lögreglumanna og reynt að fjölga í stétt þeirra til þess að þeir geti þá bara sinnt sínum verkefnum sem eru mikilvæg og það þeirra hlutverk að halda upp í lögum og reglu í samfélaginu með betri hætti og svarið hafi einhvern veginn verið að í stað þess að gera þetta og efla löggæslu í landinu með því að fjölga lögreglumönnum og mennta þá betur og hjálpa þeim að sinna sínu skyldustörfum með betri hætti í þágu allra að þá svarið alltaf að rétta þeim ný og ný vopn. Að svarið við því að verkefnunum fjölgi, að þeir séu að kljást við erfiðari aðstæður, sé að þeir þurfa að fá rafbyssur. En að svarið sé ekki, eigum ekki reyna kannski að sjá til þess að þeir séu þá ekki 10 heldur 15? Eða ekki 15 heldur 20? Nei, réttu þeim rafbyssur. Þetta náttúrulega og þarna held ég að samfélagið allt þurfi að horfa þessi í spegil og hugsa hvernig löggæslu viljum við af því ég held að við getum öll verið sammála það að það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að lögregla sé í stakk búin að sinna því sem henni er ætlað að sinna að halda uppi reglu og lögum og rannsaka glæpi og sjá til þess að við lifum hérna öll í friðsamlegu samfélagi en ég er algjörlega sannfærður það að þeim markmiðum er miklu betur náð með því að fjölga lögreglumönnum og mennta þá betur frekar en að rétta þeim fleiri vopn. En þar þarf náttúrulega að líta aðeins í saumana á því hvernig lögreglan fær rafbyssur og hvaðan það kemur. Ég meina, þú veist, ég skal haldið til haga ávallt þegar við ræðum þessar rafbyssur lögreglu að það er farið fram hjá Alþingi hann hvað heitir hann fyrir? Jón Gunnarsson. Já, Jón Gunnarsson sem að Johnny the Gun. Johnny the Gun, the stun gun. Nei, en hann raunverulega ítir því bara fram hjá Alþingi og ritar í lögreglulög eða vopnalög eða þú getur kannski með reglugerðarbreytingu. Já, akkurat. Sem að fer bara beint í prent og það er bara einn maður sem tekur ákvörðun það nú megi lögreglan bera rafbyssur. Það er maður sem að tilheyrir sama flokki og umræddu Bjarni Ben sem að kallaði mótmælendur hryðjuverkamenn sem að hefur verið að kynda undir og það er nú, var mér sagt, ég hef ekki heyrt þetta podcast en það var sagt mér að í einhverju svona Insiders sjálfstæðis podcasti fyrir 2-3 árum síðan þá hefur Bjarni Ben vist bara orð á því að næstu kosningar þær verða keyrðar áfram á landamærunum og á hælisleitendum og þetta er bara pólitískt spil, þetta er, þú veist já, stjórnmál eru rosalega löskuð og ég held að proof is in the pudding já, en ég held að þó að við myndum fjölga lögreglumönnum á meðan við erum með svona gífurlega kerfisbundna ofðering eða hlutgerfingu einstaklinga í samfélaginu og jaðarhópa ég hef nú bara sjálfur frá úr barnæsku minni umgengist mikið af fólki sem er bara talsvert í aðarsart, bæði fátækt, foreldrar fíkla og annað og aðkoma lögreglu að svona erfiðum aðstæðum þar hefur ekki verið góð og ég hef aldrei, síðan ég var barn, fengið þá tilfinningu að lögreglan sé með fólkinu sem að þarf hjálp í liði og það fólk er
oftar en ekki jaðarsett eins og Danni kemur inn á áðan og ég vissulega sammála því að ef maður subscribar þá hugmynda að við viljum öll hafa löggæslu sem að einhverju leyti með þennan valdbeitingarétt sem að bara heilt samtal út af fyrir sig að það gerir kannski eitthvað fyrir eitthvað skilurðu, en ekki fyrir þann hóp sem að verða fyrir lögregluofbeldi. Ég held að það sé aðeins Sikkur umræðan. Já, sikkur umræðan. En kannski bara svona rétt að lokum, hvenær von á dómi, dómsúrskurði? Að lögum þá á að dæma í svona máli innan 4 vikna frá málflutningi. Ok, þannig að það bara styttist. Já, og það var bara það sem að dómarinn lauk þinghaldinu á þarna á föstudaginn að við mættum bara gera ráð fyrir því og það yrði bara boðað til dómsuppkvæðningar þegar hann er tilbúinn að kveða upp dóm í málinu. Þannig að það verður þá væntanlega einhver tímann svona upp á miðjum mars en svo er það auðvitað viðbúið að málið geti haldið áfram og farið til æðri dóms. Og ég þakka ykkur á þeim orðum, bara kærlega fyrir að koma og spjalla. Þetta auðvitað mikið hittamál, við hefum getað að sitja hér í allan dag langt frá kvöld. Bara aftur næst. Bara aftur næst, ég hnippi í ykkur miðjan mars þegar dómur verður uppkvaðinn. Oddur Ástráðs, Pétur Eggerts og Daníel Þór, þakka ykkur kærlega fyrir að koma og vera með okkur við rauðborðið og ég bið ykkur áhorfundur og hlustendur að tóka við því að það er meira hér handa við hlé. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Og María Lilja fjallaði ekki bara mótmælendur í vikunni, hún hefur líka stundum farið nálægt í að setja samfélagið nánast bara á hliðina með umfjöllun sinni karlmennsku á krossgötum og í vikunni þá ræddi hún við 2 nafntogaða menn, Viktor Gunnarsson, MMA-kappa og Brynjar Karl, körfuboltaþjálfara sem ekki þarf nú að kynna frekar. Þetta var svolítið gott spjall hjá þeim þremur. Ég horfði á þennan þátt og ég dái stundum að fundastjórn Maríu Lilju því hún hefur verið að kljást við einstaklinga og ræða við einstaklinga sem eru ansið svona freki til fjörsins og fyrirferðarmiklir. Já, en þetta er líka svolítið ábyrjandi hvað þeim þykir gaman að ræða málin að bara í lok þessa þáttar þá var eiginlega bara það voru stóru spurningarna komnar upp karlmennskuna og bara hvað er karlmennska og Brynjar Karl var allavega mann fannst þess að hann væri tilbúin að sitja í 2 klukkutími viðbót og ræða málin en það er hann er ekkert að spara sig þetta er svona maður sem mér finnst hann rosalega eitthvað neðin skemmtilegur, ég þekki hann ekki persónulega en náttúrulega bara svona sem að sjá hann og hlusta á hann í fjölmiðlum það var hann svona mjög örlátur hann gefur sig alveg í málið og ég held að helgispjallið sem að Gunnarsmári tók helgispjalls viðtalið fyrir held í 1 eða 2 ári þá ég held að það hefði verið 4 klukkutímar Við hann? Já og það var skemmtilegt allan tíma það var ofboðslega skemmtilegt Óklift, engin pása? Nei, engin pása Inn í þessu herbyggi hér? Já Hér verður nú margt ævintýri Hann er intens eða svoleiðis maður og þau eru það öll þau 3 þannig að þetta er mjög skemmtilegt Já María Lilja hún var líka til umræðu vikuna undan þar sem hún hefði farið í svolítið rifliti við Ólaf Arnarsson blaðamann og það var á tímabili sem að fólk var alltaf mikið að stoppa mig og spyrja mig út í þessa stallsystur okkar Já og því að hún svona þorir að segja það sem margir aðrir segja ekki og þegar mér fannst að umræðan væri kannski stundum að einhverju svona skrýtnum stíi þá spurði ég má ég spyrja þig, hvað hefur þú bjargað mörgum flóttamönnum og þetta er kannski hundalógík en María Lilja og stallsystur hennar þær hafa bjargað 200 manns mest frá Gaza held ég mannslífum og mér finnst það þegar maður hefur slíkt á ferilskráni þá þarf meira en bara svona einhver smá tuðgaggrinni á það sem maður gerir. Skilur hvað ég við? Já, ég skilji að það getur verið þessi hundalógík en mér finnst þetta allavega þetta er mjög góð lógík, akkur ekki meta þetta til veruleika, þetta er mjög flott þetta er nú sjaldnast á
á ferilskrám sko. Það mætti vera þannig í framtíðinu, mætti algjörlega umbylta ferilskrám fólks. Já. Og líka get ég nú ekki annað að sé þannig að það teljist jákvætt að þóra gagnrýna og þóra segja hugsun sko. Já. En við skulum fara í hringinn með Maríu Lilju og þessum 2 karlmönnum sem kannski standa á krossgötum. Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hér og hingað komin til þess að ræða karlmennsku á krossgötum. Hjá mér eru góðir gestir við borðið. Það er Viktor Gunnarsson, bardaga kappi og Brynjar Karl, körfubolta séni, myndi ég ekki segja það, og þjálfari. Bara kalla mig þessu vil. Verið velkomnir. Sko, ég ekki kall. En ég ger mig grein fyrir því að körlum í samfélaginu okkar, þeim hefur allavega liðið betur. Það er mikið sjálfsvíg, ungi karlar, þeir fara fyrr út í alvarlegri glæpi og það eru svona ýmsir hliðarkvillar þess að körlum líður illa. Og það svona langar mig svona leiða saman ólíka karla og hef gert í nokkur skipti til þess að ræða svona Þetta meina karlar fara fyrr út í glæpi en áður, bara yngri? Sko þeir fara, það er bæði yngri og svo er það líka, það eru alvarlegri glæpir í rauninni á meðal yngri manna. Það eru svona alvarlegri heldur en áður, já. Sem eru þetta áhugjefni. Þó að glæpatíðinni hafa einhvern veginn svona haldist kannski svolítið flutt, þá eru ljótari glæpir. Þeir eru að vinna hvorum öðrum megin og þá með vopnum og annað og svo eru þetta heimilisofbeldi er líka einn liður í þessu að körlum líður hreinlega bara ekki nógu vel. Þannig að hvað getum við gert? Og svaraði nú. Svona beint svar. Já. Fólki greinir á þessi leiðir. Feministar hafa svona ákveðna sín og svo eru þeir sem myndi titla sig kannski í mótsvari við feminisma, svona þennan standard feminisma, þeir segja annað. Frá svona kannski mínu, það sem ég get borið upp á, ég hef tekið eftir mjög mikið af karlmönnum, þeir eru ofskaplega týndir bara frá mjög ungum aldri og ég sé þetta í mjög mörgum strákum sérstaklega sem koma upp í Mjölni er að þeir eru ofskaplega týndir í hvað þeir vilja vera sjálfur, skilurðu. Eins og ég sé mjög marga stráka sem fara kannski einhver nám í menntaskóla eða háskóla, hafa ekki sérlega mikið áhuga á því og komast ekki mjög langt við að hætti menntaskóla eins og ég er menntaskóla dropout og svo kannski fara eitthvað nám í háskóla, finna ekkert mjög mikið tilgang í því og hætta því. Svo það sem karlmenn eru mjög oft, allavega frá svona mínu sjónarhorni, karlmenn eru oftast mjög oft að leita af einhverju svari í lífi, allavega. Sko, ég finnst bara svo mikið að það er svona fara að leita, ég sé svo mikið af karlmenn leita til einhverja fyrir svona fyrirmynd og þá getur líka séð marga karlmenn fara í þetta rabbit hole af þú veist, hvað aftur mannasfér drasli, hvort það hafi verið skilur Andrew Tate eða einhver svona, þú veist, fígurur eins og jafnvel Donald Trump jafnvel eða Elon Musk eða hvaða svona fígurur sem segir við að ok, svona er þetta gert, svona gerði ég þetta og þið getið gert það líka en það geti ekki verið alveg svo sem satt. Þannig ef ég sé stráka byrja svona að koma upp og ef þeir hafa ekki þessa fyrirmynd til að svona ljóta fyrirmynd til að fara eftir þá skilur fara bara í skilur bara einhvert allt annað, hvort það sé ekki gæti verið skilur glæpurinn eða jafnvel bara éta í sér þunglindi eða hvað sem er. Fyrstu samlega þessu Brynjar? Fyrsta lagi bara, akkur bauðstu mér? Já, því þú ert karl, allavega svona síðast því vissi.
Það er bara svo margir karlar núti. Já, þeir eru margir og við þurfum bara einhvern veginn við þurfum að fá plássfjörðu og ansi marga. Þú eru unni mikið með stelpum, en ég meina þetta er auðvitað sama baráttan svona í grunninn. Þetta er bara, við viljum bara öllu fólki líði vel í samfélaginu okkar, ekki satt. Ungi karlar virðast líta mikið upp til þín. Nú við skoða bara, já, svona af kommentakerfunum og svona, hvað var að segja, svona social media að dæma, þá ert þú svona, þeim finnst þú flottur kalla lítið upp til. Ekki konum. Ég vonandi konum líka, það fer minna fyrir því. Ég veit að dóttir mín lítur upp til mér. Já, það fer minna fyrir því, en við, að því að við erum að fókusa á karla, þá væri svo fínt ef að, ég meina... En er hægt að taka það alveg bara svona á þess að taka stelpunar inn í þetta líka, sko. Segðu mér. Já, ég nefnilega, þú veist, að því að þau verum að ræða bara svona, þú veist, að strákum vantar tilgang og svona og ég upplifði þetta ekkert öðruvísi stelpumegin, sko. Nei. Svo náttúrulega bara myndbirtingin, sko, því að við búum náttúrulega í svona velmögunar velferðarsamfélagi og mér er alveg sama hvað allir segja, við höfum það nokkuð gott og það eru tækifæri og þetta gæti verið miklu verra og þú veist, ég er að vinna með stelpum upp í Efra-Breiðholti sem að við myndum kannski öll samþykja að væri kannski svona sú stétt í samfélaginu svona yfir að heila sem hefði kannski svona fæst tækifæri, en ég sé samt alveg helling af tækifærum fyrir þessa krakka, sko, ef við búum þau til og ég get ekki betur séð en að ég sé að fá alveg fullt af stelpum, sko, upp í Efra-Breiðholt sem er bara þvílíkt að leita að tilgangi, sko. Og svo er þetta kannski bara dálítið, þú veist, þannig að þú veist, ég er svolítið að koma kannski að þessu svona dálítið frá þeim svona frá því sjónarhorni heldur en að vera eitthvað sérstaklega að horfa á þetta, sko, að strákarnir sé einhverju vandræðum, sko, því að ég til dæmis hefur nokkru sinnum sett svona allavega einhvern hluta samfélagsins á hliðina fyrir það eitt til dæmis bara hafa þjálfað stelpur sem ég alltaf þjálfa stráka, sko. Þannig að þetta er svona... En hver er munurinn á því, af hverju þessi munur? Af hverju setur allt á hliðina með því að þjálfa stelpur eins og þjálfa stráka? Hvað er það sem að við leifir, sem að segja samfélaginu svona, sem segja samfélaginu að það sé í lagi að þjálfa stráka ákveðin hátt, en leiðu þú gera það við stelpur, þá er eitthvað munur. Já, ég held ég sé að koma alltaf nær og nær því að vera með einhverja kenningu á þessu, sko. Og ég held að stór partur af því sé, sko, að því að þegar ég laði að stað með þetta verkefni, þá fannst mér ég vera að rekast á kallrembur. Þú veist, það voru svona einhverjir kallar sem sátu í einhverju svona valdastól, skiluru, og bara svona nefndi ekki að taka tillit til stúlknanna og það bara einhvern veginn svona fékk að viðgangast og fyrir mér var svolítið auðvelt að komast í gegnum kallrembuna, sko. Það sem mér finnst ég eftir á móti vera að takast miklu meira á við í dag að það er þessi ég er alltaf að nota þetta orð, sko, ég er búin að vera í ansi mikið að podcastum og eitthvað svona núna og ég er alltaf að nota frasa sem að Magga Pála nota, sko, sem er svona þessi bleika, hún kallar þetta bleiku slíkjuna, sko, sem er einhvern veginn þannig að þegar sko, að því við erum að tala um fyrirmyndir, sko, því að stelpónum mínum í Aþenu vantar ofboðslega fyrirmyndir og þú ert að tala um það líka, skilur, strákum vantir fyrirmyndir og hver eru fyrirmyndirnar og þegar þú ætlar að taka til dæmis slaginn og auka virði stúlkna að þá þurfa stelpurnar dálítið að, þú veist, hver er það í kringum mig sem er að auka virði, sko, stúlkna því að sko, þegar þú gerir það að þá byrjar þú náttúrulega að nuttast utan í kúltúrin og þú byrjar að nuttast utan í kúltúrin þá, þú veist, og ef hann er þykkur og ef þetta er eitthvað sem er búið að vera grassera á svo lengi, þá er kúltúrin ekki ánaður, þú veist, þetta er eitthvað svona kerfi og kerfi er alltaf einhvern veginn að viðhalda sjálfur sér og þá eru allir rosalega fljótir einhvern veginn að finna það að ef þú ætlar að vera öðruvísi og það skiptir bara einhver máli á hvað sviði, á hvað stíi það er að þá verður allt vitlaust og ég get ekki betur séð heldur en að stelpur séu rosalega aldar upp við það
að þær hefur bara svolítið halda sér til hlés og ekki vera með neinn læti og vera sætar, ég meina þú talar það bara, naglalakið mitt þú veist, mamma að horfa á mig, skilur þú bara þetta bara imprentað, en svo þetta líka snýst þetta að vera svona bara sendur sig, kannski líka bara ekki ég er bara nokkuð vissum það að við höfum labbað inn og hlutin væri ekki einhvern veginn í lagi, sko. Við værum ekki að pæla í þessu, sko. Þannig að það er, þú veist. En væru þið að pæla í þessu kannski, en myndu bara ekki segja það svona uppátt? Já, en þá er það akkurat máli, sko. Þú getur alveg verið að pæla í þenni ef þú ætlar ekki að vera þú veist, make a fuss about it, sko. Þú veist, hvað er ég að afsaka mig hérna fyrir hinum eða þú veist, hvað er ég að gera? Þú veist, þannig að ég sko, málið er bara þetta, ég líti á þetta bara daldið þannig að það getur verið erfitt í svona samfélagi eins og við búum í dag, þar sem að er til dæmis líka bara vera ofvernda og það má ekki það, minna pældi því, ég má ekki öskra á tvítuga konu, þú veist, sem að er að spila sko barda íþrótt körfubolta, það eru 2 mínútur eftir og við erum sko í hörkuleik og búin að vinna upp 14 stig og það var keyrt allt upp á einhverju geðveiki, þannig að bara allt verið brjálað, skilur mig, þú veist, og bara allt í henni er að koma alls konar svona einhverjar svona hvaðir einhvern veginn út úr samfélaginu, sko, þú veist, það má ekkert vera erfitt. En væri þetta öðruvísi og heldur þú til dæmis, Viktor, að þú veist, þetta væri öðruvísi ef hann væri kona og hann myndi þjálfa með sama hætti? Ég náttúrulega veit það ekki alveg, sko, en 100%. Já, ég myndi ekki vita það, ég er ekkert rosalega vel máli, sko, ég er í þannig íþrótt sem það er rosalega lítið af svona kvenna þáttakaldi, það er rosalega lítið af konum í bara barda íþróttum yfir höfu, skilur, svo það er allavega ekki sama tenging sem ég hef við, skilur, við það, náttúrulega. Allavega, sko, En af hverju heldur það að sé einmitt svona fáar konur í þinni íþrótt? Sko, er þetta kallasport? Þetta, sko, það sem ég myndi telja er að það er þetta rosalega perceived, litið á sem smá svona cage fighting, skilur. Þetta er rosalega öllu leyti karlmennsk íþrótt, skilur. Það er áhuga menn sem, þú veist, fylgjast með íþróttinni eru, myndi ég segja, meir hluta, skilur, mjög hár hluti allavega, karlmenn allavega, og það getur blætt rosalega mikið inn í íþróttina, en ég tekið mjög mikið af svona, skilur, svona leiðilegri, svona, þú veist, karlrembu, svona dæmi. Er mikil karlremba í þessu sporti? Smá, sko. Ég reynir sjálfur, sko, að svona halda mig sjálfum í það, þannig svona tjekka hverjir eru í kringum mig með allavega bardaíþróttir, en á sömu leyti þetta er, það sem hann var svolítið að tala með, að maður þarf samt að koma fram við fólk eins og það sé bara erfitt, skilur, eins og mín svolítið frá svona minnu upplifun alltaf þegar ég var að leita á einhverjir svona fyrirmynd, skilur, sem var ekki, skilur, pabbi minn, þá var það, skilur, þjálfari minn, hann Lúka, sem var allavega mínum að mjög sterk fyrirmynd til að líta upp til, en hann gaf mér og öllum öðrum þegar það var svona konur í liðun okkar ógeðslega mikið tough love, bara þetta er að bara þið eru öll bara á sama leveli og þið eru öll að fara að eiga ógeðslega erfitt og þetta var rosalega erfitt og kannski tók mikið á mann, en þetta byggði okkur upp á svolítið þannig hátt að við verðum miklu betri. Skýrðu þetta almennilega út, segðu hvað tough love er. Já, hvað er tough love? Koma með það. Sko, þetta bara, náttúrulega ég greindi með einhverju, svo ég myndi kannski gera sem aðri voru kannski. Engar afsakanir. Nei. En það sem að myndi koma upp er eins og til dæmis kannski myndi ég dotta af, kannski myndi ég gera einhverja svona kjánulega hluti inn í tíma og það bara skjóta það beint niður. Bara engar svona kjánaskapina, þú þarft að vera 120% fókusaður í hvað þú ert að gera og
og ef ég kannski var með eitthvað smá kjánulæti eða var eitthvað að missa einbyttinguna, þá var það bara, heyrðu, hættu þessu bulli, hættu með að vera svona, þú ert hér til að vera íþróttamaður, þú ert hér til að vera bardagamaður, það er ekki neitt pláss fyrir svona litla kjánaskapalæti. Þú mátt kannski gera fyrir utan æfingarnar. Var eitthvað discipline? Já. Hvernig var það? Sko, bara disciplinin myndi bara fara upp í það að, skilur, bara náttúrulega bara ekki vera að borða svona mat og allt sem mann, skilur, það er bara svona byrjunarpunktur náttúrulega, en svo myndi það vera, skilur, eins og ekki, ef þú myndi missa ef ég var að skilja að sparra, þá var kannski þjálfarinn með svona, þú veist, svona pappa, þú veist, svona sverð, bara búið til úr blaðpappír, myndi með sendunar, hann myndi vera svona á hliðinni, svona létt svona sláman. Og berja í hausinn. Já, þetta var ekki það slæmt, skilur. Það má ekki í körfubolta. Já, en málið, sko, þetta er rosalega, þjálfarinn, sko, hann er rosalega... Ég var svona sverð líka. En hann er rosalega ljúfur og góður maður fyrir utan æfingarna, náttúrulega. En maður þarf svona að hann þurfti að búa til svona, skilur, switch þegar hann þurfti að koma inn og vera þjálfari. Ég veist samt ekki verið að lýsa þessu nógu vel, sko. Ég get nefnilega Ég áróslega erfitt með því að lýsa sömum hlutum, sko, náttúrulega. Mér finnst þetta nefnilega svo áhugavert því að nú kem ég úr ég er ekki mjög íþróttalega sinnuð, kannski. Varstu ekkert í sportinu? Sundi á einhverjum tímapunkti, en það var bara ekki, þú veist, það var engin svona gríðarægi þar. Jú, þetta við áttum að mæta morgunæfingar eða eitthvað svoleiðis, en ég minnist þess ekki að það hafi verið eitthvað svona herægi. Það var engin sem lamdi mig. Svona í hausinn með einhverju. Herægi er rosalega oft notaður í einhverju svona samhengi, sko. Og ég til dæmis, sko, ég er mjög vel að mér í svona military þjálfun, sko. Ég hef aldrei komist nálagt í að vera með heraga til dæmis, þannig að það er búið að stigmatæsa svo rosalega mikið líka bara einhvern veginn, þú veist, í samfélaginu, sko. En hvað er... Þessu til dæmis bara ég er aldrei með, ég veit ekki hvað er langt síðan, ég er með svona líkamlega refsingar, þú veist, mætir og seint. Ég gerði það rosalega mikið því ég var að byrja, sko, en það var bara því ég var með einhver svona austantjárstjálfara sem að, þú veist látin hlaupa eða þú mættir og seint á æfingu eitthvað svona, hlaupa eitthvað suicide og eitthvað slúst. Það hefur vantilega verið eitthvað svoleiðis í... Já, ég meina bara 20 arbeigur og mættir og seint, sko. Ég er að segja það, sko. Já, ég ger þetta aldrei. En hvernig, sko, bara þurfa, ef við horfum bara á ungt fólk og við sjáum bara, þú veist, og unga karla sem eru einmitt eitthvað leitandi, vantar þá bara aga? Öllum krökkum í dag vantar aga. Já. Sum fá eitthvað af því og fæstir fá mikið af því, en agi er bara besta verkfæri fyrir ungt fólk, punktur. Bara punktur. En ef við sjáum, þú veist, einmitt, það eru ungir karlar sem hafa svona flosnað upp úr skóla og þeir eru voðalega leitandi og ég meina, hvernig tökum við utan þennan hóp? Ég meina, hvernig er hægt að aga þessa ungu karla? Svona ég veit ekki, verða kannski betri við sjálfa sig og fólki í kringu sig. Viktor? Put me on the spot. Sko, samt gott hvað þetta er létt topic, skilur, það er ekkert flókið í þessu. Nei, sko, allavega ég er ekki alveg hvernig við getum komið alla, því málið er, ég er að segja þetta allt frá svona mínur, hvernig ég kom upp að þessu, sko, þegar ég vildi, ég er svona þegar ég kannski aðeins yngri, vildi alltaf hafa þetta perceived, þarna að ég svona útlit að vera, skilur, bardamanna töffari og ég held að margir krakkar kannski vilja vera svona kannski einhver, þú veist, íþróttamaðurinn, meðan það er ástæða okkur mjög mikið að krökkum fara í, skilur, einhverja boltaíþrótti þegar þeir eru á mjög ungum aldri, sem er mjög jákvætt, en mjög mikið að krökkum kannski, meðan það er mjög mikið fólk sem ná ekki kannski alveg það, byrja að missa þessi smá kannski, og þar var ég svolítið smá tíma en í rauninni þá bara fattaði ég bara skiptir ekki fucking máli, bara þetta perceived bara image að vera, skilur, það þurfa að vera bestur eitthvað. Já, en ég veit ekki alveg hvert ég ætla að fara með þetta, skilur. En nú ert þú alveg svona bestur. Segjum þannig, sko, já. En
En það sem ég sé bara eins og ég veit ekki alveg hvert ég ætlaði með þetta skilur En hvað, en ég meina við ímyndum okkur við séum bara með bara hópa af drengjum og þeir eru bara eitthvað allir frekar grumpaðir þeir, þú veist, ég meina hvað getum við gert fyrir þá? Hvernig getum við hjálpað þeim? Sko, ég veist þetta svo skrítið sko, vera að taka þetta bara eitthvað, taka strákan út fyrir sviðan sko. Já, akkur? Já. Því að þetta er bara, sko, ég er að þjálfa stelpur núna og ég finn bara stelpurna að þurfa bara nákvæmlega sama á strákættum. Ég veist þetta miklu líkara heldur en þetta sé ólíkt. Ekki nema þegar ég er að fá eldri sko konur, þetta er fyrst skipti í rauninu sem ég er að þjálfa konur í dag. Og þá fattar maður líka bara hvað það er svolítið svona confirmation sko að ég byrja með sko 8 ára stelpur og ég horfa inn í að þetta er svona ákveðin þetta er ákveðið svona sektor hvenna körfubolti, við tökum það bara út fyrir sögum ég er til dæmis ofta ímynda mér þegar hvernig er það til dæmis að því að körfubolti er svona, þú myndir kalla það sennilega karlag íþrótt af því að karlar voru fyrr að byrja að stunda íþróttina það er miklu meiri peningar, miklu meira limelight þú veist, miklu meiri standard svo koma konurnar á eftir eða hvort það koma eftir eða bara styttra síðan að einhver bara dirðist að segja, heyrðu, við þurfum að gera þetta sama fyrir þær þá fyrir ég ofta ímynda mér sko að því að nú er til eitthvað sem heitir svona kynjakvóti og svona hafa jaft í stjórnum í fyrirtækjum kalla og kvenna og eitthvað svona og þá er maður líka svona daldið að velta því fyrir sér sko ef þú ætlar að undirbúa konur undir það til dæmis að vera þáttakendur í einhverjum svona hardcore business að þá hugsa ég svona já, ætli það sé bara svipað eins og þegar ég er til dæmis með stelpurnar mínar í körfubolta að því að þegar ég ætla að efla þær að þá þarf ég raun og veru bara að fyrst þurfa að verða góður í greininni þú veist að gera góður í greininni en svo mjög fljótlega byrjar að fatta sko að þetta snýst alltaf skapgerð og þá erum við komin á einhvern svona stað þar sem við förum að greina í sundur sko skapgerð kvenna og skapgerð kalla og konur eiga að vera meira svona í umönnun og tilfinningaríkari og hafa meiri hluttekník og samkennd með karlar eiga að vera meira svona competitive og ákveðnari og líkamlega sterkari og svona, þú veist, og þetta eru hlutirnir sem við höfum og stillum þessu raun og veru upp og svo hefur mér fundið svo áhugavert sko að það eru svona pælingar svona dodrinist pæling sem gengur út á það sko að því að það sem ég leggur rosa mikla áherslu á burtséð frá því sko hvað kyn ég er að þjálfa að þú þarft að hafa sko sveigjanleika í þínu geðshræringum þannig að ef þú ætlar að vera svarhæf og þú ætlar að geta bara tekist á við hvaða áskorun sem að þá verður að geta dominata þína geðshræringar og þá þarftu að kunna að nota allt sviðið. Þú veist, ég þarf að geta verið mjög svona, ég veit ekki alveg hvað orð ég á að nota hérna í íslensku, en svona agreeable. Þú þarft að geta verið mjög hlýr, þú þarft að geta hlustað, þú þarft að geta, já, þú veist, ljúfur og góður og hérna, og svo þarftu að hafa hitt sko sem er alveg að vera grjótharður og fastu fyrir og competitive og allt þetta og mér finnst einhvern veginn sko þegar ég er að hlusta á þessa jafnréttisbaráttu og svona sérstaklega svona einhver gagnrýni sem að beinist að mér þá finnst mér hún vera svo sko, hún á að vera svo aðgreinandi og ég meina að það eru hérna það er fólk hérna út í háskólasamfélaginu sem kemur til dæmis inn hugsaðir ef að þeir minnst sko því ég þekki rosa vel til hérna svona starfsmennar í Mjölnis og ég átta mig á andanum og ég hef séð stelpur inn í Mjölni sem að sko ætlast ekki til þess að fá neitt öðruvísi heldur en strákandir og það skilja það allir. Þannig að hérna ímyndaður að kemur bara einhver hérna háskólaprófessor og myndi segja sko já stelpunnar sem eru hérna inn í búrinu þær berjast á allt öðrum gildum skilur mig. Ég skil hvað með. Já, þannig að þegar þú komin í körfubolta og ég ætla að vera rosalega og kenna stelpunum að vera ákveðnar og fylgna sér og allt þetta, þá kemur bara einhver félagsfræðingur og segir bara, já nei, þetta gengur ekki upp af því að sko af því að konur hafa önnur gildi, þetta er svona svipað eins og þegar verið að segja sko að þú fer inn í viðskiptalífið að þá getur konurna bara allar komið sér rosalega saman hlutina því að þær eru svo góður í að tala saman og það er svo lítið aggressiveness hjá konum. En af hverju er þetta? Máli bara,
ekkert eðlilega aggressíft kyn sko, ef einhver ætlar að halda því fram að konur sé ekki aggressívar, þú veist, we got a problem sko, þú veist, en hvernig sína konur aggression? Konur sína aggression sko, með alls konar læfiskum hætti og það enginn sem til að segja það að passive aggression þess væri ekki eitthvað sem væri bara mjög svona associated við sem sagt kvennakúltúrinn, og þetta til dæmis eitt sem ég búin að vera að gera rosa mikið til dæmis með stelpurnar mínar í þessari íþrótt, vegna þess að íþróttin frekju íþrótt og þetta sko, við vorum að spila í gær og það bara, þú veist, olbogi andlit og það verið að íta og hrinda og svo bara dómarar og þetta bara í eðlisinu sko, að því að sko ég er með fyrirmynd fyrir stelpunum mínar sko. Við sækjum fyrirmynd í Ronda Rousey. Já. Þú veist, sem bara kona. Dana White var spurður sko hvenær hann ætlaði að hleypa konu minni í UFC og hann sagði bara never. Og svo bara kemur Ronda hann upp og hún var alltaf í orðin bara aðal númerið á einhverju fight night og hún gerði það ekki með því að vera ljúf og sæt. Nei. Það gerði hún ekki sko. En nú myndi svo ég ég fyrir alltaf í stelpurnar, þú þannig að tala um kallmenn sko. Nei, mér finnst þetta bara mjög áhugavert, þannig bara má tala þetta, við erum ekki svona bænari alveg sem þú bændir á og það kannski líka það sem að mér finnst rosalega gaman að tala um að við, þú veist, karlar og konar eru ekki svona bænari eins og við einhvern veginn svona veljum að skynja þau í veröldinni og það kannski mögulega ástæða þess að ungi karlar eru að upplifa sig svolítið svona brotna og milli í samfélaginu af því að þeir upplifa þú veist, þeir ná ekki einhvern veginn að uppfylla það sem að samfélagið sko, segir þeim að þeir séu stelpur ekki heldur og ekki stelpur heldur, þannig að þetta svona þetta sko, er það bara þessar stimplanir, þú veist, það bara þessar við bara ekki nú einhvern veginn opið fyrir því að fólk sé alls konar hversuna, þú veist, hvað getum við gert til þess að bara, þú veist, að ég bara leyfa einstaklingum einhvern veginn svona blómstra og vera á einhverju svona spektrumi án þess að vera alltaf að kynja þau eftir einhverju svona skapgerðamati. Já, ég nefnilega, það fyrir ekki það, Nei, ég var hlust á þig sko. Mér finnst til dæmis alltaf mikið gert úr þessu kynjadóti sko. Og þá segir einhver bara Brynjar samt með klúbb upp í Evroparöldi sem bara fyrir stelpur og það bara girl power og baráttan, þegar ég svona hugsa þetta, ég fekk bara þess að hugta þetta náðan, baráttan svo mikið einhvern veginn þannig að hætta að vera að tala um stelpunar eins og séu viðkvæm blóm og hitt og þetta og bla bla það, þannig að það eiginlega fætið. Þetta svona svipað eins og ég hef heyrt suma mikils metna svarta menn í Bandaríkjunum tala um það sko að hver leiðin til þess að leysa rasisma og svoleiðis. Það hægt að tala um hann. Já. Ég skildi aldrei þennan punkt sko, að því að við ætlum alltaf að vera að mæta og bara, þú veist, alltaf að vera að tala um hvað kynin öðruvísi og alltaf þegar ég ætla bara að koma, þú veist, að því að þetta er náttúrulega mjög áhugaverð social study til dæmis bara sem ég er búin að vera að gera síðustu 10 árin. Eina sem ég hef gert að mér sem svo gott ég hef alltaf þjálfað stelpur eins og ég hef þjálfað stráka. Þú veist. En svo eitthvað sem maður myndi segja eitthvað, já, en ég meina þessar aðferðir þær eru svona kallaleg og svona toxic og svona. Það er bara kjaftaði vegna þess að þetta er bara, þú veist, af hverju þarf það að vera, þú veist, ef ég ætla að vera ákveðin segjum bara þú verður bara, ert ekki að fíla það sem ég er að segja og ég er bara að fara yfir strikið og yfir lína vertu ákveðin, er það karllægt? Já, það er svona svolítið eftir kannski hvernig ég gera það. Við erum kannski svona að tala við ljáum kannski körlum svolítið meira þessar svona aggression, þessar svona ytri aggression eins og þú varst að segja sjálfur. Þú veist, þá myndi ég þú veist, flippa borðinu og eitthvað svona eða... Það er alltaf íkt dæmi sko, því að það er ekki beint það sem maður er að sjá til dæmis inn í viðskiptalífinu og eitthvað sluðist, það er verið að tala um að karlar og konur séu í einhverju ójöfnu hlutfalli, það er ekki kall sem mætir einhvern fund og flippa borðið sko. Ég er með stjórnarþjálfun, ég fylgst með ég vildi ekki að þetta nefnt þessar konur, ég fylgst með
nokkrum konum sem hafa komið til mín sem hafa náð gríðalegum árangri í viðskiptalífinu og eitt af því sem ég tek eftir að sem einkenni þær það að þær eru ekki mjög uppteknar af því að vera kona inn í karllægum heimi og það sem ég finnst áhugavert það hvernig karlarnir byrja að akta á konu sem að mætir inn á jafningja grundvelli og það sem að konurnar fattar stundum ekki ég segi þetta konunum sem í þjálfun hjá mér ég segi við þær ef að kall kemur inn með sömu treit þú veist, með sömu einkenni eða sömu hegðun þá hann trítaður af einhverjum alfa hundum til dæmis sem við myndum segja að væri einhverju svona macho kallar á nákvæmlega sama hátt Ok, en það þetta macho kalla hegðunin sem við viljum kannski ná svo litið utanum sko að því að við Ég langar ekki að ná utan það sko. Nei, þú veist að því að ég meina við hlutum að vera sammála það að ég meina einhverju sem að koma fram við aðra saman hvort það eru mjúkir menn eða konur hvort sem það inn á vinnustæði eða íþróttum eða opinberum vettvangi eitthvað staðar sem koma fram við af einhverjum ákveðnum hætti Hefur þið séð konurnar sem hafa verið að saka mig alls konar hluti í fjölmiðlum? Já, svona, toxic, já, svona. Sko, þannig að þegar ég að horfa á þetta, að því að sko, þegar ég ólst upp, þá tók ég til dæmis eftir mjög miklu, bara svona í mínu nærumhverfi, mjög miklu ofbeldi af hálfu kvenna. Alveg gríðarlegu ofbeldi af hálfu kvenna. Og ég einhvern veginn sko þegar ég að þjálfa sko ungar stelpur þá finnst mér skipta alveg ofboðslega miklu máli að þær fái að prósessa sína geðshræringar og þær fái tækifæri einmitt til að taka allir vítina og það eitt sem að sko vel dokumentað á mínum 10 árum, alveg gríðarlega vel dokumentað það að hóparnir mínir verða alveg ofboðslega lítið passiv-aggressífir svo þegar ég að þjálfa strákana að og þetta og ég veit að þetta til dæmis uppálagt í rosalegt hjallastefnu feðan sko mér var boðið þarna inn og ég fór svona að stúdera hvað var í gangi og þar verið að sko þar bara verið að vinna þú myndi ekki henda öllum strákum en þar til dæmis verið að vinna með sko strákunum í að sína tilfinningar sínar og svona sína kærleiksríka hegðun í orði og borði sko og þetta eitthvað sem að þú veist að vita aldrei hvað þetta en þetta þú veist, þú finnur alveg konur sem eru gríðarlega aggressívar og harðar af sér og svo finnur mjög soft mjúka karlmenn sem að bara þú veist, knúsa og kissa og gráta og sína tilfinningar sínar sko. Og alltaf fleiri, við skulum alveg já það alveg nokkuð ljóst að það alltaf fleiri en samt sem áður þá höfum við þarna einhvern hóp sem að í einhverju svona, ég veit, einhverju svona frústrasjón sko út í samfélagið, út í sjálfa sig og þær talað það sem brotna karlmennsku eða eitraða karlmennsku en hvað það þá? Er það þá bara ekki til eitthvað sem heitir eitruð karlmennska? Já, bara skilgreining á eitraðir karlmennsku bara dysfunctional einstaklingu þá? Já. Ertu sammála því? Já, það sé til dysfunctional karlmenn? Ég meina, já. Nei, að eitruð karlmennska sé bara eitthvað svona dysfunctionality, það sé ekkert endilega bundið við karlmennsku þá? Sko, það sem við höfum okkur svona perceived að eitruð karlmennska rosalega mikið bara hvað búið að koma yfir árinskilu og hvað fólk taka inn frá fjölmiðlum hvað skilur að vera karlmaður. Já, hvað svona við ljáum eitraðri karlmennska. Ef við segjum eitthvað svona eitruð karlmennska væri eitthvað svona segja nauðgunarbrandara og tala niður til kvenfólks og hata homma eða eitthvað svona. Ég meina, það bara skilur hvað þú sagði niðurbrotin einstaklingur eða? Já. Bara eiginlega þannig skilur og því miður það skilur algengt að fólk að gera svona. En ertu að meina það sé að aukast? Nei, ég bara að meina að það sé til. Ég meina það til og er einhver sem heldur því fram að það sé ekki til? Nei,
það held ég ekki En kannski fólk heldur því frekar fram að þú veist, það ljáir karlmennsku þessa eiginleika þannig að það er ekki til eitthvað sem heitir endilega eitruð kvenmennska eða það er mjög auðvelt að búa það til ekki í daglegu tali allavega eitruð kvenmennska er bara ég skal bara koma með skilgreiningu á henni sko. Já, þú veist að segja með að við náttúrulega ljáum karlmennskunni einhver svona gildi sem að við kannski ljáum konum ekkert endilega og er það þá vegna þess að karlmenn eru reynilega eitraðri heldur en konur eða erum við bara eitthvað neginn, hvað erum við að gera? Sko, það sem ég alltaf hef tekið með mér er að við sem svona samfélag það er mjög algengt þessi svona hegðun hjá karlmennum sko, jafnvel hjá kannski karlmennum sem eru skilgrein sem ekki eitra karlmennsku sko, þá lúmar það í mjög mikið af karlmennum sko og ég held að það er bara mjög mikið með hvernig við sem samfélag búið að byggja karlmenn og konur upp bara frá mjög ungum aldri og líka bara með þetta mindset að konur eiga að vera heima þar eiga að sjá börnin og allt saman og karlmenn þurfa að vera út í vinnunni, vera dominant típunar og allt saman og svo það er það sem ég held kemur mjög allavega fyrir mig það er það sem kemur mjög oft með eitra sko ég held að ég get alveg sagt fyrir flesta að allir karlmenn hafa svona engagea í svona eitraðri svona karlmennsku sko ég að sögum punkti og þetta En þetta eitur, það karlmennska? Hvað kemur þetta eitru karlmennska? Hvar verður þetta til? Sko? Toxic masculinity, sko, þetta er bara eitthvað svona sem þetta er líklega eitthvað svona kynjafræðitörm þú er samt ekki að fara með það, sko, hvaðan þetta kemur. Þannig ef kona myndi haga sér mjög karlmannlega væri hún þá að sína eitraða karlmennsku líka? Hún myndi held ég vera kölluð pick me kannski einhver kona sem kannski er aðlast að öðrum karlmönnum til að svona identifya meira með þeim til að vera svona ein af strákunum Já. En er það ekki líka samt svona það er eitthvað svona þar eru að detta mjög mikið í svona kannski svona patriarkal skilur í svona roles fyrir hvar konur vilja komast að karlmennum skilur og hvernig suma konur líta eina leiðin fyrir þau til að detta úr þessu svona patriarkal skilur staðsetnum er að tileinka sér svona svona aðlast að karlmennum þú veist, svona þetta pick me attitude En það væri ég byggi allt mitt bara á svona clinical observation sko og nú er ég bara strax með ákveðin aðila í huga sko sem er kona mjög karllæg þú veist mjög ákveðin svona lætur fólk alltaf heyra það og þá er ég bara að velta fyrir mér það sem ég næ ekki er að ef einhver segir við mig eitruð karlmennska þá er ég bara fyrst og fremst að hugsa bara fyrir fyrsta, þá er það bara fyrir mér er bara rosalega erfitt að segja hvað er karlmennska það var svona næsta spurning þannig að bæta sig en eitruð karlmennska að það bara situr hausinn á mér í eitthvað rosalegt spinn en ég veit ekki einu sinni hvað er karlmennska það er svona eina af þessu spurningar sem við höfum verið að velta upp hérna við þetta borð. Þurfum við ekki að taka það fyrst áður við þurfum að tala að karlmennska sé eitruð? Hvað er karlmennska? Svo við förum bara beint á hvað. Ef ég mætti bara, karlmennska fyrir mig er bara, þú veist, karlmennska fyrir mig er bara hvað er gott fyrir þig, sem manneskjuna og, ég teki þetta mjög mikið frá pappa mínum, sem ólst upp í Breiðholtinu á þeim tíma og ég hef aldrei séð hann skilur sem einhvern svona ég hef alltaf lítið upp til hann sem svona fyrirmynd fyrir svona karlmennsku sem skilur að vera vertu sterkur til að vera góður komdu vel fram með aðra og
þú veist bara mjög svona einfaldir hlutir að vera bara skilur góð manneskja alltaf það frá svona mínu sjónin hvernig ég hef upplegað hvað karlmennska Segðu þetta aftur, hvað það segir að vera góð við aðra? Bara, þú veist, bara ógeðslega fundamental basic hluti, skilur, bara, þú veist verður nóg sterkur til að vera góð við aðra bara svona, be strong enough to be kind bara svona, þannig hugleyslega og, þú veist Sterkur hvernig? Sterkur, þú veist, bara Andlega. Já, ég meina, gefið mér dæmi, bara ég er að reyna að átta mig á þessu, sko. Já, að þarna strax ég kom bara með fullt af mæður sem hafa nákvæmlega þetta, það er þá karlmannlegar. Að verður nógu sterkur til þess að vera góð við aðra. Náttúrulega ég er svona, draðið frá mínu svona að vera karlmaður, skilur við. Bara hvað ég persífa karlmennsku fyrir mig til að vera. En það þýðir ekki að það skilur karlmennska. Það gætu virka á konur jafn mikið og það virka á karlmenn, náttúrulega. Ég bara sé þetta bara skilur sem karlmennska. Svona karlmennska fyrir þér allavega, hún er þetta að vera bara nóg sterkur til að vera góð við aðra og koma vel fram og er það eitthvað önnur persónuleika einkenni eða eitthvað svona sem að þú veist eitthvað svona essens í körlum sem þú veist lætur það að vera karla? Þú veist bara eins og ég sagði bara rosalega einfaldir hluti bara aldrei að búast við að vera fá einhvern tilbaka fyrir að vera góður og alls konar þannig en eins og ég segi þetta bara mjög mikið hvað ég dreg frá pappa mínum sko því hann rosalega ljúfur og góður maður sem kom kannski frá svona mjög erfiðri svona upbringing En ef þú væri að tala móður þína eða skilur, þú veist, ef þetta væri bara, þetta væri skilgreining einhvers á móður sinni Það þetta góð punktur Það þetta, en hver að því að við erum alltaf að tala karlmennsku, eitraða karlmennsku og við erum að tala eitthvað svona kvenlægildi og eitthvað svona og ég meina, fyrir mér var til dæmis bara mjög auðvelt að útskýra bara eitthvað, ok, ég meina kvenlægildi eru svona ákveð mýkt og umhyggjusemi og eitthvað svona, þú veist, eitthvað sem að mér hefur verið innrætt og svo það sem mér mjög mikilvægt Ég langar nefnilega rosalega að vera mjúkur og ég er með markmið, bara sérstakt markmið það að vera umhyggjusamur og mjúkur Já, en það einmitt að því að, sko, og fyrir flesta konur að því að nú hef ég talið mikið við konur og verið mikið og ég meina kvennasamstæðan skiptir mig óbærslega miklu máli og ég var samskapið velt fyrir mér hvort að karlar hafi þessa sömu taug að því að við konur, við vitum alltaf af kvennasamstöðunni, sko, það eitthvað svona En veistu hvað ég held með kvennasamstöðunni? Karlasamstæða til? Já, sko, þegar við erum að tala kvennasamstöðu þá þetta aldrei áhugavert hvort það meðfætt eða á unnið Þú veist, það bara er það ykkur í blóð borið eða það bara hvernig þið lærið þetta í kúltunum? Ég held í alvörunni að þú bara fæðist svo lítið inn í kvennasamstöðuna og þetta bara, þú veist, hún bara þetta sterkur þráður. Ég held að Þetta sé bara meðfætt? Í rauninni fæðistu inn í, já, ef þú fæðist sem kona eða tilheyrir því spektrúmi einhvern veginn hvors kyns sem þú ert þá dettur einhvern veginn svona automatist inn í eitthvað sem heitir kvennasamstæða en til karlasamstæða Það er svo mikilvægt að velta fyrir sig sko er það born eða bilt? Það náttúrulega bilt á einhverju svona, þú veist, árhundruðum kúunar kvenna, sko. Það verður til einhver svona sameiginlegur þráður, sko. Þannig að, sko, og þá það þannig að hvernig samstæðan auðvitað byggist upp á því að hafa verið undirokaður hópur alveg saman eins og bara samtakamáttur svartra og svo annara minnihlutahópa bara í veröldinni, samtökin 78 það er ákveðin þráður þar en Hvernig tengist þráður samtökum 78 við minnihlutahópar standa saman og þá ég að tala undirokaðir hópar í samfélaginu, þeir standa saman en ég velti fyrir mér hvort að karlar búi við einhverja álíka samtryggingur og nú átta ég á því að þeir hafa kannski ekki verið undirokaðir hópur sem karlar þeir hafa samt verið undirokaðir kannski sem fátækir karlar, sem brúnir karlar sem hinsegin karlar en hvort að það sé til eitthvað sem heitir karlasamstæða af því að kvennasamstæðan til Sko ég í bara mjög mikil eins og staðin í dag sko, þú veist þá eiginlega
hvað kallar þetta? Þú kallar þetta samtrygging. Það til eitt sem heitir samtrygging og það kannski annað heldur en samstaða, sko. Samtrygging meira þegar það talað að karlar ráði vini sína. Svo til þess bara starfið sem ég búin að vera í síðustu 10 árin. Þar eru bara riddarar hringbóðsins hjá mér konur, sko. Þannig að býr þú bara í einhverju svona heimi þar sem þetta bara þið konurnar, einhver svona kallar í þínu lífi svona sem að þú finnur til einhvers konar svona bara... Jú, og mér þykir vænt mjög marga Nei, ég ekki að tala það bara, þar sem þú ert í svona samvinnu við og... Alls konar kalla, ég vinn með fullt af köllum, en það ekki það. Ég að meina þetta, þú veist, það þetta svona, þessi svona samhugur, eitthvað neginn. Ég finn svo mikið samhugur með konunum sem ég að vinna með. Já, nei, en meðal karla ég að leita af. Já, það sem ég segja, það skiptir mikið máli. Ok. Það ekkert eitthvað svona sem að körlum vantar. Að bara við kallarnir séu saman einhvern veginn að bara hvað. Sko, eitt sem að mjög áhugavert með dettur í höruna, það var það því ég var að byrja að þjálfa stelpurnar áður fyrr. Þetta fyrir 10 árum síðan. Það eru 8 ára gamla, þegar verða 10 ára gamlar þá er þetta þannig að það eru að verða mjög góðar í því sem það að gera og ég hugsaði með mér, hvert mitt hlutverk í þessu? Mitt hlutverk eiginlega þarf að vera það að ég mjög hæfur til þess að gera góðar. Það sem að vantar hos í körfuna eru hæfur þjálfara stelpumegin. Af því að þeir sem eru ambitious og vilja komast eitthvað áfram í lífinu, þeir fara ekki stelpumegin af því að það að taka svo mikið skref aftur á bak. Stelpunar ekki nógu, það ekki nógu gott fyrir ferliðin. Og þetta var mjög áhugavert. Ég hef hort á landsliðsþjálfara kvenna vera að tala það að þeir séu að taka skref upp á við þegar verða aðstoðarþjálfari hjá köllunum. En akkurat þetta, sko, hvað þetta? En býtu, svo það þannig að ég byrja að þjálfa stelpurnar og þær verða svo góðar og ég hugsa bara svona, já, við þurfum að breyta virði kvennakörfubolta og fyrsta skrefi náttúrulega bara að þú verður að gefa tækifæri til þess að verða góður í greininni. Svo það þannig að ég með einhvern 20 manna hóp. En skiptir það einhverju máli þegar þetta viðhorf karlana, þú veist, þjálfarana, þeim finnst það skrefið niður og við að vera... Konunum finnst það líka. Hvernig breytum við því? Já, sko, býtu, það nefnilega annar punktur, þú ert að stela punkturinn mínum. Já, fyrir ekki. Sko, punkturinn var einfallega sá, svo þegar það 10 ára gamlar, þá hugsaði ég með mér, sko, það getur hver sem þjálfað þennan hóp og mætt á æfingu og bara hent boltanum fram og þú veist, og þetta bara svona traditional kvennaprógram. Ég sagði, ef ég á að vera að gera þetta í einhverju sjálfbóðavinnu og eitthvað sliðis, að þá ætla ég að fá að gera smá kröfu og krafan einfallega svo að þeir sem eru tilbúin að gangast við mínu tough love sem var bara að þú mætir á allar æfingar nema þú sért bara með einhverja mjög góð afsökun og æfirinn með körfubolta heima í svona 10 mínútur á dag. Þetta er svona 3 til 4 æfingar í viku. Að þeir geta hangið með mér, menn þess að ef þú ætla bara að mæta á aðra hverja æfingu, þá er það dragbítur á hina, vegna þess að þú veist, hin eru svo háður í því að þú sért með, þannig að þetta er liðsíþrótt. Og ég hendi þessu fram sem svona, ég segi þetta er eljustefna, þetta er ekki elitismi, að því að mér er alveg sama hver þú ert, bara ef þú ert tilbúin í þessa skuldbindingu, þá ertu alltaf þjálfaður eins og þú sért $1 million prospect. Heyrðu, það var allt brjálað og það kemur aðili til mín og rétti mér skýrslu og segir, þetta er rannsókn sem sýnir fram á það að stelpur eru í íþróttum út af öðrum gildum heldur en strákarnir og þetta er rétt ef þú skoðar þetta en er rannsóknin orsök eða afleiðing ef þú tekur allt frá stelpunum ef þú tekur fyrirmyndirnar ef þú tekur framtíðasýnina ef þú tekur kröfurnar sem þær vilja. Þú veist, þú tekur þessi tækifæri til þess að bara þú getur fengið ykkur tilgang og séð akkur ég að þessu og allt þetta að þá auðvitað bara ekkert eftir hana heldur en stelpurnar og það var svo magnað að fylgjast með hvað mömmurnar voru rosalega uppteknar af því að stelpurnar myndi alltaf halda hópin og ég sit á mig einhver svona kynjaglerugu og ég hugsa með mér, ef þetta væri strákur þá væri það bara gott að hann væri sjálfstæður og harður að sér og ákveðin
og ef hann myndi til dæmis hérna að fara úr hópnum sem hann að æfa því að hann getur færið á einhvern betri stað, þá myndu strákarnir vinir hans segja bara, vá, hann að fá tækifæri, meðan að yrði eitthvað svona passivt aggressivt hjá stelpunum sem væri bara svona, hver heldur hún sé, öfund, bla bla bla. Þannig að virði einstaklingsins þarna í þessum tveimur tilfellum sem ég þekki mjög vel var annars vegar, strákurinn á að vera góður, ákveðin, samkynhneigður, meðan að stelpunum finnst að vera vinsæl, eiga góðan vinahóp og eiga einhver svona tryggingu í vinkonunum. Og það kannski bara vegna þess að stelpurnar eru aldar upp við það eigi ekki vera sterkar og sjálfstæðar. Og ég að upplifa þetta rosalega mikið í minni íþrótt, alveg allan daginn, sko, ég get bara sýnt þetta. Kannski alveg sterkar og sjálfstæðar en einmitt ekkert of. Já, en það náttúrulega bara málið, þannig leið og þú finnur það, en svo þetta málið, þegar þú kemur inn í til dæmis mína íþrótt, að þá ertu alltaf bara hinum einur strákarnir, hérna með einur stelpunar, og það hefur nokkur sinnum komað stelpur í Aþenu, og þegar ég spyr það og segi bara, akkur eru komnar, þá segja bara, að því að við áttum okkur á því, þá eru kannski svona 12 og 13 ára gamlar, að það var að vera öskra á strákana hinum megin, gera því líka kröfur á þeir voru að gera allt aðrar æfingar og við vorum hérna bara, það var bara ok að stelpunar mætti inn og voru bara fíblast. Myndirðu segja þá að þú værir að ljá stúlkum í íþróttinni ákveðin karlmennsku gildi? Ég neita því. Ég segi bara fuck that, sko. En bara svona lókum svona áður en að hérna við klárum þetta. Áður við leysum þetta. Já, áður við leysum þetta mál. Þá bara svona rétt til þess að klára þetta, hvað karlmannska? Bara svona, þú veist, bara í nokkrum orðum. Ég er ekki komin til að svara því, sko. Nei. Veistu, mér finnst mjög áhugaverð punktunni sem hann kom með, sko. Reyndur raunni, ég held að ég sjálfur veit ekki hvað karlmennska heldur. Og erum við þá að sjá að einstaklingu líði illa í okkar samfélagi þess að hafi ekkert með einhverja frumur í þeim eða þvakkfærin á þeim að gera. Þetta sé bara, fólki líði bara illa. Er þetta bara samfélagslegt vandamál eða er þetta karlavandamál? Nei, sko, ég neita því að slíta þetta í sundur og eitthvað bara, já, ég sá mjög áhugaverðan talandi um að konur séu passiv-aggressíva, sko. Ég sá mjög áhugaverð skilti á kvennafrídaginn fyrir nokkrum árum síðan. Þar stóð, breytum ekki konum, breytum samfélaginu. Okay. Og ég man því að horfa á þetta og ég hugsaði bara með mér, vá, hvað þetta er grillað. En það sem ég til dæmis að takast á við rosa mikið í kúlturnum sko, mæður hafa náttúrulega miklu meira inngrip inn í bara svona nurturing og svona þessa svona, hvað var maður að segja já, svona passa upp á til dæmis að börnin komist á æfingu og það allt sé góðu og allt þetta og þegar ég er að takast á við einstaklinga með kvíða, þegar ég er að takast á við einstaklinga bara með lágt sjálfsmat eða vandraða stráka eða eitthvað svoleiðis, þá er vandamálið alltaf heima fyrir. Og vandamálið hvílir á því að móðurinn er ekki nógu ákveðin, móðurinn er ekki með nógu mikið sjálfstraust og faðurinn er kannski ekki til staðar. Skilur hver að fara. Svo get ég alveg séð þetta sem sagt omvendt. Ég skildi ætla það að móðurinn og faðurinn væru með einhvers konar samkomlag það, þau ákveða að eiga börn og ég get ekki séð það að annar aðilinn eigi að vera svarhæfur í þessum aðstæðum og til dæmis bara mín mesta áskorun í dag við það að takast á við kúltúrin í því að auka virði sem sagt stúlkna eru konur og svona það sem kallað einhver svona kvenlega gildi sem að berjast á móti í raun og til byltingin að geta börnin sín. Þetta er svona ef ég bara tala um öfgafeminisman, hann hatar það sem ég er að gera til dæmis. Af hverju? Vegna þess að ég er með stelpur sem að ég segi bara, þið eruð engin fórnarlömb hérna. Ég er að gefa stelpunum mínum eitt besta umhverfi sem bara finnst á Íslandi til þess að auka virði sitt og stelpur, þær fá meiri betri þjálfun en flest strákalið og þær hafa enga afsökun í raun og veru til þess að
vera minna verðmætt og þá allt í raun bara hristir rosalega í stelpunum mínum og þær eru bara leitandi fyrirmyndum út allt, svo kom bara fullt af konum og segja bara, já, hann sérði ekki, hann ofbeldismaður, hann að öskra á þig og ég er búin að öskra stráka í 25 ára og það er bara, þú, Viktor bara þegar hann eignar strák, já, ég þarf að senda hann til Brynjar og láta Brynjar aðeins gefa honum tough love, skilurðu mig, herðan aðeins akkurat, herðan en það svo því ég ætla að herða stelpurnar og þú sér þetta eru grjótharðar stelpur, þetta eru geggjaðar stelpur, þá ætla þeir sem að halda þessum fánum á lofti að gera lítið úr þeim. Þetta, vitið það, þetta svo sýkt og ég get ekki séð, þetta sé karla og kvenna, þetta samfélagslegt og svo þarf að eiga sér samtal, miklu meira samtal á milli Hér eru við. Ég veit að þessna mætti ég þó ég vissi ekkert hvað ég ætti að gera Við leysum þetta ekki núna, við þurfum að hleypa í næstu gestum inn í stúdíó ég verð bara að fá okkur eftir að borði, það svo mikið víst Hver að fara að horfa á þetta? Bara allavega nokkur háskólabíó Já, takk ykkur kærlega fyrir Viktor Gunnarsson og Brynja Karl þið stóðu ykkur eins og hetjur miklu kallar í krabbinu og sterk kona það ég þú ert ekki sterk manneskja, þú ert sterk kona Takk kærlega fyrir og tókið við það meira hér handa við hlé Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn Stofnun ársins 2024 í flokki ríkistofnana með 90 starfsmenn eða fleiri. Fyrsta sæti Fjölbrautaskóli Suðurnesja. Annað sæti Menntaskólinn í Kópavogi. Þriðja sæti Fjölbrautaskóli Suðurlands. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Já, og nokkuð reglulega hér, jafnaði einu sinni til 2 viku, fær hinn geðþekki Sigurjón Magnús Egilsson til sín gesti sem að hann kallar reynslubolta. Ég held reyndar að einhver tíman hafi þáttinn hans verið kallaður öldungadeildin en einhverjum þótti það aðeins svo mikið þannig að það var svissað yfir reynsluboltana. Þú fylgist væntanlega með því þegar Sigurjón Magnús Egilsson eða SME eins og hann oft kallaður fær til sín gott fólk að ræða þjóðmálin. Já, það alltaf svona létt og góð stemning í spjallinu og hann líka einn af þessu náttúrulega Sigurjón sem bara þorir að segja það sem að hún býr í brjósti hverju sinni og samt svona háttvís eða ég veit ekki, hann einhvern veginn svona hann þetta skemmtilega blandaði að vera beittur og líka hann mildur líka svona annars við séum að fara að vera með ykkur kannski umfjöllun blaðamennsku kollega okkar hérna en þetta allavega og viðmælandurnir eru alltaf til í tuskið að ræða málin og vera svona þetta ákveðnar stellingar sem hann eiginlega að biðja fólk að setja sig í það er svona þessi heiti potturinn eða kaffispjallið svona þetta algjörlega afslappað þar sem að fólk sleppir tökum á því að ætla að segja eitthvað eða koma ákveðnum upplýsingum á framfæri og reynsluboltarnir eru þannig þeir eru búnir að vera inn í hringunum og reyna að vinna ræðukeppnina eins og þú sagðir áðan þeir eru bara þarna að njóta þess að vera í samræðu og spjalla Já, hann er með ákveðna tækni sem að ég lít upp til hann er svolítið flug á vegg að þú minnst á heitapottin þetta er eins og maður sem kemur hérna á hæstrákar, hæstelpur og fær sér sæti í heitapottinum, nefnir eitthvað umræðefni, en svo fer ekkert mikið fyrir honum oft næstu 10, 15, 20 mínútur hinir sjá bara að spjalla þetta er svolítið góð þáttastjórnun oft það er að láta ekki fara mikið fyrir sig að hverfa og mér finnst það mjög flinkur í þessu og þetta er mikil kunst, þetta er nefnilega mikil kunst það er alltaf, þú hefur alltaf þetta val sem þáttastjórnandi aðhafast eða ekki aðhafast hvernig spyrja frekar eða leyfa sér flæða þannig að þetta er ákveðin galdur Sigurjón Magnús náttúrulega einn af okkar bestu mönnum og mjög vanur við skulum sjá þau Pál Ásgeir, Hallfríði Þórarinsdóttur og Bolla Héðinsson rappa við hann Komið sæl. Rauðaborð heldur áfram, til mínu konir 3 ágæti gestir, Páll Ásgeir Ásgeirsson, Bolli Héðinsson og Hallfríður Þórarinsdóttir. Þetta er búið að reynast mér erfitt að muna föðunafnið þitt. En við skulum halda áfram, ekki leggja á mig að reyna þetta aftur.
En hérna, veistu hvað mér langar að byrja? Mér langar að byrja að tala ykkur það að í gær og fréttir að því að það var kjarnorkukafbátur Eyjafirði og enginn gerir neitt áður hefur bara allt orðið vitlaust. Þetta er ekki kjarnorka, þetta er kafbátur sem orkan sem hann notar er kjarnorka. Hann hefur það var engin kjarnorkuvopn eða neitt slíkt borð. En var ekki bannað að til þess að Reykjavík að koma? Nei, það voru sett lög í fyrra, það voru komið mitt fram í þessari frétt og linkað á frétt úr stjórnarráðinu þegar hún satt þar ábyggilega, hún Þórdís Kolbrún, utanríkisráðuneyti á ég veit, að þessa kafbáta og það í mangi kannski munið annarkur ykkur hvað það voru margir sem hafa komið síðan í apríl, ég held 23 ég held þessi 6, cirka 3 á ári en þeir eru ekki þeir eru sem sagt það er orkan sem þeir eru drifnir áfram af kjarnorku en þeir bera ekki kjarnorku vopni eða neitt slíkt borð. Þannig að landhelgisgæslan var þarna fylgdist grannt með komu þessa kafbáts. En var ekki hérna til þessi borgarstjóra tíð Jóns Gnarr var þá ekki bara lagt bann við sem komu svona báta til Reykjavíkur? Má það ekki en það var hér fyrir einhverjum árum þá var verið að lýsa yfir kjarnorkuvopnalausum svæðum hér og þar og þú getur keyrt hérna hérna fjallahéröð á Ítalíu og þá kemur þið inn í sveitafélagi og það stendur að það sé kjarnorkuvopnalaus svæði en það er rétt held ég sem að Hallfríður segir, þetta var náttúrulega bara fyrst og fremst þetta er bara knúið kjarnorku en sjálfsagt gætu verið kjarnorkuvopnum borð, hver veit það er landhelgisgæslan það er náttúrulega kjarnorkukljúfur borð til þess að knýja bátinn áfram en það verður eitthvað óapp og það er allt alveg rétt það er bara eins og það er bara svo áhætti fyrir hendi en ég held að ég held þetta sé nánast að gerast í hverju mánuði hér einhvers staðar hér utan við Ísland og með fullu samþykki íslenska stjórnvalda og landhelgisgæslan kemur að þessu. Það eina held ég sem var þarna öðruvísi þarna var þetta var alveg upp í fjöruborðinu í Hrísey og þetta sást svo miklu greinilegar heldur en það gerir ella. Ef það hefði orðið óhapp. Algjörlega, það sem að ég mynd. Já, ég skil. Ég held að eina, hétt hann ekki Kursk? Jú, sem að sökk hann í Ísafinu. Manni og mús. Hræðilegt. Það var alveg hræðilegt. Hann var líka kjarnorkuknúinn. Já, og hann var eitthvað staðar í Ísafinu, það er nú aldeilis geta orðið alvarlegt fyrir okkur. Það var engin manndjöp þar, það var alveg svakalegt slys. En ef fólk er eitthvað að velta fyrir sér líka mengun af svona hugsanlegum slysum eins og þessu, þá ætlum að minna okkur á það að það er nú ekki ýkja mörg ár síðan að lyftist nú brúnin á mörgum Íslendingum þegar að farið var að tala hér bor eftir olíu ykkur staðar norðvestur af Íslandi og það sem ég var mest hissa, þetta er ekki fyndið en að íslenskir útgerðarmenn þeir æmdu hvorkinni skræmdu, maður hefði haldið að þeir eru óttaslegnir framtíð fiski með hana en það virðist ekki vera. Þetta er náttúrulega enn eitt dæmi það er ekkert eins skemmtilegt eins og það var Fyrir 30 árum þá hefði herstöðanstæðingar fjölmennt og staðið með spjöld á bryggjunni en nú er þetta bara eins og hvert annað skemmtilega skip og það er bara að skipta áhöfn bara eins og væri hvalur í fyrir það er ekkert fút í þessu alltaf betri kálda en svo í morgun þá les ég eftir mann sem heitir Bjarni Már Magnússon lagaprófessor á Bifröst og hann vill sem sagt íslenskan her og vopnaframleiðslu og þetta hefði ekki fyrirsögnin átt að vera hlíðarveruleiki finnst á Bifröst Nei, hann er kannski ekki einn Ég sá þessa fyrirsögn og ég fór nú bara brostinu bara, mér finnst þetta innilega fíblalegt Þetta er einn dæmum heimskulegur málsögur Já, en hann hefði verið sagt að það hefði fókið á bátur Ég hef ekki lesið þetta En hvað ætlar að, ég veit ekki hvað ég á að byrja andmæla þessu Þú ræður Þetta er bara svo kjánalegt, má ég minna á hvetinn til að fara inn á hagstofa.is og aðtuga mannfjöldutölur á Íslandi og eitthvað svona áður en að fyrir að velta því fyrir sér hvort að þetta samfélag standi undir hernaðarlegum umsvifum og herskildu eins og kemur fram í hans skrifum Móens Glistrup okkar maður hann er bara, hvað vildi hann setja á rússneskan símsvara sem segir við gefumst upp
og svo átt bara ít á þann takka ef það er í ráðast í Danmörku. Já. Ég meina, ég held að ef þú vilt setja einhver raunsæðisgleri á þetta, að þá getur alveg hort á þetta og spurt þig, sko, geta Íslendingar staðið í einhverjum hernaði? Sennilega ekki. Þetta er ekki mín skrif, sko. Nei, við erum að mótmæla þessum, prófessornum á Bifröst. En við erum ekki nóg mörg, og svo erum við ekki svona. Nei. Það er oft verið sagt að það er eitt erfiðasta verkefni sem nokkur maður geti tekið að sér að vera að fá hópa af Íslendingum til að gangi í takt eða marsera. Það náttúrulega, það er ástæðið svo sem til þess að rifja upp í þessu sambandi, sko, eða hvarlaði einhverjum að setja á herskildu, það yrði nú ekki sennilega, því yrði nú ekki vel tekið. Ég bursi frá öllu öðru sem þessi ágæti maður er að skrifa, ég bara hef ekki kynnt mér þetta, en þá náttúrulega er ástæðið til þess að minna á frumvarpið þegnskylduvinnu sem var sett í þjóðaratkvæði 1908 eða eitthvað svoleiðis og það var náttúrulega snarlega fellt af því að Íslendingar vildi ekki borga moka skít fyrir ekki neitt. Og þannig að ég held að þetta sé það eina skipti sem hefur reynt að koma á einhvers konar þegnskyldu hér. Hvort sem að það væri þá þarna var þegnskyldu vinna og hvort það væri þá þegnskylda til þess að ganga í her. Ég held bara að það sé íslenski það sé ansi fjarri íslenskum karakter að ganga til nokkur slíks. En svo getur vel verið að það sé heilmikið til í þessu hjá manni. Ég ætla ekki að dæma það. Ég þarf að bara kynna mig máli miklu betur. En af hverju skrifar hann þetta? Er mórall út í samfélaginu? Nei, ég held ekki. Ég held að sé bara að það handla bara þessar væringar alþjóða vettvangi. Já, einmitt. Og svo staðreynd að NATO stendur á brauðfótum. Samkvæmt greiningu mjög margra sérstaklega bandarískra sérfræðinga sem er náttúrulega rosalega áfall fyrir Evrópu vegna þess að NATO náttúrulega stofna þarna eftir í kjölfarsetni heimsstyrjaldarinnar og Evrópa er í rúst og bandaríkjamenn moka þarna peningu þeir náttúrulega græða alveg sko grimt á stríðshrjáðurri Evrópu, þeir selja og maskinni og þeim bara rúlar áfram og það er alltaf hagvöxtur meiri og svo kemur bara því að þegar að fer að fjara undan sko velgengni Bandaríkjanna, þegar að kapitalismin flytur til annara landa úr allt sko, hvað heitir það, manufacturing, öll framleiðsla er meira og minna horfin úr Bandaríkjannum og hagkerfið er á niðurleið, hvað sem hver segir það hefur ekki orðið almennileg kaupmáttaraukning í Bandaríkjunum síðan upp á 1970 þegar þeir byrja að útvista þannig að sko að moka alltaf peningum í það að halda upp í hervörnum í Evrópu, það náttúrulega skilur, þú veist, mér finnst það bara borðleggjandi að þeir geti verið pirraðir yfir því og er þar sko að mörguleiti sammála Trump vegna þess að sko ekki að ég sé sammála ég vil neinu bara svo það sem tekið fram en hví skildi Bandaríkjunum vera að kosta upp í hervörnum í Evrópu af hverju gera það ekki sjálfur og ég held að þessi sko það að hafa verið háð þessu fjárframlagi til hermála í Evrópu gerði það verkum að þeir stigu ekki skrefið sjálfur og sá ekki sínar eigin varnir og núna kemur það bara verulega illa í hausinn á þeim. Já, ég segi, þetta er svona eitthvað staðar meðal okkar, er þessi mórall að heimur versnandi fer og við verðum sjálfa aðeins að fara að huga að okkur? Já, heimur versnandi fer, það á við kenningunum, sko, það var allt betri í gamla daga. Nei, ég sé það núna að þetta innlegg prófessors á Bifröst, þetta er ekki eitthvað sem honum hefur dottið í hugarnum frá, þó hann sé mikið einn þarna í sveitinni, heldur það að þetta er fótgönguliði sko, sem er að taka þátt í stjórnarandstöðu. Eitt af hjartansmálum núverandi stjórnarandstöðu er að reyna að fæla, sko, hræða Íslendinga frá því að gangi í Evrópusambandið. Já, einmitt. Og eitt af lóðunum á vogaskálina er að selja Íslendingu þá hugmynda ef við gerum það, þá verður allir Íslendingar látnir gangi í Evrópuherinn. Og með því að einhver fótgöngulið út í bæ tali út frá því að það sé eðlilegt að við þurfum að vera í her eða gegn einhvers konar herskildu, þá er þetta lítið lóð á þær vogaskálur, ekki satt.
Þetta hans framlag í baráttunni gegn vinstristjórnin sem situr hérna við völd núna. Ég veit ekki alveg sko, ég lít nú miklu frekar bara þannig á, bara samkvæmt þessu svona einfaldri rökhugsun að það náttúrulega á þessum viðsjárverðu tímum í Evrópu sem og einmitt og NATO í upplausn og það náttúrulega alveg augljóst að jafnvel þó að það kæmi einhver sæmilegu Bandaríkjaforseti kæmi stað eftir 4 ár þá búið að rústa þessu trausti til Bandaríkjana sem að Evrópa hafði og Evrópa verður vissulega að stóla á sig sjálf og þá náttúrulega má kannski segja sem svo að það náttúrulega eðlilegast að líta til Evrópusambandsins þó að ég held að það sé nú hins vegar langt í land að það fari að sko stuðla beinlínis að sko hernaðar samvinnu, það gerir það með óbeinum hætti en það gerir það ekki með beinum hætti og það reyndar til einhver apparut svona sem eru hálfvegis í tengslum við Evrópusambandið, það til þýsk-franskur her og eitthvað í þá veru. Og það getur vel verið að þetta eitthvað eigi eftir að aukast en það verða náttúrulega eftir sem hafður lönd þarna inn á milli allavega eins og til dæmis ég segi bara í dag Ungverjaland, Slóvakíu og eitthvað svoleiðis sem mun ekki taka þátt í einhverju hernaðarsamvinnu. En ég lít nú á sko þessa aukna kröfu Evrópu það sé hort svona mikið til þess hvað Evrópa getur gert sameiginlega. Hún vonandi vatn á myllu okkar sem eru náttúrulega einlægi stuðnings með þess að Ísland gangi í Evrópusambandið og það náttúrulega það sem maður vill náttúrulega helst sjá út úr þessu en það gerist ekki svona með einhverjum einföldum hætti en þetta örugglega innlegg í þá baráttu sem að þarf að heyja og vonandi þegar kemur að því að við greiðum atkvæðum það hvort við eigum að sækja eða ekki. Sér verður að mála skrattan á ekkin? Já, sko, við sem að styðjum Evrópusambandið erum ekki að því. Hann þarna bara skrattinn. Eins og Palli sagði á það. En ég veit ekki alveg, sko, ég áttaði mig ekki alveg á þessari röksendafæslu hans en það getur vel verið að það sé heilmikið til ég skal ekki segja. Mér sýnst, sko, að núverandi stjórnarandstaða að hún hefur tekið miklu ástfóstri við þetta Evrópumál. Þó svo að sem andstæðingur sem skipað sér í mjög harða andstöðu og það engin rök sem ekki nógu góð til að halda því fram hvort sem það tala herskyldu eða sé refsivert að borða bognar agúrkur eða eitthvað álíka en það aldrei sérkennilegt vegna þess að samkvæmt ríkisstjórninni þá þetta mál ekki á dagskrá fyrir en að ég held síðast leið 27 En það gæti náttúrulega breyst vegna þess að það sem hefur gert frá því að ríkisstjórnin var mynduð 20 dögum síðar tók Donald Trump við og það í rauninni hefur bara held ég talsvert sko jafnvel flýtt þessari atkvæðagreiðslu 1 eða 2 ár. Ég held nefnilega að hagsýnar húsmæður eins og þær sem sitja í stjórnarráðinu þær séu búin að átta sig á því að það ökonómist að halda þessa atkvæðagreiðslu samhliða sveitarstjórnarkosningum. Já, en það vekur nú upp sko gaman að fá þetta innlegg frá okkur en það er líka að vera bara að segja þess að Evrópusambandið því miður stendur líka of veikt í ljósi alþjóða væringa en ég ætla ekki að fara í þá sálma heldur bara minna á það að ég einlægur stuðningsmaður Evrópusambandsins einkum og sérilagi á þeirri forsendu að stoppa spillingaröflin á Íslandi vegna þess að þeir bara fara sínu fram eins og sko, þeir hafa óskorðað rými til að valta yfir alþýðu fólks. Hvað svo sem segja má þetta Evrópusamband, það náttúrulega stór bírokrasi og allt það, en ég ekki nokkrum einasta vafi það að aðkoma íslensks alþýðu fólks yrði mun betri inn í þessu sambandi en ekki. En vil endilega minna á þá ógn sem að felst í þjóðaratkvæðagreiðslu vegna þess að þeim ekki treystandi yfirvöldum á Íslandi að taka mark á niðurstöðum þjóðaratkvæðagreiðsluna og það hryggir mig alveg ósegjanlega og setur að mér kvíða varðandi nákvæmlega þessa mikilvægu þjóðaratkvæðagreiðslu sem í kortunum
verður hægt að taka, verður hún látin standa eða ætla einhverjir sjallar sem eru inn í dómskerfinu að finna einhvern svona tæknilega atriði þar sem þið geta fellt hana eins og þeir gerðu þegar við sömdum, þegar við greiddum atkvæði nýju stjórnarskrána árið 2012. Það finnst mér vera mál sem þarf bara að ræða. Þú veist, ef við ætlum að, ég held að sé engin vafa því við förum í þessa þjóðaratkvæðagreiðslu, en við verðum að gera, það er kannski þjóðaratkvæðagreiðsla að taka upp viðræður við ESB, en ekki hvort við að ganga beint í ESB. Ég held að það sé svona forleikurinn, er það ekki? Já, það skilst að það sé nú það sem að eigi að gera, en samt sem áður náttúrulega út af fyrir sig þá er ekki skynsamlegt að fara í viðræður við einhvern aðila með slíkt á bakinu en það er annað mál. Með hvað á bakinu? Já, með það á bakinu að hvort við eigum að sækja eða ekki vegna þess að það er raunni veikir aðeins samningsstöðu þína. Af því að þá er vitað að þú þarft í rauninni að leggja þig kannski meira fram við að ná samningi heldur en ella. En það er svona aukaatriði samt sem áður í þessu máli. Ég held að við, og þetta máli er náttúrulega að því að það náttúrulega mistókst að klára samningaviðræður og leggja samning fyrir 10 árum eða hvenær hann var. Og þá held ég að þetta sé bara hinn rétta leið til þess að reyna að mjaka þessu máli áfram og með hennar kostum og göllum og það er alveg rétt eins og þú segir að það þarf náttúrulega að tryggja það og það verði innihald í rauninni þeirra laga eða þingsályktuna sem leggur upp þjóðaratkvæðið að það verður náttúrulega farið eftir því sem Já, ég meina, það er náttúrulega grundvallar atriði. Er hægt að hugsa sér ólýðræðislegri vinnubrögð heldur en það að bara henda út af borðinu þjóðaratkvæðagreiðslu. Þú veist, meira segja Brexit með öllum þeim skelfilegu afleiðingum sem Brexit hefur haft fyrir Stóra Bretland að þá tóku þeir mark á henni, hvað var þetta, 2% munur milli þeirra sem vildu fara út og vildu vera, en það var bara virða niðurstöðu þjóðar, þetta er grundvallar prinsip í lýðræði samfélagi. Hér er lýðræði bara vanvirt, af því þegar það hendar ekki hæstráðendum, þá bara hendar því út gluggann. En þess vegna megum við ekki gefast upp, þess vegna megum við halda að þessari vegferð áfram og halda þjóðaratkvæðagreiðslu þetta mál, hvernig nákvæmlega spurningi verður orðuð að annað væri uppgjöf. En ég meina líka spurning og það er alltaf það er allt í gerjun einhvern veginn, það er alltaf nýtt endanleg og núna svo mikla breytingar eins alþjóðapólitík og hérna heima og bara Trump og Kína og allt, ég meina við skulum ekki gleyma því að þessi pólar, þessir hefðbundnu austur-vestur pólar og hegemónía Bandaríkjanna, hún er á niðurleið, hún er bara að hverfa og líka Evrópu. Í fyrsta skipti núna í mannkynssögunni, Evrópa hefur alltaf litið þannig og Vestur-Evróp og Bandaríkjamenn líka, að við höfum einhvern veginn tilkall til þess í bara menningar, pólitískra og efnahagslegra yfirráða í heiminum. Við gerum að brot af heimsbyggðinni, hvað sem okkur líkar að betur að vera. Þannig ég held að það sé líka alltaf breytast, breyk, ríkin en er þetta nú ekki löngu búið í Evrópu? Bandaríkjamenn eru klárlega á þessum nótum en ég held nú að Evrópuríkin hafi nú öll gefið þetta upp á bátinn bara með það að þeir hafi eitthvað tilkatt til einhver að ráða eitthvað í veröldinni. Býtu, þeir eru gamlu heimsveldin eru ennþá með klædnar í Afríku og allstaðar. Þeir hafa komið dyggilega í veg fyrir svo margt bara þróun í þessum löndum. Sjáðu svo koma Kínverjarnir í Afríku. Já, þeir eru bara að fylla upp í það sem að hinnir hafi ekki sinn. Já, hinn er bara blóðmjólkuð þessu lönd af Já, þú ert náttúrulega að tala um svo langa fyrir svo löngu síðan. Ég er nú bara að tala um svona síðustu 50 árin eða eitthvað svoleiðis. Þannig að við skulum nú ekki vera þeir drekkja okkur í of löngum tíma. Ég hugsa kannski lengri tíma en Evrópa hefur enga síður, þessi þangagangur hefur verið mjög rótgróin í Evrópu að vera leiðandi í heimspólitíkin þó auðvitað vissulega bara eftir seinna stríð þá fjarar mjög hratt undan því, ég gerir mér alveg grein fyrir því. Akkurat, þannig að það er... Já, en samt sem áður skrifaði prófessorinn þetta og kannski er margir að hugsa þetta, ég veit það ekki. Nei, það verður forvöldilegt að fylgjast með þessu. Já, en þetta hefði ekki verið skrifað fyrir ári síðan. Nei.
Þetta eiginlega með tilkomu Trumps aftur sem þetta gerist. Það bara, hann búin að breyta heimsmyndin þannig að svona skoðanir verða til. Í varnarstöðu eða hvað? Já, við varum að búa til bara varnarherr. Já, þetta náttúrulega bara eins og hérna þetta að þegar eftir innrás Rússa að þá skildu bæði Finnar og Svíar til dæmis að það veri þeirra heitast ósk að komast inn í NATO. Það er náttúrulega ekki hvarflað að nokkrum manni bara 5 árum áður. Nei. Máli var ekki á dagskrá. En þetta var bara það fyrsta sem þeir óskuðu eftir. Bara sprettlup. Inn. Þetta er rauninu ótrúlega hvað þetta hefur breyst á skömmun tíma. Já, komu stútfullar lest að fólki frá Rússlandi til Helsingi. Bara, það veit ég. Það var bara, lest eftir lest, þá komu fólk á besta aldri sem var bara flýja Rússland. Strax hérna upphafi. Í upphafi innrásarinnar í Úkraínu minnar. Já, akkurat. Það er alltaf mál sem alveg bara ótrúlegt, sko. Það er alltaf gleymið svo oft. Það var einhvern veginn svo furðulegt að fylgjast með þessari skitsofrenisku afstöðu Evrópuríkjana og Bandaríkjana gagnvart annars vegar stríð í Úkraínu. Það var allir ræðilegt og allir að styðja Úkraínumenn og alltaf. Og svo var alltaf að massaslátra bara palestínumennum eins og enginn væri morgundagurinn. Það var alltaf í lagi. Það er rosalega skrítin hérna afstæða. Okkur þykir ekki, en þeim greinilega, sko. Okkur þykir ekki. Býtu, ég veit ekki betur en að fyrir ríkisstjórn, það er bara, finnst það allt í lagi? Þeir sögðu ekki neitt, gerðu ekki neitt. Já, það er þögninsam og samþykki. Það er bara þannig. Ég bara, segðu mér hvenær fór Katrín Jakobsdóttir, hvenær studdi hún þá hennar ríkisstjórn? Aldrei. Að það væri styðja andstöðu gegn þjóðamorðið Ísraelsmanna. Jú, þetta er nú ómælt. Ég hef ekki dagsetninguna eða tímasetninguna en ég held að þetta sé nú ekki ég er búin að fylgjast þó nokkuð vel með þess og tekið þátt í ótalmálmælum. Það var aldrei neitt opinber stuðningur frá íslenskum yfirvöldum með Palestínumönnum beinlínis. Þá er það okkur til skammar. Já, ég er að segja það. En Úkraína, hún er náttúrulega, við getum hort á þetta bara út frá landafræði. Hún stendur okkur nálægt, heldur en er í okkar heimsálfu og það er náttúrulega oft það sem stendur okkur næst sem að við erum kannski helst, sem að brennur helst á okkur. Það er bara þannig með alla hluti, bæði það réttláta og rangláta. Í Úkraínu er ekkert nær Bandaríkjunum heldur en Palestína. Ég var að tala Ísland. Já. Eru krakkar, tökum Léttarahjal. Léttarahjal, ok. Það er hérna kennarasamningar voru gerðir réttur í miðnætti í gær. Góða fréttir. Já. Virkilega góða fréttir. En leið þá koma aðrir og segja að þetta gæti rugga bátnum með mof miðað við annar launafólk. Hverju segja það? Það eru nokkuð samtaka í því fulltrúar launafólks og samtaka atvinnulífsins. Býtu, hverju voru að segja það? Ég mista því. Solvarna sem búin að tala með það. Og Vili Birgis alveg bara ákveðið. Þau segjast alltaf að lesa samningin mjög vandlega. Já, en það er undirliggjandi það að þeim virðist finnast að kennarar hafi fengið kannski heldur kjarabætur. Þetta er, hvað er ekki kallað, hefur ekki stundum verið kallað höfrungarhlaup? Jú. Það sé farið, byrja núna. Það er þessi tilheng til að varðveita struktúrin, að passa að enginn sem er í neðsta þrepinu komist þaðan. Ég held þetta sé bara, ég lít þannig á þetta er grundvallar fjárfesting hvers ríkis ætti að vera í skólakerfinu og mennta börn og maður horfir på það sem ég nú verið að leggja stund á rannsóknir á innflytjendum í Íslandi og sem fór dagfjölgandi allavega og það er alveg stórmerkilegt að horfa til þess að hér fá atvinnurekendur í raun og veru bara að ráða því hversu margir innflytjendur koma til Íslands. Þeir sem koma alltaf lunginaðin kemur í atvinnuleit en það vantar alveg eitthvað svona framhaldshugsun býtu það þarf að setja meiri pening í skólana það þarf að, það vantar allt og hvernig, það hefur einhvern veginn við vitum það að kennaralaun hafa rýrnað í samanburði við önnur laun og þetta, það er ekki, ég held að þurfi ekki, það er bara fullt af rannsóknum sem sýna það að búa vel
að börnum og kennurum bara alveg ótrúlega góð fjárfesting sem ég held að skilir sér margfalt út í samfélagið og svo margan og það eru náttúrulega þetta verið tekna með þetta ákvarðanir það í löndum eins og Finnlandi til dæmis og það sýnir sig að þetta borgar sig en svo einmitt að því að sko mikið af þessu náttúrulega sem að kennarar kannski hafa verið að tala upp á síðkastið það eru þessi það þurfi kannski nánast tvo kennara í bekk vegna þess að það er þessi skóli án aðgreiningar og það er mikið kannski að útlendum börnum í bekknum og svona og það er alveg skiljanlegt en ég held til dæmis að þegar að við Íslendingar byrjuðu að taka á móti útlendingum hingað í einhverju mæli, hvort heldur það voru bara fólk sem var að koma hingað til að vinna flóttamenn eða annað, þá hefur aldrei með einhverju markvissum hætti verið unnið að því að gera þessu fólki svona kynna því held ég fyrir íslenskum siðum og venjum og á bara til dæmis að eru til margir bæklingar frá íslenskum ríkisstjórninni á arabísku fyrir þá sem að tala það tungumál, tælensku eða pólsku eða öðrum tungumálum. En til dæmis það nú hefur til dæmis í sambandi við eins og upp í Breiðholtsskóla þessi vandamál sem það hafi verið og það hefur verið sagt að eitthvað af þessu megi rekja til menningar munar sem að megi rekja til þess að konur hafi ekki sama autoritet í þeim menningarheimum sem að þar rekast hingað og þetta var það sama heyrði ég í kosningunum í Þýskalandi til dæmis að þá ekki tekið tillit til dæmis að kvenkennarar njóta ekki sömu virðingar í rauninni hjá þessum menningarheimum og það gera þar og þá spyr maður sig til dæmis hvernig hefur verið stuðla unnið að því að gera til dæmis fólki sem að kemur þaðan frá að gera því ljóst að hér sé forsætisráðherra, lögreglustjóri, biskup og allar þessar glæsilegu konur sem að nú sitja í embættum og þær hafa fullt vald. Hefur verið unnið að því til dæmis með skipulegum hætti að gera ljóst að þetta munurinn á okkar menningar heim og þeirra? Ég veit það ekki. Ég var stórlega það. Þekkir þú þetta? Já, ég þekki þetta alveg ágætlega og þetta er náttúrulega bara liggur eins og rauður þráður í allri innflytjenda pólitík bara mörgum löndum og innflytjendalandi til eins og Bandaríkjunum, það var lengi þessi stefna að gera alla innflytjendur að Ameríkönum og þá var viðmiðið voru hvítir Bandaríkjamenn í engilsaksneskum uppruna, þá var alveg saman hvað svartir reyndur til dæmis, þeir eru bara aldrei eins og fengu aldrei sem réttindi eða neitt. Þannig að þetta er alltaf svolítið átakamál, eðlilega, en ég held að það sem vantar bara einhvern veginn, við erum það vantar einhverja framtíðarsýn og þetta virðist okkur vera alveg rosalega erfitt Íslendingum. Ég segja stundum í gann og alveg, ég voni móðgengan, það er svo okkur takst eiginlega, ég vil ekki að hugsa lengra en til loka þessara vertíðar sem við erum á núna. Þetta er hárrétt. Og svo segi ég stundum og svo vonum við að hlutirnir reddist. Já, það fiskast svo fjandi vel núna, og við þeir fiska sem róa og allt þetta og það er ekki víst að koma bein úr sjó á næstu vertíð. Það er bara þannig og þannig við okkur sérst ekki fyrir, eða hvað sem maður sérst ekki fyrir, er ekki þannig. Að ég er þeirra skoðunar að það þarf að leggja miklu meiri áherslu á innflytjendamál og það að reyna að samlaga, integrera þá sem koma hérna inn í Íslands samfélag. Hluti af því er að sjálfsögðu að upplýsa fólk hvaða gildi eru hér í gangi, varandi jafnrétti, varandi þetta og varandi hitt og bara þann sem að á undan gekk, þetta hafi ekki alltaf verið svona, en nú séum við á þessari blaðsíðu og það bara, þér líkar það betur að vera Sigurjón, þó þú komir einhvers staðar úr heimi þar sem að kallmenn ráða öllu, þá er bara stafan allt önnur hér og þú verður bara að sætta þig við það. Það er ekki til of mikils ætlast og ég sem menningar mannfræðingur legg mikla áherslu á það. Menning þegar grannt er skoðað, hún er samsafn siða, venja og gilda sem að öðlast svo sitt eigið líf en menningin snýst líka fyrst og síðast vald
og skilgreiningarvald. Hver eru vald til þess að skilgreina hvað er þetta og hvað er hitt, skiluru? Það er oft einhver einn þjóðfélagshópur umfram annan og svo framvegis. Þannig ég held að þarna sé bara mikill og óplagður akur. En þetta ekki líka frekar nýtt vandamál? Ef og svo má orðið koma. Þetta alltaf bara, innflytjendur eru nýtt fyrirbæri. Nýtt fyrirbæri. Já, og einmitt sko, þeir hafa kannski verið í það, þeir hafa verið nógu fáir. Já, og líka úr kannski menningu sem kemur, en það er til dæmis bara eins og það, ég hef verið að fara í skólana með fræðslu þetta og það er til dæmis bara grundvallaratriði líka fyrir kennara og starfsfólk skólanum, því nú líka sækir starfsfólk af erlendum uppruna, það er að koma inn í kennslu, það er að koma í alls konar önnur störf í skólanum, að heimamenn, að því við erum hliðverðir sem kallar á ensku eða dyraverðir, það eru okkar, við getum hleypt inn í menninguna eða bara hvort að loka á þá, skilurðu, þá þurfum við líka miklu meiri upplýsingu hvaðan fólki er að koma, þú veist, bara ef þú tekur eitthvað Muhammed og tekur nafnið hans í burtu og segir Steingrímur, skiptir það einhverju máli? Þú veist, í alvöru. En er það ekki tilfellið? Nei, ekki að þetta fara að kalla Steingrím heldur, þá meina ég bara að gera hann nærmanni. Nei, er þetta ekki, sko, nú þekki ég þetta ekki, ég á ekki börn í skóla og hef ekki komið inn í skóla í áratugi, en mér hefur sýnist bara í kringum í samfélaginu að þetta sé svona, þetta er í 2 lögum, að gríðarlega, ef við grunum stór hópur fólks af erlendum upprunum sem býr á Íslandi, það er hérna á svona tímabundnum basis hefur mér sýnist og þannig að það hefur sumpart einhverjar aðrar þarfir heldur en það er heldur svolítið mýta samfélagi. Þeir sem eru með börnin sín í skóla, málið er alltaf líka, Páll, að ég held að við bara eins og lífið ég ætla alltaf að búa í Reykjavík, þú veist, svo bara gerist eitthvað og ég flyttu á Ólafsfjörð, skilur við. Já. Og það er bara alveg með innflytjendur, þú veist, það getur ýmis gert og það getur kannski heima í heimalandinu, vænkast hagur, þá er kannski gott að þá er hægt að flytja heim, en svo bara fólk segir kannski, ég ætla ekki að vera á Íslandi í 5 ár og þessna, en svo bara er það allt í komið 10 ár. En af því að þú ert að tala um að það sé þörfin á að upplýsa fólk. Heimamenn? Já, við vitum kannski ekkert mikið þetta. Hverjir tjá sig það ef að menningarmunur og einhvers konar árekstrar heimamanna og innflytjenda eru að búa til vandamáli í skólkerfinu. Við fréttum í raun ekki af því nema að verði árekstrar. Ekki nema að verði árekstrar. Ég held að það sé mörg ár síðan. Ég held að það sé alveg örugt að þessum málum hefur alls ekki verið, sko, það hefur ekki verið næg upplýsingagjöf ekki af hálfu held ég innlendra yfirvalda. Að því hún nefndi Breiðholtið, að þá er einu sem að tjá sig þetta eru foreldrar barna sem að verða einhvern veginn undir í þessum núningi eða átökum. Þeir sem eru ofar í píramídanum, þeir segja ekki orð. Nei, en það sem hefur líka vantað... Það sem brennur á þér, þú við vitum ekki þetta mál. Skilurðu, þú tekur það náttúrulega. Ef þú horfir, mér finnst þess að þessu mörg ár síðan að ég sá einhverjum fréttum að 3 af hverjum 4 börnum í Breiðholtsskólum, heilt yfir, hefðu ekki íslensku að fyrsta... Ég held að það sé nú svolítið ígjur, en það er svolítið misjænt eftir skólunum. Af hverju setur þetta enginn í... 25% barna á Íslandi eiga erlendan bakgrunn, annarkvort alfarið eða til háls, skilurðu. Þannig og tölunar eru svolítið misjæmur eftir, ég fór yfir allar þessar tölur bara í fyrra held ég, það er svolítið misjæmur eftir sveitafjörlum, þú veist, eins og sér í Reykjanesbæ, það eru 3 hver íbúi af erlendum uppruna. Þetta er náttúrulega, það er náttúrulega pínu pónsulítið samfélag, en sko ég held að það sem hefur vantað svo mikið inn í þennan málaflokk hérna og eru kannski að reka okkur á núna er nauðsyn, sko bara í fyrsta lagi eftir höfðinu dansar limirnir. Ég hef þá trú. Þegar að yfirvöld, og þá meina ég á efstu hæðunum, hafa enga framtíðarsýn. Þú veist, þá fer það ekki, þá er það skilaboðið niður í skólakerfi og mér hefur sýnst á þeir sem ég hef kynst mér að áhugi sé bara á innflytjendamálum og þessu sé bara dálítið undir því komið hvort að skóla yfirvöld í tilteknum skóla hafi áhuga á málinu ekki frekar en að það komi sem sagt
beinlínis ykkur stefna ofanfrá sem að leiðbeining en er hugsanlegt að hugmyndafræðin skóla án aðgreiningar að hún passi ekki nógu vel inn í þetta breytta samfélag sem hefur myndast í þetta síðustu mér finnst þetta fyrir ekki að ég bara þú veist þetta alveg rosalega svona dásamlega þetta bara eins og sundarskóla hugmynd skóli án aðgreiningar en bara virkar alls ekki og sérstaklega ekki þegar fjármagni kemur ekki með Ég ekki að fara aftur í tossabekkin og gáfnabekkin eins og ég ólst upp við. Við viljum ekki fara þangað. Nei, en fyrir má nú vera. Það bara, ég held þetta sé ykkur miskilin góðsemi. Ég held ég verði að vera samanlega. Núna 5 flokkar í meirihluta í Reykjavík. Yes. Já. Hvernig lýsum við á þetta? Já, það kannski líka þetta vinstri stjórn Einar Þorsteinsson maður sé nú ekki það litla sem maður hefur heyrt ég hef svo mikið lagt fram að kynnast því nægjanlega en það litla sem maður hefur frétt af málefna áherslum þetta ekki málefna áherslur sem að ég get ímynda mér að framsóknarflokkurinn hefði ekki geta staðið fyrir alveg eins þannig að var ekki þarna bara verið að slíta út af einhverjum allt öðrum ástæðum ég meina þetta eitthvað sem að nánast í rauninni allir flokkar í borgarstjórn sjálfstæðisflokkurinn líka held ég hefði geta skrifað upp á þannig að þetta er nú ekki þetta er engin stefnubreiting ég get ekki séð skammu tími þetta er náttúrulega skammu tími vissulega það en ég þarna ég held að standi í yfirlýsingu þegar þau ætla að vera góð við dýr og líka kannski að öll dýrin í skóginn mega vera vinnir þetta er ekki orðrétt tilvitnun en þetta er gríðarlega óljós málefnasamningur ef það má kalla hann er svona almennt orðaður en ég veit ekki hvort að borgarbúar gera neitt ráð fyrir að þetta er meira svona starfstjórn fram að næstu kosningum. Ég held að ég fyrir mína parti, ég ger ekki ráð fyrir að þær geri neitt. Segjum nú svo, er það ekki helst þarna, hefur ekki helst verið talað einhverja byggð í Úlfarsárdal eða eitthvað svoleiðis og það kannski kemst hún kannski Rekstöl eða eitthvað svoleiðis. Já, brask með lóðir og svona það ætla að stoppa. Það hefur ekki byrjað að byggja eða neitt svoleiðis. En má ég spyrja þig, Bolli, heyrði ég rétt hjá þér, nú veit ég, kannski er það mistúlkaði, en það sem ég heyrði, þú voru að lesa mig, er það að þetta hafi kannski bara verið þessi sem að margir kalla afleikur Einar Skúlasonar, ekki Skúlasonar Þorsteinssonar hún er ekki betri í föðum Einar Þorsteinsson, framsögnamaður hafi fengið, þetta hafi ekki verið afleikur hjá honum, heldur plott það að eitthvað staðar komið þá eitthvað staðar úr öðrum herbúðum Ég sagði ekki neitt um þetta. Nei, ég veit, þú sagði það ekki. Ég er að dúlka orðin. Ég skal segja það. Nei, ég bara velti því hvað hefði þarna verið? Ég held að það sé rétt. Já, ég líka. Ég held að Einar hafi ekki, það hefði gerst þarna í þessu ferli, hlutir sem hann reknaði ekki með. Hann gleymdi að gera ráð fyrir því að það gæti komið nei frá Flokki fólksins við þessu samstarfi. Þannig lítur þetta út utanfrá sér að hann hélt að hann væri alveg með þetta í hendi og hann væri búin að fá grænljós frá þessum einafulltrúa Flokki fólksins hann gerði ekki ráð fyrir því að það yrði hringt úr höfuðstöðunum og sagt, nei, við ætlum ekki að gera þetta hann bara sá það ekki fyrir en hann gleymdi því að þetta er bara fólk sem að stjórnar þarna og allt sem gerist í stjórnmálum sérstaklega fyrir opnum tjöldum það er alveg eins og þegar þú ferð í óperuna sögðþráðurinn getur virst alveg ótrúlega flókin og krókóttur en hann er alltaf drifinn áfram af einföldum mannlegum tilfinningum sumir segja því sami listinu við dauðasyndurnar 7 í þessu tilviki þá var það hefnd vegna þess að frá sjónarhóli Ingu Sæland sem á Flokk fólksins þá höfðu sjálfstæðismenn móðgaðana og sótt að henni með óvægilegum og ómerkilegum hætti og hann langaði til að hefna sín og það gerði hún þetta var ekki flókið en það þarf ekki það þarf ekki djúpt pólitískt plott en af hverju þurftið hann þá ef að Einar Þorsteinsson telur að það sé ávinningur af því fyrir næstu kosningar
að vera borgarstjóri, akkur hélt hann þá ekki bara samstarfun áfram? Hann hélt að vera betra með Sjálfstæðisflokknum. Hann hélt að vera betra með Sjálfstæðisflokknum. Til að ná hverju fram. Já, en aftur, þetta bara fólk. Og höldum því til haga að annar drifkraftur í þessu máli sá að Einar þetta ekki framsóknarmaður. Hann Sjálfstæðismaður. Og hann alinn þannig upp og hann verður aldrei neitt annað. Þetta bara eins og hvert annað. Fór hann bara ekki í framsóknarflokki vegna þess að það svo auðvelt það er svo auðvelt líka að komast til metorða á stuttum tíma í þeim flokki. Og svo var annar stuttum tíma líka. Svo var annar hlykkur í plottinu sem að klikkaði líka að það sem að Einar átt að gera, hann átt að verða næsti formaður Framsóknarflokksins. Og þess vegna var Sigurður Ingi gladdist hann svona lítið þegar hann slapp inn á þing í síðustu talningu, allra síðustu talningu, vegna þess að þá sat hann uppi með formannsembættið. Hann ætlaði að stíga til hliðar í krafti þess að hann ekki komist inn á þing og þá látti leiðin að vera greið fyrir Einar. Ekki Willum? Ekki endilega. Okay. En og þess vegna En það er náttúrulega, það er alveg augljóst það opnast alveg nýr heimur fyrir mér. Já, maður bara En það kom vissulega skoðanakönnun sem sýndi að Framsóknarflokkurinn var ekki að ná hvað neinum manni inn í borgarstjórn og auðvitað hlýtur fórustumaður flokksins að hugsa sinn gang við slík tíðindi, hvort sem að, hvernig svo sem hann síðan bregst við því og ég veit það ekki, það betra að þegar að kemur síðan að kosningum, þá betra að vera í borgarstjórastólnum eða vera utan hans og geta gagnrýnt? Það verður gaman að sjá Einar Þorsteinsson í aðdraganda næstu sveitarstjórnarkosninga að gagnrýna að mikill hörku allt það sem að hans hlut gerði. Já. Sem hann nýfærin út úr Næran ekki að klína einhverju á þessa sem að voru að taka við núna. Talandi þetta, ég fór að fletta upp á dögunum þegar að kom, hvernig var það fyrir helgina sem að þegar að Heiða Björg, núverandi borgarstjóri og formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga hafði samþykkt þennan kennarasamning, sáttatillögu ríkisáttasemjara og svo kemur fréttin það að stjórnin sé ósamþykk og ég náði þessu ekki alveg svo ég fór inn á heimasíðu Sambands íslenskra sveitarfélaga til þess að skoða hverjir sætu þær í stjórn og ég gæti ekki betur fundið út það voru einhverjir sem voru fyrir E-flokk sem ég held að hann veri eitthvað svona flokkar á sveitarstjórnarstiginu sem að eitthvað svona samframbóð en annars voru þetta sjálfstæðismenn og framsóknarmenn í meirihluta. Ég gerði það líka, ég las þetta. Og ég sagði og Einar Skúlason er varaformaður, ok. Nei, ekki, okkur segi kalli hann Skúlason. Einar Skúlason er ágætis, er kollegi Páls í göngufræði. Ég vil alls ekki að þið talað hann eins og framsóknarmenn. Nei, alls ekki. Þó hann hafi reyndar verið í den. Einar Þorsteinsson er varaformaður Sambands íslenskra sveitarfélaga. Kannski var þetta bara innlegg fótgönguleiðana í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga í stjórnarandstöðu. Já, þetta var alltaf skrítið. Var ekki það sem vakti fyrir þeim? Já, mála hann út í hotn. Útiloka hanna eða reyna að gera eitthvað sem að væri ríkstjórn. Útiloka Heiðbjörg. Já, hún er ein með og þau öll einn á móti. Já, mér fannst þetta að vera eins og þetta kæmi úr einmitt stjórnarandstöðu ríkisstjórnarinnar. Skiljiði mig. Ég veit ekki, kannski er það oftúlka. Nei, þú ert alls ekki oftúlka. Það er nefnilega, við megum ekki gleyma því að stjórnkerfið í heilsinni, hvort sem það er félagslegt eða starfsmenn ríkisins, það er stappfullt af fótgönguleiðum þeirra sem hafa verið við völd síðustu 30 árin. Og þeir eru alveg til í að taka þátt í andófi og stjórnarandstöðu gegn þessari ríkisstjórn sem nú situr og þeir við sjáum það gera það á hverjum degi. Ef við horfum bara á, lesum undir textan í fréttum og afstöðu. Ég hef stundum undrast það, talandi hlutverk líka fjölmiðla og við vitum alltaf það hvað hefur riðlast og rýrnað hlutverk fjölmiðla en Ríkisútvarpið til dæmis mér finnst það einhvern veginn ekki hafa sinnt þessari skyldu sinni að upplýsa almenning, til dæmis bara svo þetta sem þú ert að fullara núna og segja og það veit að nánast hvert einasta mannsbarn að þessir flokkar sem að ríkt hafa lengst í ríkisstjórnum þeir eiga sér sína fulltrúa í stjórnkerfinu
og við erum með bara marga ráðuneytisstjóra til dæmis sem hann fengið starfið ekki endilega á grundvelli menntunar eða þekkingar, heldur kannski meira bara á grundvelli flokkskírteinis. Þetta til dæmis eitthvað sem að væri bara afskaplega gott að fara og skoða, leggja spilin á borðið, býtu á hverju var þessi manneskja ráðin hér, hún eitthvað, þú veist, ég meina... ekki nýr fjármálaráðherra að leggja einmitt þetta til? Hann að því? Að það verði gerðar breytt starfsreglum það hvernig skipaði stjórnir ríkisfyrirtækja? Já, alveg rétt. Að það fara að gera það eftir verðuleikum en ekki flokkskírteini. Muni þetta rétt á að Davíð Oddsson utanríkisráðherra í 11 mánuði og skipaði 12 sendera og það heimsmet. Vel af sér vikið, segja nú. Vinur sín, ekkert vinur sín eða svoleiðis. Ekki flokksfélag. Nei, alls ekki. Nei. En það engin með hreinan skjöld í þessum efnum og það gera þetta allir stjórnarflokkar. Ingibjörg Sólrún, hún var utanríkisráðherra og réðun hann því sé haldið til haga að þá þegar að stjórn sem tók við hvort við kallum hann Jóhannustjórnina eða vinstristjórn sem tók við eftir hrunið að það var eitt erfiðasta verkefni sem þeir stóðu fram fyrir, það var að ráða nýjan seðlabankastjóra því það var svo erfitt að finna vinstrisinnaðan hagfræðing en þeir hætti ekki fyrir þeir fundu þannig eina sem hafi verið í æskulýsfylkingunni Már Guðmundsson og þá réðu þeir hann sem seðlabankastjóra. Hann var fín. Þetta ekki persónulegt sko. Nei, en þetta bara sama þetta birtingamynd sama fyrirbæri sem við erum að tala og það verður oft svo það ekki spurt hvað þú getur eða hvað þú hefur gert. Þetta alltaf líka svona annar staðar hverra manna ertu, hvar hefur verið og þess vegna segjum við hygglust að Einar Þorsteinsson sé ekki framsóknarmaður heldur sjálfstæðismaður vegna þess að þú þarft bara að setja sniðu með einhverju framsóknarmanni sem þekkir bakgrunn hans þá afneitar hann Einari. Hann var formaður ungmennafélags sjálfstæðismann í Kópavogi. En það sem náttúrulega líka kannski það kostir og galla við að vera svona fámenn þjóð en það bara líka einhvern veginn lenska hérna og hefur verið svo lengi og kannski út af fámenninu, ég skrifa það mikið á þann reikning að menn, við erum svo oft það eru semst menn en ekki prinsip er alltaf sett út fyrir svo það Guðmundur, hann bróðir hans Páls sem vænsti drengur og þó hann hafi svindlað aðeins og stólið úr sjóðunum og svona þetta bara gott fólk en svo núna, nú eru formannskosningar hjá Sjálfstæðisflokknum helgina já, alveg rétt og svo kemur hann nýr þingmaður Jens Garðar Helgason og býr sér fram til varaformanns hann fyrir formaður sambands SFS eitthvað svo leiðis LIU, það rétt að nafnið reyndar, og og hann og aðstoð framkvæmdastjóri Kaldvíkur sem að setja niður laxeldiskvínarallar fyrir Austurlandi og þar á meðal í Seyðisfirði mikil óanægi heimafólks Þannig að þetta einhvern veginn hittir sér alltaf fyrir. Já, ég veit ekki, það náttúrulega, það er ekkit langt síðan að Kristján Þór Júlíusson hvar var þingi og hann var náttúrulega sérstakur fulltrúi alveg öflugs hóps og hann hann bara útgerðar manna, það var alveg vitað fyrir hvað hann stóð og ég meina og kannski sá hópur sem að stóða baki honum finnst vanta þeirra rödd innan flokksins og þá sé komin bara hinn rétti kandidat fyrir þá rödd og þetta er náttúrulega svo rödd sem ræður Sjálfstæðisflokknum. Hver hefur mesta möguleika? Það var þetta Guðrún Hafsteinsdóttir dómsmálaráðherra fyrrum og Áslaug Arna og svo þessi Jens. Nei, þetta er í formanni, það er tvær sko. Í fyrsta sem gerist að kona verður formaður Sjálfstæðisflokksins. Ef að það verður, já. En þessi Jens Nei, hann er í varaformanni. Það er engin framboði til formannsembættis. Svo Snorri Ásmundsson líka framboði? Já, til formanns. Ég er ekki bjartsýnn á líka. Nei, eins og hann er ágættur drengur hann Snorri. Talandi eins og bara flokka eins og það er búin að vera fréttur það að
það barist hérna sætin á flokksþingið, sko í hverfafélögum í Reykjavík og með Ídlindum. Þetta alltaf með ólíkindum að svona stór flokkur skuli ekki bara vera með sko allsherjar atkvæðagreiðslu eins og Samfylkingin kjör formans. Það get ekki bara allir skráðir meðlimir tekið þátt. Er það svona fulltrúakostning? Já. Eins og í Ameríku? Þetta bara þeir sem eru fulltrúar á landsfundi. Það eru félögin. Við elskum lýðræði. Og þannig, sko, ég get alveg skilið þetta í smerri samtökum eða einhverjum smerri flokkum en að þetta skuli vera, sko, að því maður man eftir þessu, sko, það hefði verið smölun í Heimdalli alveg frá því að maður var bara í barnaskóla eða unglingur, þá mann maður eftir einhverju slíku hvort þú ætlaðir að styðja Friðrik Sófusson eða einhvern annan á þeim árum og að þetta skuli ennþá vera með þessum hætti vegna að þetta skilur, þetta sko ekki heppilegt fyrir samtökin, þetta ekki heppilegt fyrir flokkin sem slíkan að standi þessu með þessum hætti. Auðvitað verður áróður í gangi og allt slíkt en að þetta skuli ná inn í svona þessa kjarna sem að þessi hverfafélög eru og þau eru vissulega öflug í Sjálfstæðisflokknum og þau eru í rauninni kannski lykillinn að hvað ég að segja, völdum og áhrifum og þar hefur til dæmis verið álitin vera fremstur í flokki Guðlaugur Þór Þórðarson. Já. Hann hafi lært það snemma á sínum stjórnmálaferli að þarna lægju þræðir valdanna. Það dugði honum nú ekki þegar hann fór í formannskjörið. Það dugði ekki til, nei, það er alveg rétt. En þykjast ekki menn lesa núna í aðdragandanum, þykjast menn ekki lesa þannig að hans fólk styður Guðrúnu? Það er svo sagt. Já. Ég að vísu, þetta er svolítið kremlológía, sko, ég sá einhvern gera mikið úr því, sko, hann hafði séð eiginkonu Guðlaugs á einhverjum fundi sem að Guðrún hélt. Þetta er svona sólít, sko. En þegar ég sá þessu skoðanakönnun sem að var að vísu tekin meðal venjulegs fólks en ekki sjálfstæðismanna stuðning við frambjóðendur, þá sýndist mig Guðrún hafa betur og sérstaklega vakti skiptingin eftir aldurshópum athygli mína, þannig að ég geri ráð fyrir því, ég ætla að gera það mín spádómi að Guðrún verði formaður Sjálfstæðisflokksins. Af því hún á merkjanlega miklu meiri stuðningi í eldri og í Sjálfstæðisflokknum séu fleiri eldri en yngri. Ég held það, ég held líka að þeir sem eru komnir til metorða í einhverju félagi þannig að þeir fara á landsfund, þeir séu líklegir til að vera ofan við miðju í aldurskúrfunni. En ég hef aldrei mætt á landsfund. Nei, En hvernig er stefningin meðal þeirra nú hafa tapað sem Já, ég segi það, þetta er valdalaus flokkur sko. Jú, í borg og ríki þetta er bara og valdaflokkarnir báðir og Framsókn líka þökk Einari Þorsteinssyni nei, þetta er bara þannig þetta eru valdalausi flokkar þetta eru sérstakar aðstæður sem að maður hefur ekki séð ofta á Íslandi og höldum því til haga sko, að þetta eru flokkarnir sem að eftir seinni heimsstyrjöld hafa ótt verið kallaðir helmingaskipta flokkarnir því að þeir hafa með einum með öðrum hætti skipt völdum og áhrifum bróðulega á milli sín í íslensku samfélagi en nú geta þeir tímar verið á enda með einhverjum hætti sérstaklega ef að líka með þetta í það sem varst að segja Páll þessar hugmynd ég hvort það eru það frumvarpi Daða Más Kristófersson að fjármálaráðherra eða að fara að ráða fólk á grunni nú bara í stjórnir og ráð þetta er nú mikið en ég held hins vegar sko við erum að sjá bara sko einmitt þetta er rétt það er helmingaskipta flokkar valdaflokkarnir en hvað er það að sjá í Þýskalandi er þetta ekki nákvæmlega það sem er að gerast þar hvað er það að sjá í Bretlandi ég meina þar nær Nigel Farage svona sko jaðar pólitíkus hann nær í rauninni hann nær því að það verður Brexit hvað erum við að sjá í Þýskalandi þessi flokkar eins og CDU og SPD þeir það er AFD sem er að ná þar í rauninni völdum og í rauninni þetta er allt sama hreyfingin Nigel Farage, AFD og Trump en þarna, en ég held að við ættum að fagna því margt er líkt með skildum við ættum að fagna breytingum við skulum ekki sakna kyrrstöðu Nei, en það sem að gerist bara held ég með þessa leiðtoga í öllum þessu löndum sem þú veist að tala Bolli, að þeir höfða til bara eins og Trump núna Trump var kosinn af fólki sem flyktist í kringum Bernie Sanders
og af hverju vegna þess að demokratar buðu ekki upp á neinar breytingar á ástandinu sem það var, sem það hefur verið, sem að fólk var óánægt með og hann talar fyrir breytingum og ég held að það sé líka hluti kannski af skýringunni í bæði Bretlandi, ég veit ekki, þekki frekar illa til Þýskalands, en sko þar sem að það er svo auðvelt að kenna fólki þjóðfélagshópum sem hafa enga rödd og get ekki varið sig. Þannig að í staðin fyrir að benda á, ég meina þetta er bara alþekkt úr allavega 20. aldar sögunni að finna einhverja blóraböggla sem eru jaðarsettir, fólk sem er jaðarsett hefur litla rödd og er útilokað og þess vegna svo miklu þægilega að segja að það er þeim að kenna heldur en að það sé eitthvað að þessu fyrirkomulagi sem við erum með hérna í þessu samfélagi. Sko það er náttúrulega að því að þú nefnir eins og Bernie Sanders sko, og það er örugglega alveg rétt hjá þér að margir sem hefðu ella hugsað sér að kjósa hann kusu örugglega Trump. Já, það þeir hafa sagt en Trump náttúrulega vinnur ekki á þeim atkvæði. Hann vinnur á miklu stærra og meira fylgi svona sambærilegu því sem er að gerast í Alternativ für Deutschland í dag að þar sem að er einmitt, það er og við slum bara átt okkur á því og það er það sem að þessir establíseruðu flokkar þurfa að átta sig á að það er orðin það er ekki talsamband við stóra hópa fólks í samfélagi demokratarnir flöskuð og Trump fyllir upp í það hann nær völdum í Bandaríkjunum Alternativ Deutschland fekk þrátt fyrir allt hvað 20%? Mest í Austur-Þýskalandi gamla. Hvaða hópur er þetta á Íslandi? Er þetta kjósandi miðflokksins? Það er 11%. Ég hugsa sjálfstæðisflokkur var með 20, það er út frá ákvæma tölur sko. Ég held að margir sjáu sjálfstæðisflokki í norði sko sem svona Nei, bara 2020 var brandari minn sko. Já. En er miðflokkurinn tæpast hægra megin við sjálfstæðisflokkin? Jú, er það ekki? Í sumum málum. En ég held að það sem En eitt veit ég, við verðum að geyma það til næsta þáttar. Við erum sprungin tíma sem er alveg dásanlegt sko. En Hallfríður Þórarinsdóttir, þakka þér fyrir komuna. Takk sem leiði Sigurjón fyrir að bjóða mér. Bolli Heiðinsson og Páll Ásgeir Ásgeirsson og ykkur Magnús og ykkur fyrir að hafa hort á okkur og Rauðaborðið heldur áfram eftir skamma stund. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Nú við hófum nýjan lið fyrir 2 vikum, við kallum hann óþekkta þingmannin og það er nú oft gert grín að því við mig sem þetta er svolítið mitt baby að þessi 2 einstaklingar sem ég hef talað við núna til þess að þetta er einhverjir þekktustu einstaklingar Íslands en með sem sagt titlinum óþekkti þingmaðurinn þá vísa ég til þess að þeir eru nýjir þingmenn og óþekktir sem þingmenn þóttir getur verið þekktir fyrir eitthvað annað og það bar nú vel í veiði núna í vikuna því að þetta maður ofta að bóka svona fólk með margra vikna fyrirvara og sama dag og gestur vikunar kom í þennan lið Ragnar Þór Ingólfsson þá stóð á honum öll spjót út af svo kalluðu biðlaunamáli þannig að maður gæti aðeins rætt það við hann líka. Já, hann bara kannski verið fegin að geta svara fyrir sig eða hvað? Ég held að hann hefði nú reyndar kosið að fara ekki neinn fjölmiðla viðtöl þennan dag sko. Já. En hann kom og þið voru náttúrulega að ræða líka annað. Já, persónulega hlið hans. Grjóthald Breiðholtið var hans uppvastar slóð og margt skemmtilegt sem að kemur fram í þessu viðtali við hann hvernig hann vaknar 6 á morgnana og skríður upp í vörubílinn sem að pappans keyrir út á land og hjúra sig þarna bak við eitthvað sæti og heldur svo áfram að sofa og... Gerir hann það ennþá dag í dag? Nei. sem 6 ára gammal drengur Já. Nei, ég meina ef þetta hefði verið svona hans frumminning Já, hvað eru þau að gera á milli þess að þau eru á þingfundu? Þú fyrirgefur. Ég er nú svolítið safnari þannig að ég get alveg ímyndað mér að vera bara með eitt body, þú veist, vörubílsbody heima hjá sér og bara finna þessa ró í staðan fyrir að þurfa að fara
einhverja hugleiðslu stöð að geta bara, þetta ekki mikill kostnaður að fara bara inn í vörubilshúsið og ná ákveðin jærbindingu og halda svo á stað út í dag. Mér finnst að þú eigi núna bara í kvöld að senda Ragnari Þór Ingólfsson reikning fyrir það að fókusinn sé komin á þetta hjá honum af þessu leiðilega biðlaunamáli. Hann mun örugglega borga þér hérna stórfé fyrir það. Já, að því hann allur í peningum. Nei, ég hérna afsakaði að léttúðina og hláturskastið en mér finnst þetta mjög fyndið. En óþekkti þingmaðurinn, við hérna skulum heyra innri hlið Ragnars Þórs Ingólfssonar og svo í lokin kæru áhorfendur og hlustendur þá förum við í þetta blessaða biðlaunamál. Var rétt hjá honum að þykja þessi biðlaun eða ekki? Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við höldum áfram dagskrá Rauða borðsins og í þetta skiptið höldum við áfram með lið sem að hófst hér í síðustu viku hjá okkur. Við köllum hann óþekkta þingmannin. Það þýðir ekki að hinir 9 þingmenn sem við erum að tala við núna þessari vikurnar séu óþekktir með öllu í huga Íslendinga en sem sagt óþekktir að mestu leyti sem þingmenn. Við erum ekki endilega að velta því fyrir okkur fyrir hvað standi pólitískt, hver þeirra helstu verkefni verði í stjórnmálunum. Við erum meira að hugsa þetta sem svo að leiða til leiks hér við rauðaborðið þessa 9 þingmenn og kynna fyrir ykkur hlustendum og áhorfendum persónulega hliðar að reyna að komast aðeins undir skinnið ef svo má segja. Og í þessari viku góður gestur Ragnar Þór Ingólfsson. Vertu velkomin Ragnar Þór. Takk fyrir það. Þú ert náttúrulega allþekktur Íslendingur eftir störðin hjá verkalýðshreyfingunni, svona engum. En það var kannski skeið í lífið þínu sem ekkert mjög margir vissu hver þú varst. Þá varstu verslunamaður og en áður en við komum að því og árunum áður en svona þú verður opinber fígúra þá langar mig bara að fara að byrjunni, að upphafinu. Þú ert Breiðhyltingur, ekki satt? Jú, ég örugglega bara með svona meiri Breiðhyltingum ef maður horfir á það þannig að því að ég fæðist 1973, 17. maí. Já. Sama dag og íþróttafélagið, knattspyrnufélagið Leiknir stofnað. Já. Og ég alltaf litið þannig á að það hafi verið gert sko í mínu til að fagna fæðingum minni en það var vist ekki sko þegar ég komst að því, spilaði reynda með Leikni yngri flokkonum í fótbolta. Já. En sem sagt þegar ég fæðist þá eru foreldrar mínir nýbúnir að kaupa á Írabakka 22 í Neðra Breiðholti og við búum þar til líklast svona 77, ætli það ekki 77 upp á því. Það svona fjara verða 5 ára gamall, 4 ára held ég, já. Og þá flyttum við upp í Efra Breiðholt í Austurberg, mitt á milli Hóla og Fellahverfis. Já. Og var þar eiginlega bara alla tíð síðan svona þangað til að ég eignaðist unnustu og byrjaði að búa og eignast börn og þá fór maður eitthvað að flakka. Fór aldrei langt samt sko. Nei. Ég býr til dæmis núna í Árbæ og hef útsýni. Já. Breiðholtið útsýnið og gæti ekki hugsa með betra útsýni en yndislegt að alast þarna upp. Þú ert jafn langt frá því að vera svona 101 latti-lepjandi miðbæjarotta eins og hægt að komast. Já, ef þú orðað þannig að þá held ég að það sé alveg ágætið skilgreining sko. Ég langt fram yfir aldrei eða sérst alveg fram til þess að ég stofnaði fjölskyldu þá ætlaði ég alltaf að búa í Breiðholtinu alla ævi og þetta var svo skemmtileg hverfi bara held ég eins og Selahverfið og Árbærin var og þú veist það er allt rosalega þétt, það er allt þjónustandi staðar maður þurfti ekkert að fara neitt nema bara í einhverjar ævintýraferðir niður í Indjánagil eins og við kölluðum 11 árdalinn í gamla daga og
Ég er alltaf gaman að því að segja krökkunum mínu frá því að þegar við keyrum fram hjá Breiðholtinu og þessu skógivöxnu hlíðum Breiðholts að ég hafa nú verið í úlingavinnu og gróðursett þetta í úlingavinnu sinni tíma. Þau eru búin að heyra þess að sögu 1000 sinnum og byrja að hlæja af henni aftur. En sko, Breiðholtið náttúrulega alls konar í umræðinni, stundum rætt það sem bara gettó og en þú ber hlýjar tilfinningar til þinna bernsku og uppvaxtar slóða og fannst gott að vera þarna. Já, ég hugsa sko til Breiðholtsins með óbærsleiri hlýju. Það var gott að alast þarna upp. Þetta var nýtt hverfi og mikið af barnafjölskyldum og það sem að þetta gerist og á þessum tíma að fólk flytur eitthvert og býr einhver staðar og þarf ekki að rífa sig upp út af því að það missir húsnæði út af því að leigusalinn hækkaði á mikið eða seldi ofan að þeir eða eitthvað slíkt, það kannski komið bara upp önnu vandamál, en það var auðvitað fullt af vandamálum í Breiðholtinu og svona margt sem að ég held að við höfum lært af með jákvæðum hætti varandi til dæmis félagslega blöndun og ýmislegt annað. Á þessum tíma voru fél og blokkir til dæmis, það var svona öllu komið fyrir á sama stað. Í dag erfitt að sjá í sjálfu sér hvort að það sé félagslega íbúð í blokk til dæmis nema þú sért með húsjóðinn, það er búið að breyta svolítið, það er ekki alveg þessi sama ásýnd. Nei. En þarna voru svona ákveðin staðbundi vandamál, svona ef maður hugsa svona eftir á hyggja, ef maður lítur tilbaka öll þessi ár. Nefndu þau aðeins? Já, það var bara börn og krakkar sem maður lék sig við sem að voru í mjög erfiðri félagslegri stöðu, mikil óregla eða ofbeldi á heimilinu og mér er það alltaf minnistætt sko þegar á að verða að kalla inn í mat eins og maður sagði, þú veist, það var ekki símar auðvitað og þá stóð mamma út á svölum og matur, gólað á mann alveg og það heyrðist allavega 3-4 blokkir 3-4 blokkar radíus og maður hljóp inn, það voru ekkert alltaf allir sem fór inn í kvöldmat og var kannski ekkert fólk inn í húsinu eða bara ekki í boði, þú veist, það bara var ekki kvöldmatur og svo kannski höfðu krakkar sumu hverjir ekkert endilega mikla löngun á því að fara mikið heim. Þannig að stundum komu krakkar heim með mér en maður sá alveg sko sem voru mjög ábyrrandi sérstaklega ef maður lítið tilbaka þessi félagslegu vandamál. En að sama skapi var myndi ég segja svo mikið samheldni og samhugur. Það voru, þú veist, það þekktust allir í blokkinni og þú veist, það var tiltekta dagar og það var, þú veist, bála grindverki eða smíða grindverk eða heyrða lóðina. Fólk að gera hlutina saman. Já, það þekktust allir og það var góður svona samgöngur og svona mikil svona samkennd. Þú veist, eitthvað sem maður finnur ekki eins mikið í dag að þetta var svona opnara. Og alast þarna sem barn og mynda þessi sterku tengsl sem ég myndaði og ég veit að margir aðrir þekkja sem að hafa alist upp í Breiðholtinu og örugglega í öðrum hverfum að vinahópurinn sem að ég eignaðist þetta eru ætlum sem ekki 16 strákar sem að ólust upp saman og vorum kannski eitthvað smá klíka en við erum allir bestu vinir í dag og hittumst reglulega og höldum enn hópinn og líklegast og eðlumálsins samkvæmt myndum við örugglega ekkert endilega ná saman ef við varum að hittast í dag og hefðum einhvern bakgrunn en það er svo gríðarlega eitthvað með verðmæti mikil fjársjóður að eiga svona löng og traust og góð vinasambönd
mann ekkert að vill á sér heimildir, það veit allir hver þú ert og hvað þú ert. Það ekkert að ljúga í þessa gæja, þeir vita alltaf hverjir við erum. Vita nákvæmlega upp á hár í hvaða hólum að steg eða þvíumlíkt. Þannig að það eru, ég líta á það sem svona eitt mesta fjarsjóin sem ég get tekið frá því að alast upp í hverfi og búa þar alla tíð og mynda þessi sterku tengsl. En vitandi það líka að eins og staðan í dag til dæmis, eitthvað sem að við ættum að vera mjög hugsi yfir, ekki endilega út á þessari miklu blöndun af fólki erlendum upprunnin inn í hverfin, heldur þessa óbæslegu veldu og flakk að fólk get ekki bóðu börninu sínum upp á örugga langtíma búsetu og tengjast þannig svona meiri rótum og félagslegum böndum eitthvað sem að held ég að við munum þurfa að takast á við sem mjög alvarlegar afleiðingar til lengri tíma. Já. Inn í hvernig fjölskyldu fæðistu, hvað gerði pappiðinn? Herri, pappi hann keyrði fyrir Ölgerðina. Já. Og þegar ég alast upp og var á utan bæjarbílnum, þá fóru þeir á Akranes og Hvalfjörðinn. Utan bæjarbílnum? Það voru kallað utanbæjarbílar. Það er fallegt. Og sama þarna, það var svona einhver rómas yfir því. Þú varst annarkvort Ölgerðarkall eða Kókari eða Sanitas. Það voru svona, þú veist, menn bara unnu þarna og þetta var svona bara, stemningi var bara, þú veist, ég er þarna, þetta er bara liðið mitt og ég verð þarna fyrir lífstíð. Afi vann þarna mest alla sína tíð og svo pappi og maður svona bara eitthvað með reiknaði með því að fara síðan að taka meira próf að fara að gera út fyrir Ölgerðina. En fekk ofta að fara með, sérstaklega í þegar voru skólafrí eða á sumrin, að þá fekk maður að fljóta með, sérstaklega eftir að stóru bílarnir komu og þá voru þeir með kojur aftur í. Og þannig að það var pláss fyrir einn lítinn til þess að leggja sig. Þeir fóru svo snemma að staða, kannski 5:30 á mótnana. Og þú með? Já, svo bara beint upp í koju og leggja mig, þá til ég vaknaði fyrstu sjoppu annarkvort í Hvalfjörðinum eða annar staðar. Þetta var svona rútína, Appelsín? Appelsín, og svo kerðu þeir út líka fyrir lakrískerina Drift í Hafnarfirði, sem að Ingólfur og ekki Auðbjörg sem áttu það, og alltaf þegar maður kom á, þeir voru að fylla á bílinn, að þá kom alltaf kallinn og náði í mann og gaf manni svona endaskortna lakrísa í póka sem að maður deildum. Maður var náttúrulega kóngurinn í hverfinu með lakrís og gos. Það var alveg, það voru fáir. Þetta þótti bara að vera mikið svona maður var smá kóngur og limmiðarnir líka manni eftir. Það voru alltaf þegar við stoppum í sjoppunum út á landi að þá fekk maður það hlutverk að gefa limmiða. Og þetta voru krakkar þeir alveg æstir í Trúið því, þetta er ævintýralíf. En auðvitað ekki líka var ekki til sterkt band á milli þín og pappa eins að vera svona tveir með gæðatíma saman? Jú, ég myndi segja að svona samband mitt og pappa hafi verið og í sjálfu sér ákaflega náið. Bara svona meira bræðraband heldur en kannski svona foreldra. Býr lengi að fyrstu gerð? Já, bara þó hann hafi nú ekki verið mikið. Mamma sá nú uppeldið Var hún heimavinnandi? Nei, hún vann sem sjúkraliði á Barnaspítala Hringsins. Þannig að það er allir út í vinnandi. En hún var ekki í 100% starfi, þannig að hún sá svona heimilið að pappi var oft langi dagar, kom heim á kvöldin og fór eldsnemma. Þannig að hún svona sá svolítið heimilið. Síðan voru það náttúrulega bara þess hefðbundnu helgar, sunnudasteikin og þetta svona þessi föstu liðir og svo líka bara fjölskyldan, sem það að segja sérstaklega í móðurætt, að hún var mjög duglega að hittast og það var spilað og svona mikið svona samvera, svona stórfjölskyldan. Þannig að ég myndi segja að ég hafi átt algjört forréttinda uppeldi hvað þetta allt saman varðar. Já, og fullu þakklætis þegar þú hugsar aftur. Já, þetta var bara eins og segið, þetta var svona miða við margt bæði á þessum tíma og margt í hverfinu og bara held ég að ég geti verið
afar þakklátur og myndi til að sjálf mig vera heppinn bæði með foreldra og þeirra samband við okkur krakkana stórfjölskylduna og bara svona þú veist, þetta ekkert 100% fullkomið eins og bara gengur og gerist en ef maður tekur þetta svona saman að þá held ég að ég hafi verið einn af það virkilega ljónheppnu þegar kemur að þessu. Hvernig námsmaður varstu? Arfaslagur, já. Ég held sko að það hafi átt sér ákveðnar skýringar sem eru oft greindar í dag og greindar með öðrum hætti. Það er röskun eða helginni? Já, eitthvað svoleiðis og ég held að það blasa alveg við. Ég var feikilega góður í því sem að ég hafði áhuga á en átti mjög erfitt með allt sem að náði ekki inn. Við erum að tala um ADHD. Já, mögulega eitthvað annað líka en eins og ég segi að ég komst alveg í gegnum þetta en ég var óbáslega ofvirkur sem barn og að heyrði til vandræða í skóla bara að sko ekki kannski ykkur illkvittni eða ykkur slíku, bara ég gat ekki verið kjur ég þurfti stöðutökum að kalla á athygli. Í hvaða fögum leiðir verst? Hvað var svona? Ég held að hafa nú verið svona þessi bóklegu fög danska sérstaklega og íslenska. Það er náttúrulega eðlilegt að mann líði illa í dönsku stundum og svona, já og bara allt sem að kannski þú veist, það gæti verið gaman í ensku sko, en síðan að þú varst að lesa eða læra eitthvað sem að þú hafðir ekki áhuga á eða gera eitthvað sem þú hafðir ekki áhuga á það bara fór illa, en starffræðin til dæmis átti eitthvað megin við alltaf átt mjög auðvelt með og raungreinar. Og ert talnaglöggur í dag, býr vel að því? Já, mjög auðvelt með tölur, já verra með nöfn þannig að það er bara eitthvað sem að já, ég get ekki útskýrta, það er bara þannig. Og sem sagt, af því að sumir þingmenn á þínum aldri, nýr þingmenn, þeir hafa fengið allt öðruvísi bakgrunn, þeir voru frábæri námsmenn og þeir voru í stjórnmálafélögum og allt einhvern veginn teppalagt fyrir þá. Það er ekki alveg þín saga. Fórstu í menntaskóla? Já, ég fór sérstætt eftir grunnskóla, ég náði nú grunnskólanum, fjall í dönsku. Sem að kom held í engum óvart en fór síðan í Fjölbraut í Breiðholti sem var ævintýralega skemmtilegu tími og þá eiginlega bara eins og í grunnskólanum ég var í nemendaráði þar og fór í nemendaráði í Fjölbraut í Breiðholti Það lætur snemma að þér kveða félagslega? Já, mjög félagslega sterkur og mjög svona félagslega virkur og það má eiginlega segja bara félagsvirknin hafi bara raunin tekið yfir allir skynsemi og öllu námi þannig að það varð úr að ég hékk þarna í einhver ár náttúrulega var í bæði nemendaráði Fjölbraut í Breiðholti og náttúrulega í skemmtinefnd sem að var náttúrulega formaður skemmtinefndar þetta var kannski fyrsti vísir að einhverju pólitík og kannski auðvitað sem fólk kannski, hvernig fólk sér mig í dag að þá var ég svona einhvern megin ég veit það ekki hvernig maður orða það djókarinn í öllum hópum og sem að já, gæti aldrei setja kjör og þurfti alltaf að vera með einhverja stæl og brandara sko. Já, ég var alveg kynst í að þú getur verið mjög fyndin en þá. Æ, takk fyrir það. og er auðvitað, þú veist, allt verið við sé heima hjá mér heldur ég kannski svona út á við og það kannski, þegar þú ferð í starfa eins og í verkalýðshreyfingunni sem er almennt séð alvarlegt eða þau mál sem þú ætti að svara fyrir eða tala og örugglega líka eins og með þingið er svona mjög svona tókstreitum miðað, þú ert að takast á við einhvern eða svara fyrir eitthvað eða gagnrýna eitthvað þannig að það kannski svona, þetta er kannski ekki beinlega starfi sem að svona lýsir kannski þínum raunverulega innri manni svona út af við og tala nú ekki þegar það kemur að greinaskrifum en sko talandi uppeldi það er annað sem að móður mín heitinn, Dagný
hún vann eins og sagði ráðan á Barnaspítala Hringsins og á mjög og vann þar í sjálfs alla sína tíð og og mér svo minnistætt sem kannski svolítið líka tíðarandinn sem var þá að á þessum tíma þá var mikið af langveikum börnum að koma utan á landi á spítalan í meðferð það gæti verið í blóðskimun eða eitthvað slíkt eða út á mörgu öðru fá þjónustu sem að einhverju var veitt á Barnaspítalanum og á þeim tíma þá ekki þetta sko utanumhald eða íbúðir eða aðgangur að kannski svona þessum stuðningsfélögum sem eru rekin fyrir fólk sem með langveik börn og það var oft þannig að þessi börn voru heima í pössun heima þér? Já, þú veist, ég held þetta væri bara mjög eðlilegt ég bara þekkti ekkert annað þetta bara sem barn að foreldrarnir komu kannski og eina fólki sem að þau kannski þekktu í bænum voru starfsfólk spítalans og svona með tengdust þeim auðvitað mismikið og börninu auðvitað líka og það sérstaklega börnin það sem að var okkur traust á milli þannig eru sjúkraliðar eins og mamma að eiga við sko börnin kannski á sínu versta stað í einhverjum meðferðum og láta sprauta sig og slíkt þannig að þetta var bara mjög algengt bara á mínu heimili að það var mjög oft sem að voru krakkar kannski dalátt bara í pössun með að foreldrar þurfti að gera eitthvað annað en þetta var eina tengingin og mér þetta mjög minnistætt. Ja, eðlilega, þetta samhygð í verki og þannig svona mikill félagsauður í þessu umhverfi sem hún lýsir. Þannig að þú áttir suma daga bara ansi mörg auka systkini. Já, má ég að segja það. Já. Og einhver af þeim eru eflaust fallin frá í dag en önnur ekki og ég man eftir mörgum nöfnum og þetta mjög sterkt í minningunni allavega en eins og segja, þetta lýsir svolítið tíðarandanum þessari samkennd og þú veist, þetta var, ég man sko þú veist, það var aldrei talað þetta nema neitt annað sjálfsagt mál. Þetta var ekki byrði? Nei, alls ekki. Þetta var bara þú veist, það var bara það sem að fólk gerði. Þetta er bara það sem fólk gerði einmitt og svona eiginlega bara sama hvað og það er svona þetta sem að mér finnst við að hafa týnt aðeins. Já. En náður að klára menntaskólann, Ragnar? Nei. Droppaður út úr honum? Droppaður út úr honum. Og hvert lá leiðin svo? Þetta má eiginlega segja sko að þegar ég í framhaldsskóla þá kynnist ég bara svona í gegnum músíkina. Ég var mikið í músík sem barn. Já, við vorum ekkert búin að ræða það. Á hvaða hljóðfæri spilar þau? Ég spila ég nú spilandi á nokkur hljóðfæri. Trommurnar hafa svona verið aðalsbrautan sko. En til hljómsveit ef á þarf að halda? Gæti verið það sko. Gæti verið littakur og margt eins og maður sagði. En trommurnar eru jú svona mitt og hafa alltaf verið í gegnum tíðina mitt aðal hljóðfæri. Og bara svona alveg bara frá grunnskóla. Þú veist, þetta var maður byrjaði þetta bara á pottunum og pönnunum og Barbie-skápnum hennar Dísu systir sem að hljómaði mjög vel ef maður barði fast á hann en hann endist ekki mjög lengi og sambandið okkar systkina var aldrei samt á eftir Jú, það er reyndar mjög gott en síðan Manstu eftir laginu I was made for loving you baby mikil sko ætli flestir á okkar aldrei kannast ekki við að hafa tekið einhverja potta eða eitthvað og hamast svakalega á þetta ég varð að nefna þetta því að ég snýri eldhúsinu alltaf við heima í sveitinni þegar þetta lag var vinsælt. Var þetta ekki Kiss? Jú, þetta var Kiss. Passar. Fyrirgeðu. Nei, bara ég þykist nú vita það að þú sért nú músikant sjálfur og þekkir þessa ástríðu og þetta er kannski það sem að kannski kemur að því að ég hafði ekki þessa ástríðu fyrir skólanum. Nei. Og átti bara mjög erfitt með að slíta mig frá einhverju sem ég hafði ástríði fyrir sem var félagslífið, sem var músíkin og
sem átti svona hugminn allan en ég átti einhvern veginn mjög erfitt með skólan og kannski skildi það ekki kannski fyrir mörgum árum setna þegar ég þurfti að fara með barni í gegnum greiningaferli að þá sá ég svolítið sjálfa mig í því sem að ég var að fara í gegnum þar sem kannski önnur saga. Og þá skildir þú kannski sjálfa þig betur og fyrirgaf sjálfa þig mögulega eitthvað sem að hafði verið að trufla þig. En þetta hefur samt aldrei truflað mig. Þú veist, ég hef einhvern veginn aldrei... Og verið frjálsundan þessu. Já, það hefur aldrei nagað mig, þú veist, að vera ekki með sko formlega menntun eða háskólapróf eða eitthvað slíkt. Í heimi hinna mentu, þar sem að hvert einasta kvikindi með einhverja gráðu þá... Það sem að tækifæri liggja og svona. Jú. Það var endi gegnum þetta sem ég okkur vantaði bassarleikara og þá kynist ég góðu vinur minn Daniel Brandi sem að var á landi og nýbyrjar í Fjölbraut í Breiðholti og í einhverju spjalli bara kom upp úr krafsinu að hann spilaði á bassa og þeir sem hafa verið eitthvað í músík að það var alltaf erfiðast að finna bassarleikara virðist ekki vera svona fyrsta val hjá fólki sem er að byrja þetta svona oft á tíðum eitthvað sem að menn bara setja upp með og hann þetta ljómandi góðu bassarleikari og þá var hann sem sagt að vinna hjá sem sagt eða tengt fjölskylduna í Erninum niður á Spítalastíg niður á Óðarstorgi og hann redda mér alls ekki kringu 1991 eða 2 redda með sumavinnu í Erninum. Já, og þar heldur betur teiningunum kastað þá. Já, við byrjum bara ég kem hérna bara í einhverja pröfu og byrja bara að bera eitthvað pappa út í bíl og enda síðan bara á vegstæðinu með Daniel Brandi og við erum þar bara öllum stundum frá morgni og langt fram eftir nóttu 8 tíðum yfir sumatíman. Þannig að byrja svona sem sumavinna og síðan smá saman þá fer ég að færa mig meir upp í búð aðstofa þar og selja reiðhjól og öllu því tengdu og síðan og þá kannski held ég hafi fundið svolítið mína fjöl í því sem að ég hafði áhuga að starfa við það var bara bæði sölumennska og síðan innkaupinn og allt sem tengdist þessum svona verslunarekstri heillaði mig alveg gríðarlega mikið einhvern meginn og ertu sjálfur orðin útvistar áhuga maður og hefur gaman að hjóla og allt þetta? Ekki þarna, nei, bara alls ekki bara þvert á móti. En það gerir seinna? Það eiginlega bara svona kemur sko þegar þú ert að vinna mikið í kringum fólk sem að hefur áhuga hreyfingu að þá smitast þetta smá saman. Þetta var ekki meðferð. Ég spilaði eins og sagði áðan yngri flokkana með leikni í fótboltanum. Ég minni mig rétt upp í 4. flokk eitthvað svoleiðis og við félagarnir úr Breiðholtinu voru síðan með utandeildafélag í utandeildinni Ótti, FC Ótti. Hvaða stöðu spilaðir í fótboltanum? Ég var, bara kant bakvörður. Vinstri eða hægri? Já, það var bara annað hvort. Já. Ertu jafnvíu með vinstri í fæti og hægri? Í fyrirgjöfunum? Nokkuð veginn, já. Já! Þetta er nú bara það merkilegsta sem þú hefur sagt mér. Ég get til dæmis spilað á trommur bæði hægri og vinstri. Nei. Og ég borða ímist, þegar ég er að borða mat, þá er ég ímist með hnífinn hægri eða vinstra megin. Nei, hættu nú. Ha? Ég veit ekki á hverju þetta er. Þetta er stórmerkilegt. Ég stundum borða ég með hnífinn vinstra megin og gaffalinn hægra megin og stundum aukt. Það bara fyrir eftir bara stundum hvernig ég tek það upp. Og svo finnst mér gott að skipta líka. En þeir eru ekki margir sem eru svona? Ég bara þekki það ekki, sko. Það er eitthvað, þú veist, það er eitthvað á milli sem ég veit, það getur líka vel verið að sé bara eitthvað svona samhæfingarmál sem hefur komið bara með trommuleik. Kannski. Mögulega, eða kannski bara, þetta er sjálfsagt einhver, hvað kallar þetta, eitthvað heilkenni sem að ég hef ekki heyrt um. En sko, ólíkt sumum heilkennum og röskunum þá sér maður enga galla við þetta heilkenni. Þetta er heila bara... Nei, það er þegar ég og kona mér vorum að kynnast að þá tók hún eftir þessu svona, þú veist, ég var stundum að skipta það er en
það svo sem ekkit, ég held að það hafi ekki haft neina áhrif á okkar samband. Nei, en fyrir ekki að ég setti þið svolítið út af lægin, þú varst að lýsa þessum tíma þarna þegar þú ert í fótboltanum, þú ert byrjaður í búðinni og þú varst að fara að segja mér eitthvað sem ég veit ekki alveg hvað var. Nei, ég er búin að gleyma þið líka en þetta það var kannski bara það að þú veist að þegar við byrjum síðan að gefa til dæmis hjólasportinu meiri gaum sem svona keppnisíþrótt og inn í það kom þríþrautin til dæmis að þá fekk ég að stofna svona lið í kringum búðina sem að var og við vorum líka að selja líkamsræktatæki sem að ég sá að selja inn á líkamsræktastöðarnar og svoleiðis, þannig að maður var mjög mikið í öllu sem að tengdist svona einhverju íþróttatengt. Sjúkraþjálfanirnar voru að kaupa okkur tæki, endurhæfingin eins og Reykjalundur og hann að maður svona einhvern megin, það var eiginlega óumflýjanlegt að maður færi eitthvað aðeins að sprikla með þessu, eitthvað svona meira heldur en bara fótboltum helgar eða eitthvað bumbubolti. Þannig að ég byrjaði á því að svona fyrsta svona langi hjólatúri sem ég tók að þá sem sagt kom til mig maður sem að síðan rak ferðaskrifstofu. Hann spurði hvernig hjólan ætti að kaupa sér að því hann ætlaði að hjóla kúpu. Já. Bara fara með hjól og hjóla bara kúpu. Mér fannst þetta bara eitthvað svo absúrt að fara bara á reiðhjóli og hjóla kúpu. Mér fannst þetta bara eitthvað með eiginlega bara stórfurðulegt og þá sýnda mér bara bækur sem hann hafi keypt, Lonely Planet, menn voru ekki að finna neitt á netinu þessu tíma. Og þar voru bara allar upplýsingar allt, hvert einasta þorp og við talaði við Gustafo og hann með frábært útsinni, býr við ströndina og góða matur og við gisteima við honum og þannig að þetta var mjög svona ítarleg svona ferðabók, handbók fyrir hjólreiðafólk. Já. Það var síðan úr að ég plataði nokkra vini mína til þess að gera það sama, ég held að það var árið að 2 seinna. Við skelltum okkur bara til kúpu og hjóluðum kúpu. Já. Og vorum með bókina góðu. Já. Og svo bara flettum við upp. Stundum vorum við að staði sem voru þetta ekki í bókinni og þá þurftum við bara eitthvað meira að leita sér að gistingu. Og út frá því hann heiti Viktor sem hjólaði kúpu og hann lenti í vandræðum með hjólið sitt einhvers staðar úti og náði samband við mig heim. Ég var búin að gefa hann síman heima. Og ég var svona lóðsann hvernig hann ætti að gera við hjólið sem hann hafði bilað. Og en eins og segi, þetta heillaði mig mikið og síðan stofnaði hann ferðaskrifstofu og ég tók túra fyrir hann Suðaustur Asíu sem var bara skipulaður af ferðaskrifstofunni og var svona að gæta og hjálpa á hjóluðum Suður Laos, Tæland, Kambodíu. Það var efnið endorfín, þú ert þarna farin að elda það alveg aktíft. Já, en svona bara ekki upp á neina afreiksmarki. Þú getur gert allan fjandann á þínu hraða. Þú getur alveg tekið Fossavogsgönguna, þetta er bara ef þú ætlar að taka hana á einhverjum með tíma, ef þú ætlar að hlaupa hálmarathón eða marathón á undir 3 þá náttúrulega þarf það að leggja gríðarlega mikið á þig. En ef þú tekur þið 5-6 klukkutíma í það, þá klárar þetta fyrir rest. Og það er svolítið þannig. Ég er búin alveg taka eins og vattarúndin í Svíþjóð, það eru 300 kilometrar í einni beit á hjóli og það var ævintýrlega gaman. Íþróttamennskan er þeir í blóðbúrin, veit ég, og þú ert með skíði og allan fjandann og hörkuduglegur og ert í þessu með konunni þinni, Guðbjörgu. Þú sagði mér í gríni rétt árum við settust niður að þú átt 2 konur æfina og báðar heita Guðbjörg. Já. Var það tilviljun eða? Já, það var hrein tilviljun. Það er en þetta þetta sumera svolítið upp líf mig. Ég fættist í neðra, fluttist í efra. Já. Ég átt 2 konur og þetta báða Guðbjörg. Það kemst fyrir á legsteininum. Við sem höfum átt fleiri en eina konu sem hafa heitið ólíkum nöfnum.
við könnust við það sko að kannski á einhverjum tímapunkti þeir voru nýbyrjaðir með þessi konu 2 eða eitthvað, þá köllum við hana nafni konu 1, það ekki gott, það getur orðið mjög mikið rifrildi, en þú komst í veg fyrir þetta. Já, þetta var allt mjög hendugt sko, svona á þess að það hafi ekki verið sérstaklega planað, veist, maður þurfti ekki að breyta dyrabjöllunni, það er að skreita með gömlu jólakortunum og Ég veit að þið eru samrýnd í dag og þú átt mörg börn, þú átt 5 börn, sko, förum hratt yfir sögu því að tíminn líður svo hratt, þeir eru svona skemmtilegt. Hvenar, þú ert sem sagt nokkuð lengi þarna í þessari búð, ekki satt, og í þessum verslunar geira, hver lengi? Ég starfaði í Erninum allt í allt rétt tæplega 25 ár. Það nefnilega ekkert annað en það sko. Þannig að það ekkert svo rosalega langt síðan þú hefur hamskipti á þínu eigin lífi og stígur út í verkalýðsbaráttuna og verður leiðtogi þar, sem hefur núna leitt til þess að þú ert komin inn á Alþingi. Hvað var það sem að svona triggeraði eða skóp það skref þegar þú ferði yfir í verkalýðsmálin? Við höfum ennþá ekkert rætt hugtak eins og réttlætiskennd en er það eitthvað í bernskunni sem að svona beið eftir því að fá útrás eða er þetta bara eitthvað sem að svona kemur hægt og rólega hjá þér, stéttavitund berjast fyrir kjörum þeirra sem að þola að einhver sýni þeim áhuga og athygli? Sko ég held að samkenndin hefur alltaf verið til staðar og ég held að ég hef það alveg óbúrslega sterkt frá foreldrum mínum, sérstaklega mömmu. Það er þessi hjálpsemi og svona fórna sig fyrir aðra, þessi fórnfísi. Áhjá pólitík hefur akkurat verið sko við frostmarki hjá mér bara alla tíð og þú veist á þessum tíma sem ég í Erninum og þú veist og þeim tíma sem ég að spila í hljómsveitum, það er bara ef einhver er minnst á einhver stéttabaráttu eða pólitík, ég bara talaði með mjög miklu óráði og það sem að gerist kannski það sem umturnast svolítið í mínu lífi er veiðiferð sem ég fór í árið 2007, bara árleg veiðiferð með pappa og eiginmönnum frængna minna og við vorum öll mjög náin og maður frænkumann að vera bráðkvættur í ferðinni svipuðum aldrei og ég, ári eldri og vorum með tvö mjög ung börn og lendum í því að þeim óbúslega krefjandi aðstæðum og erfiðu að reyna endurlífgun fjarri mannabyggðum og það eru þetta lífsreynsla sem að fylgja mann alla leið og það var kannski svolítið svona allt í kringum þetta einhvern megin sem að maður er búin að reyna að ég hef oft hugsað hvað var það raunverulega sem triggeraði það að ég fór að sýna þessi einhvern áhuga, það er að segja einhver út svona fyrir þetta venjulega box sem að margir svona bara setja sig í og sem ég bara skil mjög vel vegna þess að ég held að þetta hafi verið svona eftir á að hyggja að staða fjölskyldunar eftir þetta varð þetta óbáslega erfið og þetta var mér mjög erfitt en ég virtist svona það var eitthvað áfall í kringum þetta sem að ég var ekki alveg að skilja á þeim tíma ég gæti ekki grátið ég bara kúpla, ég bara eitthvað með sló út bara eins og öryggi tilfinningarlega séð það var ekki fyrir mörgum ári seinna að ég brotnaði niður en ég myndi segja að það hafi verið kannski það góða við það ég vissi að þetta væri að koma við fórum í áfallahjálp og hann heitir Rúdolf sem var með okkur sem að voru með honum Simma heitnum að hann fór bara mjög vel yfir þetta með okkur og maður gæti spurt svona spurninga sem maður hafði aldrei þurft að spyrja áður okkur geti ekki grátið, okkur geti ekki þetta okkur geti ekki hitt en svona í kringum þetta allt saman að þá einhvern veginn fannst mér í einhvern veginn þurfa að gera eitthvað og þá sem sagt byrja ég einhvern veginn að skoða lífeyrissjóðuna mér fannst einhvern veginn kerfið hefði þurft að taka betur utanum
frængu mína og börnin hennar og frængu mínar og heldur en kannski raungerðist og byrja svona einhvern meina stúdera lífeyrissjóðina og það kerfi allt saman, þetta 2007 og ég svona já, ég svona manískur á eðlisfari og ég held að þú þurfur að vera það til dæmis ef þú ætlar að læra hljóðfæri og ná einhverjum árangri og þá þarf maður að vera pínu manískur og ég heldi mér alveg í þetta síðan kemur og ég byrja að skrifa fyrstu greinarnar sem ég aldrei skrifa greinar áður það var engin greinarskil, allt í belgubið og stafsendingavillur og fekk nú síðan ágæti sjálf á góðri vinkonum minni til þess að lesa yfir og svona og byrjaði fyrst að senda bara tölvupústa, það var svona nettengingin, maður safnaði upp gríðarlegu tengslanetti í kringum Outlookið síðan kom bloggið og byrjaði aðeins að rífa kjátt þar síðan kemur þetta bankahrun og þá var ég búin að kynnast konu sem heitir Herdís Dröpp Baldvinsdóttir sem hafði skrifað doktorsritgerð tengslanett valda á Íslandi með áherslur á bæði lífeyrissjóðina og tengsl samtaka atvinnulífsins og verkalýðshreyfingarinnar við allt þetta beigs og svo framvegis og ég svona var ekki þetta eiginlega svona ég hef aldrei geta haldið mér lengi við að lesa eitthvað en að því ég var að hella mér í þetta þá las ég þetta upp eins og upp til agna og svona en eftir á að hyggja síðan kemur bankahrunið og það kom allar þessar tengingar og fleiri spurningar vakna og einhvern veginn fannst mér vera að gagnrýna lífeyrissjóðina í það minnsta voru þeir bara svona hálfpartinn teknir að lífi ef einhvern dyrðist að andmæla þeim og mér fannst ég vera bara eitthvað svo mikil breiðeltingur að menn tóku bara lítið mark á mér held ég til þess að byrja með þannig að þá til að fólki kannski fór að gera það meira og svo kemur bankahrunið og ég held einhvern veginn áfram fyrsta viðtali sem ég fór í var í Silfri Egils með Eva Jolie og einhverjum svona kanónum ég hef aldrei farið í viðtal áður bara þetta var í beinni staðist í þátturinn í kringum efnaðarsraunnið og ég eitthvað að tala um lífeyris En varstu Páll rólegur þegar til kastana kom? Ég var mjög rólegur í viðtalinu að sjá en ég svaf ekki nóttinu undan og það voru bara múrsteinar í maganum og mér fannst ég vera bara með Parkinsons skjálfta En þegar reyndi þá skilaður þínu? Já, bara ég náði allavega að vera rólegur mann ég og þú veist, þetta var svona eiginlega dýfsta lögin held ég á þessum tíma að byrja Já, þetta ekkert smá stökk, þú ert alveg búin að selja með það og síðan bara einhvern veginn, þetta skilaði með sinni stjórnmaferð sem ég var þá bara í með vinnu og ég held að innkomi mín hafi verið kannski svona eftir á maður horfði alltaf tilbaka og reynir svona að skilja hlutina hafi svona verið kannski meira að finna eitthvað til þess að díla við áfall og sorg eða áfallið díla við það heldur en eitthvað annað og það vatt upp á sig Þetta merkileg saga og hér ég alþingismaður Hvað að hve miklu leyti hvað líkt og hvað ólíkt með því starfi sem þú gegnir núna þú kannski ert nú ekki orðin þrautreyndur í því en jú, við erum búin að setja Alþingi á ný þú fyrst góða kosningu sem oddviti flokksfólksins í Reykjavík norður og þið eru þarna 10 þingmenn sigurvegarar kosningana eru þið ríkisstjórn ansi stórt stökk að fyrir sumikar og náttúrulega fyrir þennan flokk hvað svona líkt og ólíkt með þér í eldlínu verkalýðsmála sem formaður VFR og því starfi sem þú gegnir núna Þetta auðvitað bæði keimlíkt og líka mjög ólíkt að vera formaður stéttarfélags, stærsta stéttarfélagsins og vera kannski eins og ég hef alltaf viljað nálgast það verkefni að setja svolítið hausinn fram og gera hlutina með svolítið krafti vera alltaf að einhvern megin
taka svolítið sprettin, vera ekki í þessu of mörg ár. Ég setti mér alltaf það hámark að vera í 8 ár í stjórninni og vildi setja hámark líka á formasettu 8 ár og hafði barast fyrir því lengi, það þetta náðast aldrei í gegn. En náði að klára mín 8 ára stjórn, 8 ár sem formaður. Það tók mér rosalega langan tíma að ákveða hvort ég ætti að taka slaginn með Ingu, ekki bara með Ingu, heldur bara á þessum pólitíska sviði, að því að ég hef engan pólitískan rauninni bakgrunn, ég hef engin tengsl við grasrót neinna flokka annað en rauninni bara tengsl við borgararhreyfinguna þegar hún var, þetta er bara þetta er bara eitthvað grasrót sem að sprettur út af einhverjum atburði sem var bankahrunið og síðan dögun stjórnmálaafli þar, það var í kringu samfélagsbank og eitthvað en ekki þessa rótgróna pólitísku tengingu. Þú ert alltaf í jaðrinum en þetta hefur aldrei utanfrá séð, hefur þingið aldrei heilla mig, aldrei. Og ég var þetta var eiginlega bara ákvörðun, ætla ég bara hætta í hvort sem þessi verkalýðspólitík eða landspólitíkin eða hætta. Þetta snerist rauninni bara ekki hvort ég ætlaði að vera, ég ætlaði ekki aftur í VFR, ég var löngu búin að taka þá ákvörðun. Þannig að en það sem að gerði síðan auðvitað að til dæmis ég er þingmaður, ég hef enga aðra reynslu heldur en að vera ríkisstjórn. Nei. Ég hef ekki reynslu að vera í stjórnaraðstöðu og ég reiknaði einhvern veginn alltaf með því að við yrðum í stjórnaraðstöðu og ég var alltaf vongóður að við myndum ná góðum árangri. Ég hafði alveg góða trú á því þó að þetta getur auðvitað sveiflast bara í aðdraganda kosninga. En starfið sem slíkt hefur komið mér á óvart og þá með jákvæðum formerkjum. Og það er allt annað allt annað andrúmsloft eins og til dæmis verkalýðshreyfingarinnar og á þinginu. Er meiri neikvæðinni í verkalýðsbaráttunni? Þetta er erfiðara umhverfi að vera í verkalýðshreyfingunni, mun erfiðara. Þetta er miklu meiri tókstreita. Og þá er ég bara að bera saman bara mín fyrstu skrefa sem þingmaður. Ég hef komið oft nýr á þing, ég hef fundað í ráðherrabústanum í kringum kjarasamninga, komið fyrir þingnefndir oftar en ég get talið eða mann eftir bara út af sem umsagnaraðili og sem slíkt verið auðvitað að lobbya fyrir hlutum sem eru til hagsmuna fyrir verkalýðshreyfinguna. En mín fyrstu kynni af þessum þingstörfum eru mun jákvæðari heldur en ég þorði að vona. Og þá er ég ekki bara að tala stjórnaraðstæð eða verið í stjórna meirihlutanum eitthvað slíkt, heldur bara til dæmis ef ég tek sem dæmi að mitt fyrsta verkefni var áður en að þing kom saman. Það er að segja ég fór í undirbúningsnefnd fyrir rannsókn alþingiskosningana og þar kynntist ég nokkrum þeim sem eru í stjórnaraðstöðunni og þetta var bara mun málefnalegri vinna heldur en ég hef oft kynst og komir óvart en maður skynja samt alveg spennun á milli og svoleiðis en bara úr því umhverfi sér að koma þá og verkefnin þetta er umfangsmeira starf líka heldur en ég bjóst við. Það sem við sjáum stundum náttúrulega í þingsali er ákveðin, ég vil ekki kalla það leikrit, en þetta er ákveðin stöðutaka. Þú ert náttúrulega að markera þig frá einhverjum og menn geta náttúrulega tekist heiftarlega á í ræðustóli og svo færið þeir kaffi bara með þeim sem varst að rífast við. Er það ekki svolítið þannig líka? Jú, maður hafði svo sem alveg heyrt það þannig. Það sem að kannski er og ég er svo sem alveg vissi það en þegar maður upplifir það þá er þetta miklu umfangsmeira starf heldur en ég held að fólk alveg sér gerir sig grein fyrir. Þingfundunir í sjálfu sér eru bara hluti af miklu stærra mengi. Nefndastarfið eru auðvitað hjartað í þingstörfunum og svo auðvitað er til dæmis staða ráð þegar hún er allt önnur. Ég er til dæmis ekki vanur því að ég bara eins og ráðherrar okkar í flokki fólksins til dæmis eru nánast undir stöðugu áriti og það er svolítið sem ég þekki frá fyrra starfi en þetta stöðugu áriti
ég vissi ekki hvaða væri óbúslega stöðugt þetta áreiti fyrir en ég hætti sem formaður VFR og það var eiginlega eitthvað með svolítið náði einhvern veginn andanum svona, þú veist var ekki þessi sko svona stöðu áreiti þarf ekki endilega að vera sko stöða símhringingar, það bara þetta þú veist, þú kemst yfirleitt aldrei í gegnum eina helgi vikufrí, helgarfrí, sumafrí á þess að þurfa að díla við alls konar hluti, takast á við stór mál sem geta komið upp þegar þetta svona hvarf og þú kemur inn í svona stærri hóp það eru 10 þingmenn og rauninni risastór sko meiri hluta þinghópur sem allur á sömu hæðinni það einhvern veginn búið að dreifa svo mikið álæginu og síðan eru það ráðherrarnir sem taka kannski svona mesta lótið þetta svona alveg, þetta ný staða fyrir mig og mér líkar hún vel það þurfti nú að berjast fyrir því væruð öll þarna saman þingflokks er ekki sjálfstæðismann já, en það líka sko á hæðinni kostaði blóðsvit og tár já, það bæði sem satt í gamla húsinu það sem að þingherbyggin eru og svo líka sem eru þetta í smiðju sem nýja húsið þar eru þingflokkarnir saman með skrifstof það sem á nefndasviðinu það sem að við eyðum mestum tíma og svo bara kynnast fullt af nýju fólki ég hef óbúslega gaman að því að kynnast nýju fólki og mér finnst þetta svona að vera bara já, þetta kemur verulega óvart hvað mér líkar þetta vel vegna þess að ég var mjög efins að gefa þessu sjans til að byrja með en sé ekki eftir því og líka kannski bara því að ég mun fá verkefni sem að eru mér bæði mjög að skapi og ég held að ég geti náð árangur í, það eru húsnæðismálin og síðan fjárlaganefndin sem að já, þetta er óbúslega mikið að setja sig inn í en mikil tilhlökkun það er líka eitthvað sem að maður bara þarf stundum að gera það er að augra sjálfum sér og pröfa eitthvað nýtt Gaman að heyra þína persónulegu sögu. Ég veit ýmislegt því núna sem ég vissi ekki áður. Mér finnst líka gott að Alþingi Sigurður Gísli Pálmason félagiðinn. Þið í Flokki fólksins, þið eru báðir ómenntaðir menn. Sigurður Helgi Pálmason. Fyrirgefðu, ég meina það, Sigurður Helgi Pálmason. Og þið eru í sama flokki og mér finnst með sama hætti og mér alltaf fundist að ritstjórnir fjölmiðla eigi að vera skipaðar fólki úr öllum geirum með allan bakgrunn. Þá ég í hópi þeirra sem að fagna því að það sé ákveðin fjölbreytileiki á Alþingi. Mér finnst gott að þarna sé svona self-made man eins og þetta kallað, það mætti nú kannski kalla það renaissance menn og það búið að vera gaman að heyra þína sögur Ragnar Þór Ingólfsson, takk fyrir að deila henni. Það væri hins vegar mjög hallærislegt ef við myndum svona ekki rétt í blá lokin imbra á því máli sem að hefur verið svolítið í fréttum núna undanfarið. Við gætum reyndar farið aðeins lengra aftur, ég geti bara spurt þig sko hvort þú upplifir það til dæmis að Morgunblaðið sé látlaust að flengja ykkur í Flokki fólksins eins og formaður þinn hefur svolítið talað fyrir, en þetta nú ekki þáttur það og ég ætla ekki að fara þangað, ég ætla bara svona aðeins af því að það var mikið til umræðu í gær þetta biðlaunamálið þitt. Eitthvað sem þú sérð eftir í því eða kemur þetta bara fram í tilkynningunni í gær hjá þér eins og það stendur í dag? Já, ég held ég hafi summerið þetta bara nokkuð vel upp í þessari tilkynningu og þetta ásýrðu þetta bara aðeins lengri sögu og sögu held ég bara sem að þú þekkir örugglega bara sem hefur rannsakað spillingamál og bara spillingu á Íslandi og gefið bók þess efnis að þegar ég geri samning á sín tíma 2017 að þá lækka ég launin umtalsvert en vildi halda þessum rétti, þessum uppsagnarfresti og ég reiknaði út á sínum tíma að það tæki 2 ár fyrir félagið borgan upp. Það er þessi 1 kjörtímabil, síðan eru þau 4 en ég hækkaði aldrei launin mín umfram það sem var bara kjarasamningarsögðum og mér afsalaði mér einhverjum hækkunum. Ástæðan fyrir þessu var rauninni bara fyrst og fremst svo að ég hef ekki um tíðina meðal annars Herdís Dröfn Baldvinsdóttir upplifa það mjög sterkt af fólki sem ég ber gríðarlega mikla virðingu fyrir og kannski það fólk sem ég lít mest upp
til sem að hefur staðið upp í hárinu á þeim sem að öllu ráða og allt eiga á Íslandi að undantekningarlaust hafa þau átt mjög erfitt uppdráttar hvað varðar atvinnutækifæri og atvinnu við þeirra hæfi og svo langt hefur þetta gengið að margir af þeim sem að ég lít mest upp til svona, mín ædol í baráttunni gegn spillingu hafa þurft að sækja sér vinnu utan landsteinana og ég held að þú getur alveg staðfest þetta bara í þínu viðtölum og þínu rannsóknum þannig að í upphafi þegar ég geri þennan samning þá var þetta markmið að eiga þennan sjóð heldur þegar ég mun þurfa að leita önnum mið til þess að sjá fyrir minni fjölskyldu ég og 5 börn eins og komst inn á áðan og þetta var bara eitt af þeir skilur sem ég sett inn í samningin sem tíma sparaði félaginu rúmlega 40 milljónir en kostar 8 það er rauninni það sem er og þetta er bara og þetta er rauninni bara samningur sem er algjörlega mér komið hvort að ég fái félagi til að standa við og ég tók bara það ákvörðun að þetta er þá bara minn varasjóður til þess að eiga til ef að eitthvað kemur upp á og þetta er ekki stór sjóður, þetta eru einhverju mánuðir en getur haft eitthvað að segja og ég veit að það er bara margir sem að hafa verið undan mér í þessu starfi eða hafa verið að vinna fyrir verkalýðshreyfinguna hafa líka bara það hefur sýnt sig átt erfitt uppdráttum með að fá starf og ég veit dæmi þess að menn hafa verið atvinnuleysir árum saman þannig að þetta er ekki mikið í því samhengi en ákvörðun sem ég tók ákvörðun sem ég stend við og ákvörðun sem ég mun ekki breyta Einmitt. Það er kæra þakk fyrir samveruna Ragnar Þór Ingólfsson mjög fróðlegt að fá að vita aðeins þinn innri mann þú óþekkti þingmaður Já, eða óþekki Já, sko, það er nefnilega stutt á milli það er eiginlega orðaleikurinn í titlinum sko. Ég held sko að við hefum nú kynst ágætlega gegnum síðustu mánuði ýmislegt, já og ég er mjög rólegur maður og eitt sem ég ætlaði samt að nefna sem ég glemdi á hann nú datt úr hvað ég ætlaði að segja okay. Ég hafði svolítið gaman að því að þú komst inn á með Sigur Helga við varum hérna 2 ómenntaðir menn en samt var sko skemmtilegasta fyrirsögn og minn sem ég sá á okkur 2 úr þingsal var sérst að Alþingi var uppfyllt af hvítum miðaldra köllum með háskólagráður það var einhvern veginn þannig orðað og svo að mynda okkur 2 ómenntuðu mönnunum hana En Sigur Helgi hefur gert eitt sem að fáum hefur tekist að það er að láta mig vera með bindi hann fór með mig í kringluna og dressaði mig upp Og fyrsta bindi sem þú keyptir á ævinni með honum? Já, gott ef ekki ég hef 8 bindi en hef ekki svona man ekki eftir að hafa sett það upp kannski einu sinni tvisar einhvern tímann bara í einhverju rælni en ekki hinn típiski jakkalakki en það við getum allavega sagt Mér finnst þetta ekki þægilegsti klæðnaður sem að fundin hefur verið upp Býður eftir að komast heim og fara í sundið eða upp á fjallið eða á hjólið eða eitthvað En Sigurður Helgi, hann ber gríðarlega virðingu fyrir þessari stofnun og hann er búinn að smita svolítið þessa virðingu yfir til mín sem er svona alltaf kannski meira að setja hausinn niður og séð allt út frá einhverju verkefnum Gott að spjalla við þig sem leiðis Gangi þér vel Takk Og takk fyrir samveruna, góðir áheyrendur og áhorfendur. Þetta var annar þáttur af óþekkti þingmaðurinn. Við höldum áfram í næstu viku og ef mér skjöplast ekki verður þá kynnt fyrir ykkur ung þingkona Viðreisnar, ekki missa af henni. En farið ekki langt, þátturinn heldur áfram mér eftir augnablik. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki ríkisstofnana með færri en 40 starfsmenn. Í fyrsta sæti Kvikmyndasafn Íslands. Í öðru sæti Framhaldsskólinn í Vestmannaeyjum. Í þriðja sæti Menntaskólinn á Tröllaskaga.
og hástökkvari ársins 2024 menningar- og viðskiptaráðuneytið. Sameiki, stéttarfélag í almannaþjónustu. En með mér situr hér við rauðaborðið núna kona sem hefur gert ansi flotta þætti bækur, bókaspjall, enda hún á miklum heimavelli. Oddný Eir Ævarsdóttir, það búið að vera mjög gaman að fylgjast með vinnu ykkar Vigdísar Grímsdóttur. Þetta eru orðnir margir þættir sem þið hafið unnið saman hérna fyrir samstöðuna sem þið kallið bókaspjall, ekki satt? Já, mér finnst bara við vera rétt að byrja á okkur báðum held ég, því mann er ekki þegar maður ætlar að fara að gera þessu einhverju skil svona, þá áttar maður að sjá því að það er svo margir, mann langar til að ræða við svo marga sko, sem er líka sumir sem eru eldra fólk sem hefur starfað sem höfundar að tíma þessi þrá að heyra meira svona þeirra sín og það er óbúslega gaman að vinna með Vigdísi líka Grímsdóttur, hún er náttúrulega ég er svona hennar aðdáandi sem rithöfundar og var alltaf, ég maður bara þegar maður var unglingur þá bara beið maður eftir nýrri bók eftir hana eftir hana. Já, ég tek undir það, bara stórkostlegur höfundur og ennþá bara finnst mér gaman að lesa hennar bækur, já, ég held að sé bara einn af ég er nú ekkert mikið fyrir að segja eitthvað svona hver er bestur og þannig, allavega myndi ég setja hann á minn lista og hún er, en svo gafur að því hvað hún er sko, líka hún er bara mjög góður góð þáttagerðarkona líka sko, mjög professional líka í því. Já. Og hérna við skulum ekki gleyma þínu kultúriska kapitali, það er nú ekkert smáraði heldur, þannig að sko maður sér það líka að fólk hefur gaman að því að koma og spjalla við ykkur, það er traust og það er náttúrulega svolítið öðruvísi þegar maður er á sínum fagsviði, til dæmis ef ég væri með britsara hérna af því að ég er einhver Íslandsmeistar í brits sko, þá koma þeir og þeir sýna mér traust og þeir gleyma kannski að það eru einhverjir að hlusta og orfa og svona, og maður verður svolítið var við þetta hjá ykkur. Já, hvað er fyrir? En þér líður nú aldrei vel þegar maður hrósar þér? Fer alltaf í einhverja bygglu? Nei, bara maður náttúrulega veit að þetta er líka svona alltaf ákveðin áhætta að líka maður að búa til, við erum að reyna að búa til er líka þetta svona svolítið lífræna spjall eða frjálsa spjall og kannski ekki ákveða svo mikið fyrirfram hvað á að spjalla sko. Nei. Ég stundu kannski aðeins á það til að fara líka í að vera ekki bara rithöfundur heldur svona einhver fræðimaður ætla að fara að hafa einhverja dagskrá sko og maður verður að gefa eftir þá líka inn í spjallið alltaf En þú ert einmitt hvort-tveggja, þú hefur verið að kenna í háskólanum. Já, þetta er svolítið einmitt, auðvitað er það vera hérna við rauðaborðið, þetta er svolítið eins og að kenna sko, tilfinningin er alveg saman þar. Og maður reynir alltaf að taka fókusinn á sjálfum sér og setja sig í spor þess sem er úti og best ef mann tekst að fara þangað að einhver þarna úti hefur áhuga en veit ekki neitt og ég held að það hafi verið Jónas Jónasson hjá Ríkisútvarpinu en Aldni höfðingi sem sagði við starfsfólki sitt við alltaf að ímynd okkur að hlustandinn okkar sé einsetu kona óupplýst sem er á afskekktum stað einhversstaðar á landinu og hefur enga aðra miðlun en Ríkisútvarpið. Þetta er svolítið fallega sagt en þetta er líka einhver svona lína. En við rættum einmitt við Guðrúnu Steinþórsdóttur við Vigdís og meðal annars svona ímyndaða vini sem að menn eignast í bókmenntum. Það er að segja, sko, þegar þú finnur, þú lest bók, kannski margir mun eftir ég hafi lesið einhverja bók á ævinni sem að, og þessi löngunni ég að hitta persónuna eða finnast persónan vera bara, vera komin í vinnfengi við persónuna og langa eftir til að lesa aðra bók þá. Og ég hugsa að þetta gerist oft í útvarpið mitt. Það er einhver hlustandi maður finnur fyrir hlustendum sko og hlustendur verða einhvers konar svona ímyndaðir vinir. Ég er stundum að pæla í þessu, maður finnur einhvern veginn bara en það er alveg órætt, maður er ekki með kannski einhvern einn í huga, það er bara einhver óljós nærvera svona. Og bókaspjall vikunar var tvíþætt, það er annars vegar Það er Guðrún Steinþórsdóttir sem er ekki rithöfundur og lýsir því að hún hefði mjög gaman að lesa en hún vildi ekki vera rithöfundur sjálf, heldur var síðan hún bókamanneskja, bókmenntafræðingur, ritstjóri og hún
að segja okkur líka frá doktorsrannsókn sem hún gerði og síðan var gefin út bók þar sem hún svolítið að breyta því hvernig við, eða svona gefa okkur tækin til þess að tala öðruvísi okkar lestrar upplifun, sko. Svona meira út frá tilfinningalíf okkar, meira út frá því hvernig við tengjumst eiginlega textanum, sko. Þannig, og hún gerði virkilega rannsókn á því, tók lesendur og notaði til þess meðal annars bækur Vigdísar Grímsdóttur af því að þær bækur væri svo tilfinningaríkulegar eða svoleiðis. Það væri einhvers konar, eins og ég skynjaði einhvers konar rými fyrir þínar eigin tilfinningatjáningu inn í bókum Vigdísar. Skemmtilegt. Þannig að sömu textana lásu menn og fannst opaslega fallegir meðan öðrum fannst þeir svo hræðilegir og þannig að það var einhvers svona margræðin í textanum, sko. Já. Og ný tilnefndur Eiríkur Örn Norðdahl, hann kemur einnig með eitthvað sögu, ekki satt? Já, það var svona eins og Ragnar Þór, það var að því að hann var bókaður en svo var svo gaman að hann skildi fá þessa tilnefningu til bókmenntaverðlauna Norðurlandaráðs. Já. Og þannig að hann var svolítið glaður og reifur og kom ekki með blómvöndir með sér, hann hefði skilað hann eftir en kom með nýja ljóðabók sem að hann hefði fengið eitt eintak úr prentsmiðunni. Já. Og svo koma þær held ég núna í vikun og fara í búðir. Já, mjög falleg ljóðabók. Hann hefði sendt okkur skjölin, PDF-skjölin okkur vitt síðan voru búin að lesa. Svona eintak. Já. Þú kannastu þessa tilfinningu verið ekki? Já. Þú færð eintakið. Já. Þetta svo óraunverulegt allt í þessi gripur. Þetta marga dreyminu þetta, sko. Hvernig líður þú heldur á þínu eigin hugverki, bók í fyrst skipti? Ertu hrædd, ertu spennt eða ertu kvíðin að þú sjáir prentöluna bara á blaðsíðu 4? Já, ég lendi nú í því á fyrsta bók sem að ég gaf út sem hét, ég gaf nú fyrst út pínulitla ljóðabók og svo gaf ég út einu sem hét Opnum krippunar og opnaði hann og þá sá ég strax, sko, prentvillur og kafla sem var einhvern veginn vitlaus og ég bara, það leiðnast yfir mig, sko, og svo var ég að lesa úr bókinni og þá kom maður Þorsteinn Þorsteinsson, pabbi Steinn á Ólínu, hann var svo einhvern veginn vandaður og flottur maður. Já. Og hann kom til mín og var að þakka mér fyrir upplesturinn og svona segja eitthvað fallegt. Og þá fór ég bara virkilega afsaka þessar villur sem var í bókinni og eins og þær væru á almáli. Já, og þá kom Jón Karl útgefandi minn og svona greip í mig og sagði, ég myndi ekki gera þetta framar. Þú verður bara að segja þakka fyrir og það sér ekkit endilega neitt þessar villur, sko. Þetta er svona fyrstu dagarnir. Já. En ég kannast við þetta sem þú ert að lýsa og svo er það eitt sem ég get aldrei lesið gamlar bækur eftir mig. Þá er auðlarhrollurinn og kjánarhrollurinn. Ég bara ein málskrin og ég er bara búin að henda hún út í hotn og bara þannig að mannsálinn er alltaf bara svo mikill hreyfingu og það er bara mjög erfitt að lesa. Kannski þarftu að vera bara aðeins eldri, sko, og þá getur þú tekið þér í sátt. Kannski er þetta bara þroskaleysi. En það verður gaman að sjá ykkur Vigdísi með ykkar gestum. Gjörðu þið svo vel. Komiði sæl og verið velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin Marja Eriksdóttir Paduro. Hún er íbúi í Reykjavík. Ég vil að kalla, baði að koma sem íbúi í Reykjavík, unnandi trjáa og útivistarsvæða. Þú ert líka stofnandi Karúsell sem er hönnunarstofa og eitthvað sem heitir samfélagshönnuður sem er kannski, segir mér aðeins eftir hvað það er svona að vera samfélagshönnuður. En mér langaði bara að biðja þig fyrst að deila með hlustendum og áhorfendum þessu eiginlega áfalli sem þú varst fyrir og ég varð vitni að það því ég fór þarna og hitti þig sem sagt, fórum í Öskjuhlíðina og þetta var svo sannarlega svakaleg eyðilegging þarna sem að eyðilegging á þessu útivistarsvæði má segja. Já. Og hvernig, og þú vissir ekki að það yrði svona mikið? Nei, sem sagt ég fylgst með umræðinni sem sagt síðlega ár og svo gerist það fyrir kannski nokkrum mánuðum að kvíðin er orðin það mikill hjá mér að því að ég sé fram á að
að ég fæ engan hljómgrunn hvergi að ég bara hætti að mæta í Öskjuhlíð, þannig að ég get ekki tekist á við það að fara í göngutúr hennan vikulega eða ég fer stundum oft í viku við minn rúnd og svo bara labbi í fangið á einhverjum skógarhaugsmanni, ég bara geta ekki. Svo á miðvikudaginn síðasta þá segir einhver við mig, heyrðu, þú veist að það er verið að fella núna og ég bara rík af stað og svo föstudag, já, ég hringi alla sem að mitt eftir hugur hringi og skoða málið hvernig á að fella og svo framvegis og á föstudaginn að þá hef ég mig í að fara á svæðið með vinkonu minni, ég treysti mér ekki í það einn og hún kemur með mér og við tölum við skógarhaugsmann og hann segir já, alveg róleg þá að fella í 3 svæðum 1, 2, 3 núna erum við bara í svæði 1 og það bara í fluglínu og við erum ekkert að fella þarna fyrir ofan þarna sem að þú verðist ganga ég var að tala við hann þarna alveg í tárum og eitthvað svo og mér líður bara þó nokkuð mikið betur og fer heim og róa mig og svo í dag þegar ég fer að skoða þá þetta bara miklu verra en ég átti vona. Það búið að taka svona alltaf þessa samfellu úr skóginum sem að var talað að væri nú einstök svona staðrind, svona samfelldur skógur þannig nú komin virkilega svona stóri skallablettir. Risastóri og að mínum að þetta búið að taka hjartað í skóginu. Við erum kannski, við kunnum ekki alveg á skó hérna á Íslandi. Þú veist, þessi gamli brandari, hvað gerur ef þú týnist í íslensku skógi, hann á svolítið við, bara ennþá. Kjarr og íslenskt birki, þú veist, þetta ekki skógur. Ok, kannski sumstaðir birkitrén og stór, en skógur er svæði þar sem að þú getur labbað inn á milli og undir tré. Þú veist, undir tré. Þessi tilfinning að vera í skógarbotninum og það náttúrulega alls konar svona leiðakerfi búið að byggjast upp í gegnum árin sem núna eiginlega ónýtt. Já, það eru einstök tré eftir hjá þessum fallegustu eða flottu göngustígum en náttúrulega það er engin skógur fyrir aftan, það bert svæði. Þannig að tilfinningin sem þú færð að vera í skógi að þú ert umlökin trjám hann ekki lengur, það ekkert faðmlag eftir nema eins og þarna það voru 2 eða 3 staðir þar sem eru 5 til 10 metrar þar sem getur labbað inn á milli trjána en það ekki skógur. Þegar þú hafði samband við mig fyrst og ég fór eitthvað svona skoða umræðuna dálítið á netinu og þannig að þá sér maður að það er kannski ekkert mjög margir sem að sýna þessari baráttu þinni og fleiri svona áhuga eiginlega vegna þess að það er nú bara sagt að þetta sé nú kannski freka mikið svona lúxusvandamál að vera eitthvað að tala nokkur tré sem falla og meðan eða nú fólk bara falla umvörpum og svona og það séu stærri vandi á ferð og ég fór eitthvað hugsa þetta svo sannfærandi þegar svona sagt svo eru hinrökin líka þarna séu í húfi raunverulega sjúkraflugi þannig að þú veist þetta bara ætlar Reykjavíkurborg ekki að bjóða landsbyggðina velkomna til borgarinnar lengur og ætlar borgin að koma í veg fyrir að sjúkir fái hjálp. Það er þér eiginlega sama þessa sjúka fólk á landsbyggðinni og ert bara að hugsa þessa að þú getur farið í þennan rúnt þinn sem að þér finnst svo notalegur og þetta faðmlagt trjána og svona. Já. Það er svolítið mikil harka og ég var eitthvað að hugsa þessi rök, þú veist, þetta er svona eins og maður myndi segja við barn sem kemur heim úr skólanum og segir að það hefur verið lamið í klessu ekkert verið að kvarti við þessu, þetta er nú ekkert miðað við, þú veist að í Ameríku er verið að skjóta börn, þannig að þetta er einhvern veginn að gera svo lítið úr einhverju sem að ég held að tilfinning margra sé svo sátt sem áður að þetta skipti máli. Þetta er stórfenglegur missir og ég á eiginlega bara erfitt með að tala um það akkurat núna. Við höfum mist þarna 70 ára gömul ekki bara tré, heldur skó og þetta er rétt sem hún segir, umræðan hefur verið stillt svona upp
og ég held að sé ekki bara tilfallandi, ég held að þetta hefur kannski verið þróað eða hannað svolítið svona. Það er náttúrulega sérstakt atburðarásinni sérstök, náttúrulega algjör ringulreiði síðustu viku. Það er engin borgarstjórn í Reykjavík þegar þetta Það er er gert. engin starfandi borgarstjórn í síðustu viku þegar að þessi eina vika þegar að skógurinn er fullur af skógarhaugsfólki að drita niður trjám. Það fæst engar upplýsingar hvar hverfin eru. Fyrir vikunni var sem sagt formaður Hrafnkell, held ég hann heiti, sem að sér þessa fellingu núna sem var. Hann segir að nú hafa verið felld 500 tré en það sé samt sem áður verið að tala að fella 1400 og ég spyr mig hvar er þessi 900 tré sem á að fella? Sást þú einhver 900 tré? Ég meina kannski þarna fyrir neðan þarna rétt fyrir utan HR, ég meina það er ekki skógur þar. Ég svona spyr mig bara, ok, ég er búin að vera að velta þessu fyrir mig í nokkra daga. Hvar eru þessi svæði? En ég fæ engar upplýsingar. Ekki hjá Eflum, ekki hjá borginni. En það er svolítið eins og að tala svona gert lítið úr því eins og það sé bara svona lítilsáttar aðgerð og liggur þetta svona sé bara eins og grísjun og Já, það er verið að segja það, já, þetta er drengmannleg grísjun en þetta er sko engin grísjun, það er verið að fella skó. Já. Og þetta er virkilega bara þetta er svo miklu meira en mig hefði grunað að koma þarna og sjá þetta. Já. Og mjög sjokkirandi og ef það er mitt meira eftir maður skilur ekki alveg þá er kannski bara líku við verði fjarlæga þennan skó í smáum skrefum eitthvað svo leiðis eða ekkert mjög smáum skrefum frekar nokkrum stórum skrefum en hver allir tilgangurinn sé vegna þess að margir fræðingar og skógræktarfræðingar sögðu það væri vegna þessara fluglínu að það væri nóg að klippa ofan á toppunum og það eiginlega ætti að vera nóg. Það er Ég hef talað við skógarverkfræðinga erlendis í Danmörku. Það er náttúrulega allt annað viðhorf til trjáa og kannski, ég meina allavega þekking á mörgum sviðum. Ég vil ekki gera lítið úr fræðinga heima en það er vont fyrir trén að taka ofan að þeim. En því eldri sem þau eru, því meiri líkur er á þau lifið af. Og svo er talað að efstu greinar kannski vaksa þá til hliðar og þá þarf að halda þessu við. Já, það þarf að halda þessu við. Og það var mitt, það var það sem að ég var að tala allan tíman. Ok, á hverju setjum við ekki meiri fjármuni í skóginn? Á hverju nostrum við ekki við svæðin, föndrum svolítið við trén og svæðin. En þetta er drita niður á einni viku. Það er ekkert verið að nostra neitt við trén eða svæðin. Ég menna þetta er bara mjög sérstakt. En þú sagði mig líka og við vorum á spjalli við mann sem einmitt kemur greinlega daglega og þekkti til og þið voru að segja að það er ekki búið svo sem að það hefur ekki átt sér stað svona reglubundin grísjun og umhirða og ef það hefur verið grísjun hafa bólirnir legið bara á jörðinni áfram. Já, það voru tré felld fyrir 5-6 árum og og þau drumbarnir lágu upp frá þangað til bara þau eru náttúrulega ennþá undir hinu trjánum ég er búin að horfa á það í mörg ár þannig að ég veit að það hefur ekki átt sér stað hreinsun bara eftir síðasta svæði og ég veit það ég tala við fólk sem er hætt að vinna á sama hátt á þessu svæði vegna manneklu. Það var svo óþægilegt þau hafa fært sig af því þau hafa verið að segja þetta í mörg ár, það þarf að annast skóginn, það þarf að grisja, það þarf að gera alls konar og það hefur ekki verið peningur til þess. Svo var annað líka þegar við stóðum hann og töluðum við vorum að ræða málið við þennan mann þá sagði hann að það væri dálítið skrítið að hvað hljóðvistin hefði breyst bara á þessum nokkru dögum
og svo bara eiginlega upp, heyrðu við það líka sko, drunurnar, þetta var allt annað að vera inni á þessum stað núna sko, því að drunurnar frá flugvellirum það er ekkert sem stoppar það er ekkert sem stoppar núna, nei sko, það sem var sérstakt við skóginn var að svæði skýli manni frá veður og vind og það er náttúrulega alls ekki raunin í dag sko, það sést þarna bara niður í sjó á sumum svæðum og hljóðið bara best beint upp til þín, þannig að það er ekkert skýli, það er ekkert skjól á sama hátt í dag. En líka því þú ert sko, náttúruunnandi og áhuga manneski svona mæntalega eins og þú ert samfélagshönnuður, þetta lítur að vera stort svona atrið að hanna útivistarsvæði, eða þú veist, hanna borgir þannig að svæðin séu notaleg og auki vellíðan borgarbúa. Já, sko, mér fannst mikilvægt að vinna verkið þannig að það var komið til móts við borgarbúa sem að vilja halda í skóginn og þá ég við taka ákveðin svæði fyrir þar sem í hjarta skógarins að því þetta er rauninni ekki það stór svæði þar sem þessi grenitré eru af því það eru trén sem eru að vaksa svona hátt og það er náttúrulega það er þess vegna sem að það er skógur þar og sem sagt það er kannski að fella á ákveðnum svæðum af því auðvitað er það mikilvægt að tryggja flugöryggi en væri hægt að stytta þá trén á sömum stöðum og fella á öðrum stöðum sem sagt að vinna þetta svona með tilliti til mismunandi hópa. En aðalega þetta eru þá rökin frá Ísavía er það ekki að þetta númer 1 sé að mæta þörfum öryggisins vegna þessa flugs en þá kom upp þessi spurning þetta í dag allavega þegar við stóðum og vorum að tala við fleiri svona skógarbúa eða sem að koma þarna reglulega að það virðist ekki vera að það sé verið að fella trén í línunni, í fluglínunni. Ég hef ekki hugmynd það en mér var náttúrulega sagt þarna á föstudeginum síðasta að það var bara verið að fella í fluglínu og síðan skoðum við svæðið á síma sem sagt loftmynd og það var svona hann sýndi mér hér er fluglínan og það er bara svona í jaðrinum á skóginum og mér sýndist allt þetta svæði sem að ég gengi vikulega að það væri óhult og það var náttúrulega alls ekki raunin í dag það var bara búið að fella allt þar Svo það er engar upplýsingar. Það er enginn sem veit að manni þessar upplýsingar og ég hef haft á svona tilfinningu líka, ekki segja of mikið, ekki gera of mikið, ekki styggja við stóra úlfinn. Af því að ég hugsaði líka áðan á leiðinni heim eftir að sjá þessi ósköp. Ég hugsaði, kannski var þetta svolítið mér að kenna. Ég er náttúrulega ættið þarna inn í Borgartún og bara krafðist þess að fá tali við verkefnastjóran Hjalta Jónes og var með, þú veist, þau voru að hringi í Kveik og Rúf og þú veist, kannski hóta öll illu og þá koma þeir niður, 2 og ég segi það er alveg hægt að stytta á sömu svæðum og svona og ég velti svona fyrir mér núna að þeir hafi ekki bara tekið þetta allt þú veist, þau eru ekki að eiga við svona klikkuðs eins og mig bara drita þessu niður þegar þetta búið, þurfum ekki að taka spjallið og umræðina, við þurfum ekki að víkja fyrir neinum, við bara dritum þessu niður núna það er búið, skilur ég veit ekki hvað að segja svona, mér finnst að Þetta er þú sér með það upplifun að þér Nei, já, kannski ekki mér að gera mögulega að hafa þau skilið þessi 6-7 tré eftir hérna hjá göngustígnum af því að þau vissu að það væri einhver klikkuð grátandi kona þannig að þú veist, alltaf í símanum. Ég veit það ekki. Þú ert bara ein í það er ekki einhver félagskapur. Nei, sko, málið er að allir þeir sem ég hef talað við, allt þetta fólk síðan á sístu viku og ég held ég hef talað við milli 30-40 manns. Þau mæta mér öll með svona svipað viðhorf. Já, þetta er svo sorglegt. Já, þetta er svo hræðilegt. Já, Jón Gnarr, hann barðist fyrir þessu á sínum tíma og já, þú veist, já, nei, ég get því miður ekki aðstofa þig, skilur ég er starfandi hjá Rúf eða, já, nei, Skógrækt Reykjavíkur, nei, við erum í samstarfi við borgina, við getum því miður ekki
mótmælt þessum aðgerðum, skilur það alls staðar hagsmunir í húfi og það náttúrulega það sem gerir þetta svona brjálæðislega erfitt. Þetta líka, sko, við fyrum alltaf að tala flugvöllin. Það snýst allt flugvöllin, en getum við bara aðeins rætt útivistarsvæðið fyrst og meti það án þess að tala flugvöllin. Og svo þessi neyðarlendingar lína sem átt að vera það sem að núna var byggð, þú sagði mér það. Já, sko, þetta er náttúrulega sérstætt að fyrir nokkrum árum þá neyðarbrautin lokuð og það svæði, það byggð í dag, það 102 Reykjavík. Þannig að stefnan þá, þegar þessi braut var lokuð, hver var hún? Af hverju hún ekki fylgt eftir? Skilur, það hluti af flugvöllin lokaður og hvað? Ég meina, ef ekkert gert, ef þessu ekki fylgt eftir að finna aðra lausnir, þá náttúrulega gerist þetta að það fórnarkostnaður og það útivistarsvæðið okkar, það Öskjuhlíðin, það skógurinn þar. Það svolítið leiðilegt að geta aldrei rætt þessi máli, eins og rætt til dæmis það hvernig borg við viljum búa í eða hvernig við bara sjáum okkar samvist til dæmis í þessari borg að þess að séu svo raunverulega ásakanir að það sé svo ómerkilegt að þá sé maður að tala eitthvað sem að sé lúksusvandamál eins og bara til að tala flugvöllin og tala að það sé mikil mengun frá honum og ekki bara hljóðmengun, heldur líka bara mikil olíumengun sem kemur frá flugvellinum og náttúrulega bara hætta raunverulega ég veit ekki, þegar maður með börn í hljómskólagarðinum og sér þessar flugvélar, það er svo nálagt að það megi ekki einhvern veginn eins og ræða það á þess að þurfa þá að koma inn í þetta af hverju maður þá velja að búa á þessum stað. Ég veit ekki til þess að ég veit ekki alveg hvað þetta orðið svona erfitt vandamál og þetta með Öskjuhlíðina fer greinlega í sama flokk þetta fer svona ákveðin ruslflokk og þú fær á tilfinningur að þú sem að berjast fyrir þess að það sé eitthvað að þér og það sé vil þér að kenna þá að þetta sé svo óeðlileg framganga að fara í hennan aktivisma. Já, sko ég var að lesa færslu bara fyrir í dag frá konu sem var að tjá sig þetta og hún nefndi eitthvað merkilegt fannst mér og hún var að segja við þurfum svolítið að velja stefnu, framtíðastefnu. Þú veist, hvaða svæði ætlum við að vernda og hvernig borg ætlum við að vera. Ætlum við að eyða þessum svæðum, grænu svæðum sem við höfum en það stefna okkar að halda þeim og varðveita, ef svo hvað ætlum við þá að gera? Skilur, þú getur ekki núna komin upp svo stað að þú getur ekki fengið bæði þú getur ekki haft flugvöll sem búið að minnka og haldið í þetta svæði hvað ætlar að gera og það kostar það hægt að græða á því að byggja þarna eitthvað annað ég meina, þú veist, pall fyrir þyrlu eða þú veist, eitthvað aðeinslegt fyrir túrismann það er aldeilis hægt að græða þessu svæði en hvað alltaf að stoppa, hvað eru mörkin og hvað eru við tilbúin að missa hvað eru við tilbúin sem borgarbúar að fórna núna fyrir flugvellinum. En getur ekki komið líka þau rök það sé bara búið að skipuleggja alls konar útivistar hlaupabrautir með frá sjónum og svoleiðis og þetta sé nú bara skógur þar sem að útigangsfólk og perrar hafi verið svona og kanínur eitthvað neginn. Já, en þetta er náttúrulega fáfræði, skilur fólki sem að nýti sér skóginn sem eru ekki bara meðaldra konur í krísu eins og ég. Nei, ég segi svona, ég menna að því það hefur hjálpað mér alveg stórkostlega mikið að finna mig í skóginnum og ég veit að það er hópur kvenna eins og ég sem eru þarna þetta er líka fyrir börn ég veit ekki neitt betra en að labba þarna með börnunum mínum það er eitthvað sem að gerist það er eitthvað magical skilur þú hleypur börnum lausum í skóginum þau bara, þú veist, þetta er ævintýra heimur það er eitthvað smá eftir núna. Já, en það sem maður óttast að hafi horfið eða sé horfið nú þegar
en við báðar svartklæddar svona, sorgarlitur, svolítið sorg í manni, að því að á þessu svæði þá var svo gaman að fara einmitt með börn og að svona, það var pínu ógn, þú veist, þetta svona eini staður sem maður getur ímyndað sér að sé úlfar á Íslandi og maður getur til dæmis vilst þarna og ég hef oft vilst í Öskjuhlíð sko, og einhvern veginn á þessu ráfi þá svona finnum sjálfan sig og krakkar fá þess aðeins svona en nú það ekki, nú eiginlega komið svo mikið af svona blettum og þetta eru þá svo litlir kjarnar sem eftir eru að það eiginlega ómögulegt að villast eða svona allavega erfiðara Sko það stór úlfur ennþá fyrir neðan, öskrandi úlfur ég myndi segja að það væri flugvöllurinn ekkert rómatist við það en já það er erfitt að villast núna það er ekki hægt En myndir þú ert nú samfélagshönnuður og kannski segir okkur hvað það er, myndir það væri hægt að haka í að það væri eitthvað jákvætt að inn í borg sé svæði þar sem þú villist það kannski beinlínis hljómar ekki sérstaklega eitthvað mikilvægt Sko ef við lítum á New York það er þarna Central Park í miðjunni á stóru svæði bara á Manhattan þetta er rosalega verðmætt svæði ímyndaðir af hverju fær það að standa það er vegna þess að það er mikilvægt það hefur einhverju ákveðið hér eru mörkin hér er garðurinn og hann fær að standa punktur við þurfum svolítið að taka þessa ákveðin og ég held að fyrrverandi ekki borgarstjórnin sem var áður en að Einar kom ég meina það var stefna dags að vernda þetta svæði en það er búið að skemma það svolítið núna hann vísar í að þetta sé verndaður staður eða var ekki ég las eitthvað svolítið að hann allavega leitaði til sérfræðinga þar sem hann var einhver borgarminja verndi eitthvað að því að þetta væri það sérstæður staður og sérstæður skógur Sko það er bara mjög erfitt að finna þessar upplýsingar finnst mér, ég er búin að leita og engin sko þegar ég byrjaði fyrir ári að garfa í þessu, þú veist, það er einhvern veginn það er ekkert eignarhald ekki nema bara, þetta er svæði allra borgarbúa, já, en þú veist, hvern getur við tala við varðandi alls konar, þú veist ég hef búið til varðeldi í miðjum skóginum, það er engin að fylgjast með, ég menn það var dásamlega dagur það var einn besti dagurinn og ég vona að ég verð ekki handtekinn fyrir það að uppljóstra því að það var algjörlega frábært og það var það sem var svo einstakt að þú varst algjörlega í alvöru skógi í miðbænum en já sem sagt það hefur rosalega lítið fjármagn verið varið í að viðhalda og að varveita þennan stað og upplýsingar er eins og þú segir svona fyrir íbúa sem vilja kynna sér málið og vilja vita á hvað forsendum einhverja ákvarðanir eru teknar Já. og þá er það ekki beint aðgengilegt. Nei, sko málið er að það hafa allir skoðun hvort að flugvöllurinn eigi að vera eða ekki og ég held að þessu er stjórnað svolítið svona þú veist, svona eins og gengur að gerist hérna á Íslandi það eru aðilar rekstraraðilar pólitíkur með ákveðna skoðun og það er bara auðveldast að tala ekki við neitt það bara einhvern veginn að reyna að klára málið á einhverju kvöldi rétt áður en að meiri hlutin er þú meisi meiri hlutan skilur eins og eiginlega var gert núna einhverja samninga, menn hafi gefið einhvers konar lofvorð þessum verktakafyrirtækjum eða sem sagt Ísavía hvers konar fyrirtæki er Ísavía það kallast kannski ekki verktakafyrirtæki en það er svona framkvæmda flugvallarins þannig að íbúarnir mega sín lítil þeir eru ekki alveg svona í sömu röð og ýmsir rekstrar og hagsmunaaðilar. Nei, það er alveg á hreinu. Og kannski ekki skilgreindir íbúar eru kannski ekki skilgreindir sem svona hagsmunaaðili að því að útivist og þessi velíðan er ekki kannski
skilgrænt sem hagsmunamáli að það breytist núna. Voru þetta konur sem að gróðursettu þessi tré? Já, hann sagði mér það skógarfræðingur núna hjá Land og Skógi að það væri konur sem að gróðursettu tré þarna fyrir 70 árum. Og mér þykir það bara mjög merkilegt og það kannski konur núna sem eru standa að því að vernda það sem við höfum núna eftir, ég veit það ekki en það er svona meiri, það er ekki beint svona kvenleg orka þarna núna þegar að maður beint eftir þessi eyðileggingu og þá eiginlega voru hugrenningatengstina því það er svo mikið talað stríð og það er stríðsógn og einhverjur að fara að tala að þetta var jafnvel að stofna íslenskan hér og eitthvað þá fór maður að hugsa þetta er náttúrulega eins og stríðsminja safn örskilviðin líka og svo er svo óhugulegt hvað þetta er þá allt í nú er þetta ekki bara eitthvað fortíðir þetta stríðstal heldur er það allt í nú orðið þannig að maður veldi ég vil fyrir býta allir þetta sé kannski bara verið að tala fólk sem kemur með sjúkraflugi hvort það sé bara einhvers konar fyrirsláttur en þetta sé raunverulega bara verið að búa til betra aðgengi fyrir einhverja herflugvilar ég er bara, þetta er hugrenningatengsl mín maður veit ekki ég meina, þú veist mín martröð væri svo þarna að einhverjir aðilar feikja að koma og byggja einhvers konar ferðamanna paradísi, skilur það er náttúrulega perlan uppir orðin algjör aðalega bara fyrir túrism þú þarft kort eða þú ætlar að komast þarna inn sem bara íbúi. En Nauthólsvík er mjög svona virkustaður, útvistastaður og er þannig beinu tengingu þannig að maður sér það sem jákvætt en það var líka verið að tala það áðan að nú man ég ekki allt í hennu hvað hann sagði okkur þessi svona vísi maður sem við hittum Já, þarna með hvað var mörg sjúkraflug og svoleiðis hann var líka að nefna það að var einkennilegt að trén voru felld þarna hjá uglunni að því það væri svona í jaðri fluglínunar eða jafnvel fyrir ofan þannig að hann svona velti fyrir sér af hverju að allt væri fellt þar og þetta er einmitt skrítið af hverju fáum við ekki þessi mörk af hverju fáum við ekki að vita hvað eru svæði 1, 2 og 3 Já, hann vísaði nú í einhverja teikningu eitthvað sem hafi komið fram en þetta virtist ekki alveg vera í Nei, ég meina skógarhaugsmaðurinn sem ég talaði við hann vissi það ekki eins og sjálfur hann bara taldi hann sagði mér sér við mig það er ekkert verið að fella hana fyrir ofan sem er náttúrulega alrangt Já, en hann einmitt, þegar við heyrðum háaðan í vélunum þá sagði hann raunverulega sjúkraflug væri nú bara ekkert mál og líka bara innanlandsflugið en svo er það bara æfingaflugið og raunverulega lúxusflugið og það það er ofbærslega mikið læti í einkavélunum og svo líka og mengun það er líka verið mælt það er mjög mikil mengun af þessum og þyrlufluginu þetta fyrir túrista að fara að gósinu og það er það líka ég þekki fólki í nýja hverfinu þannig 102 sem að kvartar ofbærslega mikið undan hljóðmengun emitt frá þyrlufluginu það er rosalegt og það er ekki ein vél á dag þú veist það er bara sífelldur straumur náttúrulega sérstaklega þegar það er gós En segðu mér núna tíma okkar senn á þrótum en getur upplýst okkur bara hlustendur og áhorfendur svona hvað það er hvað samfélagshönnun er þetta snýst svolítið að nota hönnunar hugsunna í ferli og verkefni tengt samfélaginu að láta sér varða hvað þú ert að hanna líka og fyrir hvern og af hverju ekki bara þetta típiska svona eins og hefur verið eins og ég verið ráðin á auglýsingustofum til margra ára að þú veist þú fær verkefnin á borð til þín og það er ekkert spurt af hverju getum við gert þetta betur til dæmis típiska er að það var mikið af
bílalegu fyrirtækjum eða einhverjir sem vildu fá hönnun hjá mér. Ég sagði, já, ok, eru þið líka með rafmagnsbíla, eru þið að gera eitthvað fyrir náttúruna? Nei, verð ekkert að spá í því, þú veist, við viljum bara selja eins mikið og hægt og maður verður bara þreyttur af þessu. Og ég þekki marga hönnuði í þessu stöðu og svo og þetta er svolítið grein sem vaxandi miklu meira kannski í öðrum löndum, í Bandaríkjunum, í Danmörku. Það til dæmis verið að hanna svona viðmót og upplifun sjúklinga á spítalum. Það líka búið að fara svolítið í það á Landspítalanum svo þú veist, þetta alltaf uppleið. Ok, en þú sagði mér náttúrulega í skóginn, það eins og við höfum hist bara virkilega lengi en við náðum góðum kontakt í þessum skógi sem eftir í Öskjuhlíðinni. Þú sagði mér að þú hefði búið út svona víða heim og eða verið alin upp og svona má það bara spyrja hvernig finnst þér Íslendingar vera svona einmitt í þessu að hanna eða hafa svona meðvitund að við þurfum að hanna samfélagið Sko, þetta sérstaklega hvað maður segja, in your face á auglýsingu sofum hvað Íslendingar eru skammsýnir og sko líka dugleg og framkvæmd og glöð dugmikil, kjarkmikil fá hugmyndir og vilja framkvæma strax en ekkert vera kannski að hugsa neitt mikið afleiðingar til lengri tíma og sko ef það eitthvað sem að svona einkennir kannski skógarhöggið í Öskjuhlíðina í síðustu viku þá það athafnasöm fáfræði finnst mér þarna hefðum við geta gert þetta bara miklu betur, geta nota meiri tími í það, við hefum geta byrjað að fella svona eitthvað smá hér og þar við hefum geta byrjað að gróðursetja fyrir mörgum árum í staðan fyrir að taka núna bara risa svæði það sem ekkert þetta svakalegt Hvað þeir eru framkvæmdasöm athafnasöm fáviska athafnasöm fáfræði, já. Já, það sem sagt bara æða af stað og höggva á þennan hátt. En við ákváðum að tala þetta þótt að tilfinningin hafi líka verið svo að það bara væri orðið og seint og það sé ekkert að gera. Já, einmitt. Manni langar eiginlega bara að hætta við öllu og þú veist, ég bara plana að búa hluta árinu og bara flytja þú veist, en það, ég veit líka að það þýr ekki neitt og það eru svæði sem hægt að vernda og við verðum eiginlega bara að saminast við sem að látum þetta láta okkur varða þessi mál þá mikilvægt að saminast og hugsa, ok, hvernig getum við verndað þetta sem eftir hvað getum við gert til að tryggja flugöryggi og að vernda ýmis svæði Þetta eru útivistarsvæði þetta náttúran sjálf og svo þetta bara svona þessi svæði þar sem að við íbúarnir svona getum komist í tengsl við náttúruna Já, bara funduð okkur, tínt okkur og funduð okkur aftur þetta alveg gríðarlega merkilegt Mari Eiríksdóttir Paduro íbú í Reykjavík og samfélagsönnuður og stofnandi Karusell hörnunarstofu, segiru. Þakkaði kærlega fyrir að koma og fyrir að fara með mig í þessa ferð skóginn í dag og horfa á eyðilegginguna í Öskjuhlíð og ég bara vona að orð þín og þú skrifaðir, þú hefur verið ötul að skrifa til borgarfulltrúa og svoleiðis og vekja máls á þessu og ég vona það og ég alveg viss að það skiptir einhver máli þá fyrir bara framtíðina því það er náttúrulega sem betur vera aðeins fleiri svæði á Íslandi sem að þarf að vernda og einhvers konar að hafa hugsun en Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Nú, Oddný Eir Ævarsdóttir sem situr hér við rauðaborðið með mér, hún skrapp líka í Öskjuhlíðina. Þar skógarhögg í gangi vegna flugvallarins eða flugbrautarinnar og viðmælandi þinn kallaði þetta bara eyðileggingu. Já.
Já, ég gæti gert það líka sko, því ég fór þarna og hitt hana í skóginum og ég held að það sé alveg klart mál sko. Það má segja að þetta sé svona, þú varst að tala um hvað human interest, er það ekki svona það sem kallast mjúkumálun líka? Jú, þetta sé kannski teljist til flokkist til mjúkumálana, það eru nokkur tré og við ræðum það svolítið að því að hún María var að pæla í því að vel hvort það væri bara einhver svona krísu, hún var í svo miklu sjokki sko, þegar ég eiginlega dró hana í viðtalið. Hún hefði gjörið sjokki yfir þessari eyðileggingu og var farin að pæla í því líka í viðtalum hvort það væri bara henni að kenna því hún hefði verið að kvarta yfir þessu öllu og þá hefði þeir bara ákveðið að ljúka þessu af til að losna við svona miðaldra konur í krísu að tala um einhver tré. Voru við búin að nefna nafnennar? Maríu Eiríksdóttir Paduro. Og hún svona, segir okkur líka frá því hvað er að vera samfélagshönnuður. Þetta er nýtt konsept en ég held að eiginlega megin segja að þetta sé ekki bara mjúkt mál vegna þess að þetta tengist líka sko bara hernaður uppbyggingunni og sem við ræddum líka við Rauðaborðið. Þetta tengist nú ýmsu og held ég dálítið skítugir þræðir bara þarna úr, það eru ýmis undirgöng úr Öskjuhlíðinni sem að kannski þá við eigum eftir að átta okkur á hvað þetta mál snýst. Við skulum varpa ljósi á þetta sjónarhorn, gjörðu þið svo vel. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið þið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í bókaspjall. Ég heiti Oddný Eir og með mér Vigdís Grímsdóttir. Komið sæl. Og undir lok þáttarins, eða svona seinni hluta þáttarins, þá kemur beint frá flugvellinum Eiríkur Örn Norðdal, rithöfundur og skáld, og ætlar að segja okkur frá nýjustu ljóðabókinni sinni og lesa upp úr. Hún nú, sko, hún kemur út bráðum, hún enn óútgefin. En til okkar í fyrri hluta þáttar komin Guðrún Steinþórsdóttir sem bókmenntafræðingur og kennari, ritstjóri og bara almenn bókakona má segja og hefur gefið út, skrifað mjög magnaðar greinar sem eru á dálítið sérstöku sviði bókmenntafræði sem maður kannski hefur ekki alveg lesið áður. Þú ert svona á milli bókmenntafræði og læknisfræði og hefur verið að kenna líka í læknisfræðinni og læknanemar uppljómast mjög af þinni kennslu. Þar hefur maður heyrt og þannig að þetta við þurfum að spyrja þig út úr þetta svo margt dularfullt þarna þegar þú ert að ræða lesandan og hvernig hans ferli og þannig. En við verðum að vera dálítið markvissar sko, því þetta er dálítið til dæmis mjög þykk bók, þessi raunveruleiki hugans ævintýri. Og við skulum bara segja það eins og að undirtitillin valdarsögur Vigdísar Grímsdóttur, einkenni þeirra og viðtökur. Og mjög margt spennandi eins og ímyndaðir vinir og sjálfsblekkingar og valdatöfl og alls konar. Já. Verður þú nokkuð feimin þótt þetta sé svona... Já, ég verður svolítið feimin. En mér finnst líka allt í lagi þó ég verður svolítið feimin. Ég á alveg rétt á því. Jú. En ég hef volið aðalega ánað með þessa bók, sko. Guðrún rosa góðu penni og það gott fyrir alla að lesa þessa bók. Jafnvel þó þeir hafa aldrei neitt flett í einustu bók eftir mig. Þá komast þau nær bara skáldskapnum með því að lesa þessa bók. Já, þetta er rosalega spennandi bók. En áður en við byrjum að tala meira sko, hvað hún hefur gert fyrir læknastéttina og læknastéttin fyrir hana og svona. Það langar mig til þess að þú segir aðeins frá þér, sko. Bara, hvað kemur til að manneskja tileinka sér bókmyndir og lifi lífið sinni jafnvel í gegnum þær að einhverju leyti. Viltu segja okkur það? Já, bara byrja að segja takk fyrir að bjóða mér í þáttinn. Gaman að vera með ykkur. Og já, ég bara eins og mjög margir hef alltaf lesið mikið alveg frá því ég var barn og bara hafði mjög mikið áhuga á bókum. Ég hafði ekki hugmyndum að maður gæti orðið bókmyndafræðingur en ég hafði mér rosalega góða og frábæra íslensku kennara í Kvennaskólanum í Reykjavík sem buðu upp á alls konar námskeið í bókmyndum. Voru með barnabókmyndir og glæpasögur og bókmyndir á 20. öld og fleiri þeim dúr.
Svo að þegar ég byrjaði í háskóla þá ákvað ég að velja bara svona einhver námskeið hérna og þaðan. Valdi annars vegar námskeið úr sálfræðideildinni og hins vegar námskeið sem tengdust bókmenntafræðinni. Og það var eiginlega í bara fyrsta tímanum mínum í Árnagarði. Það var í námskeið sem hét bókmenntafræðilegir vandræðulingar og Dagný Kristjánsdóttir, hún kendi þetta námskeið og hún byrjaði tíman á því að tala hvaða skáldsögur við myndum lesa, hvaða kvikmyndir við myndum horfa á, hvaða leiksýningar við myndum sækja og ég man að ég satt og hugsaði, vá, er hægt að vera í háskóla að læra þetta? Og fannst bara þetta að vera alveg magna því ég hafði verið ekki hugmynd það. Og síðan var ég 2 ár bæði alltaf í íslensku, aðalega bókmenntakursum og sálfræðikursum en ákvað síðan að hoppa bara alveg yfir í íslenskuna og halda því áfram. Hvað varstu mörg ár þá í því? Þegar þú segir svona, vá, er hægt að læra svona, er það kom þér á óvart að þetta gæti verið svona skemmtilegt í háskólanum, er það ekki það? Jú, einmitt. Og líka bara að maður þyrfti að vakna upp og fara að lesa einhverja skáldsögur. Já, og yrði að lesa þær. Yrði að lesa þær. Hvort sem lesið á. Já, eða fengi að lesa þær. Já. En þér hefur ekki svona dottið í huga að vera allir fyrst þú naust þess að lesa, þér er ekki dottið í huga að verða höfundur eða skrifa bækur? Nei, eiginlega ekki. Nei, mér fannst miklu bara meira áhugavert að skrifa bækur annara. Og svo hefur þú þá tekið svona einmitt lagt svolítið áherslu á þetta samspil ekki höfundarins eða bókmenntarna og lesandans? Jú, mér finnst það að vera ótrúlega áhugavert. Hvað er það sem gerist þegar við lesum bókmenntir? Af hverju upplifum við ákveðna tilfinningar? Af hverju höfum við samlega með ákveðnum personum? Fyrirlítum aðrar? Af hverju dettum við inn í sögur? Og hvað er það í textanum sjálfum sem kallar fram tiltekin viðbrögð og hvað er það í fari okkar sem gerir það? Og þetta er eitthvað sem hefur verið að fara að skoða eins meira og meira svona síðustu áratíu og það kannski kemur þessi hugmynd fram að skáldskapurinn sé að einhverju leiti samvinnu smíð höfundar og lesanda. Það að segja að höfundurinn auðvitað kemur með orðin, bygginguna, persónuna en svo kemur lesandinn með ímyndunaraflið sitt og lífgar söguna við. Og að því að lesendur eru svo ótrúlega ólíkir og hafa svo ólíka þekkingu og reynslu að þá geta þeir upplega bækur og gjör ólíkan hátt. Og mér finnst það líka svo spennandi. En þú ert samt með þetta, ekki samt, en þú ert með þessa hugmyndum, ég skrifar fannst mér eins og að það væri eitthvað sem byggðist upp, einhvers konar svona, eitthvað hugform eða einhver rammi sem inn í höfði lesandans smám saman, sem eiginlega mótaði þá viðtökur nýsveg þegar einhver fer að lesa bók að þá fer hún svona inn í þetta rými einhvers konar og það kallar það ekki einhvers konar skynrými eða skemu. Það eru svona ákveðin þekkingarformgerðir sem við höfum í kollinum á okkur og í rauninni er bara öll okkar svona þekking og reynsla sem bara mótast að því að vera til og umgangast fólk, lesa bókmenntir, horfa á kvikmyndir og og þegar við lesum bók þá erum við að nota í rauninni skemun okkar en við smíðum líka svokölluð hugarlíkun út frá frásögninni og þá er það í rauninni þar hugmyndir sem við höfum til dæmis persónur, sögusviðið, atburðarásina og þessi hugarlíkun þau eru síbreytileg vegna þess að eftir því sem við fáum frekara upplýsingar úr bókinni því meira mótast hugmyndir okkar þessi hugarlíkun. En þarna þetta kemur líka þekking okkar og reynsla til sögunar. En ef það er alltaf samskonar frásagnarmáti eins og maður stundum hefur áhyggjur af barnaefni sem stundum svona einhverjar teiknimyndir, mann hefur þetta verið dálítið svipaðir alltaf, það er alltaf einhvern veginn fyrirsjáanleg framvita allavega í frásögninni. Svona amerískar kannski er ég að kvart eitthvað yfir svoleiðis, þú veist svona mikið af einhverjum amerískum teiknimyndum. Er það ekki þá dálítið leiðilegt að það bara fari alltaf ofan í sama formið, það breytist ekki þetta líkan þarna?
Sko bæði og, því að sumir finnst bara mjög gott að vita að hverju ganga og sækjast í vissar formgerðir eins og við sjáum með greinabókmenntir. Að lesa ástarsögur sem hafa ákveðna byggingu eða lesa fantasíur sem við vita að muni enda vel eða glæpasögur þar sem ekki mér ljós hver sá hann seki en svo er það líka þegar við kannski höldum að við séum að ganga að einhverju ákveðni greinabókmenntir og síðan bara allt inni kemur eitthvað sem er tvist og gjörbreytir öllu. Þá getur það líka einmitt orðið eitthvað sem við tölum gæði við bókina. En svo hlýtur þetta að vera vola misjænt eftir hver les. Algjörlega. Það hljóta að vera til milljón formgerðir. Algjörlega. Og sem við göngum inn í. Það ég kannski þarf að eyða þetta alltaf miklum tími í að losa mig við mína fordómafullu formgerð. Mér er rosa gaman að lesa glæpasögur ef það eru vel gerðar og skrifaðar eins og margar sem kom út hér. Af því ég veit að ef ég er ekki búin að átta mig á hver drap hvern á blaðsíðu 10 þá held ég áfram. Það er ein og ég fæ allt sem ég vil út úr því að lesa svona sem ekki segja þetta séu formúlur, aðri segja þetta séu eitthvað annað en fyrir mig er þetta bara einhvers konar fullnægja á þessu sviði og svo ef maður fyrir að læra að þekkja höfunda til dæmis Oddný, hún myndi ekki skrifa glæpasögu og ef hún gæfi út bók sem hún hefði fengið gervigreindin hefði kannski skrifað fyrir hana og það stæði Oddný Eir Ævarsdóttir og ég læsi fyrstu 10 síðurnar og ég sæði það á annari síðu að hún var að ljúga þetta væri ekkit eftir Oddný þannig að hver og einn hlýtur að eiga sinn heim í formgerðun og það hlýtur að vera gaman. Já, það er þetta gaman. Er þetta að meina hver og einn höfundur en líka hver og einn lesandi? Að því auðvitað höfundar eru lesandur. Já, og svo náttúrulega er líka þetta að leika með formgerðina eins og þú hefur nú svolítið gert eins og í bókinu Frá ljós til ljós. Það var, ég gerði einmitt eina rannsókn sem ég fekk konur til þess að lesa þá bók og það sem mér fannst svo ótrúlega áhugavert var að sumar töluðu hana sem bara undurfallegt ævintýri, bara ofboðslega falleg ástarsaga og allt var svo fallegt, meira að segja það sem var ljótt í bókinu, það var svo fallegt. En svo var líka þáttakandi sem sagði, þetta er bara eins og hryllingssaga. Og það er líka svo skemmt og þá fyrir maður að velta fyrir sig býtu af hverju getur sama sagan verið gullfallega ástarsaga eða bara hræðileg hrollvekja og þá einmitt kemur nú í ljós hvernig þú svona leikur svolítið á lesandan með því að nýta þér orðræðu ástarinnar og tala mikið ástina og drauma og ævintýri og svo kannski er alls konar undir niðri. Já, alls konar tabu og ljótt. Skrifa svona eins og undir róstöld eða eitthvað. Já, kannski og kannski undir rós, kannski ekki. Nei, og svo er þetta líka hvernig eins og þessi þáttakendur þau bara einhvern veginn gengust inn í ástarsögu formgerðina og kannski bara ákvað, þetta er ástarsaga og þá kannski sáu þau ekki vísbendingar sem voru gefnar eitthvað annað. Já, því að textin stjórnar þetta líka viðbröðum okkar hvernig við bregðumst við. Sannarlega var þetta algjörlega öfug ástarsaga, sem sagt engin ástarsaga heldur. Saga allt valdbending og allt þetta. En það er þetta formin notað. Hlýjan, ástúðin, elskulegheitin og þessi yfirborðsmennska sem alltaf er í þessu lífi. En hvað er það sem þú ert að rannsaka þá? Eða svona hvað, af hverju fannst þér áhugavert að rannsaka þetta? Þú segir þetta þá og það er mismunandi fólk, það er sjálfu sér ekkit nýtt að fólk les og skilur texta og líka vegu eða þannig, en þú svona leggur svolítið út frá því. Þú ert að tala er það ekki svona, og þessa mögulegu heima og svo þessa tengingu við læknisfræðin eða þannig að þetta sé á einhvern nátt svona jákvætt. Já, og þetta er líka þetta manneskinu tilfinningalífi, því ég held að við getum kannski skilið manneskina aðeins betur með því að skoða viðtökunar, skoða hvernig fólk nýtir ímyndunaraflið, alveg eins og Vigdís var að segja, hann býr kannski til sinn eigin heim þegar maður er að lesa bókina og já, mér fannst það bara að vera mjög forvitnilegt. Já, þetta að meina að skilja manneski, þú getur sagt svona, í staði fyrir að manneski fari bara í svona blóðpröfur og þannig tjekk og eða fari í einhvers konar tjekk til sálfræðings eða svona, að þá getur rétt henni bók
og svo spyrðu út hvernig skildur þessa bók og þá getur þú greint manneskjuna eða þannig. Já, eða kannski meira bara svona nefnt, hvaða tilfinningar vakna, af hverju. Jú, þetta kemur inn í hverju bakgrunnur hennar og hvað málið það skiptir. En svo það líka hvað áhrif bara bókmenntatekstar hafa. Og hvernig, hvernig höfundar nýta tungumálið þess að kalla fram viss viðbrögð. Þannig það er ekki bara... Það er ekki almennt að allur lestur auki samkennd eða samlíðana. Þú talar mikið samlíðanina, hún eiginlega aukist, er það ekki og fordómar frekar mikið eða hvað? Nei. Það er þessi fallega hugmynd að ef við lesum mikið af bókmenntum að þá verðum við betri manneskjur, við öðlumst meiri samlíðan og þá er það samlíðan í þeim skilgreiningu að finna það sem að annar finnur, bæði skilja hvernig hann líður og eins finna það í líkamannum. Og það eru því mér engar rannsóknir sem draga þetta fram. Ein ástæðan fyrir því er svo að það er mjög erfitt að mæla samlíðan. Það eru til svona matskvarðar sem að fólk getur fyllt út og það eru auðvitað að mæla alls konar líkamleg viðbrögð. En ef við erum með bókmenntateksta þá getur fólk líka bara sagt eitt og gert svo eitthvað annað og við vitum ekkert hversu lengi áhrifin vara. En það sem að bókmenntir geta samt sem ágert er að þau geta elt skilning okkar á öðru fólki og hvernig það kann að haga sér í ákveðnum samskiptum, hvernig það kann að bregðast við einhverju. Svo það má kannski segja að bókmenntir geti elt vitsmunalega samlíðan eða cognitive empathy, samhygð kannski, þennan vitsmunaskilning. Og gert okkur þar að leiðandi betur í að greina fólk og skilja viðbrögð þeirra við hinn og þessu. Samkennd, er það annað? Eða? Já, svo er samkennd eða þriðja hugtækið. Ég nota allan að það orð sem þýðingu á compassion og eins og ég skil compassion þá er það þannig að þegar fólk upplifir kannski einhverjum líður illa og það finnur alls konar jákvæða tilfinningar og vill gera sitt til að láta hinnum líða betur. Og það hefur verið talað um það að samlíðan geti þróast yfir í samkennd, til dæmis. En nú til dæmis eins og krakkarnir í PISA, krakkarnir í PISA-könnunum sem kunni illa lesa og lesskilningur lélegur og allt það. Og við einblíndum á það. En það kom svo fram í þessari sömu könnun að samkennd íslenskra barna væri ábótavant. Að henni væri ábótavant. Þú ímyndaru þér að það sé hægt að hjálpa þau læsu meira? Já, eflaust. Og horfðu meira á myndir sem kölluðu á svona samkenndar viðbrögð. Að skilja aðra menn geta sett sig í spor annara. Já, algjörlega og það er nú eitt af því sem að kemur bara fram í aðnámskrá að eigi að fara fram í íslensku kennslu að rauninni að bókmenntir séu bæði spegill og gluggi þar að segja við getum speglað reynslu okkar við reynslu sögupersóna, fundið einhvern samhljóma þannig en líka sé gluggi þá inn í annan heim og til þess að geta einmitt betur sett okkur í spor annara. Þú ert að segja að þetta er einhverja samræða sem á sér stað, þetta er mjög svona virkt, þetta er ekki afþreying, lestur er ekki bara afþreying, þannig að þetta er eitthvað mjög svona skapandi ferli sem að lesandinn er í. Þannig að heilin er alveg á fullu að taka þátt í þessari framvindu. Algjörlega, bara mikil hugavirkni og nota ímyndunaraflið. Þannig að það einhver leiti getur við gert ráð fyrir að sé þroskandi. Já. En er það þá að því að svo talar þess að það er ekki mögulegu heima eða sem hún líka heit þarna er það ekki svolítið munur þá á einmitt verkum eða textum svona ertu með eitthvað þannig ef þú ættir að setja inn í aðalnámskrá hvers konar bækur það væri eins og segði það er mjög mismunandi en er eitthvað þannig sem þú svona myndir Er það margbreytileikir þá sem skiptir mjög miklu máli? Eða sé þá margbreytilegar? Ég bara alls konar bókmyndir, myndi ég segja. Og líka eftir áhuga sviði nemandana. Það skiptir líka máli. Svo myndist þetta samtal eða samræð á milli, þessi sköpun á milli höfundarins og lesandans. Já. Þá þarf nú lesandin að hafa eitthvað svona með að gera hvað hann velur og hún er sér kynnt fleiri. Það heldur sér nauðsynlegt. Algjörlega. Að það getur líka verið hindrun að þeir sagt að lesa einhverja ákveðna bækur að þá kannski bara langaði ekki til þess að lesa þær. Þá áttu kannski erfiðara með að detta ofan í þær en ef þú velur þær sjálfur.
það er bara þannig, ég hef verið spurðið að þegar ég var að kenna gamla dag, sko. Já. Ertu að kenna okkur að hata þennan höfund? Sko, fólki líka ekki það sem ég valdi. Og ég gerði bara feil, ég var nýbyrjuð að kenna og svona, þetta var allt í lagi. Ég gæti breytti, ég fekk hjálp með þessari spurningu. Auðvitað áttu þau að velja. Við vorum með bókasafn, fullt af bókum og íslenskum höfundum og erlendum, auðvitað áttu þau að velja, en ekki ég. Af því ég ætlaði ekki að fara kenna þeim að hata, ég ætla ekki að segja hvað. Það er alveg freistandi. Þeir líka ekki, sko. En þetta er svona. En þú notaðir þessa aðferð, sko, þessa samhygðar eða samkendar eða hvað menn vilja nú kalla það. Já. Í læknisfræðinni. Mér finnst það ekki eins skrítið eins og mér þótti áður við komum hérna inn við rauðaborðið. Að því ég vissi ekki að þú hefði verið svona mikið í sálfræði. Já. Þannig að þetta kemur svona allt Já, kannski kemur, einmitt útskýra annars var ég búin að fletta þar upp í gerfugreindinu og hún nefndi það og hefur mikla sálfræði þekkingu. En þetta sem kallast að því að það er talað hagfræðinga en þú ert að tala hérna hugfræðinga. Já. Er það sem bara hugfræðingar eru úr ýmsum greinum? Já, sko þetta er eins og, cognitive science eða hugranfræði og það er eiginlega svona, þetta er svona yfirheiti einmitt sem tengir saman sálfræði, mannfræði, bókmenntafræði, málfræði, taugafræði og svona sem hafa það kannski sama sem stefnar inn að skilja mitt manneskina aðeins betur. Já, taugafræðin líka. Já, taugafræðin líka. Já. Og hún tengist mikið samlíðunar rannsóknum. Já. Hvað er að gerast í kollinu? Segðu okkur aðeins frá þessu, þú veist að kenna læknunum. Þegar að kenna læknunum, já. Það var bara svona mjög óvænt í rauninni. Það er samstarf sem er búið að vera lengi til og ég er ekki búin að vera í því frá byrjun. En það er sem sagt Bryndís Benediktsdóttir, læknir og prófessor emeritus við læknadeildina. Hún var með námskeið í samskiptafræði sem alveg bara mjög stórt námskeið og hún var byrjuð að nýta bókmenntateksta í kennslu til þess að kenna ýmislegt samskipti. Svo heyrði hún viðtal við Ásdísi Egilsdóttur sem var prófessor í miðaldabókmenntum. þar sem að Ásdís var að tala tengsl bókmennta og læknisfræði og Bryndís hringir í hann og spyr hvort hann vil ekki koma og kenna hjá sér og Ásdís til í það og tekur Dagnýju Kristjánsdóttur með sér sem var prófessor í íslenskum nútímabókmenntum og þær sem sagt byrja að kenna þarna held ég fyrir svona 13 árum eitthvað svoleiðis. Og svo kem ég líka inn í þetta 2 árum seinna. Og það sem ég hef verið að kenna, ég kem bara nokkru sinnum inn fyrstu 2 árin hjá þeim og er með henni Kristínu Sigurðardóttur lækni sem er algjörlega frábær og gott að hafa sjónarhorn læknisins og alveg nauðsynlegt. Og þá erum við einmitt að fara í gegnum bókmenntateksta og skoða hvað getum við til dæmis lært samlíðan út frá bókmenntatekstum eða hvað getum við lært sársauka, til dæmis hvernig fólk lýsir sársauka sínum, hvað það sem er að valda sársauka hjá þeim, er það bara einhverju líkamlegi verkir út af því þú ert með einhvern sjúkdóm eða er það líka eitthvað í umhverfinu sem er að hafa áhrif og við höfum líka verið að skoða sjúkraskrána, hvernig tölum við sjúklinga og samskipti kvenna og lækna. Og það auðvitað manni kannski finnst fyrst að læknisfræði og bókmenntafræði eigi ekkert rosalega mikið sameiginlegt en það sem að sameinar þessi 2 fög frásögnin, sagan og náttúrulega læknar eru alltaf að taka sögu hjá sjúklingum sínum og eru alltaf að greina frásagnir og þurfa að vera svolítið flinkir í að vita hvað það sem að skipti máli fyrir greininguna og hvað ekki. Og vera svona góðir í undirtekstanum og vera meðvitaður að staldra við til dæmis tilfinningarorð þegar fólk er að tjá sig eða ákveðna líkingar og vita hvernig þeir eru að spyrja betur út í eitthvað. Svo þarna svona ákveðin snertiflutur, má alveg segja. Og margir læknar hafa síðan byrjað að skrifa, kannski búin að heyra svo margar sögur. Þeir kannski byrjað að skrifa sögur. Já, algjörlega, það eru til alveg fullt af skáldlæknum einmitt
og þetta hefur verið rosalega svona skemmtileg samstarf bókmyndafræðinga og lækna. Við höfum verið saman með málstofur á þingum, bæði á hugvísindaþingin eins á læknadögum og læknarnir hafa komið til við höfum haldið námskeið, bara heilt námskeið sem heitir lækna hugvísindi og þá hafa læknar komið heimsótt til okkar líka inn í íslensku deildina. Svo þetta hefur verið rosalega gott og bara gjöfult samstarf. Og algjör gagkvæmni. Já. Því það hefur grætt á þessu líka. Algjörlega. Og læknarnir hafa átt að sjá að bókmyndin geta hjálpað til að skilja fólk betur. Já, því að ofta fáum við svo miklu greiðari aðganga tilfinningalífi fólks í gegnum persónusköpunina. Fáum að skiknast inn í kollina fólki, hvað það að hugsa, hvernig líður, hvað þið finnst. Og sko með því að lesa kannski bara ákveðna sjúkdóma í skáldskap, þá geta svona læknarnir sanga að sér, að læknanemarnir ákveðni reynslu, án þess að þurfa að ganga í gegnum hana sjálfur. Já. Þannig geta þær aukið eða svona, skilningsinn á stærra sviði, já. Og sérstaklega þeir eru með hugan við personur og líðan þeirra. Og það hefur verið, sko, erlendis við sem að háskóla, þá hefur bara verið svona námskeið eða jafnvel námsleið innan læknisfræðinar sem þá annarkvart lækna hugvísindi eða það sem hefur verið kallað frásana læknisfræði eða narrative medicine. Svo þetta alltaf að verða meira og meira. Tengist það eitthvað þessu að það náttúrulega eru kannski sumir læknar sem að taka upp ekki ávísunarhefti heldur þarna hvað þetta reception tilvísunarheftið svolítið það er svolítið ávísunarhefti ávísa á einhverju lyf það oft talað að frásagnir kvenna til dæmis í gamla daga þá fengu þær dómin að vera hysterískar og læknar væri svolítið fljótir að afgreiða ef einhver sjúkrasaga var af einhverju tagi með einhverjum orðum og svona þá var einhvern veginn svona væri læknar svolítið fljótir að greina það sem hysteríu. Já, ég held að það sé ekkert bara í gamla dag, það alveg ennþá. Ég held það nú sko, það sé ennþá. Já. Kannski miklu minna. Ég held að sé minna og alltaf, en það kemur samt alltaf reglulega sögur í dagblöðum og hlaðvörpum, það sem að einmitt konur tjá sig það sé ekki hlustað á þær. Og það þetta mikilvægt að hlusta á þessar sögur. Og en ég held þetta sé að því að þær eru tilfinningaríkari þegar þær eru að tjá sig líðan sína. Og þær lifa svolítið þessar stereómyndir að svona kallar býta á jaxlinn og bara þegi, bölvi hljóði meðan að konuna tjá sig þetta. En áhrif, getur verið til að læknar greini áhrif frá einhverjum bíómyndum eða bókum segjum sem svo að það komi sé einhver hryllingsmynd sem að lýsa einhverjum sjúkdómum og svona espi upp ótta unglinga til dæmis við einhvern sjúkdóm getur það ekki beinlínis haft áhrif á upplifun fólks af sín megin líkama ef það er mikið að lesa eitthvað svona hryllings Örugglega, ég hugsa það. Hvað segir þið? Hafið þið reynslu af þessu? Nei, en sko það hefur mig það gæti passa núna vel inn í allar þessar mannættubækur sem verið að skrifa. Já, ég get ekki lesið hryllings, eða ekki séð hryllingsmyndir eða lesið hryllingsbækur af því að þá hefur það þannig áhrif á mitt ímyndunar allavega ég þá frekar trúið ég að sé, þú veist, einhver hryllingur, þannig að ég bara sá svona mjög fljótlega þegar ég byrjaði að horfa á efni og lesa að ég get ekki það var ekki samkvæmt læknisráðuneyt en það var samkvæmt svona mínu eigin læknisráðu en meðan að sumum finnst það rosalega gott að eiginlega horfast í augu við einhvern hrylling í lestinum. En maður getur náttúrulega alveg að sé hvernig kvikmyndin líka að fanga svolítið samfélagsumræðina eins og það var rosalega algengt að gera kvikmyndir krabbamein. Það hefur minnkað mjög mikið. Í staðinn hafa komið kvikmyndir minnisklöpp, Alzheimer. Þær hafa orðið svolítið vinsalar á 21. öldinni. Já, það sem svona ásæknir sjúkdómar, sko. Já, og eftir því bara sem lífaldur hækkar og fleiri greinast með heilahrörnuna sjúkdóma. Verið að sína fram á það í einhverjum bíómyndum að jafnvel doktorar og prófessorar þeir geta fengið Alzheimer og ekkert kannski síður en rithöfundar og sundlaugaverðir. Allir eru þar undir og þá auðvitað þetta nýtt.
En segð mér eitt, nú ef að þú hefur sagt, með aðstóð þeirra sjálfur að læknanemana, hjálpa þeim til að skilja betur fólk með að lesa bókmyndir, heldur að sé hægt að nota þetta bragð í sambandi við samlíðinina í skólunum, það eru vandræði í barnaskólum, í grunnskólum, heldur að sé hægt að, og þau eru vegna þess að eitt ræðst á annan og hinn svara fyrir sig, en heldur að sé hægt að kenna öðruvísi lestur heldur en hinga til. Nú spyr ég því sem sérfræðing bara. Já, sko, ertu þá að tala bara hvernig við tölum bækunar? Já. Og líka sko auka þáttöku nemandans að hann gerir sig grein fyrir því krakkin, barnið 9 ára, 8 ára, 10 ára að hann á þátt í sköpuninni sem hann heldur á, sem bókin sko. Já. Jú, ég hugsa það og nota líka sérstaklega sem umræðu grundvöll og tala út frá bókinni í staðan fyrir að vera að tala ákveðna persónur í skólastofunni. Það held ég geti verið mjög gagnlegt. Og ég held að sumi kennarar geri það alveg líka. Já, örugglega sko. Já, nota bara einhverja frásögn sem umræðu grundvöld til að tala ýmislegt. En þú talar svona einhver aðgangstengsl og svona, semst að það sé í sumum textum ekki svona þessi mögulegu heimar, það sé svona margir heimar oft inn í bókum, eða þannig, og það séu margir heimar væntanlega inn í líka lesandanum, en ef hann lesandinn á að komast inn í þessa heima, þá þarf hann að komast yfir einhvern þröskuld og þið voru að tala með láta nemendurna velja bækurinn. Hvernig er það að velja? Það er að lesa aftan á eða bara sjá myndina eða það er ekki bara treysta þeim fyrir valinu. Já, en farið niður á bókasafn, sko þeir eru 20, farið niður á bókasafn, komið með bækur upp frá, bara frá síðustu 10 árum, segjum það. Veljið ykkur íslenskra skaldskap og veljið ykkur hann sjálf og aðtöku hvort þú getur myndað einhver tengsl frekar en leiðinda bækurna sem kennarinn velur sko. Já. Jú, ég held að það sé bara mjög gott ráð, gera það. Ég held að þú ekki að flækja það neitt sko. Nei, ok. Þannig að það gerist bara sjálfkrafa þessi að það opnist heimar. Það er bara með því að lesa að þá raunverulega opnist fleiri og fleiri svona þessi mögulegu heimar. Já, sko, ef við hugsum bara að í rauninni kannski það aðeins ólíkt af því að þessi kenningu mögulega heima, það er einmitt svo að við séum í okkar heimi sem við teljum bara vera raunverulegan, en svo eru alls konar hugsanlegir eða mögulegir heimar og þar á meðal skáldsagan getur verið dæmi mögulegan heim sem er kannski líka okkar heimi eða ekki, kannski er hún líka eitthvað fjarlæg okkur, kannski einmitt sagt frá persónu sem vaknar upp sem bjalla og þá er það náttúrulega ákveðin árekstur því það er eitthvað sem er óvænt en þá þurfum við einmitt að vera þessi aðgangstengst, þar að segja eitthvað sem að heimannir eiga sameiginlegt sem að hjálpar okkur að skilja heimi sem við erum að lesa þennan mögulega heim og það er kannski þar sem þessi aðgangstengst koma og sko því meira sem að söguheimurinn og okkar heimur eiga sameiginlegt því svona nær standa þeir. Já, ég var að lesa daginn ljóðbókin Melkorku sveppina. Já. Ég vissi það ekki fyrir en ég las þessa bók og ég miðri og alls konar að ég væri sveppur. Já. Nei, að mitt tilfinningarlíf að hvaðan hefði tekist vel í bókinni að lýsa mínu tilfinningarlífi og ég er sko kona en ekki sveppur. Já. Ég hvet alla til að lesa þá bók til dæmis ef við erum að prófa aðra heima en sem er í rauninni við eigum, þessir heimar eiga svo margt sameiginlegt. Já, einmitt og kannski okkur talika sem að dregur fólk að skáldskap að fá að fara inn í aðra heima upplifa eitthvað annað upplifa að vera sveppur. Það var gaman. Já, var það ekki? Þessu tilviki, sko, það var það gaman. Já. Þannig að við þurfum ekkert eitthvað sérstaklega að hugsa þennan aðgang eða hún var að tala sálfræðingur, var að tala svona raunverulega sálfræði rasismans, að þú veist að það væri svo mikilvægt að fólk bara hittist, ólíkt fólk og ekki bara í rasisma, heldur bara í ofbeldi í grunnskólum og einelti og þannig það er þetta einhvern veginn að það væri einhver staður þar sem að mann gæti einhvern veginn bara átta sig á því að það er eitthvað sem mann eiga sameiginlegt svona, eða ég man ekki hvort ég hef þetta rétt eftir eða þannig. Já. En þessi svona og líka bæði það er forvitnilegt að fara inn í ókunnan heim og maður græðir á því að
að fara inn í einhvern ólíkan heim en eins og þú segir, það er kannski fæstir vilja alveg henda sér út í algjör óvissu eða hvað, flestir vilja hafa einhvað svona sem að minnir þú á sinn heim. Já, kannski, en svo er það rosalega bara misjant, rosalega persónubundið, bara hvernig bókmenntir sækjumst við í. Því á meðan að sumir sækja í bara mjög mikla raunsæis bókmenntir, þá er alltaf aðrir sem að elska fantasíur eða dystopíur eða eitthvað í þeim dúr. Og það sem er að gera hluti sem geti alla jafna ekki gerst í okkar heimi. En svo getum við alltaf líka verið með bókmenntir sem að eru alveg raunsæðir en það er kannski verið að segja frá vitundalífi fólks og segja frá hvað það er að ímynda sér. Og þá erum við komið með líka mögulegan heim persónunnar. Og það þetta tengist líka ímynduðum vinum, að þú nefndi þá áðan. Já. Kannski persónur eiga sér ímyndaða vini. Og svo getur við sem lesendur líka eignast ímyndaða vini bara í persónunum sem við erum að lesa í bókunum. En þú nefnir það einmitt að við lengi verið þótt eðlilegt að börn ættu svona sér ímyndaða vini en það þætti yfirleitt svona til marks geðveiki að ef fullari fólk ætti sér ímyndaða vini. Já, það var hugmyndin. En er það ennþá hugmyndin? Nei, það er ekki ennþá hugmyndin. En meira þess að var það líka þannig. Þú ert safe. Hjúk. Nei, meira þess að var það líka þannig að börn sem áttu ímynda vini, það var að tala að þau ættu erfitt, þau varu rosalega einangruð, liðu illa, en sem var svo kannski einmitt alls ekki raunin, heldur var þetta bara leikfélagi. Og svo reyndar las ég skemmtilega grein, eða reyndur ekki skemmtilega, eiginlega pínu sorgleg, fyrir nokkrum árum það að ímyndaða vinir var í útrýmingarhættu. Af því að núna hefðu börn svo mikið áreiti, það var alltaf eitthvað fyrir þau að gera, þau væru svo sjaldan bara ein og getur látið sér leiðast og fara að spinna sögur og búa til samtöl á milli sín og ímyndaða vinir. Já. En það held ég stendur einhver stær í bókina, ég veit ekki hvort það er núna eða þá var álítið ef að börn ættu svona mjög raunverulega, eða ættu ímyndaða vini sem að þeim þættu mjög raunverulegir og væri í svona samræði við og þá verði annarkvort krakkar sem ættu eitthvað erfitt heima hjá sér eða kemur frá mjög skapandi heimilum, það var svona... Það getur verið erfitt líka, sko. Já, það getur ímyndað sér. Já. Jú, það var svolítið svona sem var að koma fram úr sálfræðirannsóknum. Alltaf bandarískum sálfræðirannsóknum. En var það engin munur á tengslunum við ímyndaða vinin eftir ef þetta var svona byggt á kvíða eða byggt á... Jú, í rauninni var líka verið að draga fram hvað þetta gæti verið ólík tengsl og úr hvernig umhverfi gætu sprottið. Og svo einmitt að því að ef við tölum fullorðið fólk og ímyndaða vini þá náttúrulega eigum við gjarnan í einhverjum svona ímyndum samskiptum, bara við erum kannski ekki endilega að deila því með öðrum. En það er til dæmis að það var gerð rannsókn þegar að Diana prinsessa dó, að þá kom rosalega mörgum á óvart hversu hryggir þeir urðu við látennar að þeim fannst þeir þekkjana og þá áttu þeir svona í dálítið ímyndum samskiptum við hana eða tengslum. Já, það, já. Já. Fallegt. Já, fallegt, já. Og þá er það eiginlega svona ein spurningin hvernig eins og þegar verið að lesa bækur og tala um bækur hvernig fannst þér persónurnar og hvernig fannst þér persónugerðin eitthvað svona tæknilegt svolítið en þarna er spurningin hvernig leið þér við að lesa þessa bók hvernig virkaðist ímyndunarafl þitt og tilfinningalíf við lestur þessari bók og eignaðistu einhvern kannski ímyndaðan vin eða fannst þér þú fara inn í marga heima þetta er svolítið svona önnur nálgun, er það ekki? Jú, þetta er svolítið önnur nálgun, algjörlega. Það er það. Og maður getur ímyndað sér að það verður svolítið gaman að vera í leshóp þar sem maður myndi ræðum þetta. Já, því það koma svo margir möguleikar, sko. Já. Og líka og margir heimar. Já, pæli hvernig myndið þú nefnir glæpasögur, ég get alls ekki lesið glæpasögur, af því það virkast ekki einhvern veginn þetta, eða ég veit ekki hvað það er. Það verður svolítið gaman að spyrja sig að þessu, sko, prófa alls konar bækur og finna út úr því. Já, og svo getur maður að sé, sko, þegar persóna fara svolítið að lifa bara sjálfstæða lífi, að við sækjum svo oft í framhaldsbækur að því að við höfum skapað tengsl við persónu og mér fannst þetta alltaf skemmtilegt að því ég var eins og að skoða eddubækunar hennar Jónínu Leósdóttur
þar sem að Edda býr í blokk á Birkimel og alltaf að leysa sakamál í Vesturbænum. Já, bara í hverfinu. Bara í hverfinu, þetta er mjög notalegt, hún er nágranni minn. Og það í COVID, þá setti Jónína á Facebook samtöl, niðurskrifuð símtöl sem hún átti við Eddu. Og það var svo fallegt að þá komu alls konar lesendur sem segja, hvað gott er allt gott að frétta um Eddu. Ég er búin að hugsa svo mikið til hennar. Ég byrði innilega hilsa henni. Og þá var þetta svona svolítið skemmtilegur leikur. Sýndi alveg vel hvað fólk hafi tengt við persónuna. Skemmtilegt. Ég sá þetta ekki. En hvað það með ritskoðunina? Þegar það er verið að ritskoða, hvað finnst ykkur um það? Þegar verið að núna taka barnabækur sem kannski margir hafa tengst, en sem eru einhvern veginn þykja ekki svona æskilegir og jafnvel út frá svona trámakenningum það ekki, að þetta sé svo svona triggeri, mikið sársöka og þannig. Já, það sem verið að stýra því einhver yfirvöld stýri því hvað við lesum. Já, þeir geta þá allavega haft eitthvað á brennuna. Nei, við megum alls ekki takmarka það. Börn eiga alveg að geta lesið Láka þó að hann hafi einhvern tíma verið vondur og verið góður og það sé ævintýralegt og vitlaust að hann verið góður. Þú veist, börn ekki hálfvitar. Þau eru klár. Þau vita nákvæmlega hvað er gott að lesa og hvað er ekki gott. Nákvæmlega eins og þeim finnst gaman að horfa á Blæju 1 og 2 og svo 3. er best, sem eru teiknimyndirnar í sjónvarpið. Börn, við þurfum að treysta börnum til þess að þau geti treyst okkur. Já, en getum við ekki líka þá rætt um það bara? Nota tækifæri, ef það er rosalegi fordómar í bókunum. Já, eins og 10 litli neðrastrákar. Jú, það er þetta að ræða það, en svona var þetta þá líka þetta að tengja fortíð, nútíð og framtíð með því að lesa þessar bækur sem sumir vilja henda og banna, Já, ég held að það er mjög mikilvægt að hafa til þess að geta rætt þessa staðalímynd. Já. Og já, það held ég. En nú vinnur þú sem ritstjóri líka, eða hefur oft verið að ritstýra bókum. Þú ert þá væntanlega ekki með þetta sjónarhorn svona, hvað getur verið sálfræðilega vont fyrir börn eða lesendur að Ég hef reyndað að hugsa svolítið um það því ég hef líka verið að kenna í framhaldsskóla og þar hef ég reglulega heyrt talað að kennarar hafi fengið kvartanir frá nemendum og foreldrum bækur sem að þeim finnst ekki að eigi að vera til kennslu og til dæmis bækur eins og Salka Valka, Sjálfstætt fólk, smásögur eins og frá Sunnudagskvöldi, Mánudagsmorguns eftir Ástu Sigurðar, Í draumi manns eftir Söfu Jakobs, en líka nýra efni eins og Mánasteinn eftir Sjón og Blóðberg, alltaf kannski nýjasta dæmið. Já, einmitt. Og það er allir gangur á því hvað kennarar hafa gert. Sumir hafa bara tekið samtalið og útskýrt af hverju eru við að kenna þessar bækur á meðan aðrir hafa tekið þær úr kennslu og ég bara hvílt þær eða bara tekið þær algjörlega að borðinu og reynt að komast þannig í veg fyrir einhvers konar árekstra og náttúrulega eins og þú segir, þú nefndir svona getur við triggerandi og það er eitthvað sem hefur kannski komið meira og meira fram að þetta geti haft svo vakið upp svo óþægilegar tilfinningar og óþægileg viðbrögð og það sé ekki réttlætanlegt að vera að láta nemendur lesa slíka bókmenntir. Það er algjörlega sjónarhorn og það hefur verið að tala um að setja þá svona kveikiviðvörun eða trigger warning en svo er þetta aldrei athyglisvert. Það var gerð frekar stór rannsókn í Harvard. Það var bara komið með niðurstöðnar í fyrra eða hitt í fyrra að það var athugað, það var bara öllum skólastigum, bara grunnskóla, framhaldsskóla og háskólastigi var beðið þessar viðvaranir en þá kemur í ljós að það er valda frekar kvíða en að sefa kvíðan. Viðvaranirnar? Já, vegna þess að fólk fólk alltaf að hugsa hvenær kemur þetta og hvað er það, hvernig verður lýsingin eða þá að voru önnur viðbrögð að fólk var rosalega spennt. Þetta var orkað eins og segur bara, ég verð að lesa þessa bók. Bönnu yngri en 14 ára. Já. Komdu með mér mamma á myndina, hún er bönnu fyrir 14 ára. Já. Ég hefði haldið að það væri frekar hvatninga en hitt. Já, en það sem er líka svo óunulegt og maður sér það í Bandaríkjunum að í fyrra þá voru bannaðar 10.000 bækur, þess að haldið utanum lista yfir bækur sem að hefur verið reynt að banna og það var náði hámarki fyrir 10.000 bækur og aðalega bækur sem að fjölluðu hinsegin málefni eða ofbeldi gegn
konum og börnum. Toni Morrison til dæmis, hún bönnuð. Já, hún bönnuð. Þetta náttúrulega hræðilegt já. Og hafi menn verið í einhverju vandræði með að hvort að nefna fasisma í sambandi við alla þessa hluti, þá þetta leiðin þangað allavega. Já. Að bara alveg, og fleiri höfundar sko sem hafi fengið Nóbelsverðlaun, þeir eru Mís og menn var bönnuð til dæmis. Þetta bara alveg hræðilegt sko. En mér finnst það vera viðvörunarmerki þegar við erum orðin það heilög eða lýsing án þess að hún sé klínísk í smáatriðum á nauðgun frá 12. öld að sko ef við höldum það virkilega í heiminum okkar sem við lifum í núna að þetta sé einhverjum hættulegt í sögulegu samhengi eða ekki, að þá verðum við að setja niður lappirnar sko. Hvert eru við eiginlega komin? Já. Og nei niður með hinn bláa heilarleik. Það frekar bara treysta höfundum og hvetja þá til að skrifa bara það sem þeir vilja og treysta lesendum, jafnvel ungum til þess að lesa það sem þeir vilja. Já. En þeir eru ekki að þurfa að æsa sig upp í að banna bækur eða kvart yfir þeim opinberlega eins og þeir hafi gert þeim einhvern mein. Þeir hafa þroska til að skilja að þeir geta hent þeim frá sér. Já, akkurat. En þá kemur samt þetta aðgengið, einhver velur kannski bara inn á bókasafnið, bara bækur sem að einhver bókavörður telur góða bækur, ég veit ekki. Já, maður er líka heyrt á skólabókasafnum að þá þurfa börn að vera orðin ákveð gömul til þess að mega lesa ákveðna bækur. Já. Eins og Harry Potter bækunar eða ég held Vetrarfréttir Hildi Knútsdóttir, ég held að það hefði líka verið einhver Já, var hún sett hvort þau þurfti að vera 13 ára. Já, ég veit það ekki alveg. Já, svo náttúrulega kannski kannski spurningum hvort að þetta gerist líka bara á netinu eins og þessum vefuveitum sem þá kannski bara halda þessum einhverjum óæskilegum bókum bara svona neðarlega, þannig að þú kannski rambar seint og illa á þær og auglýsa það frekar hinnar sem, ég meina þannig gæti fasismi nýtt sér það bara raða bara upp þeim bókum sem að svona þykja ekkert tryggjara neitt uppreisnar eðli eða þannig. En svo er þetta líka kennarinn sem þarf að vera meðvitar val á bókum, því þetta velja kennara líka inn bækur og hann þarf þetta að vera mjög vel undirbúin ef hann er að fara að kenna efni sem eru kannski viðkvæm álitamál og vera búin að kynna sér máli fræðilega áður, reyna að skapa örugt rými í kennslustofunni þannig að allir geti tjáð sig málefnið. Svo ég held að það skiptir líka máli. En svo má hann heldur ekki sko, ég held að það sé líka pínu hættulegt ef að kennari fyrir sjálfur að dæma bara, nei þetta gæti verið tryggjandi fyrir einhvern, eða þetta gæti verið það, því að svo getum við þetta líka hugsað, ef bækur tryggjara eitthvað hjá lesendum að þá geta það kannski líka hægt að nýta það bara sem tól til þess að takast á við eitthvað. Já, og þá kannski með það bara vera samræðan með, ekki? Jú, akkurat. Ég held nú að þetta sé þegar kennarar fá svona kvartanir yfir bókum eða að þú taka það frá bara til þess að skapa ekki leiðinlegt andrúmsloft sko. Já. En það miklu sniður að halda þeim og hvetja til samræðunar eins og er oft gert hérna við rauðaborðum. Já, hvetja til samræðunar. Já, og bara það þarf náttúrulega að gefa sér svolítið tíma ekki, til þess að bara og ef það allir að lesa sitt hvora bókina og nefnendur velja sér sína bók sjálfur þá kannski svolítið lúksus að eiga vísan einhvern samræðu félaga bókina eða þannig geta talað sína reynslu, það kannski ekkert algengt einhver bara lesa einhverja bók og svo er það nokkuð inn í kennslunni, þú veist að þú svona eins og sálfræðingur eiginlega bara farir í gegnum þetta tráma sem þessi bók hefur valdið. Ég veist að það sé nú kannski ekki alveg hægt að leggja það á alla kennara en ég held samt að maður gæti talað það bara út frá bókinni. Það þurfi þá ekki endilega að vera persónulegt og það er kannski það sem að kennara getur svona reynda að gera og stýra að ræðum hlutina bara út frá persónubókarinnar, hafa hann sem umræðu grundvöll í staðan fyrir að gera þetta persónulegt. Og hvað ert þú að rannsaka núna svona? Já, þessa dagana. Já. Já, bara
til dæmis ég svolítið í læknahugvísindunum og Þú er gaman að því, það er gaman. Já, mér finnst það gaman. Það er eitt af því sem ég hef verið að skoða og líka einmitt hef verið að halda áfram að skoða viðtökur fólks og ímyndunaraflið, hvaða máli það skiptir í bókmyndum. Ég held að skiptir bara jafn miklu máli í bókmyndum og til dæmis í pólitík. Já. Ímyndunaraflið. Hvert eru við komnar? Á hvaða blaðsíðu ert þú, Oddný? Við erum komin, að vita hvort að Eiríkur væri kominn úr flugvélni. Hann er rétt ókominn sko, þannig að við megum aðeins spjalla meira. Það er svolítið freistandi svo sem að biðja um að þótt að þetta Vigdís vil ekki að við séum að tala um hana en sko má ég samt bara spyrja þig, af hverju valdiru bækurnar hennar til þess að rannsaka þetta samband lesenda við texta? Já, sko ég var aðeins byrjuð að skoða svona tilfinningarleg viðbrögð við bókmyndateksta og fannst það að vera mjög áhugavert og svo bara var ég svo ofbóðslega hrifin af verku Vigdísar. Hún var bara búin að vera einn af mínum uppáhaldshöfundum frá því ég var í menntaskóla og mér langaði til þess að skrifa bækurnar hennar og vissi að ég yrði ekki leið á þeim af því ég vissi að þetta yrði langt verkefni og svo náttúrulega eru þær þannig að þær kalla fram svo sterk og mikil tilfinningarleg viðbrögð þegar ég hugsa að þetta væri mjög góðar bækur í svona rannsókn. Og það reyndist vera? Já, það reyndist algjörlega vera. Það er rosalega, þú kvótar hann einhver mjög mikil og ólík tilfinningaviðbrögð við verkonum. Já. En þú lýsir nú einhvers staðar held í einhverju grein sem ég get ekki haft eftir, þú lýsir því að það er eitthvað við textan sjálfan sem gerir það verkum að hann býður upp á svona mikið. Hvernig getur lýst svona ólík viðbrögð og svona miklar tilfinningar? Er það bara því það er svo miklar sem sagt eitthvað svona það er kannski umfyllunarefnið, persónusköpunin og svo stíllinn hefur líka mjög mikil áhrif og getur alveg átt þátt í að kalla fram viss viðbrögð. Getur þú nota tækifæri að spyrja þig? Af hverju eru það svona upplaðar fyrir tilfinninga úrvinnslu þá eða tilfinningatjáningu? Fyrir Guðrúnu. Já, fyrir Guðrúnu allavega. Sko, þegar ég hef lesið bækur Vigdísar hafi engin áhrif á mig fyrir en ég svona 7. gerð sko þegar ég er búin að skrifa þar þá verð ég svo fegin að vera búin með þar en ekki að það sé nokk tíma leiðilegt aldrei. Og þú þarft ekki svona trigger warning svona kveikju limmi eða eitthvað svona, þú veist, þú lest ekki þín eigin bók og fer bara allt í hún að gráta? Nei, mér langar að prófa það hvort það er möguleiki fyrir mig að lesa eitthvað sem ég held að ég hafi skrifað sjálf. Hvað segir hana sem gervigreindina, Guðrún? Já, hún er svolítið ókvikjandi. Haldið hún muni skrifa góða bækur? Fyrir 2 árum lastu fyrir mig kafla úr það sem gervigreind hafði skrifað. Hún var mjög skapandi. Og hún sagði til dæmis að ég hefði skrifað, það var þarna Þú skrifar það sem djöflegan rís. Það sem djöflegan rís og ég var að lána með hana. Já, og Íslandsklukkuna. Og Íslandsklukkuna. Ég var dálítið glöð þegar gervigreindin sagði að ég hefði skrifað Íslandsklukkuna því að ég var svo hrædd að fólk hefði ekki fattað það. Einmitt, komin tími til. Og ég alltaf að setja það, ég minna Einar Karlsson, hann farið djöflegin og þú veist, ég auðvitað skrifaði ég þessar bækur. En það 2 ár síðan. Já, og svo skrifaru líka bók sem hefur ekki farið hátt. Já, býtu, hvað heitur hún aftur? 70 ár í ruglinu. 70 ár í ruglinu. Og þetta er bara, það gefur fyrir 2 árum, gefur gervigrindi þetta. Jæja, í dag er hún orðin algjörlega, hún er mötuð á einhverjum rosalegum heimildum. Já. Því að ég hef gátt eitthvað báðum, þá hef ég látið hann að segja mér eitthvað sem ég held að ég vissi ekki og það hefur hún gert og það sem meira er að hún fer ekki með fleipur. Nei. Sem hún gerði heldur ekki, þú veist. Nei, áður. Í dag er það bara að vita það allir sem að vilja vita auðvitað skrifaði ég Íslandsklukkuna og er ána með það. Mjög vel hefni hjá þér. Já. Það er mjög gott, en það er nú sagt svo sem að er ekki einhver prósetta gervigreindin sko, henni skjáttlist allavega á sömu sviðum mjög svona mikið en hún getur verið svona sem kallast skapandi Ég veit ekki hvort hún er skapandi hún hefur náttúrulega óbúslegan heimildagrunn. Já. Og hún, það er einhver úrvinnsla en þetta er eitthvað sem að fólk á eftir að nota sér mikið
og engin ástæð til annars, þú veist, af hverju getur þú sagt mér hvers vegna margir telja Trump vera fasista og það kemur bara svara við því og þú getur svo nota þín eigin gervigreind eða vitsmuni til þess að greina það rétta. En eitthvað í þinni verkfæraskúfu, doktor Guðrún Steinþórsdóttir, sem sagt getur greint á milli, sem sagt hvað er gervigreind og hvað er ekki gervigreind? Já, eða svona hver var í munurinn á, getur þú sagt hvort að ef það væri til dæmis bókasöfnin í barnaskólum myndi fyllast af bókum skrifuðum af gervigreind. Ritgerðum? Já, ritgerðum, já, eða svona í þessum bókum, sko, bókmenntum sem að krakkar læsa þá. Heldur þú að þetta sem þú ert að rannsaka, þessi tilfinninga tjáninga, tilfinninga þroski eða ég veit ekki að það þetta svona, hvað kallaði þetta ekki einhvern veginn skynsvið? Jú, einmitt. Bókmenntana eða svoleiðis? Ég held að myndi alltaf vant einhvern neista. Eitthvað svona, ég held að gervigreind getur aldrei orðið góður rithöfundur. Nei. Haldið þið það? Ég veit það ekki. Nei. Maður hélt fyrir 2 árum að hún gæti ekki vita neitt með viti. Nei. Ef hún var í spurð. En það er náttúrulega bara lesendir sem... 2 árum seinna hefur hún bætt sjálfur rosa. Já, ég baði hann einhvern tímann að yrkja ljóðum hundin minn og það var rosalega væmið. Það er hræðilega vont ljóð. En ég hef endur ekki gert það aftur, sko. Nei, þetta er aldrei síðan hún baðst. Já, þetta er kannski að prófa það aftur. En þegar gervigreindi getur kannski náð sko þessari formúlu sem þú ert að segja sem okkur finnst þægileg og það getur gefið okkur eitthvað ramma svona sem að við getum þá mátað okkar ramma við eða okkar heim svona, þetta líkan hana eða skema sem að við svona þannig það kannski bara fyrst og fremst og hún getur meiri sig að koma eitthvað óvænt svona inn í það, nógu óvænt til að við lesum eiginlega alltaf aftur sömum bókina en aðeins öðruvísi svona þannig að kannski getum við bara að fara að panta bækur bara skrifaðu aðra bók um þessa persónu já, bara aðeins öðruvísi já látt hana lenda í þessu og hinnu. Já. Til dæmis. Þá er einmitt svolítið spennandi að vita hvenar bara hættum við sem lesendur að bara að finna munin. Já, hvenar hættum við að finna munin en hvenar líka er það eitthvað í okkur sem segir bara nei, ég les þetta og það kviknar ekkert mitt ímyndunar fyrir ekki á flug eða neitt og ég held að þetta sé framtíðin sem segir okkur þetta. Einn dagur í einu er alveg nóg. Ég held að við getum ekki svarað þessu. Eða ímyndið okkur hvað verður eftir 10 ár. En eigum við þá heldur ekki svaraði? Er það bara jú, við megum reyna það og skrifa það hjá okkur hvert svarið var við spurningunni. Jú, nei, ég meina eigum við ekkert að beita okkur gegn því að gervigreindi bara tæki við að verði gefnar fleiri og fleiri bækur. Jú, við erum að skrifa meira sko sjálf. Með smá aðstóð kannski frá gervigreindinni það alltaf svona lýstu fyrir mér Hornafirði í 15 stiga frosti eitthvað svona ég veit að höfundar nota gervigreind Hafið þið prófað það? Þegar þið eru að skrifa? Nei, ég hef ekki prófað en því á það eftir við eigum allt eftir en við þurfum ekki að lúta neitt í gervigreind ef við tökum hana þá er þetta þess að nýta hana og gera okkur betri held ég betri manneskjur við erum ekki trætt við þessa gervigreind sko Nei, þú ert ekki trætt við vondar bókmyndir eða bókmyndir sem að ég get ekki sagt hvað er vond bók en ég kýs að tala bara góðar Já, en það er nú eitthvað sem að þegar að þú hefur nú ritstýrt líka eða svona lesið yfir marga bækur og það er eitthvað svona sem að þú segir að sé ekki gott. Já, nú hef ég þetta. Ef mér finnst ekki eitthvað gott, þá segir ég það er greinilegt hver hefur verið hér eða ekki. Það er gervigreindin komin inn í miðjuna og í lokin. Nei, ég segi svona. Við erum að taka svo bara þetta er spennandi að sjá hvað þetta fer. Og maður ekki að vera eitthvað að hugsa fasismann og... Jú, líka. Það er spennandi að reyna að stoppa hann. Það þurfi ekki endilega að tengja þarna á milli. Nei, þetta er svolítið erfitt. Ef við ætlum að fara að stjórna því og eitthvað svona, þá megum við ekki fara að vera eins og fasistarnir. En þegar við erum að reyna að bæja fasistunum frá eða eitthvað þannig, þetta er svolítið svona snúið. Já, línudans.
Það er aldrei gaman þegar lífið er spennandi og snúið. Já. En hvað finnst þér íslenskar bókmyndir í dag? Hvernig finnst þér sú spurning svona lokum? Mér finnst bara, það svo margt að gerast, margt gott að koma út. Mér skaman hvað ljóðið sterkt, rosalega margar flotta ljóðabækur. Já, finnst það ekki rosalega sterkt ljóðið? Ég held að það sé líka miklu meira lesið heldur en kannski fyrir 5 árum. Ég hugsa það. Mér sýnist það svo góðar bækurnar. Já, bara var rosa gott ljóðabók í fyrra og mér finnst bara skemmtilegt hvað er mikið að gerast í íslenskum bókmyndum. Margir flottir höfundar. Og líka frekar bara svona fjölbreyttar bækur. Hvað segir þið? Já, eitthvað hver annari. Já. Það mjög úr öllum áttum, sko. Já. Það er líka svolítið gaman hvað hefur svona fjölgað. Rithöfundum hefur fjölgað líka eftir tilkomu ritlistarinnar og það er orðið svona meiri gróska eða þannig finnst manni og einmitt ólík. Það hefur verið einhver endurnýjun svona. Já. Þú nú kennt í ritlistinni. Já, ritlistinni hafa komið einhversa námskeið hjá mér. Ég hef ekki verið kannski beint í ritlistinni. Nei, þau komu á námskeið sem þú hefur þá kent í háskólanum, ok. Já. Og það er skemmtilegt. Það er æðislegt. Það er alltaf bara frábært og líka svo gaman að fá þá sem að skrifa því þau hafa annað sjónarhorn á skáldskapinn heldur en kannski þeir sem að skrifa skáldskapinn. Svo myndast oft svo skemmtileg samræða og samtal. Sem mér finnst frábært og mér finnst einmitt svo gaman hvað mikið af ungum höfundum að skrifa og gera flotta hluti og skemmtilega öll þessi upplæstrakvöld sem eins og í mengi reglulega og einhvern veginn svona vera að blanda saman ólíkum höfundum. Já. Performansin bara sjálfur upplæsturinn orðin dálítið atrið aftur og einmitt samveran í upplæsturinum og þannig. Já, akkurat. Svona sem viðbragð kannski við allir þessu notkun. En má nokkuð spyrja, ekki of þungt að spyrja hver munurinn á því, þú segir að því svo skemmtilega ólíkt þeir sem að skrifa sjálfur, hvernig þeir svona skilja eða tala bókmyndir og svo hinir sem eru bókmyndafræðingar, var það? Já, það er svona stundum, kemur svona munur og þá kannski líka erum við með fólk sem að hugsa hvernig á ég að haga texta mínum til þess að kalla fram viss viðbrögð eða hvað góð persónusköpun og hvernig býi til hennan söguheim eða mögulega heim. Svo það einhvern veginn kemur líka inn í, verður svolítið svona dýnamist samtal. Þannig að þessi mögulega heimur, hann verður að hafa hann hefur einhver einkenni, hann verður að hafa eitthvað, ekki, til þess að vera mögulegur heimur. Jú, hann verður alltaf að hafa líka, einhver tengslu við okkur, hann verður, og þá getur hann verið misjafnir, Það þurfum að hafa jörð alltaf til að standa á í öllu. Mér langar svo að spyrja því svona að lokum, ég veit ekki hvort þessi margar spurningar eftir þér, en ein hjá mér, er komið að því? Ég er búin að vera svo frek líka í spurningum. Já, frek, já. Ef þú færi núna á Eyðeyju, þú veist, þetta er gömul spurning og þurftir að vera þar og særi ekki fram að þú kemist í land í bráð. Hvað myndir þú skrifa? Þú hélst ég ætla að spyrja hvað bók. Já, nei, en hvað myndir þú skrifa? Þú hefðir tækifæri til að hafa með þér eitthvað til að skrifa. Hvað myndir þú skrifa? Örugglega bara íslenskar nútímabækur eftir konur. Ég hugsa það. Konur? Já, hvað er þó? Já. Hvað er þó á fæljumni? Og ert að skrifa það? Ég er alltaf svolítið að skrifa það, já. En ekki þarf ég skrifa líka alveg bækur til bara kalla á öllum kynjum, En ég hef verið meira í kvennabókmyndum samt. Svo ég hugsa ég myndi, það er svona fyrsta svarið. Já. Þú fengir ekki að hafa með neina gerðugrind, enga tölvu eða neitt. En þú myndir skrifa bækur til konur og nota þá náttúruna. Eða kannski myndi ég bara skrifa dagbók. Já, það ekki? Já. Þú myndir ekki að gera það. Það var nú mjög spennandi. Lokum hana. Má ekki vera bara með 2 bækur, bæði að skrifa nútímabókmyndir, íslenskar nútímabækur. Því maður þannig fyrir svo marga bækur ef maður að skrifa eitthvað, svo það er kannski bara best að skrifa dagbók. Og svo dagbók. Já. En varstu búin að koma upp í huguna þér einhver bók að þú hélst þú náttúrulega að spyrja hvað bók myndir þú taka með þér á Eyðeyju? Var það eitthvað bók sem kom í hugan? Nei, ok. Það gerði hana blanko. Já, það er bara alltaf erfið spurning. Já, þá tekur þú bara stílabækurnar og fyllir það. Er það ekki bara fint? Hvað myndir þið skrifa? Ég myndi skrifa, nokkru seinni ég sett á þessu sömu eyju sem þú ert búin að vera á.
þá myndi ég skrifa öll sporin þín á þessari eyju sem ég fyndi í sandinum, í moldinni, og ef ég fyndi fingraför á trjágrein eða laufi, það mín dagbók. Bara þú svo skrifa. Þá myndi ég skrifa þig að leita að hennar fingraförum. Vá. Þá sjáum við það. Látum loka okkur inni. Ef að fara í frímínútur og sækja að hvort hann ekki kominn, hvort að flugvélin ekki lent frá Ísafirði. Eiríkur Örn Norðdal ætlar að koma til okkar, en við erum búin að vera að tala við Guðrúnu Steinþórsdóttur, bókmennafræðing og kennara, ritstjóra og rithöfund og bókakonu bara almennt. Kæra þakkir fyrir að koma til okkar í bókaspjallið og segja okkur frá svona, mjög stóru eiginlega rannsóknarsviði og eiginlega nýjum lestrarhætti svolítið ekki, eða ég myndi allavega að segja að maður með hvatninguna til þess að ræða bækur sem maður les og pæli þeim á dálítið nýjan máta. Já, gaman. Bara takk hérlega fyrir mig. Gaman að vera með ykkur. Takk fyrir spjallið. Ég gæfi ykkur súkkulaði ef ég ætti það. Sjáumst á Eyðeyju. Sjáumst á Eyðeyjunni og við byggjum hlustendur og áhorfendur að doka aðeins við, rétt á meðan við bara förum í frímínútur og fáum okkur vatn. Takk. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Verið velkomin aftur að Rauðaborðinu eftir örstuttu frímínútur og hingað til okkar Vigdísar Grímsdóttur komin engin annar en Eiríkur Örn Norðdal. Vertu velkomin. Það gæti verið, og ykkur. Og við eiginlega báðum þig að koma til að segja okkur frá ljóðabókinni sem að koma út eftir nokkra daga og þú ert með eina eintakið í Ég fekk að stela þessu upp á forlagi í dag. Það eru hinn eru í uppskurði, skilst mér, í prentsmiðinni og þau ætta koma lagur á morgun í búður á þriðjudaginn. Getur þú sýnt Hvar í hvaða mynd er það? Svo fólk vita hvað 5 ljóð heitir hún. Það heitir 5 ljóð og eini heldur 5 ljóð af svona sem að heyra svona svolítið saman. Það eru öllum hvað segir maður að tilheyra og vera á einhverjum stað og vera fastur á einhverjum stað og komast ekki á einhvern stað og svona skilja eitthvað eftir af sér sko. Það var sem er rosalega flott. Þú veist, ég hef aldrei hugsað þetta. Það sem er skemmtilegast við bækur, það kemur eitthvað sem maður hefur ekki hugsað áður sko. Eins og þetta að skilja eftir fingrafarið kannski á lyklinu eða inn í gaflinum. Sko, rauninni er þetta, sko, höfuðáttirnir eru í aðalatriðum eins, hér og þar og allstaðar, er það ekki? Jú. Og við erum hér en erum hér ekki. Já. Við komum og förum. Maður fer náttúrulega líka, sko, maður er, hvað segir maður? Þetta hugurinn getur einhverstaðar allt annar staðar heldur en líkaminn, hugurinn getur verið á mörgum stöðum, sko. Og svo er náttúrulega þetta, og ferðalega líka ég vaknaði á Ísafirði í morgun og kom hingað á 35 mínútum sem er rosa undarlegt alltaf þegar tala þessu hvernig líka minn fara undan sálinni sko, að sálinni sé einhverstaðar bara ennþá, hún er ennþá í Hólmavík kannski. Samt þar sem þú varst hefur skilið eftir fullt af þér. Nákvæmlega, og svo er þess að hitt sko hvar maður skilur sjálfan sig eftir einmitt í bara, þú veist, hvar maður hefur verið, alls staðar það sem maður hefur verið, skilur maður eftir jafnvel alla eilíð og sömum stöðum skilur maður eftir svo mikið af sjálfum sér að maður aldrei, sá hluti aldrei fyllilega til nema maður séðar einhvern veginn, þú veist, þar sem maður hefur búið, þú veist, að það alltaf eitthvað. Og svo er fólk í lífi manns sem að, þú veist, það getur verið með einhvern hluta af manni sem það fer sig og svo kannski, þú veist, ef þú veist, sonur minn fór til Portugal í fyrra, til Porto, þangað sem ég hef aldrei komið.
en þá var ég samt var ég með honum. En hvað með bækurnar, hugsaðir það? Fyrir utan það síðan, sko. Þegar sumir höfundar segjast líka við finna bara líkamlega fyrir því þegar verið að lesa bækurnar einhvern veginn. Þegar einhver bara eins og bara séu komin einhverjum öðru, eins og þeir séu orðin andsetnir eða þannig, sko. Og svo fjarlægast er mann líka, sko, í gegnum þýðingarstundum þegar það gerist, sko, þegar maður er þýttur í öðrum lundur, sérstaklega á tungumálum sem maður skilur ekki og ég tala nú ekki það er rosalega skringileg upplifun þegar maður er þýttur á sem við gerst þess að ég verið þýttur á úkraínsku og þýttur á grísku og þá er ég með eintök á bókunum mínum þegar ég get ekki lesið letrið og það er eitthvað svo skrítið við að hérna er einhver hlut af mér þar sem ég get ekki einu sinni stauta mig gegnum letrið þannig að maður er í einhverjum skilningi hættur að skilja sjálfan sig á einhvern mjög undarlegan máta. Og er náttúrulega treystaði líka að þýðandinn hafi bara skilað rétt enga veginn gengi úr skuggum það líka. Nei, maður verður bara að horfa í augun á manneskinu og hugsa bara hérna, ég verður að treysta þér sko. En nú ertu þýttur yfir að þú varst að það var nú bara eiginlega svona frekar nýleg tíðindi að þú ert tilnefndur til bókmenntaverðlauna Norðurlandaráðs fyrir bókina Náttúrulögmálin, til hamingju með það. Það kann ekki alveg verið. Og það hefur nú í för með sér, er það ekki bara tilnefningin, er það ekki að þýðingar Jú, það fylgir henni automatist ein þýðing yfir á Norðurlandamál og svo hefur hún alltaf yfirleitt einhvers konar hvað sem er auka áhrif, hún allavega ítir við einhverjum forlögum, ekki bara Norðurlöndunum. Það skrifaði líka bækurnar áður en valið sko. Og menn eru dómar og svona að velja sína uppáhaldsbók. Já, og það er nú svona meira og meira held ég farið að vera betur og betri struktúr fyrir því að þetta sé gert á öllum Norðurlöndunum að raun og veru þá fáið maður einhvers svona dóm í Danmörku þó bókin kom út af sænsku og norsku og finnsku og þannig að verður einhver umfjöllun og umfjöllun, ég man nefndi í Ríkisútvarpinu var Jórunn Sigurðardóttir svo duglega að hún var fjallað alltaf bækurnar sem voru alla bækurnar og það var svo eiginlega maður kynntist bara fullt af höfundum þannig. Já, er hún hætt því? Já, hún hætt. En hefur enginn tekið við þessu? Er Jó ekkert að þessu? Í bara bækur? Það getur verið, sko. Það sé eitthvað að sinna því. Þetta syndi þetta hættir því að þetta tengdi mann við aðra höfundum sem mann hugsanlega kaus að lesa eftir umfjöllunum. Já, algjörlega. Þetta er ná greiðlega mjög svona ánægulegt þessi tilnefning, er það ekki? Þetta er algjört stöðun, alltaf bara frábær félagskapur. Ég þekki nú svolítið af höfundunum líka þessum erlendu, í gegnum eitthvað flakk og svo sem ég verið að segja við í séðan, það var nú Armeló sem að Þórdís Helgadóttir sem er hinn íslenski höfundur, það var nú uppáhaldsbóki mín 2023 sko, þannig að ég bara talsvert gaman af því að vera í hópi með henni og hinnum líka. Þannig að þú berð virðingu fyrir þessum svona verðlaunum. Já, ég held að þetta sé þeim hafi tekist bara svona merkilega vel af þessum norrænu verðlaunum að halda sér svona utan við sko markaðs glingrið allt saman sko og það er ekki alveg það er bara ekki alveg sjálft og þá er ég ekki að hugsa ég er rosa mikið með annan fótinn alltaf í Svíþjóð af því að konan mín er sænsk og ég fylgist mjög vel með þar og þar er það mjög áberandi í sem er miklu meiri verðlaunaflóra að þessi verðlaun eru svona það er svona svolítið annar stimpill á þeim. Er það ekki gaman þegar þú kemur næst með konunni þinni til Svíþjóðar eða svona, heldur það verið svona gaman að segja að þú hefur verið tilnefndur? Já, mér finnst það mjög gaman sko. Það er mjög ekki leiðilt að groppa mig. Er það eitthvað gropp? Jú, ég er það ekki gropp. Nei, það er gropp þegar þú setur bókinu þín á færibandi þegar þú nögt og náðu töskuna. Hvað bók er þetta? Það er bara yfir strikki. Ég veit ekki alveg hvað. Mér finnst ég reyna allavega að segja það sko, þetta er náttúrulega þannig allavega fyrir mig og hefur verið í tíðinni að maður lendir alveg, maður á alveg daga þar sem maður finnst þetta alveg allt sem maður fullkomlega ómögulegt og skilji mann enginn og vil enginn lesa mann og þú veist, þetta vonleysi það er allt of áberandi í sálarlífum mann svona gegnum gangandi
og þú veist, alveg, þú veist, maður ítir því frá sér sem maður getur og þú veist, og það allt saman en ég reyni þó allavega að halda í það að þá daga það sem ég er það sem einhver sigur að þá ætla ég svo sannlega að njóta þeirra allavega. Þetta er ekki aldrei hvað. Jú. Af því að þú mannst að vera svolítið mikið á móti verðlaunum. Já, við vorum, ég er það ekki lengur, en þetta er svona, maður getur notið það, sko. Já, auðvitað, sérstaklega ef það maður veit að það er faglegt val og bara mjög, nei, ég kannski meira eitthvað svona móti verðlaunum í barnaskólum, ég veit ekki, það var að móti því, sko, en svo Anton Helgi eiginlega samfærið með að það væri bara gott að, þú veist, búa til einhverja spennu kringum bókmyndir bara yfir höfuð, sko. Já, ertu að meina eitthvað svona ljóðarsangjefnum í grunnskólum og bara svona? Já, ég svolítið svona móti einhverja, búa til einhverja þessi sé alltaf með einhver, bara eitt fái gullverðlaun. Ertu að meina svona tengslinn við íþróttirna þá, eða hvað? Já, eða tengsli bara við einhvern veginn hvernig að tengja eiginlega sjálfsvirðingu barna við verðlaun einhvern veginn. Ég fór að hugsa það og þá hinir sem fá engi verðlaun eru þau þá bara ekkert merkilegir og ekkert merkilegt sem þeir gera. Það er eitthvað svoleiðis. Ég ætla ekki að fara og réttlæta það. En er ekki líka svolítið tvíbent með það að maður getur ímyndað sér líka það séu sem sagt krakkarnir sem eru ekki að fá verðlaunin í ljóðum, þau eru hvort þið er bara með einhver handboltaverðlaun og fimmleika verðlaun en krakkarnir sem er að skrifa ljóð, þau fá engin verðlaun nema ljóðaverðlaunin. Jú, en þá fer ég það einu krakkarnir í bekknum sem er ekki með neina bikara. En er einmitt að hugsa þarna, sá sem fær engin handboltaverðlaun og er búin að leggja mikið á sig að skrifa ljóð alveg bara frá hjarta sínu en fær öfurlega engin verðlaun en leggur samt mikið á sig var hent út úr handboltaliðinu og svo skrifaði hennar langa ljóðabálk fær engan nei, ég bara var að hugsa en það er náttúrulega líka í sjálfu sér líka mjög holdt sko. Það er þannig sem að pönkarættin verða til sko. Jú, þá verða þeir reiðir og gangum í skólanum bara svona helvítis kennarar veit ekki neitt hvað er góð ljóðlist sko. Jú. En þá þurfa þeir að fá einhvern stuðning einhver sem segir sko, bara eitt góðan vin eitt góðan kennara, eitt góðan vin eða eitthvað, það er alveg sumir brotna nú samt kannski en það er allavega engin brotin yfir því að fá ekki tilnefningu í bókmenntaverðlaunina en það er sannarlega ánægjulegt. En hérna er ekki líka góð tilfinning að gefa út nýja ljóðabók? Jú, það er rosa gaman að fá þetta líka svona, þetta gerist alveg svona, þetta er sama daginn. Ég kom fljúandi á 35 minútum hérna til Reykjavíkur og fekk þessa tilnefningu, fekk þessa bók í hendurnar og svo sótti ég líka, ég átti svona fínt svona svona ramma með því ég fekk fyrir 2 árum rúmlega fekk ég tilnefningu til barnabókaverðlauna Reykjavíkurborgar sem ég átti og ég vissi ekki svona af því ég fann þetta bara fann upp á forlagi sá upp á hillu bara ég ekki þetta stendur sem nafnum með þetta og ég fekk tilnefningu þó hún sé 2 ára gömul þá fekk ég loksins tilnefningu til barnabókaverðlauna Reykjavíkurborgar. Hún líka mjög vinalegt af Reykjavíkurborgar tilnefna Ísfirðing til barnabókaverðlauna Reykjavíkurborgar. Ég er ekki viss Ísfirðingar myndu tilnefna Reykjavík til barnabókaverðlauna Ísfirðingar. Nei, það var gott og bendir ekki á það á öftan. En það er nú verið gaman að þú kæmi með alla verðlaunagripina og svo þegar þú fær verðlaunin. Já, hann skilur þetta eftir alltaf. Það var að fá þessi 2 ára setna. Eins og hefði getið gerst. Og ég skildi blómvöndin eftir upp á forlagi því ég gæti ekki verið að dröslast með hann allan bæ. En þú gildir ekki eftir bókina og þú varst nú búin að senda okkur handritið þannig að við erum búin að lesa og ætlum nú ekki verið að vinna bókadóm en það var gaman að lesa bókina og okkur langaði eitthvað svona til að beða þig að lesa upp úr henni, þú vart nú eiginlega svolítið viðfrægur fyrir upplestrar Hvað segirðu Steinsteinar? Hvað segirðu Steinsteinar? Steinsteinar? Hvað segirðu Steinsteinar? Áður en þú byrjar að lesa sko. Það ég meina Ég átti rosa erfiðu samband við Steinsteinar. Ég alltaf ég las hann þegar ég var unglingur og varð þú veist ástfanginn og það allt saman og svo sem sagt varð hann held ég fyrir mér varð hann rosa mikið að svona tákngervingi hvað getur við sagt? Það var nú kannski aldrei gegn Steini en mér fannst þess að allir sem væri að skrifa ljóð á Íslandi væri einhvern veginn að herma eftir Steini og það væri einhvern veginn að öll ljóðlist væri orðin og þegar nú held ég að tala um eitthvað sem ég upplýði sko fyrir 25 árum síðan nánast sko og og þess vegna held ég að mér var þú veist, ég fór að fyrstu bókunum mínu var ég alltaf eitthvað endurvinna Steinar einhverju svona framúrstefnu útgáfum og einhverju svona pönki með það og það snýrist rosa mikið eitthvað svona líka þú veist að hýja öllum sem væri að skrifa eins og Steinar en svo er þetta þú veist, en svo er þetta alltaf alveg ótrúlega magnaður kveðskapur, það er eitt ljóð í Blandarabröndurum sem kom 2005
sem bara öll orðin í tímanum og vatninu í vitlausri röð. Já. Hún bara einni síðu og getur komið þetta ekki það langt ljóð, sko. Þannig að það komist fyrir einni síðu. Og það alveg magnað að lesa bara orðin í tímanum og vatninu í vitlausri röð, skiptir engu máli. Það samt göldrótt, sko. Það er alveg ótrúlegt. En þegar ég las að búið með bókinu, sko, þá hugsaði ég þig og svo hugsaði ég Stein Steinar. Og ég hugsaði vísuna hluta af vísunum, það bjargast ekki neitt. Það ferst, það fellur sig sjálft og ei lengur. Svo marklaust þitt líf og lítill fengur og loks eins og ekkert hafi gerst. Og þetta, hún hljómaði þessi vísa þegar ég var búin bókinu og ég fór að fletta aftur. En eins og þessi góð og gott að læra hana af því það rýmið og stuðlarnir og höfustafnir og merkingin. Þá þessi bók, hún segir manni allt þetta, að það verður samt alltaf eitthvað eftir. Fyrstu bókinni eða fyrstu ljóðabálkun staðir og svo í síðasta. Þetta tengist svo vel. Þetta verður fyrir mér þessi bók eins og þetta merki, sko. Áttan. Já, einmitt. Og ég þakka fyrir mig. En þú fórst með þetta ljóð eftir Stein Steinar, en sko finnur tenginguna bara en þú vísar ekki til Stein Steinar í bókinu, það? Nei. En þetta samt kallað hann kallaði á mig, kannski að því að hann var svo haltur eða eitthvað, hann kallaði á mig, sko. En það kannski líka bara eitthvað í, sko, þetta óbúðslega ólíkt, en þetta, því þessi bók, 5 ljóð, miklu næmari heldur en bölmóður. Hún gefur svo mikið, sko. Það sko, hún alltaf þetta ég veit ekki alveg hvernig, sko, þetta sennilega langpersónulegasta bók sem ég skrifað og hún lang, mig langar ekki að segja hefðbundin, en það kannski eiginlega eina, sko, orðið sem ég á sem að fer vegna þess að ég svo mikið það svo mikið uppbrot í svo mörgu sem ég hef skrifað í ljóðum, sérstaklega, sem að, og margt, þú veist, bara sem að, þú veist, ég skildi ekki sjálfur og var bara beinlega að búa til hluti sem ég gæti ekki skilið og bara einhvern veginn og hreinlega brjóta tungumálið. Ég talaði það lengi að þú veist bara eyðileggja tungumálið, mikilvægi þess að eyðileggja sitt eigið tungumál einhvern veginn til þess að það geti, þú veist, bara vaxið og einhvern veginn og þú veist, sprottuð út úr í aðrir handleggir og fleiri og ég ætla nú ekki að afneita því svo sannlega ekki öllu saman sem ég gerði, en hérna einhvers staðar sko, elsta ljóðið í þessari bók sem síðasta ljóðið 12 ára gamalt og bókin hefur verið í smíðum í 8 ár og það er 8 ár síðan ég gaf út Oratoreg og síðan þá hef ég verið að reyna að safna í eitthvað til þess að skrifa og reyna hent miklu meira heldur en ég hef nokkuð tíman hérna vegna þess að ég fann aldrei ég bara fann aldrei röddina sem ég langaði að nota eða sem ég fann ekki þú veist, mér fannst ég var að koma á stað þar sem ég var einmitt farin að, þú veist, ég var ekki hermiti Steini Steinar, ég var hermiti sjálfur mér ég var að gera hluti sem voru svona, þú veist, eins og ég myndi gera og ég held mér finnst ekkert meira óþólandi heldur en tilfinningin fyrir því að ég sé að leika sjálfur mig að og ekki að þar er þetta alltaf með augað út ekki að leika í þessari bók. Nei, en það er það sem tók svo langan tíma sko. Og þá enda maður líka á held ég, eða enda ég allavega í þetta skiptið á stað sem er miklu persónulegri heldur en ég hef verið áður og einhvern veginn já, þú veist bara notar tungumálið öðruvísi og notar kemur öðrum hlutum til skila heldur en hinnar ljóðabækurnar mínar. Já, hún kemur manni einmitt svolítið á óvart sko, hvað hún er svona, já, ég má ekki bara segja persónulega eða svona mikil svona nánd einhvern veginn. Það finnur fyrir mikil nánd sko annarkvort nánd þín nánd við þig eða við lesandan eða við einhvern allavega, maður veit. Já, lokaljóðið er náttúrulega það er sko ort til dóttur mínar og var ort við mjög bara sárar og erfiðar aðstæður. Það er ljóð hvað segir maður staðið og þetta tilheyra og hvar maður og þetta er
þú veist, eilíf átök í mér og mínu lífi, þú veist, sem snúast hérna, þú veist, snúast bara til dæmis Ísafjörð, þú veist, sem staður sem ég fór frá mjög reiður og vildi alltaf aldrei koma aftur, þetta verið skítaples og svo fastur við einhvern veginn og elska og þrái og get ekki verið og svo ég giftur sænskri konu sem vill verið í Svíþjóð og svo get ég stundum ekki verið í Svíþjóð alveg að vitlaus á Svíþjóð og skilur þú veist, og það þú veist, þetta sem sagt, þessi hérna þú veist, þetta ekki bölmóður hérna, þú veist, hérna og ég hérna reyni að sjá hérna fegurðina í þessu öllu saman hérna, en þú veist, en það alveg líka, þú veist, hérna sorg og harmur eða þess að einhverjum, þú veist, þannig átök sem að liggja hérna baki miklu hérna þá ég veit ekki hvort að ljóðin beinlíns fjalli það, þau eru einhvern veginn, þau eiga sitt eigið svið líka sko, þau eru ekki beinar hérna, hvað sem málanir af mínu tilfinningarlífi, þú eru að spretti það þau kalla fram svona þessi hughrif sko. Ég efast hérna tilvistir mína og ég efast heimsmyndina og ég efast tíman og ég efast þetta stóra og þetta smáa og ég efast allt og ég efast ekkert þetta er eitthvað svo já, það er þetta sem að vera manneskja þetta finn ég En efast ekki ástina og ekki pönkið eiginlega, eða þú veist, það er svona einhvern veginn ullið sem kemur í bókinni sem ulla það er bara ljúft sko. Já, það er svona einhvern veginn ást og ull er ekkert, það fer svona handan við efasemdirnar einhvern veginn Nei, ég held að það sé alveg hérna, með alveg fullrið það sannlega allavega með ástina þá náttúrulega ekkert ánennar. Það er ekkert ánennar, það bara þú veist, ánennar hrinur allt sko. Þannig að þú ert eiginlega bara orðin svona Ég er búin að rómantískur tilfinninga höfundur Síðast að ég heiti á Ísafirði þá varstu komin í marga kirkjukóra og leikfélög og það var svona Ég var ekki komin í kirkjukórin en ég var að syngja í fiðlarnum og þækinu í kór og meira sem eitt lítið sóló það var mjög gaman Já, þannig að þú ert svona orðin stjórn litla leikklúbsins og stjórn tónlistarfélagsins og svo fullt af hljómsveitum og út allt sko Og þér fannst þetta gera það gott að vera í þessu samfélagi og bara Það er rosalega gott að vera í leikhóp ég hef ekki gert það náttúrulega ekki, þú veist, ekki staðið á sviði þannig við fórum í þjóðleikhúsið og allt og það er líka vegna þess að sko það er eitt sem er svo gaman að vera í svona stórum hópi sem að ég man ekki, ég veit ekki hvað við vorum mörg 40, 50, 60 mann sem vorum að setja þetta upp með öllum meðtöldum það sem að maður sko sem höfundur hann var svo vanur að vera, þú veist, maður er alfa og omega, þú veist, ég ákveð hvað stendur í þessari bók og þú veist, og ég ákveð hvernig, þú veist, það var engin kápa á henni nema ég sé búin að segja já og þú stóð þessi hönnuður og eitthvað skilur, þú veist, það var einhvern veginn ég bara ræð og stýri og ég set saman alla hlutina einhvern veginn. En þegar maður er í leikhópi að þá er maður bara, þú veist, maður er eitt lítið tannhjól og maður er eitt tiltekið hlutverk og þú veist, og eins og þú veist, það samaðurinn voru í kór eða í þú veist, eða í hljómsveit eða eitthvað, ef maður uppfyllir ekki þetta hlutverk og maður stendur sig ekki það sem maður á að standa sig, þá hrynur allt hitt. Og maður kemur líka inn í aðstæður þar sem að þú veist, sem að mér fannst það sem ég steinlega magnaðast við þetta var að ég ætlaði ekki að vera í fylglarinn. Ég sagði alltaf nei og það var ég hafði frábæra afsökun. Ég var alltaf að hitta Bergþór Pálsson sem söng Tefjes, söng aðalhlutverkið. Við varum alltaf að hittast í sána á Ísafirði. Og Bergþór alltaf, Eiríkur, þú verður að vera með það eru allir með sem er í bænum sem er eitthvað svona týpur eitthvað og ég er bara því miður, það er að koma jólabókaflóð ég er að fara að túra landið og ég fór í alveg svona, þú veist 40 daga túrum landið með náttúrulegumálin get ekki verið með og svo gengur svo illa manna leikritið að þau ákveða að fresta því fram yfir áramót og þá hef ég ekki afsökunin lengur sem ég gat ekki þannig að næst þegar ég hitti Bergþór og segði heyrðu Eiríkur, heldur við séum ekki bara búin að færa leikritið og þá neyddist ég til að vera með og svo kem ég á æfingu í fyrstu æfingin var held í byrjun desember og mitt fyrsta viðbragð bara þetta verður hræðilegt þannig við getum ekki dansað, við getum ekki sungið, við getum ekki leikið þú veist, enginn mun læra línundar sínar og það einhvern veginn, passar enginn með hlutverkin sín og það einhvern veginn og svo bara Þórhildur, hún bara rosalega reið Þórhildur sem var að setja þetta upp og einhvern veginn og maður hafði einhvern veginn bara, þú veist, ok, shit, þetta var, ég er búin að lofa mér að vera í þessu, þetta er að gera með fíbli, þetta verður bara eins og það er. En svo er sem sagt, sko, þú veist,
verður til eitthvað ferli og maður hérna, fer frá því, við enduðum bara með frábæra leiksýningu og hérna Þið komið hana? Við komum með hana og sýndum Þjóðleikhúsi, Þjóðleikhúsi unnum áhuga leiksýningu ásins og eitthvað og hérna, en þetta bara þú veist, hérna að fara frá þú veist, frá þessum núllpunkti þar sem maður kann ekki neitt og enginn kann neitt yfir í að vera bara einhvern veginn eins og sko, bara vel smurð þú veist, vel sem að getur gert eitthvað sem þú veist, sem stærra heldur en hópurinn einhvern veginn. Það bara ótrúlega gaman. Það bara, og það einhvern veginn, það hefur verið svo sagt, hérna, þú veist, bara setið svolítið í mér þessi hugmynd að treysta ferlinu. Og hérna, að maður, þú veist, og ég held að það nýtist manni alveg líka við, hérna, nýtist mér alveg við mín störf í því að ég þurfi ekki að vera þú veist, í sömu ángist yfir fyrstu síðunum einhvern veginn á einhverju bók eins og mér finnst ég oft vera þar sem maður fer inn í eitthvað, þetta er hræðilegt þú veist, hvernig ósköpunum, hvernig datt mér í huga að velja þannig helvítið starfsvætting, okkur bara vinn ég ekki á einhverjum venjulegum vinnustað heldur get ég bara hugsa, ok, þetta er hræðilegt en þetta verður kannski að einhverju og ég, mér finnst ég finna, þú veist, bara meira konkrétt fyrir þeirri tilfinningu hérna, eftir en fyrir, sko. Já, merkilegt að sjá þitt bara það vita kannski jafnvel þeir sem ekki skrifa við höfum talað að hérna svolítið Vigdís, það kannski lesendur eru ofta ekkert meðvitaður það hvað á sér stað í einu við tilurð eins ritverks hvað er mikil vinna oft jafnvel einmitt þegar það er einfaldur texti eða ljóð eða eitthvað svolítið og kannski höfundarnir einmitt sjálfur kannski bara gleyma öllu þessu ferli eða dæma sig. Já, mér hefði stundum líst í þannig að mér líður þessi stundum að skrifa bók sér svona svo stara í ángist og tóman svo tölvuskjá og bara hugsa hvað mikið hræðilega ég lélegum manneskja í 3 ár og svo einhvern veginn vakna maður bara við eitthvað það þá nú bara aðeins að fixa hérna og þá er þetta orðið gott og það er svona eina sem ég man eftir að skrifa bækurnar mínar er ofta eitthvað svona ég man ég lagaði þarna þú veist eitthvað smá það var þetta eitt leiðilegu kapli í hendunum og svo var þetta orðið gott það er það sem að situr eftir. En ferðu þá svona inn í ham dálítið þegar þú hættar að pæla í fyrstu blaðsíðunni og bara ert komin í gang? Stundum. Ég skrifaði náttúrulögmálin bara í einhverju svona hálfgerðu ofsakasti alveg bara nánast viðstöðlust en þessa bók til dæmis skrifaði ég mjög hægt á ég tala 7, hvað sagði 7? 8 ár. 8 ár. Og samt var heilt ljóð til sko þegar ég byrjaði. Já, það er ekki lengdin. Nei. En það er þú veist, þetta verður einhvern tíma. Mér finnst voða gaman, ég man eftir í, sennilega var þetta í Kastljós einhvern tíma bara í lok síðustu aldar eða eitthvað. Þegar ég var bara unglingur og ég man eftir það var Sjón í einhverju sjónvarpsviðtali og mér varst það svo inspírerandi, hann sagði að það væri svo stærstur hluti skáldastarfsins fælist í að hanga á kaffihúsum með vinum sínum. Það er bara svona vinnutíminn væri bara... Það er náttúrulega mjög skapandi dæmi. Mér finnst það mjög frelsandi tilhugsun að þessi einhvern veginn ég geti hugsa ég er í vinnunni, ég er einhvern veginn bara, þú veist, menn það er, þú veist, auðvitað er það rosa mikið einhvern veginn að sækja sér innblástur í eitthvað annað og svo bara upplifa hluti að þú veist, þetta fælum að vera hluti af samfélagi og vera innan stóran hópa fólki og þekkja ólíkt fólk og það allt saman. En þú, sko, lýsir ekki, það er náttúrulega frábær kaffihús á Ísafirði en þú ert svona meira inspíreraður af sjoppunum í þessari bókar ekki? Jú, það er sko það er sérstaklega stærsta eða lengsta ljóðið í bókinni heitir Borgir og er sérstaklega Númer 2 og er upprunalega sko það var samið það var reyndar ekki í þessari mynd, það var í annari mynd það var með fullt af erindum sem eru ekki og önnur erindi sem eru sem voru ekki þar, það var fyrir bók sem var gefin út af vegum Hamraborg Festival í Kópavogi og þar er málið þannig að Hamraborgin er ekki það ekki hana allir en á Ísafirði þá er Hamraborg sjoppa og það er sjoppa sem er búin að vera starfandi síðan á 1960 eitthvað lítið held ég og er þú veist hálfgert hjarta bæjarins í einhverjum skilning. Er það sjoppa sem er svona eins og dænir eiginlega, svona amerískur dænir? Já. Hún er þeim hlutafnenda var bætt við í seinni tíð þegar hún var minni þegar ég var krakki en þetta er svona sjoppana þar sem að þú veist, unglingar hengu og fyrir utan að reykja og sákúltúr allt saman og þetta er líka staður þar sem að maður
maður stundum gert grína það sé ekkert sem, þú færð það ekki í Hamraborg þá það ekki til, manni finnst stundum típist maður fara þarna og segja áttu teip, skilur og þá alltaf til teip til Stillas, mér vantar Stillas húsasmiðinu lokuð og þá bara einhvern veginn fundin Stillas kona mín fór í morgun og keipti 5 kíló rækjusalati sem þau gerðu þegar hún að gera kaffi fyrir kennarastofuna skilur það svona þannig hlutir sem einhvern veginn maður sækir og þetta er þetta er náttúrulega, þetta er félagsmiðstöð og þetta er samkomustaður og nú til þess þetta veitingastað meira þess að vínveitingaleyfi þá er eiginlega aldrei neitt sem drekkur en það þú getur keypt bjór og rauðvín og allt þarna og þú getur keypt hljóðfæri það er fiðla upp á ukulele og gítar og strengir og trommukjöðar og dót þegar leikvangabúðin er lokuð og allt þetta en það sem að en síðan það sem að ég fór að hugsa og kemur ekki fram í ljóðinu, Hamraborg er aldrei nefnd í þessu ljóði en en það er hægt að lesa það í gegnum en að þetta eru myndir af sem að ganga upp sem bæði Hamraborg í Kópavogi með sínum undirgöngum og pöngurum og blindrabókasöfnum og allavega og Hamraborg á Ísafirði og svæðið þar í kring og þetta eru og svo er enda líka að það gengur upp það er svona ákveðið tímaleysi í þessu, að það vísaði í mjög ólíka tíma, það vísaði í svona nútíman annars vegar og svo kannski mína æsku hins vegar, þannig að það er bæði reykt og veipað og það er bæði drukkið Fanta Lemon Absolut Citrón í Fanta Lemon og einhverju svona monster í hálfsvita dósum. Tókstu eftir þessu veit? Já, ég tók eftir þessu, já. Þannig að það er þetta er þetta tímaleysi, þetta bara rennur saman, það er ekki til og það er allt til. Já, og staðir og staðleysa líka, já. Að þetta existir allt saman, og svo eru strætisvagnarnir í kring, einhvern veginn alltaf. Þannig að Það eru ekki strætisvagnar á Ísafirði? Jú, fyrir ekki. Það er strætisvagn fyrir Það er bara einn, en En er þetta ekki til, getur valið þér, er það ekki? Komið tími á... Jú, komið tími á... Það ekki taka eins bara úr fyrsta ljóðinu, þegar við vorum að tala um þetta sem maður skilur eftir. Já, það sem maður skilur eftir. Það heitir Staðir. Á þröskuldinum í forstofunni skil ég eftir bogadregna fingurnögl sem mér sýnist vera af vísifingrinum sem ég fann á baðherbergisgólfinu. Í póstkassanum fyrir utan skil ég eftir bréf þar sem ég tilkynni komu mína, dvöl, tilvist og brottför, ekki endilega í þessari röð. Í baðkarinu skil ég eftir fótspor af berum fæti, svitan af ylinni sem skreið léttfætt yfir flísarnar með iðandi tungur í stað táa. Í munnvikum barnana skil ég eftir græna sykurleðju, þó það sé ár og dagur í næsta nammidag og það megi alls ekki sjást að ég hafi verið hér. Í loftinu skil ég eftir orð á stangli, í orðunum loft á stangli. Fjarveru samsemd, faðm vana kend og hlusta þögull meðan þau hljóðna. Í hnífaparaskúfunni skil ég eftir bil milli teinana á sparigöflunum, móðu af andardrætti á beittu hnífunum og íkvolfa speilmynd í teskeiðunum. Í eldhúsinu skil ég kranan eftir í gangi, lífrænan úrgang í plastruslinu og geispa andrammur á viðtækið til að hefna mín á allri vondu tónlistinni. Í klósettskálinni skil ég eftir afskorið bjúga sem ég fann í ískapnum, eins og til að minna sjálfan mig á eitthvað sem ég hef gleymt hvalir myndlíkinga. Þetta er svona, það er 2 síður viðbútt. Ég lætar eftir. Já, það verður að skilja eitthvað eftir fyrir bókakomendur. Já, þú skilur eftir, en sko ekki beinu framhaldi en þá, að því þú sagðir áðan þetta tilheyra og þú náttúrulega hefur skilið sjálfaðan svolítið eftir í bókunum en líka bara í minningunum svona í bókmennaheiminum og þegar þú ert á Ísafirði og kannski saknar þess saknar þess kannski ekkert að vera ekki í svona hanga á kaffúsu með þá einhverjum öðrum skáldum eða rithöfundum eða svoleiðis svo kemur til Reykjavíkur
þetta er hlaðin spurning, ég gef mér svo margt út frá því sem þú varst að segja og svo kemur til Reykjavíkur og er þá eitthvað kaffhús eða er þá einhver staður finnst þér sem að er einhverjir kollegar, er einhverjir bókmyndaheimur svona í Reykjavík sem þú gengur að eða Sko ég á náttúrulega vini sem ég heimsæki sem eru í þessum heimi en það er náttúrulega svolítið það var mjög mikið náttúrulega þegar Nýhil var upp á sitt besta að þá vorum við náttúrulega bara stór hópur af fólki sem hittist og vorum einhvern veginn á ferli og ég man eftir þegar Nellís var á að þá komaðu til Reykjavíkur settist í gluggan á Nellís og horfðist niður á Laugaveginn, þetta var ódýrasti bjórinn í bænum svo maður satt aldrei meir en korter áður með voru 5 og maður satt þarna í 2 tíma þá voru voruðin 15 og þá færðum við okkur yfir næsta bar eða eitthvað skilur og það var það var þannig samfélag en svo náttúrulega það bara erum við bara miðaldri fólk og bærin bara fullur af túristum þannig að ég sé aldrei neitt niður í bæ ég geng alltaf Laugaveginn þegar ég kem og það er einhvern veginn eitthvað sem ég gerði þá og þá hitti ég alltaf fólk en það er orðið mjög langt síðan ég held bara nánast aldrei ég gáði fram á neitt á Laugaveginum og svo er þetta skrítið Nei, og svo kannski nánast allir hættir að drekka allavega þessi sem voru mjög mikið að sitja þetta í hotninu Já, sérstaklega þeir sem drukku mest eru náttúrulega alveg snar hættir að drekka Þannig að þeir eru ekki á einhverjum pöbbum en kannski einhverjum kaffhúsum hvar ef þú ætlar að reyna að finna einhvern já, þú bara hittir vinið þína bara Ég bara mæli mér mót við, ég mæli bara mót við Hauk Ingvars upp í mötuneyti háskólans og við fáum okkur salat Þannig að þú raunverulega, þú hefur einskis að sakna á Ísafirði, það er ekkert eitthvað eins og Reykjavík síðan eitt eða bara ef þú getur verið í hitt vinið þín af og til Ekki þannig, ég minni ég fullt af vinnum á Ísafirði og það er sannarlega meiri segja heimsfrægur glæpasagnahöfundur Sadurema býr á Ísafirði Helen Kóva býr á Flateyri frábært ljóðskáld og barnabókahöfundur það er fullt af fólki sem er að skrifa og svo er bara vinnir mínir sem er ekki allir í bókmyndum og þeir, það er líka ég þarf ekki maður þarf ekki, það var ekki hluti af skilyrðinu þarna hjá sjónum það var bara að sitja á kaffihús og tala við fólk það var ekki, þau þurfti ekki að vera skáld þeir mega alveg vera bara smiðir það er fínt líka skáld eru smiðir þeir fyrir utan það Já, en mér fannst eins og væri bara ég vil ríkulegra svona menningarlegt andrúmsloft á Ísafirði heldur en í Reykjavík. Ég upplifa það þannig en það er kannski bara því maður er, því maður kemur annars stað frá eða eitthvað svoleiðis og það er náttúrulega held ég ég náttúrulega gæti ekki alveg sagt ég hef svo lítið búið í Reykjavík í raun og veru. Þannig að ég hef náttúrulega ekki alveg samanburðin heldur. Ég náttúrulega hérna fyrst og fremst sem gestur. En ég get sagt að svona í þessum skilningi einhvern veginn hanga á kaffihúsi skilningnum er náttúrulega miklu meiri svona menning á Ísafirði í dag heldur en var þegar bara upp úr aldamótum í dag er núna til dæmis ég er að ég var nú sennilega veðurtöftur á morgun og þá mun ég missa fyrsta deginum á frönsku kvikmyndahátíðinni það er alltaf eitthvað það er líka piff alþjóðleg kvikmyndahátíð það er náttúrulega aldrei fyrir söður það er stöður í jazztónleikar í Edinborgarhúsinu það er bara bókmyndaviðburðir og alls konar það er mikið að gerast en þetta var ekkit endilega svona fyrir 15-20 árum síðan þetta er eitthvað sem hefur breyst En þú saknar Ísafjarðar ef þú ert ekki þar einhvern tíma talar ekki það Jú, og það er það er bæði það er númeru tvennt að það er kannski jafnvel þrennt það er eitt er bara svona einhver tilfinning fyrir sem ég áttaði mig á þegar ég var búin að búa lengi annars staðar ég bjó mikið bjó í Berlín og Helsinki og Svíþjóð og Færeyjum og víðar og og ég áttaði mig á bara eitthvað sem bara hennilega liggur í fjöllunum er bara einhvern veginn að ég er einhvern veginn ekki ég man eftir einhvern tíma sem á svona eldri unglingsárum þá var ég að ferðast á Íberíuskaganum með vinnum mínum og við vorum í rútu og við keyrðum upp í Pýreneafjöllin
sem eru sem sagt, og þar eru fjöllin, þú veist, það er ekki til fjöll sem eru ólíkari vesturskum fjöllum en Pýreneafjöllin, þau eru, þú veist, skógi vaksin alveg upp á efsta topp, alveg græn. En strax og við vorum komnir í svona þröngan dal og með fjöll báðum megin við okkur, að þá vorum alveg sammála 3 vinnir frá Ísafirði, þetta er svolítið eins og að vera heima allt í einu. Það er eitt. Annað er sem sagt náttúrulega bara, þú veist, mamma mín og pabbi eiga heima þarna, systkin mín eiga heima þarna, já, þú veist, gamla æskuvinni, já, þú veist, nýja vinni sem ég vegnast, hérna á fullorðinsárum sem hafa flutt þangað, svona fyrir utan mína eigin fjölskyldu sem að mín eigin kjarnafjölskylda, hvað maður kallar það, börnum mín og konuna mína, og svo er sem sagt þriðja atrið er bara hreinlega svona einhver svona hreiðurgerð, þú veist, ég held maður eigi allstaðar, þú veist, ég á heimili sem er, þú veist, ég á mikið hljóðfærum. Ég veist mjög gaman að spila tónlist og þú veist, ég tek þau ekki svo auðvitað með mér, sko, ég tala ekki núna ég reyna að fjárfesta í kontrabassa sem þú veist, það er náttúrulega ómögulegt, það valla þetta bera milli húsa, sko, en og svo sem þetta er ég með skrifstofu, ég er með allar bækurinnar mínar, þú veist, þetta er bara svona hlutir sem ég get ekki verið með hvar sem er. En ég, þú veist, næri mig á einhvern veginn og mér finnst mjög erfitt, þú veist, þegar ég er annars staðar langtfölum, að þá verði ég bara, þú veist, lendi ég bara í aðstæðan bara eitthvað, þú veist, ég þoli ekki hennar hníf, þetta er ekki eldúsnýfurinn minn, þú veist, hvernig ég geta skorið gúrku með þessum hníf. Þú skilir svo mikið eftir. Já, ég skil bara, það er svo mikið að drasli. Ég er svo mikið materialisti, ég elskar hluti. En getur þú sagt að þetta sé fletið þitt, bara til þetta séu þá 3F, það er sko fjöllin, fjölskyldan og fletið. Og eða eitthvað F. Eitthvað á liðs, já. Hreiðrið, sko. Fleiðrið. F og H. En svo er náttúrulega svo er hitt sem að situr líka alltaf í mér sem er sko getur sagt að sé mótsvari við þessu er sem sagt sko óþolið þú veist fyrir og sem sagt og þá er það oft sko óþolið fyrir rútínunni sem að sem sagt sko nærir mér þú veist einhvern veginn að og þú veist þetta stabilitet sem gerir það að verkum að ég get unnið og ég get einhvern veginn þú veist fengið frið fyrir hugsanir mínir það er líka sama stabilitet sem þýðir ég geng sömu leið í vinnuna okkur með einasta degi og þú veist ég fer í sömu maturverslununa og þú veist einhvern veginn þú veist elda sömu 10 réttina eða hvað það er skilur þú veist og allt þetta sem að ég man eftir því sko þegar ég er rétt áður en ég flutti á sínum tíma 20 frá Ísafirði að þá sést að mætti ég bíl svona einhver svona vetrarkófi og ég sé ekki inn rúðuna ég sé bílnúmerið og ég þekkti bílnúmerið og þá vissi ég hver var á bílnum og og þetta var ekki maður sem ég þekkti þetta var bara maður sem ég vissi hver var þetta var engin vinur minn en ég hugsaði þú veist þegar ég farin að þekkja þegar meira sem þegar ég farin að þekkja fólkið á bílnúmerunum sínum þá var ég bara búin að vera of lengi og ég var að komast út þú veist ég þarf bara að sjá eitthvað annað í heiminum þú veist, og það kemur alveg yfir mig líka, þú veist, reglulega, þessi tilfinning að ég þurfa að komast út, sko. Til þú getur bara aftur heim. Til þú getur bara aftur heim. Ef ekki að þakka honum fyrir. Ef að fá, já, nennur, eða viltu vera svo góður að lesa aðeins meira fyrir okkur? Já, kannski? Ég get gert það. Viljið þið fá eitthvað sérstætt? Já, úr borgum, kannski. Að lesa úr borgum? Já. Ok, taka nokkra síður hérna. Það er númer 2. Einhverja sjoppur þarna sem hann farið í sleik og einhverju sjoppulegt sko. Nei, maður verið ekkert með uppáhald það var svo mörg góð sko. Mörg góð sko. Já, það var erfitt að velja. Ég byrja á byrjuninni og svo skal ég taka enda á sleiknum. Byrja á byrjunin og enda í sleik. Ok. Spillar það. Í þessu landi eru 2 borgir úr steypu, gleri og stáli. 225 kílómetrar í beinni loftlínu skilja þar að. Borgirnar eru eins og í þeim býr sama fólkið. 2 borgir, 1 fólk, allt eins. Hér í þessum borgum er allt til og allt búið. Það er kók í flöskunum, salt á götunum og stutt í alla þjónustu. Baukar af kartöflu kryddi standa uppréttir innan amboð og bragðoljur. Af og til pípir í símum til áminningar einhverjar áætlanir en annars lætur tíminn lítið fyrir sér fara. Fólkið ferðast yfir borgamúrana,
á þess að veita því sérstaka eftirtekt. Gengur undir sjálfvirka dýraopnara, hossast á hjólastólum yfir þröskulda, notar starfsmanna innganga, fer yfir á rauðu ljósi og skríður inn glugga þegar það tínir lyklunum sínum. En það veitir því enga sérstaka eftirtekt. Svona þetta bara, svona hefur þetta alltaf verið. Þótt stoppustöðvar séu í báðum borgunum ganga engir vagnar á milli. Þeir sem á því hafa vit segja að slíkar ferðir gætu valdið öngþviti. Fólk gæti tekið feil hvert á öðru, á vögnunum, leiðunum, farið upp í vittlausan vagn á vittlausri heimleið, jafnvel í vittlausum líkama. Eða bara gufað upp í einhvers konar mótsögn. Samt ekkert sem skilur að þá sem að koma og þá sem að fara, nema gisin hvít punktalína og langanir í sitt hvora áttina. Aðkomu menn segja flest í þessum borgum sjoppulegt og það má til sannsvegar færa. Salernin eru sjoppuleg, klæðinaðurinn er sjoppulegur, veggirnir og veggjakrótið eru sjoppuleg. Meiri segja tyggjóklassurnar eru sjoppulegri en gengur og gerist annar staðar, en annar staðar líka helvítis lygi, það ekkert annar staðar. Allt hér eru allir og þetta allt sama klassan. Frammi standa mokkar í bunkum, sunnudagsblaðið útdatað í sósubletnum og illa brotið saman því þetta fólk veit ekkert verra og ekkert betra en Reykjavíkurbréfið. Eitt fólk, allt eins, það liggur makindanlega á spena þegar það orkar, nærir sig á pulsum og ís úr vél. Það athafna menn í rúmgóðum bílastæðum, það unglingar með Absolut Citron í Fanta Lemon, Monster í hálfslítradósum og snjáða strætisvagnamiða á stórum spjöldum. Það dúðaðir sérfræðingar í kulnun og hlýnun jarðar og öllu móðvolgakjaftaðinu þar á milli. Úti í horni situr stelpa með bert á milli og strákur með sítt hár og derhúfu. Þau hafa ákveðið að fara í sleik, bara ekki hér, en þau hafa ekki heldur í önnur hús að venda. Til þess að gera ekki neitt, spjalla þau tómlega daginn og veginn eins og leiðin hafi þegar náð tökum á lífum þeirra. Þegar það birtist kona fyrir utan gluggan og tekur af þeim ljósmynd með símanum sínum. Síðan hreyfir hún varirnar til að spyrja í gegnum rúðuna hvort þetta hafi verið í lagi. Og þau reka samtímis framan í hana hvort sína tunguna, þrútna af þrá, leiða, fjöri og fyrirlitningu og það næstum því betra en að kyssast. Ekki klappa? Takk fyrir. Takk fyrir mig. Og til hamingju með tilnefninguna til bókmenntaverðlauna Norðurlandaráðs og til hamingju með bókina 5 ljóð. Eiríkur Örn Norðdal, rithöfundur og skáld. Takk fyrir að koma til okkar Vigdísar Grímsdóttur í bókaspjallið. Takk hérlega. Gaman að fá þig. Og já, ég vona við hittum þið bara næst á Ísafirði. Já. Til þú færi verðlaunin? Já. Heldur veislu Ísafirði líka. Heldur veislu Ísafirði. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. En við ætlum að ljúka þessari umfjöllun á áhyggjuefni. Það staða Íslands í öryggislegu tilliti. Við sáum í vikunni umræðum íslenskan her og það svona margt sem að skekur mann frá degi til dags. Viðhorf okkar og viðmið og það sem við teljum eðlilegt og heilbrigt, það hendist til frá bara morgun til kvölds. Oddný Ert þú hrifin af hugmyndum íslenskan her? Nei, það get ég alveg sagt þér. Það nú svona fátt sem maður getur alveg bara svara neitandi og þetta eina af þeim spurningum. Já. Ég bara ekki hrifin af neinu hernaðar þáttöku eiginlega. Og kannski ég fer kannski svolítið langt í þá áttu núna sko, að vera maður ekkert sammála öllum sem á móti NATO og móti her sko, maður veit ekki í hvað kannski flokki maður lendir, en ég get allavega verið, ég ekkert að pæla því, ég bara móti því núna, að ég á móti því að við séum eitthvað að styðja svona rosalega mikið við líka
Úkraínu í hernaðilegu tilliti sko. Og ég veit að þetta mjög óvinsælt að segja það en mér finnst bara einhvern veginn að við þurfum að vaxandi fylgi við þessa skoðun held ég. Já, sko Helena Ólafsdóttir heitir ráðgjafi í öryggismálum og ansi flott manneskja sem hefur stundum verið hér og hún ræddi við Gunnar Smára Egilsson. Hún eins konar fréttaritari Rauðaborðsins, hefur verið í gegnum tíðina. Það má eiginlega segja sko öryggismál Evrópu og Íslands eftir ekki síst stefnubreytingu ríkisstjórnar Trump og hérna þannig að það það sem við viljum að enda þennan þátt á ásamt sko þessari umræðu sem ég vísaði til áðan með það sem Bjarni Már Magnússon, prófessor við lögfræðideild Bifrastar og Dr. Kristján Þór Sigurðsson, lektor í félagsfræði við HÍ, tókust á íslenskan her. Og manni finnst eiginlega alveg bara með nokkrum ólíkindum að það sé að gerast, að þessi umræða í sér stað. Mér finnst eiginlega bara sko að því ég las þessa grein þessa mann, hvað heitir það, Bjarni? Bjarni Már. Já. Og hérna og maður svona bara neykslaði svolítið á honum og svo sá ég hann hérna bara frammi þegar hann kom úr spjallinu og var eitthvað svo ljúfur og svo merkilegt að sjá hann bara Þannig ég hlakka til að hlusta á þetta spjall, ég hlustaði aðeins á það sko og hann er mjög skynsamlegur í tali en þetta er alveg, ég held að þetta er bara mjög mikilvægt einmitt að ekki að fara yfir í bara hatur á þeim sem að leggja til eitthvað svona, heldur bara akkurat að bara grípa það inn í samræðuna sko og bara heyra betur hvaða hugmynd er þetta eiginlega? Já, þegar ég vann á dagblöðunum í gamla daga, hef unnið held ég á öllum blöðunum sem eitthvað kveður að nema mokkanum, þá var alltaf sko að það var einhver umræð hermál, það var einn Íslendingur sem við hringdum í þegar við vildum fá einhver sjónarmið mikilvægi þess að Íslendingar væri með varnarlið eða her, það var Björn Bjarnason en hann var eiginlega bara einn á einhverju lista, númeri hjá Bitni en sko maður sér núna að ungt fólk að tala her og ég veit ekkert hvert við erum að fara með þetta Hvar eru friðarviðræðurnar? Já, og hvað ávinningurinn af hlutleysi í Íslands? Bara sem alltaf hefur verið, sem við alltaf notað. Ég heyrði upp að 24 miljardar í bara svo við nefnum það líka. En við skulum ekki rífa hár okkur að tæta frekar yfir því, heldur bara enda hérna þetta úrval vikunar með þessu alvarlega efni. Kæra þakkir Oddný Eir Ævarsdóttir fyrir hérna samveruna hér, búið að vera gaman að kynna þáttinn með þér og við óskum ykkur hlustendum og áheyrendum, áhorfendum góðrar helgar, njótið þess sem eftir af henni, verið sæl. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, þá komið að því að ræða öryggismál í Evrópu, þar sem að einhver sagði að stefnubreyting ríkisstjórnar Trump hafi verið eins og kjarnorkuspengja sem væri varpað inn í Evrópu. Það allt upp í loft. Helen Ólafsdóttir sem er ráðgjafi í öryggismálum hefur komið oft hingað til okkar að ræða öryggismál en nú eru mikla breytingar síðan að við töluðum saman síðast, Helen, eða er það kannski bara að atburðir og stefnubreytingi Trump hefur svona afhjúpað kannski eitthvað sem við hefðum átt að geta síðan áður. Hvernig metur þessa breytingu? Við heldum tala saman fyrir einhverjum 8 mánuðum öryggismál síðast og það er rétt að fyrir mörgum að þá er heimurinnum bara hefur verið hreinlega snúið á hvolf og vissulega var það ljóst að þegar Trump var kosinn forseti að þá var vitað miðað við svona orðræðuna sem hefði átt sér stað bara í hans þegar hann var að bjóða sig fram að hvort sem að það var Project 25 sem að fjallar svona einmitt að rífa svolítið í sundur ameríska administrasjón og takast á við þetta deep state og svona þannig að það ætti í rauninni ekkert að koma neinum á óvart þessar drastískar aðgerðir sem að Trump er að hrinda í framkvæmd núna. Það eru ólígarkarnir sem eru komnir við völdi núna, ekki korporatistarnir sem voru þarna áður. Þetta er flötur samt á sama, þetta er bara 2 hliðar á sama peningnum því að mér finnst rosalega athyglisvert að sjá hvernig Evrópa
Og ég held að það margir sem hafa talað um þetta. Evrópa hefur náttúrulega á síðustu áratugum verið svolítið, bara leiðtogalaus og ekki með neina kannski svona samheldna sýn á öryggismál og hafa svolítið bara elt Bandaríkin í síðustu missurum í því sem Bandaríkin að gera. Það má reyndar taka það fram að þegar að Bandaríkin réðist inn í Írak 2003 sem var ólögleg innrás og ég meina þá hefðu við vorum partur af þeirri innrás því við vorum hluti af staðföstu þjóðunum sem að kvittuðum undir það að þetta var ólögleg innrás. Þannig að þetta sko að grafa undan alþjóðastofnunum og okkar alþjóðakerfi ekki nýtt og þetta hefur verið mjög mikið gert á okkar aðalbandamanni og okkar bara samstarfsþjóð sem við erum með varnarsamning frá 1951 sem byggir á kaldastríðstímanum. Þannig að sko Bandaríkin eru sjálf búin að vera að grafa undan alþjóðakerfinu og nú síðast og þarna einmitt vil ég benda á þennan hryllilega tvískinnung. Það að Biden ríkisstjórnin hefur rekið þjóðamorð í Palestínu og þess vegna það rosalega fer það í mig þegar að okkar eigin stjórnmálafólk talar líkt þenkjandi þjóðir og vísar þar meðal annars til Bandaríkjanna. En síðan fólk núna að vakna upp við vondan draum að allt í einu að þá telja Bandaríkjamenn sig núna í þessari ríkisstjórn með Trump sem vissulega var kosinn í kosningu að þeirra hagsmunum sé bara einfallega betur borgið með því að núna setja sig með núna síðasta atkvæðagreiðslan hjá Sameinuðu þjóðunum sýndi það að þeir eru að kjósa með Rússlandi og Kína og Íran þegar að kemur af til dæmis involveringu Rússa í stríðinu í Úkraínu og þetta kemur flatt upp á Evrópuleiðtoga en þeir sem hafa verið að fylgjast með og hafa verið að gagnrýna Bandaríkin einmitt fyrir þeirra skelfilegu utanríkisstefnu sem að hefur knésett, ég veit ekki hvað margar þjóðir, við getum svo sem renti gegnum það á eftir, en þetta á ekki að koma á óvart að við séum komin á þennan stað og eitt sem ég vil nefna að samtal öryggismál yfirborðskennt. Vegna þess að þetta snýst ekki bara gamaldags styrjaldir eins og við svona það sem við þurfum að horfa í eru hagsmunir og bakvið styrjaldirnar og við þurfum að horfa á þá gríðalegu samþjöppun á auði sem hefur átt sér stað í heiminum þar sem örfáir aðilar eiga meir en helmingurinn á heiminum og við verðum átt okkur á því að stríð verða til af ýmsum ástæðum og stríðsrekstur eins og hann gengur fyrir í dag. Bara ef við horfum til dæmis á bandaríska þingið, þar eru gríðarlega hagsmunaöfl sem að ráða hreinlega ákvörðunartökum þessara þingmanna þegar að fer að því að veita fé til hergagna iðnaðarins. Þetta verður við líka að tala og horfast í augu við að það svona undan nýfrálshyggjunni með samþjöppun fé með ýmsum svona, bara military industry complex svona kannski best að nota það bara að þetta miklu flóknara heldur en það að þarna bara stað einhver svona gamaldags styrjöld. Þannig að, Þú sagðir að maður vantaði í svona sterka leiðtoga í Evrópu, en það svona raunhæft að vera að bíða eftir því að Evrópuríkin hafa bara mjög ólíka hagsmuni og ef þú ert að kalla eftir leiðtoga sem getur farið að í staðin fyrir að herfaðast að fara að vinna að svona meinunum sem að leiða til stríðaldar, að þá eiginlega ekki að sjá það í neinu Evrópulandi að pólitíska umhverfið í nokkru Evrópulandi geti búið til slíkan leiðtoga, því að það bara meir og minna fólk sem að skottast á eftir þeirri þróun sem við höfum verið að horfa upp á núna sem að svona að kapitalismin að þróast yfir í svona oligarkisma þar sem að menn eins og svona Musk og Bezos og fleiri eru komin bara inn í stjórnsýsluna svipað og í Rússlandi. Já og svo þetta þetta raunni bara þetta bara miklu opnara. Þetta hefur verið að gerast mjög lengi þar sem að þessi bilið milli business og stjórnmálana hefur verið nánast engin í Bandaríkjunum sérstaklega og líka í Bretlandi þar sem ég núna. Það sem Evrópa, mér finnst eiga sér stað ákveðið uppgjör í heiminum og við höfum talað þetta að við erum að flytja okkur frá unipólar heimi yfir í multipólar heim og þessi
breyting erfið vegna þess að það svo mikið svona unknowns og það líka sko, við erum átt okkur á því að BRICS-löndin til dæmis eru með sko að verðast, þetta er sko meiri hluti heimsins í BRICS-löndunum, þetta 5 sinnum stærra fjöldin sem býr í BRICS-löndunum heldur en til dæmis G7 og BRICS-hagkerfin eru stærri og þannig að það samkomulag í BRICS að breyta bara öllum veruleika í tengingu við og mér finnst Evrópa einhvern veginn hafa verið bara ekki bara sofandi á verðinum heldur það bara ákveðið uppgjörð frá jafnvel nýlendutímanum. Ég vinn rosalega mikið í Afríku og ég mér finnst eiga sér stað uppgjörð frá bara hreinlega nýlendutímanum varðandi hvernig þessar þjóðir hafa hagað sér og ég meina það alltaf talað um það af hverju í Evrópa svona rík og af hverju Vesturlönd svona rík. Ég meina það bara búið að vera áratug jafnvel eftir nýlendu tímabilið þá heldur þetta bara áfram gegnum neokolonialisma það sem að Afrika hefur bara ekkert átt séns. Það allt snýst að draga sem mesta hráefnið út og ég meina ef við til dæmis horfum á styrjaldarnir sem eiga sér stað þarna í Afríku sérstaklega við horfum á Kongó situr á alveg ótrúlega mikilvægum málmum og það margir sem telja að sko, það til dæmis bara hverjir græða á því að Kongó til dæmis geti ekki haft svona meira stabilitet þarna í Kongó vegna þess að ef að Kongó væri stabílt þá geti Kongó hreinlega ráðin ánast markaðsverði á málmum sem eru nauðsynlegir fyrir síman okkar og fleira. Það svo margt sem að í gangi sem að við tölum ekki vegna þess að þetta svo gríðarlega flókið og erfitt. Þannig að öll samræðan okkar öryggismál og hvernig heimurinn og af hverju við erum komin á þennan stað, að hún mjög yfirborðskennd vegna þess að þetta rosalega erfitt að fara ofan í sauman á því af hverju erum við komin á þennan stað, af hverju Evrópa veikist svona rosalega mikið, af hverju eru Bandaríkin komin á þennan stað sem þau bara orðin hreinlega ólígarki. Þetta bara búið að vera að gerast á mörgum áratugum og ég vola hrædd ef ég til dæmis horfa á Ísland, okkur hefur þótt mjög þægilegt að vera undir verndarvernd Bandaríkjanna þrátt fyrir að við megum vita og eigum að vita það að Bandaríkin hafa átt þátt í fjölmörgum valdatökum og bara hræðilegum og ólöglegum stríðum á síðustu áratugum. Þannig að okkar helsti bandamaður sá bandamaður sem hefur verið að grafa undan alþjóðakerfinu líka. Alveg eins og Rússland, við getum síðan talað um Kína, hvernig Kína hefur sko breyst til dæmis lyft 400 milljónum manns úr fátækt á bara örstuttum tíma og síðan þetta valdatafl núna á milli þessara stórríkja. Já, mér finnst bara, við getum talað líka bara íslenska öryggisstefnu. Já, mér langar aðeins að tala um Ísland, en áður en við gerum það aðeins varðandi þessa umbreytingu frá svona einpóla heimi þar sem að Bandaríkin voru í leina svona stórveldið og var svona trú, hversu heimskuli sem hún var að hægt og bítandi myndu öll samfélag þróa svona í áttina því að verða eins og Bandaríkin og það var eiginlega hlutur Bandaríkin að íta undir þá þróun með valdaránum og útvikun NATO og fleira við þekkjum það. En núna erum við heimi og ég meina Bandaríkin hegða sér þannig að það ekki lengur einpóla heimur, heldur fjölpóla og sömuleyti finnst manni upplifum maður eins og Trump skilji heimi þannig að þetta sé stort skákborð og þar sitja hann og Kína og kannski Rússland við borðið og svo eru það að fylgjast svolítið með Indlandi og þeir eru að búa til nýja heimskipan, þessi stórveldi sem að þurfa að búa til frið sín á milli eða fara í átök. Evrópa bara ekki með sko, því að þótt að við tölum stundum með Evrópa eins og hún sé ein heild en hún það bara alls ekki sko. Mér finnst að Evrópusambandið ekki heild vegna þess að í hverju ríkinu á fætur öðru þá komast til valdaflokkar sem eru mjög skeptískir á Evrópu, vilja draga úr valdi í Brussel og Evrópa bara hefur ekki þessa stöðu og þú ert að vísa hvernig gömlu nýlenduveldin eru ennþá að blóðmjólka Afríku að hefa gert það fram að þessum tíma en núna Kína ná betri stöðu þarna inni og í þessu skákborði sem að Trump vill tefla við Kína og Rússland að þá, ég held að bara taki ekki tillit til Evrópu sko, það ekki bara að Evrópa bara að missa vægi sitt við þessar breytingar, að þá kannski stæðst það sem að gerist, að Evrópa bara að missa vægi sitt í heimspolítikinni.
Evrópa sko ég sé það og finn í Afríku að Evrópa þar algjörlega undanhaldi varðandi að hafa einhver almennileg ítök. Það snýst líka það að Evrópa bara á ekki eins mikinn pening til þess að nota í utanríkispólitík. Þannig að jú, vissulega sjáum við það í Afríku. Mér finnst mjög mikilvægt að svo bentir á einmitt með þessa hægri sveiflu, núna bara síðast í kosningunum í Þýskalandi. Evrópa á mjög erfiðum stað og aftur þetta sko, af hverju erum við að sjá fram á þessi hægri öfgaflokka, ef við ætlum að kalla það. Af hverju erum við að sjá þessa flokka rísa upp? Þetta ekki bara út af því að það eru innflytjendur. Innflytjendur náttúrulega bara notaðir sem blórabögglarnir. En sko þetta aftur snýst það samþjöppun og auði og hvernig bara laun almennings hafa víðasta, þetta bara gegnumgangandi, hvort sem það eru í Íslandi eða Evrópu í Bandaríkjunum. Laun almennings hafa staðið í stað og meðan kostnaður við framfærslu hefur aukist alveg gríðarlega og það sem að gerast það að öll þessi fyrirtæki í gegnum alls konar loopholes ekki að borga skatta, ríkir ekki að borga skatta eins og það gerði 1950 og 60 þegar það var mikill uppgangur hjá millistéttinni, þannig að þú veist, þetta bara, þessi hægri sveifla afleiðing elitupólitíkusa sem að hafa bara hreinlega hort einungis til þess að gera feitt fyrir og undir og bara sósíalismi fyrir fyrirtækin og svo það kapitalismi fyrir almenning. Og fólk upplifir það að Brussel sé raunverulega að reka þessa stefnu, að Brussel ekki að gæta hagsmuni okkar ef að við erum kannski sá þriðjungur samfélagsins sem að hefur það efnahagslega lakast, heldur Brussel fyrst og fremst að reka erindi stórfyrirtækina. Brussel og bara löndin sjálf vegna þess að það getur verið svo ólík, ég meina við erum með Ítalíu og við erum með Svíþjóð inn í Evrópusambandinu og öll þessi ríki eru með mjög ólíka strúktúra, Grikkland, ólíka ekonomiska strúktúra, þannig að þó séu náttúrulega Evrópusambandinu þá getur verið alls konar variasunir á því og mismunandi spilling og allt svo fram eftir götunum. Auðvitað hefur Brussel náttúrulega gríðarlega völd vegna þess að þeir setja reglurnar þennan single market. En sko Brussel athyglisvert vegna þess að Brussel oft með það sem mér hefur fyndist mjög athyglisvert það þegar að Brussel hefur ætlað að gefa út einhverja yfirlýsingar til dæmis varðandi bara Palestínu og Gaza að þá hafa ríki innan Evrópusambandsins mótmælt því að Brussel sé að tala alfarið til dæmis hvað var utanríkisstefnu fyrir hönd allra þjóða. Vegna þess að Írland til dæmis ekki með sama vandarlegin og forseti Írlands sjá ekki sama sjónarhornið með varðandi Gaza og sömulegis mætti ég segja Spán og Belgía og svo framvegis. Þannig að Brussel auðvitað með náttúrulega sérstaklega við horfum á energi, á orkumarkaðin og svoleiðis, auðvitað stýrist þetta af mjög mikilli frjálshyggju, neoliberalism, en mér finnst það vera bara gegnumgangandi í öllum ríkjum og það einfaldlega vegna þess að þetta nú bara Ísland sko, það eru bara mjög fáir á Íslandi sem að raunverulega hafa haft ítök í það og haft jafnvel bara beinan aðgangi því að taka þátt í því að sníða ákveðnar, til dæmis þegar að vera að sníða lög og annað, að þá hefur bilið milli viðskiptana á Íslandi þannig til núna allavega og svo þeirra sem að sitja í stjórnmálunum okkar þannig bilið allt og blöri sko, þetta er grátt svæði og það eru því miður, mér finnst þetta þannig að þegar við erum að tala varnarmál að þá finnst mér bráðnauðsynlegt að alls ekki alskilja þetta frá efnahagslega partinu. En núna eru umræður það að þegar Trump breytir stefnu gagnvart Úkraínu og hann núna ætlar að svínbeygja Zelenský til þess að láta höndi góða hluta af auðlundum landsins fyrir stuðning sem hann hefur þegar fengið. Hann bara innheimta skuldir eins og hann gerði kannski fyrir pappa sig þegar hann gekk á milli íbúða og var að rukka leiguna. Að þá koma ýmis konar hugmyndir í Evrópu að þeir fara þarna hver á fætur öðrum og reyna svona milda hjartans einhvern veginn að skjalla svolítið eins og maður vel vera Trump sem kjáni en ég veit ekki hvort það sé gáfulegt að Macron og Keir Starmer komi þarna eftir og reyni að skjalla hann og láta hann skipta skoðun eins og að þessi breytta stefna sé út af sko einhverjum persónugöllum hans.
En svo annars vera þá eru þau bara að reyna allt til þess að halda Bandaríkjunum einhvern veginn inn í Evrópu og helst að halda stríðinu gangandi, það sé lykillinn að því að hafa Bandaríkin inn í Evrópu og svo eru hugmyndir það að Evrópa þurfa að vera svona sjálfstæðari, að þeir verði að vera með eigin her eða skipulaðan eigin her sem eru þá fjölþjóðlegur líklega. Alls konar svona hugmyndir sem í gangi og sömuleiðis bara Evrópa eins og á einhverjum furðulegum núllpunkti. Það eiginlega, hún hefur bara dottið á einhvern stað það sem bara óvíst hvert framhaldi verður og alls konar raddir að gjamma og tala og þó það séu svona einhverjir svona fundir þar sem að menn koma og lesa inn einhverja svona stefnuræður og eitthvað fleira, að þá eins og að sé ekki svona mjög öflugt virt samtal innan Evrópu það hvernig ég að bregðast við þessari stöðu. Einmitt. Og líka það ekkert varir að eilífu. Við erum með 60 ára heimsmynd. Þú veist, og fyrir þann tíma vorum við með 2 heimsstyrjaldir og fyrir þann tíma vorum við með endalaus stríð í Evrópu. Það ekkert sem varir að eilífu og mér finnst einhvern veginn svo fólk við verðum að gera ráð fyrir því að verði breytingar, geopolítiska breytingar á næstu 100 árum. Þú veist, bara 50 árum. Og við til dæmis ef við tölum það var nú Zelenský sjálfur sem að mér skilst að hafi bara af því að lesa fréttir að hafi nú fyrst stungið upp á einhverjum skona samning við Bandaríkin varðandi þessa málma og námustarsmið. Það var þegar að Biden þetta var áður en að Trump var kosinn forseti. Og svo því sjálfið það að vísa Trump til þess að þetta sé raunverulega svona samningur eða hugmynd sem hann kemur að þessu. Já, þetta hugmynd sem var komin á borðið. Hún snerist reyndar ekki að borga aftur tilbaka, heldur snerist kostnaðarþátttöku og gera þetta auðveldara fyrir. Það sem að gerast núna það að nú ekkert einu svona vitað hvort að Zelenský hann á leiðinni í flugvélni, mögulega skrifaður undir samningin. Þú veist, og svo meiri segja eðli samningsins ekki vita nákvæmlega hvað þar stendur, Trump búin að vera gasbrandum það að þeir hafi eitt einhverjum 300 billjónum og vill fá 500 billjónir bandaríkjadala út úr þessum samningi. Aðrir segja að það hafi bara verið 100 billjónir fyrirgefið sem hafi verið veittar í beinan styrk, alls þetta kannski mögulega 200 þegar uppi staðið. Þetta ennþá svo einhvern veginn óljóst og svo þetta með Zelenský, hann vildi fá fyrst og fremst með þessum samningi, þá vildi hann fá eitthvað amerískt garantí fyrir að Rússland gæti ekki aftur ráðist inn í Úkraínu. Það snýst málið fyrir Zelenský. Þannig að en Bandaríkin ekki að fara að gefa honum það. Nei. Og þau segja, einhverjir hann í kringu Trump segja það að Zelenský kemur ekki til Washington nema að skrifa undir samningin okkar. Akkurat. Annars verður ekki boðninga, við erum ekki að semja þennan mann. Þeir tala bara svona. Já, og hann þannig að þetta náttúrulega ekkit að knýja svona, síðast þegar við sáum Trump gera svipað, það var í Doha með Talibunum og aðrir Afganir og ríkisstjórnin var ekki við borðið, alveg eins og Trump fór til þess að ræða við Rússana í Sádi-Arabíu án þess að Zelenský og félagar voru við borðið. Þannig að þetta náttúrulega ekki inclusive, þetta engan veginn sanngjarnt, þetta engan veginn inclusive. Þú veist, þetta En Helen, stórveldi ekki sanngjarnt. Akkurat. Þannig að þegar Evrópubúar eru núna að tala og þessna finnst mér þetta svo magnað, að þeir eru að tala að það verður ekkert gert á þess að Úkraína sé við borðið og ákveðið sína framtíð. Það var ekki þannig með Afganistan og við vorum fullir þáttakendur í því stríðsbrölti í NATO. Það sem að Ísland var með okkar á einhverjum tímapunkti vorum við með jeppasveit þarna, við vorum partur af NATO í Afganistan og þessu var öllu fleygt frá sig þegar Bandaríkjamenn voru búin að fá nóg. Þetta snerist aldrei alveg nákvæmlega eins og þú segir. Þetta snerist ekki alþjóðalög, mannréttindi eða nokkurn annan skapaðan hlut. Og það sem svo athyglisvert það að því að við höfum, Bandaríkin hafa oft farið fram með þá orðræðu að þau séu að vernda hagsmuni Úkraínubúa og mannréttindi og tala fyrir friði og freedom and democracy. Nú þetta bara hættir að þykjast. Nú þetta bara opið. Þetta bara business stíl. En þá þýðir það okkar gildi, Helen, okkur hefur verið sagt að okkar ráðafólki að við erum að Úkraínumenn séu að deyja á vígvöldinu fyrir okkar gildi, þannig okkar gildi eru þá bara gildi Trump eða?
það líka athyglisvert sem að ég var að hlusta á mjög athyglisvert það sem að fólk var að ræða með þetta sko. Evrópubúar eru tilbúnir til þess að ausa í stríðsreksturinn og sjálfsögðu þeir eru alveg þar að bara við stýðum við Úkraínu. En það er ekkert sem hefði stoppað til dæmis eitthvað af þessum löndum. Ég er ekki að tala um NATO, það er allt annað díl. En öll þessu lönd hefði alveg getað sendt hersveitir til Úkraínu til þess að hjálpa Úkraínu, en þau voru ekki tilbúin til þess. Þannig að þau voru í rauninni ekki tilbúin til þess að stíga inn full skref til þess að verða partur af þessum átökum. En það bara sýnir það að sko, þetta var svona, jú, við erum bara fyrir Úkraínu, en það er Úkraínu sem tekur slaginn. Samt vita allir náttúrulega þetta var hálfgert proxystríð á milli Rússlands og Bandaríkjanna, ég meina þú veist, og Vesturlanda, en Úkraína þurfti að heyja stríðið. En var það ekki líka vegna þess að Rússland er herveldi og kjarnorkuveldi, að þú ferði ekki að leikara því að fara í beint stríð við þá ertu bara að starta þriðju heimsstyrjöldinni sem getur verið síðasta heimsstyrjöldin. Það er góð að sögu að því þegar það fór síðast inn í Rússland, þannig að vissulega. Þess vegna er þetta búið að vera sko, það sem að vantar í allra orðræðu, líka hjá okkar utanríkisráðurum, bæði núverandi og fyrrverandi. Ég ætla reyndar að væri gott að ræða en svona var nú einhver samtal í gær sem sagt varnarmál á Íslandi. En það vantar áhersluna á diplómasíu og á sem sagt bara það að og þetta hefur vantað. Það hefur alltaf verið sko einhver samtal á milli Washington og Rússlands en frá bara 2021 liggur við síðast þegar Biden og Putin hittust síðan ráðast Rússar inn í Úkraínu. Þá var aldrei samtalinu og við Íslendingar gengum ennþá lengra með því að loka alfarið okkar sendiræði. Það er stór hættulegt þegar við lokum allt samtal og alla diplomasíu af því að það er ennþá algjörlega þannig að þetta stríð verður aldrei fullnaða sigur og nú standa Evrópuþjóðirnar frammi fyrir því sem hafa talað fyrir fullnaða sigri og sem sagt bara raunverulega krafist þess að sé fullnaða sigur standa allt íni frammi fyrir því að Bandaríkin segja heyrðu við nennum ekki að taka þátt í þessu lengur hér verður samið frið, okkur er alveg nákvæmlega sama hvaða forsendið það er en þetta hættir, af því við erum ekki að fara að styðja við þetta áfram. Og allt í einu stendur Evrópu upp með öll þessi gildi og allt þetta retorik sem búið að vera þarna síðastliðin 2 ár og getur ekki staðið eitt í þessu. Evrópa getur ekki haldið þessu áfram á Bandaríkjanna. Og þú ert alveg viss það, því að Evrópumenn tala svolítið þannig og meðal annars okkar fólk eins og að þessi valkostur að Evrópa bara taki yfir hlutur Bandaríkjanna og styðji Úkraínu og vígvellinum mögulega til fullnaðar sigurs að það sé bara rétt handa við hornið muni rússneski herinn brotna saman og þú kannast við allt saman, þetta er alltaf að vera nú 3 ár. En borgararnir eru ekki tilbúinir til þess, til dæmis í Bretlandi að það er engin tilbúin til þess að senda breska hermenn á vígvöllin. Það sem var svo athyglisvert þegar Starmer var ennþá gasbrandu það bara fyrir í vikunni að auðvitað myndi Úkraína endanum farin í NATO. Svona orðuræði er stór hættuleg á svona tímum. Og hún er ekki til neins góðs vegna þess að það er algjörlega ljóst að Bandaríkin á þessum tímabili með þessar ríkisstjórn munu aldrei samþykkja útþenslu NATO með Trump núna komin inn í Hvíta húsið. Þannig að það er bara búið. Ef að Bandaríkin segja nei þá náttúrulega fer Úkraína ekki inn í NATO, það ætti að vera öllum ljóst en kannski á Starmer þá við það að ég meina ríkisstjórn Trump er ekki eilíf og það kemur önnur ríkisstjórn í Bandaríkjunum og þá mun Úkraína fara 2036 eða eitthvað en þá ertu kannski að byrja að tala svo langt inn í framtíðin að það er eiginlega marklaust. Og hvað segir Erdogan, skilur ég, hvað verður, þú veist, það eru svo margir unknowns hérna, þannig að það langsamlega skynselast fyrir okkar eigin stjórnvöld, fyrir Evrópuleiðtoga er það að einblína á það að reyna að hafa áhrif á þessar umleitanir, hvernig sem það er verða. Ég vola hrættum að Evrópa sé bara búin að skrifa sig út úr þessu öllu saman vegna þess að þau voru ekki að engum boðið til Sádi-Arabíu, það voru bara Bandaríkjamenn og Rússar og þannig að ég vola hrættum að Evrópa, ég veit að Macron er að reyna að hafa áhrif á þetta en það er bara að reyna að fá sem besta dílinn fyrir Úkraínu svo það sé ekki ráðist inn í Úkraínu aftur. Það er svo erfitt vegna þess að Úkraínumenn eins og ég segi, þeir vilja fá einhverja staðfesting, ef þeir eru að fara að gefa einhvern helming af sínum minerölum, þú veist, grafítinu, líþíum, úreinju, þeir setja alveg gríðalegum bara gríðalegum minerölum og fágætir málmar sem eru þarna í Úkraínu þannig að þeir eru mjög sterkur stöð að tala um þessi 12 triljónir bandaríkjadala sem eru kannski mögulega þarna sem er hægt að grafi upp
En sko vandamáli að þó að sko, nú allt í einu heyrir maður nýjasta nýtt og það er meira sem verið að fara að tala hvort það sé verið hægt að grafa upp eitthvað á hernumdu svæðunum. Rússlandsmegin, sem að Rússarnir eru búin að hertaka. Rússland með 20% af landinu af Úkraínu núna. Já, og Trump til í að semja við Pútín það að bandarísk fyrirtæki komi að þeirri vinnslu líka og ég hlusta á viðtal við Pútín þar sem hann var einmitt að tala það að það þyrfti fjárfestingu til þess að ná þessu upp úr jörðinni og nefndi ekki bara þetta svæði heldur væri það í kringum Múrmansk og svo sultan upp eitthvað svona svæði en það vita það allir að Rússland gríðarlega auðugt af náttúru auðafum og meðal annars þessu sem að Trump kallar New Earth sem eru þessi málmar sem að þarf til þess að knýja áfram tæknibreytingar og meiri segja gervigreindina og eitthvað fleira. Já, og nota bene, við erum komin úr kapitalisma yfir bara í algjört óligarki. Þú veist, ég meina við erum bara, þetta bara komið að þann stað. Nú eru bara óligarkarnir að koma saman, þeir eru bara farnir að svona ákveða hvernig þeir ætla að skipta þessum milli sín. Þannig að okkar utanríkisstefna og okkar samband við Bandaríkin hlýtur að þurfa að endurskoða svolítið út frá þessu. Ég hjó eftir því að Ingibjörg Sólrún sagði að mættum ekki hlaupa upp til hund og fóta. Það mætti ekki taka þessu ofarlega, við erum að bíða og sjá hvað setur því að við mættum ekki afskrifa Bandaríkin sem okkar bandamann. Ég held bara að það hafi verið komin þetta samt svolítið tími á það að með hvernig Bandaríkin hafa hagað sér á alþjóðasviðinu og eins okkar þáttaka með þeim í þessu Íraksbrölti og hvernig þeir höguðu sér í Afganistan. Mér finnst bara að vera fullkomlega eðlilegt að eiga bara honest samtalið það hvort þetta sé eitthvað, ég meina við erum í NATO og þar eigum við samband, en sko samningur frá 51 gefur Bandaríkjunum rosalega mikið svigrúm á Íslandi til þess að athafna sig og ég sko utanríkisráðuneytið er náttúrulega þó að það hefur verið skipt utanríkisráðherra þá ertu náttúrulega með sama teymi sem búið að vera að vinna í utanríkisráðuneytinu síðustu ár. Og algjörlega sömu stefnuna sem maður heyrt bæði hjá Þorgerði Katrínu og líka Kristrúnu Frostadóttur, það sem talað að sko að helsta öryggisógn Íslands sé víglínan í Úkraínu og að við verðum að verja hana og þetta byggir líklega á því að svona oft orðað þannig að Pútín Hitler og það sé ekki hægt að semja við hann og ef við verjum þetta ekki þar þá mun Evrópa bara falla eins og dóminó og endanum mun Rússarnir koma hingað líklega að þetta stefna sem að fyrri ríkisstjórn var með og virðist vera stefna sem að núverandi ríkisstjórn er með þótt að hún tali það að efna til opins umfjöllunar öryggismál og að móta öryggisstefnu og vera með svona öryggismat á Íslandi að þá eru þau samt að keyra áfram raunverulega óbreytti stefnu af töluverði svona festu. Já, en þá kom ég mitt aftur á þessu sem að hún benti líka á Ingibjörg Sólrún var það áhættumati sem við liggur fyrir frá 2008 eða 2009. Þannig að við þurfum að uppfæra það mat sem byggir á einhverjum, sko, að því að ég fór nú í gegnum þetta held ég síðast en svona fyrir þá sem hlustuð ekki á þann þátt og þá okkar öryggisstefna, hún skiptir þessum vánni í 3 þætti. Það svona það sem mesta og alvarlegasta váin fyrir öryggið okkar. Svo kemur svona kategóri nr. 2, það sem svona, já, eitthvað sem hefur mikil áhrif en hérna ekki sko, sem getur haft áhrif en ekki jafn alvarleg áhrif. Svo kemur 3. kategórian sem er ólíkleg að gerist en myndi hafa gríðarleg áhrif og það hernám eða að við lendum í einhverjum hernaðarátökum. Þannig að þetta talið ólíklegt í okkar núverandi áhættumati. Það þarf að uppfæra áhættumati og byggja það á einhverjum raunsæjum eða einhverjum rökum vegna þess að það mjög sko erfitt að það líklegt að Rússland komið til Íslands með einhverjum sko með hermenn, nei. Ekki líklara að það sé til dæmis cybercrimes, að það sé, þú veist, það eru allt annars konar hættur sem stefja að okkur. Öryggisstefnan okkar bara líka almennt séð allt og mikið, hún horfir rosalega mikið bara út á við, en hún horfir ekkert inn á við. Hvað var það Íslands samfélag og það að við erum orðin fjölmenningarsamfélag og slíkar hættur. Það þarf algjörlega að fara yfir áhættumati og breyta því. Okkar sýn og það sem við verðum að tala og hvernig presentera öll okkar málfærið öryggismálin á Íslandi eru rosalega, finnst mér gamaldags. Við mættum taka okkur meira bara Austurríki til fyrirmyndar og skoða svolítið öryggisstefnu Austurríkis. Það skal reynda að taka fram að Austurríki ekki NATO.
Austurríki tekur ekki þátt í hernaðarbandalögum. Austurríki þar leiðandi nútral eins og Sviss sem ekki í NATO. Austurríki með öryggisstefnu sem miðar miklu meira af, þeir tala social welfare, þeir skilgreina öryggi síns fólks á þeim forsendum, út frá velferð borgarana. Við erum föst í einhver svona kaldastríðsmómenti sko, og orðræðan eftir því, og ef við horfum til dæmis bara á síðuna hjá utanríkisráðuneytinu, hún rosalega herlæg og þannig að þú veist, þetta bara varnarmálráðuneyti þegar þú skoðar síðuna hjá öryggisráðuneytinu, Freudianslip. Það ætti að vera diplómatar þar í öllum herbyrgjum, sérstaklega hjá herlausi þjóðs, en það eru svona komin herskártónn í utanríkisráðuneytið. Já, og svo þegar sko, eins og Stefán Pálsson segir í Kastljósinu, ég meina hann bendir á það, þú veist, að það hefur algjörlega maður búast við því að þegar þessi orðræða er komin á þetta stig, það sem verið að preppa okkur í það að þurfa að eyða miklu meiri pening til dæmis í varnarmál. Það skiptir máli hvaða varnarmál það eru. Mér varst reyndar ágætt að heyra þegar á þessum fundi sem fór fram hérna í gær, held ég að verið öryggismál, þar sem að bæði Þorgerður Katrín og hérna fyrrverandi utanríkisráðherrar sátu, að það var svona aðeins verið að velta upp fleiri málum, og þar var til dæmis áhersla á að stuðningurinn í Úkraínu, ég heyrði ekki vopnasendingar nefndar, ég er mjög ánægð ef það verður ekki áfram, heldur sé einmitt einblínt á aðra hluti. Það nefndu líka að það að huga landhelgisgæslunni, innviðum, þyrlum, þetta finnst mér bara logikal sko. Mér finnst þetta, en þegar ég farin að heyra einhvern bara í, Kastljós að tala íslenska herinn og svona, ok, hvað til dæmis Malta, hann nefndi Möltu í Kastljósi, hvað Malta með marga hermenn? 2000, þú bara hafa á hreinu. En hvað til dæmis, ef við ætlum að vera með, nú þetta eitthvað sem ég vinn við sko, að skoða kostnaðarlið í kringum her og hvaða kostar að viðhalda her og allur búnaðurinn og allur pakkin, hvort sem eru eftirlaunapakkarnir, allur fjölskyldustuðningur, það er svo margt sem fylgir því að vera með her, vegna þess að ef þú ert actualt, sem að maður myndi gera ráð fyrir, ef þú ætlar að fara að beita þessum her erlendis á einhverjum tímpúnti, bara þó að sé ekki nema örfáir menn sem séu sendir út eins og við hefum gert fyrir NATO á borgulegum fórsendum, að þá kostar, til dæmis í Breitlandi, eitt svona brigade sem er kannski bara 3-5.000 hermenn, þetta er 130 milljónir punda við held að svona batteríu sko. Þannig að þú veist, þegar maður segir svona, já, við getum verið með her, það þarf að fara í, þú fyrst aðeins að skoða analýsingur á bakveða, hvar er okkar fjármunum best varið þegar kemur að því að styrkja stóðir, og ég er miklu meira á því að einmitt að loftvarna eftirlit, cyber eftirlit, það eru aðrir hlutir sem eru miklu meira betra að eyða peningunum í heldur en einhverja gæja hlaupandum með byssur. Það er bara staðreynd. Við erum með Víkingasveitina, við getum hort upp á það að kannski efla hana, þó að það hefur nú verið tilraun til þess að efla vopnabúr íslensku lögregluna núna upp á síðkasti, en það má bara endurskoða það allt. Það er líka ágætt að heyra svo sem að það er orðið eitthvað svona samhent starfsemi varðandi öryggismál inn í öryggisráðuneytinu, það er kannski að skoða betur hvernig þeim málum er betur farið, en samt sem áður, allt málfarið samt í kringum þessa NATO-styrjöld og heimsmyndin sem okkur er presenturuð, hún er ennþá svolítið gamaldags, hún fer ekki nógu djúpt ofan í hvað raunverulega er vandamáli, hvað er að valda þessum átökum, þannig að mér finnst við eiga, já, og þetta, nú nefndi utanríkisráðherra að það þurfa að eiga sér samtal við þjóðina, það þarf þá að vera samtal, að með ekki vera drottningaviðtöl. Við fáum alltaf mikil drottningaviðtöl í RÚV, en það er engum röddum leyft að komast að sem er að gagnrýna eða vilja skoða hlutina frá öðrum sjónarhornum. Persónulega er ég hernaðarandstæðingur. Ég tel ekki endilega að okkar hlutverki sé endilega betur að okkar staða sé betur borgið innan NATO. Þetta er bara mín persónuleg, hvað ég trúi á sjálf, að við eigum að vera friðelskandi þjóð, að við eigum ekki að vera með her, við getum verið í bandalögum, við getum alveg eins og Austurríki og Sviss það eru bandalög sem þeir geta, ekki Austurríki, en til dæmis Malta er í bandalagi við Breta, við getum verið áfram í einhverjum bandalögum. Mér finnst að við eigum að styrkja gríðarlega okkar bara samvinnu við Norðurlöndin, sérstaklega Danmörku út af Grænlandi,
og Noregi út af norðurslóðum. Mér finnst að við eigum að vera einmitt að tala fyrir friði, diplomasíu. Mér finnst við ekki eiga erindi í þetta vopnaskak og þú veist, það er alltaf verið að tönglast á þessu að við eigum að vera verðugur bandamaður. Þú veist, þetta hugtak sem að Þórdís Kolbrún bjó til. Já, og þetta finnst mér ekki verðugur bandamaður. Við erum 400.000 manna þjóð og mér finnst bara það að við höfum verið að við erum í NATO, það eru einhverja NATO-æfingar, hvað viljum við gera meira? Þetta byssukúlu kaup um árið, þetta svona dæmigert það sem við erum að reyna, við getum ekki staðið öðrum þjóðum til jafns. Sorry, við erum bara 400.000 manns. Við getum það ekki, en við þurfum að byggja okkar comparative advantage sem geopolítíska staðan okkar í Atlantshafinu. Já, þau ætla að koma María Lilja Færan Bjarna Má sem professor í lögfræði á Bifröst til að koma og hann ætlar að tala við Kristján Þór Sigurðsson hvort þið verið her eða ekki. Ég heyri að þú finnst ekki snjöll hugmynd að Íslendingar fara að byggja hér upp her. Þetta kannski... Þetta bara kostnaðaratriði fyrir mér líka. Ég reyndar. En varðandi geopolítísku stöðuna. Veit hann kostnaðin af þessu? Veit hann hvaða kostnaðir kringum? Hann hlýtur að hafa reiknað það þá út. Ég veit ekki, hann lögfræðingur. Hefur hann gert einhverja analýsingu á því hvernig þessi her uppbyggður? Við skulum athuga hvort að María Lilja náði því ekki út hjá honum. En varðandi geopolítísku stöðuna að nú það þannig að því að þú nefndir hann sem að þriðja kostin sem ólíklegur að kæmi einhverju erlendur her og þá var kannski hugmyndi núna í dag að það geti verið líkur á því að Rússar kæmi hérna. En við erum á svæði sem að Bandaríkin skilgreina sem sitt áhrifasvæði og sömuleyti má segja það að Trump sé að fallast á að Úkraína sé hluti af áhrifasvæði Rússlands og þá getum við ímynda okkur hvað það þýðir að vera á skilgreindu áhrifasvæði stórveldis að við megum bara gera það sem að stórveldinu líkar en ekkert umfram það. Þannig að hvort sem okkur líkar eða betur að vera þá er stæðsta heimsveldið í herveldið í heiminum sem að skilgreinir okkur á sínu svæði og mun aldrei una nokkrum að koma hingað og gera einhverja innrás eða taka Ísland eða menninum ætti. Þannig að í sjálfum sér þyrftum við ekki varnarsamning til þess að viðhalda því. En ég er að nefna þetta vegna þess að maður heyrið á Íslandi að valkosturinn sé annars vegar það að við höfum varnarsamningin við Bandaríkin sem eru hornsteinn af utanríkisstefnunni, svo oft orðað. En hins vegar það að það sem að Trump hafi afhjúpað að það er eiginlega geta hægt að treysta á Bandaríkin. Þau svíkja alla og oft vitnaði í það sem að var ekki Kissinger sem sagði það. Það er vont að vera óvinnur Bandaríkjana en það er bannvænt að vera vinnur þeirra. Já, sem er oft vitnaði í. Og þess vegna ættum við að horfa og taka þátt í umræðu í Evrópu sjálfstæðarvarnir Evrópu og við ættum að fara raunverulega bara inn í Evrópusambandið vegna þess að þegar að vera að draga úr alþjóðlegu viðskiptum að þá skiptir máli að til einhverju heild sem að stefnir á því að vera sjálfur sem nóg með einhverjum hætti. Hvernig lítur þú á þetta að við sem erum svo óheppin að vera í túngarði stórveldis og höfum þarlega ekki fullt sjálfstæði. Úkraína hefur ekki sjálfstæði og margur lönd og Grænland hefur ekki sjálfstæði í utanríkismálum. Þó ef þeir eru sjálfstæði, þau eru bara undir áhrifasvæði Bandaríkjanna og ef þau gerir ekki eins og Bandaríki vilja þá munir Bandaríki bara taka Grænland. Annars vegar það og svo hins vegar þessi svona vaxandi svona anstigð á Bandaríkjunum. Það er ekki hægt að vera í liði með þessu landi og við vonum þá að þessi skömminni skárra að tengjast Evrópu. Ég myndi segja að væri skömminni skárra að tengjast Evrópu. Ég meina, þú veist, ég náttúrulega í mörg ár hef ég verið að kritisera Bandaríkin fyrir þeirra utanríkisstefnu vegna þess að ég bara sjálf upplifa hvernig þeirra utanríkisstefna hefur spilast út hvort sem það er í Afganistan, Írak, Líbíu, Sómalíu, Súdan og svo framvegis. Þannig að ég er ekki fan og mér finnst betra ef við höllum okkur nær Evrópu. Það að vera inn í Evrópusambandi, það tekur nokkuð 10 ár að komast inn í Evrópusambandi ef það er eitthvað sem þjóðin ákveður að gera. Við líka bara benda það að það eru margar þjóðir innan Evrópusambandsins þar á meðal Ungverjaland sem á nú ekki mikið sameiginlegt með öðrum Evrópusambandsþjóðum þegar kemur að varandi
Rússlandi. Þannig að ég held að leysi ekki sko grundvalla vandan þó við séum inn í Evrópu, við erum alveg inn í Evrópu í okkar Schengen samkomulagi og okkar innri markaði, þannig að ég held að, og svo erum við náttúrulega í NATO, þannig að við erum alveg þokkalega tryggð held ég, gagnvart einhverjum svona árásum og annað, en þó að ég vil reyndar meina að þó við værum ekki í NATO, að það er ekki að eins og þú segir sko, við erum á þessu gríðarlega áhrifasvæði þar sem að við erum norðarlega í Atlantshafinu og aðgengið þar alveg endi af öllum skipalegunum þar sem í kringum Norðurpólinn og allt þetta, við erum geopólitískt mjög mikilvæg. Fyrir Bandaríkjunum og Bandaríkjun myndu, við þurfum ekki að borga Bandaríkjur fyrir vernd. Þau væri til í að borga fyrir að fá að hafa aðstöðu hér. Öfugt við það sem að þeir eru að taka auðlindirnar af Úkraínu, þeir eru að þröngva Evrópu til þess að kaupa af sér hergögn í gegn vernd, en raunverulega er svolítið furðulegt ef að við ætlum að stíga inn í það að fara að borga fyrir eitthvað sem að þeir eru til að gera ókeypis sko. Já, ég veit ekki hvernig það spilast út af því að eins og ég segi, við erum með þennan samning frá 51 og svo erum við í NATO, þannig að við erum með svona doppul samband innan Bandaríkjanna. Það sem ég hef áhyggjur af í þessu stóra samhengi er þetta tala um kostnaðaraukninguna. Vegna þess að þegar ég horfi á okkar eigin samfélag og ef við ætlum að tala um okkar öryggi, þetta má ekki bara snúast um Úkraínu. Vegna þess að það er algjörlega dóminerar allt núna er Úkraína. Það sem að skipti máli er það að þegar þú tekur pening út úr okkar hagkerfi sem að gæti farið í það að rétta við hlut þeirra sem að minna mega sín, sem gæti farið inn í að styrkja innviðina og þegar þetta er sett í annars konar, ef við erum að virkilega tala um að fara að breyta því að setja þessi peninga fyrir utan jafnvel hagkerfið eða setja þetta í einhverja stríðsmaskínur og eitthvað sem er ekki núna verið að ekki partur af þá innviðabyggingun okkar, að þá þurfum við að spyrja okkur alvarlega what's the value for the money? Hvað erum við að fá fyrir þennan pening? Og hvernig væri honum mögulega betur varið. Vegna þess að þegar við erum að tala um það verður að hækka, Evrópuríkin verður að hækka upp í 5%. Hvernig ætlum við að gera það? Meina án þess að hafa bara gríðarlega, hvar ætlum við að taka þann pening? Það er svona 230 milljarðar sem eru þá fluttir yfir í hernað úr öðrum grunnkerfum samfélagsins. Já, hugsaðir. Og við hefum ekki einu svona efnaði að reka heilsukerfi okkar eins og heilbrigðiskerfi okkar í dag. Og við erum, það er alveg sama hvar þú stígur niður. Það er vanfjárfesting í mörgum innviðum Íslands núna og það er líka eitt sem þarf að horfa alveg greiðlega í, eins og ég nefndi áður, það er fjölmenningarsamfélag. Ef við hlúum ekki af þessu fjölmenningarsamfélagi okkar, þá verður þessi aukna skautun og ég hef bent á það að ef að þessum 3 stjórnmálaflokkum sem núna eru við ríkisstjórn tekst ekki að brúa aðeins bilið milli ríkra og fátækra, að þá verður hér stærri partur, hægri flokkur eins og til dæmis lýðræðisflokkurinn mun komast inn á þing næst og við munum sjá uppgang Miðflokksins, alveg klárt mál. Vegna þess að þetta ástæðan fyrir þessari hægri sveiflu er það vegna þess að fólki finnst vera á sig halla, það hefur ekki lengur efni á því að lifa hreinlega, það fær ekki þá þjónustu, það er að greiða skatta, það fær enga þjónustu fyrir peningin, þannig að við munum sjá uppgang hægri afla á Íslandi. Þannig að þetta sem að þessi ríkisstjórnarflokkar sem eru miðju hægri flokkar eru núna að agitera fyrir er ekkert sjálf gefið að í næstu kosningum verði jafnvel okkar eigin utanríkisstefna. Vegna þess að ég get ekki betur séð en að til dæmis að ef við fengjum Miðflokk, lýðræðisflokk og Sjálfstæðisflokk við völd næst eða Framsókn sem er alltaf til í að fljóta með, ef við fengjum einhverju svoleiðis samsetningu á flokkum, þá myndi okkar eigið pólitíska landslag gjörbreytast á einni nóttu. Þannig að við þurfum sem samfélag svolítið að hugsa að hvar erum við að eyða peningunum, hvernig samfélag viljum við vera í? Og mér fannst frábært að Stefán Pálsson nefndi eitt í sinni orðræði í Kastljós í gær. Hann sagði að það er rosalega sérstakt og sértækt að vera ekki samfélag sem sendir unga menn í þá aðstöðu að vera jafnvel að drepa aðra unga menn. Það er mjög, Kostaríka ákvað það að leggja niður sinn her. Við þurfum ekki að kaupa þessa heimsmynd sem mér finnst svolítið verið að reyna að, eins og ég var í sjokki þegar ég horfði á RÚV einhvern veginn 5 kvöld í röðuleikvið. Það var bara svona eins og að væri að tróða einhverju propaganda ofan í þjóðina hættu stríðs og hvað væri mikilvægt þessi samskipti og NATO. Þetta var svo augljóst hvað þetta var
þetta var vísvitandi gert. En RÚV bara heldur því fram að öryggishagsmunir Íslands og Úkraínu séu óaðskildir. Að það sem eru öryggishagsmunir Úkraínu eru jafnframt öryggishagsmunir okkar. Já, sko, ég meina hérna hefur einhver bara stungið upp á að gera fréttaserju með utanríkisráðuneytinu, x-marka nætur í röð og manni fannst þetta, maður leið bara eins og þetta væri svona propaganda til þess að mýkja okkur í þá átt að samþykja síðan hvað yrði miklu peningum í þessa hernaðarhyggju. Og þú heyrðir Þorgerði Katrínu að því að þú varst að minna þá hana fund sem var í Norræna húsinu, hann var fundur sem utanríkisráðuneytið hélt með Varðberg, félag vestræna samvinnu og þá sagði Þorgerður Katrínu að það yrðum að auka útgjöld okkar til hermála. Kannski ekki strax upp í 2%, þannig að þarna mér þau ekki hafa komið fram svona skýrt og segir bara eins og það sé óhjákvæmilegt að við förum þessa leið og 2% sem hún að vísa til eru núna reyndar orðið 5% í kröfum Trump. Þannig að það eins og stjórnmálastéttin okkar sé búin að fallast á það að við þurfum að fara þessa leið. Án þess að það sé áhættumat fyrir og hún nefnir líka þarna að reyndar hafi NATO, það vitamál að það búið að vera að ausa peningum í NATO síðustu árin. Það hefur aldrei verið til jafn mikill peningur í NATO eins og núna, skilst mér. Þannig að það þú veist, þetta hérna, en þetta svo skrítið vegna þess að sama tíma erum við að tala það að það veri samið frið í Úkraínu, milli Úkraínu og Rússlands. Af hverju erum við þá að og þá þetta bara Trump sem að ýta eftir því að við eigum, hvert eigum við að, manni líður þannig að hann að biðja að þessi 5% verði þarna svo að við munum vera að kaupa vopn af Bandaríkjunum. Þú veist, af hverju hann að, það það sem að hlýtur að vera, af hverju hann ekki drullu sama þó að veri allir myndu auka einhvern 5% og hvað, setja sína eigin hergagnarframleiðslu í Noregi eða í Þýskalandi. Það eitthvað annað sem býr þarna bak. Allir herir NATO-ríkjana eru sko samstiltir í bara tækjum og tólum og þetta meira og minna það sem framleitt í Bandaríkjunum, þannig ef að Pólverjar eru með 5% í hernað í sínu landi þá fara 2/3 af því til kaupa á bandarísku dóti. Og þetta segir Trump bara innanlands. Frábært ef við setjum 5% á okkar hagkerfi í það að kaupa bandarísku vopn og tæki, bara frábær fjárfesting fyrir okkur, ekki satt. Jú, og þetta sagði Biden raunverulega líka, hann sagði við sendum bara herdótið okkar til Úkraínu og þá þurfum við að framleiða nýtt og það verður gert í þínu kjördæmi, kæri þingmaður, saman við þingheim þar. Þannig að þetta alltaf... Ég náttúrulega, ég búin að starfa lengst af hef ég starfað fyrir Sameinuðu þjóðirnar og ég hef þar náttúrulega mantran bara svo að í hverju einustu styrjöld vegna þess að kostnaðurinn við stríð svo hrikalegt og það svo gríðalegt að það hlýtur alltaf að vera markmið í sjálfu sér að semja frið sem fyrst. Jú, það alltaf kveðið á sjálfsákvörðunarrétt fólks þó að það sé oft virt að vettu í. En sko þess vegna finnst mér bara horfandi á þetta stríð núna 3 árum seinna og það ekki það bara ekki forsenda fyrir því að halda áfram svona stríðsrekstri. Við erum að fara að kljást við svo stórar og alvarlegar bara til dæmis, það algjörlega ekkert verið að tala loftslagsvána. Það ekkert verið að tala að þú veist, biodiversity í heiminum að hrynja sem að sko áhrifin af því að 90% lífið í evrópskum ám dautt. Býflugurnar að hverfa. Þú veist, það engin maður keyrir þvert og kruss alla England og það ekki eina einustu flugu á framrúðinu hjá þér. Sko, við erum að fara inn í heim það sem og fyrir utan artificial intelligence, þú veist, og við erum að tala sjálfvirkni, jobbin sem þú veist, við erum svo upptekinn af þessari styrjöld. Og því miður í samtal okkar líka, Helen, að allt sem að þú ert að telja núna sem við ættum kannski frekar að vera að tala að við vorum ekki að tala það, við vorum að tala Úkraínu og Trump. Já. Svona virkar þetta. Þarna sér En að því að þú ert búin að starfa mikið í Afríku og eitt af því sem að Trump að gera, hann að loka eiginlega eða kæfa niður USAID, Agency of International Development. Hvers konar fyrirbrigði þetta? Þetta, sumir segja þetta sé bara tæki í höndunum á CIA til þess að stuðla valdaránum hér og þar í heiminum. Aðrir segja þetta sé mannúðar aðstoð Bandaríkjanna og með því að draga hendurnar að þá muni fjöldi fólks bara farast. Hvað þetta? Sko, ég hef ekki unnið fyrir USAID en ég hef unnið með USAID. Það að segja ég hef unnið í sama umhverfi
og til dæmis þegar ég var í íraska þinginu að þjálfa þar þingmenn og var með prógram þar fyrir þingið, þá var USAID þar með svipað fyrirkomulag og það sem gerist það að þetta eru bara, þeir útluta síðan verkefnunum til einhverja fyrirtækja sem að síðan bara, implementera prógraminu. Þannig að, og margt af þessu bara og þetta eru þá oft amerísk fyrirtæki sem fá samningana við að implementera, en þetta bara svona hringrása pening sem fer í gegnum stjórnkerfið sem fer til amerískar fyrirtæki sem eru síðan með þessa þróunaraðstoð erlendis. Ég á rosalega marga góða vini sem hafa unnið fyrir USAID og hafa unnið til dæmis bara mjög mikilvægt starf og sumt að þessu snýr bara hreinlega af, malaríu og en það eflaust einhver partur, þetta alveg eins og með Breta, Frakka, að öll utanríkisstefna, hvort sem hún kínversk eða hvað, að þetta snýst líka access og influence. Þú ert að nota þína þróunarstofnun til þess að hafa áhrif og þú ert að nota þína þróunarpeninga til þess að eiga einhverja svona marka stöðu. Bretland ekki að setja pening inn í til dæmis Afríkuríki nema það ætlist til þess að það geti labbað inn á skrifstofu forsætisráðherra og átt þar samtal. Það oft líka þá einhverju gagnkvæmir viðskiptasamningar, þannig að þetta er þetta loðið á mörgum sviðum, en þetta ekki það að þetta sé fullkomlega illa illvirki sem að margir örugglega halda að sé. En það bara staðreynd að öll utanríkisstefna og allt svona fé sem notað erlendis líka af Evrópusambandinu, að þetta kemur alltaf með einhverjum svona, hei, við erum að fjárfesta í þér, þannig að við ætlumst þá væntanlega til þess að, og í gamla dag, sem kannski 20 ár síðan, þegar ég var að byrja minn feril erlendis, ég búin að vera á stríðsvæðum í 21 ár, þá einhvern veginn, þá var heimsmyndin, maður var svo naív og saknaði þess tíma nú maður, en þá einhvern veginn trúði maður á það að það væri, til dæmis, bara rétt fyrir Íraksstríðið, maður trúði svolítið á það að það væri kannski eitthvað svona bakvið þetta, að það væri human rights, við værum að fara inn í Suður-Súdan til þess að boða einhver svona human rights og setja áherslur á freedom of media og eitthvað svona. En svo náttúrulega stendur maður upp í 20 árum seinna, svolítið cynical, Eins og Styrmir Gunnarsson, að þetta engar hugsjónir og engin gildi, þetta eru bara hreinir hagsmunir. Já, og þetta líka, við þurfum svolítið að horfa, mér finnst líka bara mjög mikilvægt að átta sig á því þegar ég er að tala Bandaríkin, að eins og ég nefndi á hana, að við erum með rosalega hagsmuni sem ráða stjórnmálamönnum. Ég meina, stjórnmálamennirnir í Bandaríkjunum eru meira að minna keyptir, vegna þess að þú verður að fá svo mikinn pening til þess að komast í gegnum kosningarnar. Þannig að hvort sem það stefnan á Gaza, stefnan í Úkraínu sem snýst, eða bara stefnan almennt, það alltaf verið sagt að Bandaríkin verða að vera í stríði til þess að halda þessum hergagna eina í gangandi. Þannig að svo núna, eins og ég segi, ólígarkarnir eru komnir við völdin, korporatistarnir eru ekki endilega við völdin en þá. Þannig að það eru svona ákveðnar breytingar bara á þessu í Bandaríkjunum, hvað varðar hver raunverulega ræður núna, en auðvitað þetta alltaf sömu stórfyrirtækin hann á bakvið. Heimurinn stjórnað af þessum corporations sem að hafa sterkari lagalega stöðu heldur og meira bólmagn til þess að knésetja smáríki. Og það mesta öryggisógnin sem við stöndum fram með. Þetta bara realismin sem við erum í og mér finnst kannski að íslensk utanríkisstefna megi vera svolítið, við þurfum að fara að tala miklu víðari, bara á víðari grundvelli, og ég vona að það verði samið frið í Úkraínu sem fyrst, vegna þess að, eins og ég segi, áhrifin af stríði, þau eru svo hræðileg og það er svo mikið tróma. Og það, að ætla að halda þessu áfram kannski í 3 til 4 til 5 ári viðbót, áhrifin á bara úkraínsk samfélag, á fólkiðar í landinu, ég meina kostnaðurinn er svo hræðilegur við stríð. Ég meina ennþá í Írak, eftir allt þetta brölt frá því að innrásin 2003, reyndar náttúrulega líka stríði við Íran þar á undan, pluss hvernig að fara með Kúrdana af Saddam Hussein. En síðan, áframhaldandi stríð á milli ríkjandi fylkinga Shia, Sunni, Al-Qaida, síðan með ISIS. Þú ert með samfélag sem er svo gjörsamlega brotið
að þú veist, þetta tekur margar kynslóðir að komast í gegnum svona tróma. Við tökum það að tala upp hérna næstir að ég slæði á þráðum til þín, það búið á langt síðan að ég hef gert það hingað undanferðið, þannig að það er alltaf fróðlegt að tala við alþjóðamál og öryggismál, en það þú með sérþekkingu á þeim málum. Helen, kæra þakkir. Takk fyrir. Ég ætla hérna, við ætlum að taka smá hlé og svo kemur hún Margrét Lilja og með 2 karla sem ætla að tala her, meðal annars Bjarna Má, prófessor á Bifröst, sem að kastaði svolítið svona sprengju inn í íslenska umræðu í vikunni að við ætlum að fara að byggja upp her, og andmælandi hans verður Kristján Þór Sigurðsson, lektor í félagsfræði, hér eftir örskamma stund. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki borgar- og bæjarstofnana með 50 starfsmenn eða fleiri. Í fyrsta sæti Hitthúsið, í öðru sæti leikskólinn Rauðhóll og í þriðja sæti Háteigskóli. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings. Já, komið sæl aftur og þakkaði fyrir Smári og Helen fyrir gott spjall. Hingað erum við komin með áframhaldandi umræðu hermál og annað því tengt. Hjá mér eru góðir gestir. Bjarni Már Magnússon, prófessor við lögfræðideild á Bifröst, og doktor Kristján Þór Sigurðsson, mannfræðingur. Verið velkomnir. Takk hérlega. Ég hafði nú samband við ykkur svona, eftir að hafa lesið greinar eftir sikkúra greinina, það er að segja, sem að svona í mínum huga köllust svo litið á. Annars vegar, þú talar kannski mikilvægi þess að fara að skoða að kalla saman íslenskan her út frá þá lagalegu sjónarmiði svona í alþjóðarétti. Og svo þú, Kristján Þór, þú talar þessa svona, hvað ég var að segja, svona hliðar sjálf hernaðarins sem að þegar að herinn svona fer að snúast svolítið gegn borgurunum og lögreglan fer að hervæðast eins og við höfum séð á Gaza. Og mér fannst þetta svolítið svona skemmtilegur, eða ekki skemmtilegur, það er kannski ekki rétt á orðið, kontrast svona, við kannski byrjum á þér. Hvað varstu eiginlega að hugsa? Hvað er að spá? Hvað er að pæla með? Hvað gengur þessu mannin til? Er hann brjálaður? Því nú sé ég að þú varst í Kastljósinu í gær og það hefur nú svona þessi grein, hún hefur nú farið aldeilis á flug og vakið upp sterkar tilfinningar svona beggja vegna. Þetta er ekki fyrsta skipti sem að þessi umræða kemur upp að að búa til íslenskan her. En bara svona, mér langar svo að heyra frá þér, hvað meinaru með her? Já, og ég kannski komið bara aðeins inn á svona undirliggjandi hugmyndir, og það sem ég tel mjög mikilvægt í þessu er að skoða stöðuna eins og hún núna. Hvað í gangi? Hvernig hafa þessi mál verið skipulögð hérlendis í stað þess að horfa á svona hugmyndir að það sé ekkert í gangi. Og það oft eins og fólk halda að það sé ekkert í gangi í þessum málflokki í hérlendis, að því að Ísland ekki með stofnun sem nefnist her. Og þetta kannski svona, ég sé svona samlíkingu við umræður aðild að Evrópusambandinu, það sem að gleymist að Ísland hluti af EES. Það ekki sem náttúrulega langt komin á inn í Evrópusambandið, og ég sé þetta svolítið svipað með það sem í gangi hér, að það töluverð starfsemi á sviði öryggis og varnarmála, en bara ekki í þessari stofnun sem nefnist her. Og það sem svo ég útskýrta bara svona frá að til lög, að því við höfum ágætis tíma að þá það þannig að flesti ríki skipuleggja sín öryggismál, öryggis- og varnarmál út frá herjum. Og við gerum það ekki, vorum eitt af fáum ríkjum sem erum ekki með her, og þá sem náttúrulega ákveðnar sögulegar skýringar,
en hins vegar þá sinnum við margvíslegum verkefnum á sviði öryggis- og varnarmála. Við erum stofn meðlimar að NATO og erum svo með varnarsamning við Bandaríkin og eigum í auknu samstarfi við Norðurlöndin og eins Bretlandseyjar í varnarmálum. Það sem hins vegar gert hérlendis og það þetta tabú við að ræðum stofnunna her að þetta gert, eða þessi verkefni sem Ísland sinnir á sviði varnar- og öryggismála eru sett í borgarlega stofnanir eins og Landhelgisgæsluna og lögregluna og þetta kom bara skýrt fram í umræðum og Alþingi síðastliðinn 5. dag þegar að ræða þegar utanríkisráðherra gaf munnlega skýrslu öryggis- og varnarmál. Og af hverju þetta eitthvað Já, okkur þetta ekki í lagi, einmitt? Af því að það til eitthvað sem, og bara grundvallar prinsip í alþjóðlegum mannúðarrétti, það að greina á milli hins borgarlega frá hinu hernaðarlega. Og hugmyndin svo að hið borgarlega á að vera verndað frá hernaði, sem gengur náttúrulega misjafnlega, en það alltaf grunn hugmyndin. Má ég þá aðeins skjóta inn í því að ef við til dæmis tölum herskyldu, hvernig greinur þá borgarana frá hernum? Já, það kannski ekki alveg eins en þetta að þetta þýrun eru bara það að Þú ert að tala mannvirkin Já, ekki, og svo líka það það að vera í búning. Þess nátt að vera í herbúning að því þá ertu komin í þá ertu bara með aðra réttarstöðu. Eða hugsa þetta bara svona mjög, bara ef ég hugsa þetta svona strategist og lögfræðilega að ef þetta er herbúningi þá gildir annað en þig. Þá getur verið stríðsfangi, það má skjóta þig í tildeknum í hernaðaraðgerðum. Það má ekki skjóta ábyrgðan borgara, bara sem dæmi. Og að gera ekki þennan greinamun í svona stríðsátökum og hún vonandi að kom ekki upp svo staði hérlendis, en að gera ekki hennar greinamun stríðskleppur. Og þetta kannski kemur meira inn á sem hefði verið oft í Miðausturlönd að það verið að tala að einhver sé fela sig á meðal óbreytta borgara og ekki í herklæðum, og þetta þá sama prinsipið. Þetta eitt af svona grundvalla prinsipum á þessu réttarsviði að þú ert að gera greinamun á milli þessara tveggja. Og kannski það sem ég að tala og ég hef haft þetta svona lengi í huga þessi mál meðal annars út af íslensku friðargæslunni. Friðargæslan fór inn í var í búningum, voru með tign og gátu borið vopn. Það segir aldrei að þeir hafi, að friðargæslan hafi réttarstöð hermanna eða réttarstöð borgara. Ég man að ég taka dæmi bara, ég var í starfsnámi í utanríkisþjónustunni, í utanríkisráðuneytinu 2003. Bara ungur og vitlaus nemi nýbúinn að læra alls konar svona málefni að varðandi lögfræði hernaði í Danmörku og spurði, það kom einhver svona samningur sem ég ætti að skoða, spurði hvað býtum við þessi friðargæsluliðar hver þeirra réttarstaða? Er hermenn eða borgar? Það fekk bara eitthvað annað verkefni. Það hefur aldrei verið skýrt. En svona aftur að því að ef að það er herskylda þá einhvern veginn þá fellur þín réttarstaða einhvern veginn inn í einhverja kategóriu sem er kannski ekkert endilega það sem þú vilt þannig að þetta er eiginlega svona þetta kemur út að sama svona í mínum huga Já, það er þannig að þó að sért með sért þjálfar í hernaði, ef þú ert ekki að gegna ef þú ert ekki í her þá ertu raunveru óbreyttur borgari þó þú hafir þessa kunnáttu þú þarft þá að vera í herklæðum og allt þetta En þetta er svona grunn hugmyndin og nú verið að tala að efla þannig málflokk og þá tel ég mjög mikilvægt að ráðamenn hafi þetta í huga og þetta er svona hálf grautarkennt kemur að stjórnsýslunni
það er þess sem ég tala varnarmálráðuneyti, það eru 2 ráðuneyti sem höndla með þetta svona þessar ytri varnir. Það er utanríkisráðuneytið sem þá með varnarmálaskrifstofu og svo dómsmálaráðuneytið og þá sérstaklega undirstofnun dómsmálaráðuneytisins sem Landhelgisgæslan. Og þar mjög mikil starfsemi sem tengist þá NATO. Í lögunum Landhelgisgæslunnar ekki fjallað neitt öryggis- og varnarmál eða Landhelgisgæslan hafi einhvern hlutverk þar í gegna. Svo í önnulöggjöf sem íslensk varnarmálalöggjöfin í varnarmálalögum að þar ekkert, það kemur orðið Landhelgisgæsla ekki fyrir en þetta samt lykil stofnun þegar kemur að þessum málflokki og það einhver svona samningar á milli ráðuneytanna. Það sem að fela Landhelgisgæslunni tiltekin verkefni og sem heyra undir utanríkisráðuneytið. Þannig utanríkisráðuneytið að láta Landhelgisgæsluna sinna ákveðnum verkefnum en sko ábyrgðin... Í því sem mætti þá kalla hernaðarlegur tilgangur. Já, og en sko ráðherrann sem ábyrgur fyrir Landhelgisgæslunni annar ráðherra. Þannig þetta svona, það getur skapað mörg álitefni og þetta svona þessi, ég veit ekki hvort að kalla þetta feluleik en ég held þetta svona, það þetta tabú að tala þessi mál, svona opinskátt. En ég held að þurfa að gera það til þess að hafa þannig skýrleika. Ef þetta fyrirkomulinn sem á að vera, þá verður þetta að vera skýrt. Þetta verður að vera upp á borðum. Það verður að vera ný lög. Já, og bara þessi málefni verða að vera upp á borðum og að þau séu rætt. Enda þegar kemur eitthvað svona, eitthvað brjálæðingur, skýrir eitthvað svona grein, þá verður allt vitlaust. Og svo náttúrulega fréttur jólin, það sem verður að tala starfsemi í Keflavík sem er búin að vera í gangi í fleiri ár. Já, þá verður þá allir rosalega hissa. Bara hvað í gangi? Já, en það ekki einmitt svolítið bara, Kristján, svona það sem þú ert að lýsa bara Íslands stjórnsýsla hvar sem það allt fullt af lausum endum, það ekkert skipulag, það ekkert farið eftir mikið eftir lögum sem ekkert mikið af heldur, eins og þú segir. Þannig að Íslands stjórnkerfi meira að minna bara fúsk hver sem litið og sem þýðir það að menn hafa yfirleitt bara geta gert það sem sýnist sko. Og nú komin einhver ég hef ekki fylgst mjög vel með því, það var ekki fjármálaráðherra, sín nýji fjármálaráðherra Daði ætlaði að fara að breyta fyrirkomulega samt við ráðningar fólks sem er opinbera, að það væri ekki flokkskírteini og frændsemi sem skiptir máli, heldur verðleikar. Af því að Íslands samfélag, við vorum að tala um þetta fram að við erum 400.000, við erum lítið þorp, það allir sexmenningar og sko þetta kerfi sko virkar mikið á þeim nótum eins og frændsemis kerfi. Þannig að þetta sem þú ert að lýsa bara lýsing á öllum öðrum stofnunum í Íslands stjórnkerfinu, myndi ég halda. Og þannig að það bara, þú veist, þetta bara þar eins og annars staðar. En þannig að talandi lög og reglur sko, það kemur mjög vel fram í þessari grein minni að það sem hefur náttúrulega verið að gerast í þessu þjóðarmorði á Gaza það að það búið að afnema alþjóðlegt lagakerfi. Það búið að vera að brjóta alþjóðalög, alla mannréttindasáttmála, barnasáttmála, öll alþjóðalög, þvers og kruss og ekki bara af Ísraelsher og ísraelskum stjórnvöldum heldur að vestrænum stjórnvöldum líka, þú veist. Það kemur vel fram í þessari grein. Já, þannig að það svo kemur þessi skelfilegi maður í Hvítahúsið og sem að sko hluta af ykkur sem bara bókstaflega skít sama öll lög og náttúrulega í því að bara brjóta niður allt kerfið í Bandaríkjunum sjálfum sko. Þannig að þetta bara eitthvað, það minnir mér svona svolítið, þetta eitthvað svona abstrakt pælingar eitthvað svona eins og bara maður sé eitthvað svona hekalískum tölvuleik sem hefur ekkert með raunveruleikann að gera, skiljiði. Og svo þegar á reynir, þá ekkert að marka þetta, það ekkert að marka sko, þessi alþjóðalög, sáttmála Sameinuðu þjóðanna og allt það kerfi, það alveg búið að leggja það niður. Af því það bara, við getum gert það og við þurfum að gera það. Þetta hendar ekki okkar hagsmunum og hagsmunur náttúrulega lykilorð í þessu öllu saman. Já, við sjáum að það fer kannski, það ekki borin mikil virðing fyrir lagabókstafnum inn á Gaza til dæmis.
Já, sko, það er náttúrulega alveg skeld ástand. Það er búið að drepa sko 100-200.000 almenna borgar eins og sást talum og það er bara talið allt í lagi. Og í því samhengi þurfum við þá einhvern veginn að skerpa þessu lögum. Ég meina, er þetta ekki bara þannig að ef það brýst hérna út eitthvað stríð þá bara gerist eitthvað. Það verður bara eitthvað svona þróun. Já, þetta er eitthvað sem er oft bent á að sko, svo ég útskýrði eins og ég geri bara maður gerir kennslusönd. Sko, alþjóðakerfið náttúrulega er þannig að það er ekkert svona yfirvald. Það er ekki svona hierarki eins og er í innan ríkjum. Það er ekki eitthvað vald sem allt sprettur niður úr. Þetta eru svona boltar, við getum hugsað svona bolta sem eru fullvalda og eru allir jafnsettir, það er að segja ríkin, það er að segja í þessi reglu samhengi. En auðvitað eru þeir það ekki þegar kemur að völdum og áhrifum og öðru. Og þessi boltar hafa ákveðið að smíða vef af lögum og reglum til að halda samskiptunum gangandi. Og sem betur fyrir það nú yfirleitt þannig að flestir ríki telja það sé mjög gott sko að vera að vinna saman og það sé raunur hagsmunir þeirra að halda þessu gangandi og virða þessar reglur og það er náttúrulega aðferðir til þess að koma því verk að það sé ekki gert sjálfsvörn, máttu verja þig einhver aðstæði. Þú getur farið fyrir öryggis á Sameinuðu þjóðanna sem náttúrulega önnur svo saga hvernig neitur nú alltaf það, en það er líka dómstólar og náttúrulega líka almenningsálitið og svona. Vandamálið er að það kemur risastór aðili eins og Bandaríkin sem hefur alltaf verið sko bara réttarríkið og mannréttindi og svona í gróndráttum. Svo kemur bara einhver og segir, heyrðu, nei, ég ætla að taka þetta af því að þetta hendar mér svo vel. Það er það vandamál og eins og sjá þetta á Gaza, þessar tillögur að þetta verði eitthvað á Riverja og að eigi hans í persónulega eigu, sko, hvaða vitleys er þetta? Alveg óháð því hvaða afstöðu hefur til þessara mál og hvernig var að leysa þessu mál og allt það, sko. Ég held að Trump sé að gera sama þú, sko, að henda fram einhverjum svona fílubápum til að láta gera allt vitlaust. Það er svolítið það sem hann er að gera. Hann slengir einhverju svona fram, hann veit að það fara allir, þetta er með svona, þú veist, svona kongur, sko, með svona 5 hunda, svo hendur svona beinum í þá, sko, þeir fara að slást beinin. Þetta er svona svolítið til að leiða líka bara aðteglina frá, því ég er ekki að segja að þú setja því, en sko... Hvað er það eiginlega að brugga? Að henda, sem er náttúrulega bara, það er mjög gott að setja eins svona bombur, skiluru, einhverja hluti sem fólki finnst skipta máli og vil tala og er ósámála líka. Það er bara besta mál. Það er svona fyrst mér þessi greinin sem ég sé að mestu litið fullkomlega ósamálaðir. Þetta er með þarft að gera þetta bara sem hluti að bara lýðræðslegri umræðu, algjörlega. Sko, eins og ég sé þetta, þá ég skil sko þessi sjónarmið að sko, ef að við ætlum að vera með þáttakendur í einhvers konar alþjóðlegu lagakerfi, þá þurfum við að vera bara með reglur í samræmi við það sem er í löndunum sem við viljum vinna með og samkvæmt hinnigrein þá erum við kannski bara ekki alveg þar. Hins vegar sko þá sé ég ekki alveg fyrir mér tilgangin í því að hervæða svo einhvern veginn í kjölfarið. Við erum með einn góðan her hérna á landinu sem er að vinna gott starf, það hjálpar að sér. En sko það er þetta líka sko, erum við herlaus? Bara, mér finnst alltaf svolítið skondið, sko. Já, við náttúrulega höfum ekki verið það. Nei, sko, þetta er náttúrulega það að við erum, það er erlend herlið hérlendis. Það er annar her hérna en okkar og ég spyr mig líka... Hvað kallar maður svoleiðis? Occupation. Það er bara hernám. Já, ég myndi ekki alveg flokka þannig. Bretar hernám í Íslandi í stríðinu, skilur, sér komum Bandaríkjum. Bandaríkjum hafa verið með hernum í Ísland síðan, sko. Já, ég myndi ekki
kategorisera þetta þannig, en sko... Ef við værum með innlendan her, myndum við þá fara í stríð við bandaríska herin hérna innanlands? Já, ég held að vera óvitt og ekki gálega. Sko. Hjálpa grænlendingum. En sko, en það er þetta, ok, við erum hérna að reyna að halda úti öryggi og það er oftast þannig að ætlast til þess að ríki geti haldið uppi ákveðnum svona vörðum, varist og svona, en við gerum það ekki og höfum outsourcað þessu svolítið en lítum svolítið á að við séum herlaus og friðelskandi. Það er bara aðrir sem sjáum þetta. Já, þú vilt svolítið að hérna, já, við fyrir kannski bara að vera hreinskilnari. Já, ég bara, við horfumst í augu okkur sjálf. Þegar ég bjó í Danmörku í Kanada, þá kom fram stjórnmálamaður sem hét Mogens Glistrup, stofnaði Dansk Folkeparti sem var svona fasistaflokkur og er ennþá til. Hann kom með þá tillögu, hann sagði að það er alltaf dýrt að vera með her. Með þess að Danmörk sem eru 5 milljónir manns, alltaf dýrt að vera með her. Ég mæli með því að við fjárfestum í góðum símsvara, þannig að þegar rússarnir koma, þannig að það er alltaf rússarnir sem koma, að þá er bara svona símsvari sem stendur bara, við bara gefumst upp. Já. Sleppum þessu stríði bara. Ég ætla að segja eitt sem að fólki finnst örgulega alveg hræðilegt, að það sem er að gerast núna að það eru stórgóðslegar tækniframfarir að eiga sér stað í Úkraínu, í þessum hernaði. Og Gaza. Já, og það er alveg dróna. Það er ofbóðslega tækniframfarir í þetta er ísraelskar græður. Í þessu. Ég var á, ég er í verkefni sem styrkt af NATO varandi sæstrengi og varnir. Var að fundi út af því í Karlskrona, þessum sænski sjóherrum með höfustöðar og þar voru menn frá sænska hergarniðina sem bara segja með það í svona spjalli að mestu framfarir í þessum bransa væri Úkraínu. Það væri ef við sem bara svona framfarar og í tækniframfarir væri að vera þar. Þannig ég sé fram á það að það er hægt að nota mikið af drónum svarandi eftirlit á íslenskum hafsvæðum. Bara fiskimiðin og svona og þetta fylgjast miklu betur með íslenska hafsvæði þannig. Þannig að við verðum kannski komin með bara drónadeild landhelgisgæslunnar fljótlega og ég er ekkert að grínast með þetta. Ég held að þetta sé mjög sennilegt. Ég held að þetta sé bara mjög sennilegt líka. Þetta er bara löngu komið. En þetta er einmitt það sem að þú talar svolítið í þinni grein. Ég er að tala þessa tæknivæðingu sem að er fyrst og fremst eins og bara ég er að taka Gaza sem dæmi og það er vísað til þess að það er í bók eftir ástralskan blaðamann sem er endar í gyðingu sjálfur, heitir Antoni Löwenstein sem að skrifaði bók sem heitir Gaza og eða maður ekki alveg titilinn á bókinni þar sem hann talar bara að Palestína er The Palestine Laboratory How Israel Exposed the Technology of Occupation Around the World þar sem að þeir eru búin að vera að þróa vopn, drápstæki sem að þeir eru prófa á Gaza, með því að myrða Palestínum, en það er til vídeo á svona hergagna, ísraelskum hergagna svona messum eins og maður kallar það sem er verið að sýna myndbans upptökur af því þegar er verið að skjóta á einhverja palestínumenn á Gaza, bara eitthvað fólk sem stendur út á götu og svo sjáu þið bara hvað þetta eru fína græður og það eru drápstækinu öll skilurum. Svo eru þeir með hennan eftirlitsiðnað allan sem er náttúrulega sennilega sá þróast í heiminum og þessar úkraínsku græður koma fyrst og fremst frá Ísrael, það er ekkert að þróa þær í Úkraínu og enda eru tengsla milli Úkraínu og Sílenski er náttúrulega síjónisti og er líka með ísraelskan passa og þannig að þessar eftirlitsgræjur þær eru notar öllum flugvöllum sem við fyrir í gegn, þær eru notar öllum búðum út á götu í helstu borgum heims, þær eru seldar til alls konar alræðisríkja þar sem er verið að fylgjast með til dæmis bara fólki sem er í hálfgerðri þrælavinnu eða bara einhverjum flóttamannabúðum. Grikkir hafa verið að kaupa mikið af þessu dóti til þess að vakta fólk sem drukknar ekki í Miðjarðarhafinu og svo eru þeir talandi þess að dróna, þeir komið með svona dróna sem eru svo klárir að þeir nota gervigreind mikið í þessum drápum sínum og þeir eru með næstu einhvern einasta palestínumann í einhverjum
databanka, skiluru, svo prógrameraðar bara, þannig er ykkur sko, vita bara í gegnum síman á þeirra svona hvar þeir eru og hvenar, og það er ykkur dróni sem að gervigreindar forritið sendir af stað, sem fer af stað eftir ykkur í götu á Gaza, tekur beygju, fer inn í glugga, inn í svefnherbergi og drepur ykkur. Þetta er rosalega flott tækni, skiluru, og hérna, hvað hagsmunum þjónar þetta? Hverjir fara hlæjandi eitthvað? Í bankan eða eitthvað, skiluru, og hérna þannig að þess vegna ég að tala þetta í þessari grein sko löggæslu, þegar ég tala löggæslu, ég að tala ekki bara lögreglu, ég að tala her og leyniþjónustu sem þú minnist á líka, við erum náttúrulega lögregla með leyniþjónustu nú þegar og hérna sem sagt svona þetta valdabatteri sem hefur það verkefni og tilgang að hérna beita borgurum eftirliti og ofbeldi sem er gert óbeint og óbeint og þetta er sennilega arðbærasti business í heimi og talandi sko heri, þú veist, eins og að tala með fram með hana hérna, hvað heitir hún? Kona? Já, Helen. Já. Hvað kostar hérna her? Sko Íslendingar hafa ekki efni á almennilegu vegakerfi. Íslendingar hafa ekki efni á almennilegu heilbrigðiskerfi eða skólakerfi eða bara almennt innviðum. Það er alltaf að vera kvart yfir því það er ekki til peningur fyrir þessu. Þannig að hvernig óskupanum á að fjármagna þetta? Ég sá einhvern á Facebook núna rétt áður en við fórum inn sem að sagði Ísland er of lítið til þess að vera með lestakerfi. Erum við ekki of lítil til þess að hafa her? Ég skal svara því, af því þetta er eitthvað sem kemur á. Kannski láta bankana fjármagna þetta bara. Sko, það eru ríki af svipari stærðargráðu, svo Malta og Luxemburg sem eru með heri. Og svo náttúrulega annað við þessi röksund að þú getur sagt þetta nánast allt á Íslandi. Að Íslandi er of fámennt til að vera með hitt á þetta. Þannig ég er ekki að kaupa þau rök. Mér þetta og bara það að það er til ríki sem er á svipari stærðargráðu. En svo líka það að fólk er með svona hvað maður segja oft ekki mjög nákvæma sýn hvernig það getur verið. Þetta þarf ekki að vera bandaríski herinn. Það getur verið einhver sem sinnir, einhver svona lágmark sko, geta tekið á móti einhverjum árásum sko í 6 klukkutíma þangað til að koma inn aðstoð. Það þarf ekki að vera einhver sem getur sko farið í sóknar aðgerðir og hernu með önnur ríki. En myndi það ekki gerast bara svona automatist, segjum sem svo að það er gerð hérna einhvers konar innrás, myndum við ekki öll einhvern veginn svona fara út á götu og verja börnin okkar? En sko, en sko er til tæki til þess, er til hérna þjálfun og svona sko, þannig það er svo annað og kannski ég segi eitt sko að því að maður stuðaði svo rosalega marga með þessi skrif að það sem ég hafði í huga þegar ég býti þessa punta eru Norðurlöndin og þannig það sem ég lýsa þarna er bara fyrirkomulega sem tíðkast eða Norðurlöndin er að stefna inn í þannig En kannski sko svolítið ástæðan held ég fyrir því að þetta svona stríkur mörgum öfugt er þetta að við gefum okkur út fyrir að vera herlaus þjóð og friðar þjóð. Sko, þetta hérna, þetta er svolítið, mér finnst þetta alltaf mjög fyndið og mér finnst alltaf kannski margt fyndið sem öðrum finnst ekki fyndið, en það er önnur saga. Við erum alltaf í NATO og við erum að varnarsamning. Við erum ekki aðildarríki að samningi sem lýsir gegn kjarnorkuvopnum. Við erum ekki, svo erum við hérna með fyrirvara við sáttmála Sameinuðu þjóðanna borgaraleg stjórnmálaréttindi. Við erum með fyrirvara við bann við stríðsáróðri. Við teljum að það sé óæskilegt að banna stríðsáróður út af tjáningarfrelsis sjónarmiðum. Og það er mjög fá sem vita af þessu og Ísland er eitt fárra ríkja sem er með þennan fyrirvara, þannig að Er það bannað að vera með friðaráróður? Nei, það er til dæmis hérna þegar Rússar reyðast að gera þessa ólöglegu innrásina í Úkraínu og þá var ég fekk ég þetta tilfinningu, sko, ég hugsaði betur síðan hvenar hefur
heimsbyggðinni, þjóðarleiðtogum í Íslandi verið bara nokk annað en bara skít saman Úkraínu. Eitthvað lítið, eða svona fátækt spillt ríki, skiluru. Ég held að það hafi verið miklu meira það að þetta voru rússar. Þetta voru gamaldags svona, eða svona gamalgróið svona rússahatur og rússafóbía sem æsti alla upp og svo ef maður fór eitthvað að reyna að setja þetta í svona eitthvað víðara samhengi og taka ekki þátt í þessum stríðsæsingakór sem bara þið muni það sem bara gausu þá var maður steinblaður einhver pútinisti eða rússadindil eða eitthvað sko ég bjói að hluta til í Moskvu í 5 ár og ég var þar þegar þetta seinna Tjetjeníu stríð var sem var alveg hryllilegt sko alveg bara hryllilegt en þá var Pútin vinur Vesturlandana af því hann var að taka þátt í stríðinu ekki að hryðjuverkum skilurðu þannig að þetta bara selektíft sko hvernig menn eru stimplaðir og ég bara taka fram, ég ekki aðdáandi Pútins og ég hef ekki þessi innrás voru náttúrulega sko maður getur orðað þetta svona sýnist sko að alveg opaslega mistök hjá honum sjálfum að gera þetta fyrir utan náttúrulega bara afleiðingarnar sem eru eins og öll bara stríð hryllingur sko og þannig að þeir sem hafa verið að tala fyrir því eins og núna sko að semja til dæmis bara, nú bara eins og Trump búin að vera að tala skiluru, ég heldur ekki aðdándi hans, við takkum það fram að semjum frið skiluru þá gís þetta aftur upp nei, við þurfum að berjast til síðasta Úkraínumanns, við þurfum að sigra rússa sem að náttúrulega er veruleika fyrir kjaftaði því, hvernig lítur það út? Já, þetta orðið mjög áhugaverð. Já, og þannig ef maður eitthvað andmæla þessu, þá ég get flokka það sem friðar áróður, að þá ég bara eitthvað pútinisti sem ég náttúrulega ekki. Skilurðu, þannig að er ekki hægt að setja það bara jafnliða þessum sem þú ert að tala Já, kannski ekki alveg sko. Það má ekki banna friðar áróður. Sko, ég myndi nú, já, allar sko, það er alveg skýrt að sko að þessi tala með innrás og rússa hún er alveg kolóðleg og það sem er alltaf líka áhugavert í því samhengi það er þetta Budapest samkomulag að sem kemur fram að Úkraínumenn láta af hendi kjarnorkuvopn og gegn því að það sé landamæri þeirra sé virt Bandaríkjumenn, Bretland og Sovjetmenn eða rússar á þeim tíma undir þetta er ekki bindandi þetta er ekki svona alþjóða samningur heldur þetta svona pólitísk yfirlýsing múna ákveðin mistök og líka það kemur líka fram í þessu Budapest samkomulagi að það ekki beita efnahagslegum þrýstingi með Bandaríkin skuldmennsi til þess að beita ekki svona pólitískt ekki beita efnahagslegum þrýstingi sem er svo sannarlega gera núna gagvart og færa Úkraínu. Og vera með herstuðar í svona nálægð við þessi gömlu Sovétríki. Ég ætla ekki að sjokkið sé bara þetta að menn hafa haldið að flesti ríki væri farin að virða bara landamæri og ég bara tekið svona dæmi af sjálfum mér að ég fer í nám til Bandaríkjanna 2006-07 og þá var allir að pæla í eitthvað sko alþjóða viðskiptastofnunni og eitthvað voða flókin svona einhver tolla og alþjóða viðskipti og einhver óbúslega flækjur. Í dag erum við bara að tala eitthvað sem er gerst úr 19. öld. Sko, kaupa landsvæði, taka landsvæði af öðrum og eitthvað svona. Þannig við erum komin eitthvað sko í þessu alþjóðasystemi þá eru komin einhvern annan þá er bara, þetta er svo myndina Back to the Future mjög áhugavert að sjá þetta eða hurfum kannski bara aldrei frá því þetta snýst náttúrulega sko eins og ég hef nú líka kennast þess að ég segi stundum við nefndum mínar sko hættulegasta hugmyndafræði heimi er þjóðernishyggja. Það voru 2 heimsstyrjaldir hafður á síðustu öld í Evrópu út af þjóðernishyggju, út af landamærum, út af réttundum og sjálfsákvörðunarrétti ríkja sem að svo færðu svo einhvern veginn til sem það hafa gert allan tíman og eins og Dag Sigurðarson sagði einu sinni heitinn skáldi við mig fyrir löngu síðan að stærstu mistök í mannkynssögunni það var fyrsta girðingin síðan hefur verið stríð og þannig að þjóðríki náttúrulega þú veist það tekur sér svona eignarrétt á einhverju landi það tekur sér eignarrétt á einhverju hugmyndafræði sem er yfirleitt mjög rasísk og það er út af því sem þessi stríð eru. Þannig að ég myndi leggja til þess að þjóðríkið lagt niður, stríð afnumin
og við verðum bara að klappa og klóra hvort öðru, ég er með ketti, skiluru, maður er með pæli, sko, af hverju eru kettirnir alltaf nálægt okkur. Ég er með þá teóri að kettirnir séu komnir til þess að kenna okkur mjög mikilvæga hluti. Ég á kísur sem þær eru friðelskandi, þær vilja réttlæti, en þær vilja kærleika, þær vilja klappa sér og klóra sér, borða góðan mat og í staðin fyrir að vera slást, skiluru, við hvorki saman eða við mig. Og þess vegna vil ég vera með, sko, ég ger mér alveg grein fyrir því af hverju stríð verða, skiluru, og það er ekkert að koma í veg fyrir þau. En það er hægt að vera með friðar áróður líka, sko. Og mér finnst að Ísland sem svona lítið ríki, þetta er bara eins og útkverfi í London, sem hefur, í staðan fyrir að vera með eitthvað hernaðarbrölt, skiluru, að leggja þá peninga eða bara orku og vitsmun í það að reyna að stöðla að friði, mæla með friði, í staðan fyrir að vera senda einhverja 200 miljardar í vopnakaup, skiluru, í Úkraínu, að setja kannski áleika pening í það að reyna að fá fólk til þess að stríðandi aðalega til þess að tala saman. Því að þetta stríð mun enda, ekkert stríð er að eilífu, skilur. Það mun enda, það er bara spurning hversu hrikalegt verður þetta fyrir Úkraínumenn, því lengur sem þetta er, því verra verður þetta fyrir þá. Þannig að Íslandingar þetta nýta, taka bara hjálpara sér með í máli líka, sko. Og þið getur svona spilað gítar og sungið friðarsöngva, sko. Og í staðin fyrir að þykjast vera, sko, með stóru strákunum í hergala, sko, og svo vilt fá herskildu, hverjir eiga að fara í herinn? Synir þínir? Eða þú? Já, það sem er svo áhugavert við, sko, eins og þegar hann Michael Moore gerði myndina um Stupid White Man, held ég að vera út úr þeirri bók. Það fór hann í þingið, þá var náttúrulega Íraksstríðið að fulla, hann fór í þingið og reyndi að taka tali þessa pólitíkusta sem að voru stríðisheitastir og hann spurði það, er sonur þinn í þessu stríði? Nei. Hverjir eru sendir í stríð? Jú, fátakra hverjir eru bara tæmt sem fallbysufóður hinn með hann á jörðinni að drepa aðra unga menn. Þannig að mér finnst að þetta fólk sem er með þennan stríðsáraður, að ég bara fari galla, finna sér einhverja kindabissu sem er hann í skúfu og fara, hver sem það vil fara til þess að láta drepa sig, sko. Eða fara og segja, viljið hætta þessu. Myndir þú fara í herinn? Þetta er ekki tölvuleikur, sko. Myndi ég fara í herinn? Já, bara ef það er skylda. Það bara myndi ég gera það. Við talum Ísrael, sko. Það er í raun og veru flestir ísraelskir hermenn sem flestallir eru stríðglæpamenn, eins og komið hefur í ljós. Þetta eru borgarar, þetta eru óbreytti borgarar sem eru svona reservists. Þeir eru ekki professionar hermenn, en það kunna þeir ekki að berjast. En þeir geta varpa sprengjum úr þotum, skilur, og skotið með skriðdregum. Og þeim hefur ekki tekst að sigrast á til dæmis bæði borgi Hezbollah og Hamas, sem er bara, Hamas er bara lítið landsbyrnuhreyfing, skilur. Þeir eru ennþá þarna, bara jafnvel styrst, meðan ísraelski herinn er bara vængbrotin. Og það er hvar er skilin milli borgara og hers þar, bæði í sambandi við þá sem eru að drepa palestínumenn og alla þessa 20.000 ef ekki 100.000 sem að almenna borgar sem þeir eru búinir að drepa. Hvar eru þessi skil? Þannig að vera að tala um, sko, svona einhver lög í sambandi við þetta er bara merkingarlaust þvaður, sko. Því að það eru einhver lög, þau eru kannski mismunandi skýr eða óskýr og mannréttindasáttmálar eru frekar skýrir og Genfarsáttmálinn er frekar skýr, skilurðu, en það er ekki það er þverbrotið á hverjum degi af þessum sömu ríkjum sem að, sko, í raun og veru kom þessum lögum á koppin eftir seinni heimsstyrjöldina. Þannig að, sko, mér finnst þetta svolítið, sko, með fólk sem að... En við hugsaum herinn út frá svona öðru sjónarhorni. Við hugsaum herinn sem eitthvað svona tól almennings til þess að grípa til ef að stjórnvöld og lögregla verða að einhverju svona kúnar. Þetta er svona sena sem maður sér fyrir sér jafnvel í Bandaríkjunum. Að sem við hafa spá, skilur við, bandaríski herinn er ekkert að vola hrifin á Trump. Og það hefur alltaf verið svona, sko, þetta er mikilvægasti atvinnuvegurinn í Bandaríkjunum. Einhver einasta krummaskeið í Bandaríkjunum er einhver stofnun, verksmiðjaskrifstof sem tengast hernum og það sem er fullt af fólkir í vinnu. Þetta er sérlega mesta tekjulind Bandaríkjumenn að selja vopn, skilur, og stríðin. Þeir eru með herstöðar í 80 löndum, yfir cirka 180 herstöðar. Af hverju eru þeir þar? Við veitum það, þeir eru bara hervætt heimsveldi. En ég datt nú alveg út hvað ég ætla að segja. Já, við vorum að velta fyrir okkur, sko, ef herinn væri tól fólksins. Að það er, Trump sagði það í kosningabaráttunni. Hann sagði, nú ætla ég að gera breytingar á bandarísku
systemi, bara kerfinu sjálfu sem hann byrjaðar á. Komum einhverja trickster-fígúru þarna í Elon Musk sem snargeggjaður, psykopat sko. Og hérna sem bara veður í allt og samt hann ekkert kjörin og hann hefur enga svona security clearance skiluru. Hann ekki ráðherra. Og Trump sagði það, fólk verður óanægt, það verður allt brjálað, fólk verður út á götu og mótmæli. Og hvað þá? Ég sendi herinn á fólkið. Og það hefur verið svona félagslegur samningur í Bandaríkjunum eins og þessi herhyggja öll alveg massív út allan heim og hermenn eru í Hollywood myndum alls þar, hermaðurinn góði maðurinn sko, okkar hermaður góði maðurinn, en ef þessi góði maður, hermaðurinn fer að skjóta okkur, almenna borgara. Þá erum við með Second Amendment. Hvar erum við þar? Og svo náttúrulega þessar vígasveitir, bara stormsveitir Trump sem að vaða torg og bæir í Bandaríkjunum, oft mikið af þetta fyrirvænandi hermenn sem eru vopnaðar alveg upp að haus, skiluru, með stríðsvopn, skiluru, þeir bara bíða eftir hans kalli. Þetta bara sena sem gæti gerst, skiluru. Og þá í sumum svona alræðisríkjum þá hatar fólkið herinn, því herinn er beitt gegn almenningi, skiluru. Og það sem ég að tala til þessari grein að það bara á Vesturlöndum, þar sko lögreglu og herlögreglu beitt gegn mótmælendum sem að mótmæla því að það vera að brjóta alþjóðalög, skiluru, að mótmæla því að það sé vera að fremja þjóðarmorð. Og ef þú gerir það, eins og í Þýskalandi, ef þú gyðingur, ef þú ert gömur kona, gyðingur sem býrð í Berlín en ert líka með íslenska passa, þú stendur okkur á torgi á hverjum degi með skilti þar sem segir að stoppiði þjóðarmorðið, hún reglulega handtekinn af lögreglunni, gyðingur sem lifði af Holocaust, skiluru, hún handtekinn á götum í Berlín fyrir að mótmæla öðru þjóðarmorði og hún ásökuð antisemitisma, skiluru. Þannig að þetta komið í svo mikið hnút og vitleysu, þessar lagapælingar, að það hafa ekki raunverulega merkingu lengur. Þú sammála þessu? Nei, ég nú ekki sammála þessu, en mér langar að nefna eitt sem ég sammála um. Það að ég hef töluvarar ágjörðan þessu með hvað ætla hann að segja? Við erum að vera að týna þræðinum hérna. Já, við erum að missa þráðin. Ég hef ágjörð af þess með bandaríska herinn, eða þessu uppsagnir á æðstu ráðmönnum þar og eins það sem ég þótti náttúrulega alveg sérstaklega sérkennilegt í þessu er að segja upp yfirlögfræðingum sko allra deilda hersins. Af hverju þetta því? Af því að yfirlögfræðingarnir segja vantarlega þá Af því það varst að fara að brjóta lög. Já, það er svona það sem að maður spyr sig að því það er nú þannig að bandaríski herinn með ofbóðslega færa lögfræðinga og marga sem sinna það er bara sem lögfræðistruktúr og svona reglum sem gilda og svona þetta sem þið sjáu í bandarískum bíum, the rules of engagement og allt þetta Það hjálpa líka til við að brjóta lög. Já, þetta sko, það er Það er ekki þessum sem að læri lögfræði. Hvað sagðu lögfræðingar við Bush áður en þeir reyðast inn í Írak sem var náttúrulega bara ólöglegt stríð? Umorða, hugt ekki pyndingar í eitthvað annað? En það er sko, þetta einmitt eitt, ok? Þetta er náttúrulega ekki nóg gott, þú setur að reyna að umorða hvernig svona pyntingar en það er eitt, ef við berum þetta ástand saman við það sem er í gangi núna, að þarna er alltaf sko lagaramminn. Það er verið að vinna, verið að reyna að vinna innan hans og reyna að túlka sig fram hjá einhverju. Þannig að ramminn, það er svona verið að, hvað ég segja, hann er leikreglunar. En núna erum við bandaríkjaforta sem er bara skýt saman með hann ramma. Og það er kannski stóri munur að það var verið að ramma inn svo innrásin í Írak í þennan ramma það var að vera svona nika til einhverjum sönnugögnum nika til er svona kurteislega orðað já, en skilji hvað er að fara sko núna er bara, þú veist, það er bara skýt saman ramman það er ekki gott. Þetta er bara löguleysa og það við erum, það sem óttast mest að við erum bara að fara í þinnan sko tíma og það er eitt ágætis kvót í aþenska sagnaritaran Þúkýdídes sem var upp á 5. öld fyrir Krist og þá var hann að lýsa einhverjum átökum að sko þeir sterku gera það sem þeir geta og þeir veiku þjást eins og þeir þurfa og
og við erum kannski bara farin í þetta er alltaf verið svona bara, þetta var alltaf verið svona þannig að þetta er já, ég er ekkert alltaf bjartsýnn. Nei, ég er sammálaður þar, mér finnst þetta ekki lítið að vera. En þú talar þetta stjórnvöld, svona, þegar það kemur einhver ráðamaður sem að tekur sér ákveðið vald, þá mega reglurnar sín lítils og þar að leiðandi verður herinn að vopni gegn almenningi. Sko, það er það ekki eitthvað sem að við getum þá alveg lent í hér? Sko, það náttúrulega er hérna það sem er náttúrulega það er þessi kúltúr og menning sem að held að væri í Bandaríkjunum, þessi virðing fyrir lögum og reglum. Það er mjög mikilvægt að viðhalda þessum lýðræðislegum grundvallarreglum, þessi lýðræði, mannréttindi, réttarríki. Og það er náttúrulega hluti af innri vörnum. Þetta er ekki bara ykkur góðsögn. Að passa upp á þessi atriði. Og þú gerir það, þá ættur að geta komið veg fyrir svona, en það er ótrúlega að fylgjast með þessu. Það er ótrúlega að fylgjast með þessu. Bandaríkin er ekki, það hefur aldrei verið neitt réttaríki, skilur. Það er sko, þegar fyrsta bílaplanna kom út, þá gátu svartir ekki kosið í Bandaríkjunum. Þeir höfðu ekki sömu borgarlegu réttind og hvítir, skilur. Og það kostaði mikla baráttu hjá Martin Luther King, Malcolm X og fleirum til þess að koma því að svartir getur kosið, skilur. Og síðan hafa þeir samt sem aður ekki öðlast rétt mörg svona bara félagti borgarlega réttindi á við hvíta mestu leyti. Svo er náttúrulega ofboðsleg stéttaskipting og það er ekki lýðræði í landi þar sem að sko, þú getur ekki boðið fram nema að setja með einhverja lyfjaverksmiðju eða vopnaverksmiðju sem sponsorar er þið, skiluru, og sér forríkur sjálfur, skiluru. Og hérna, og svo er ekki lýðræði heldur þar sem stór hluti þingmanna eru á launum hjá til dæmis Ísraelslobbyinu eða vopnaframleiðendum eða lyfjafyrirtækjum eða eins og var ekki fyrir löngu síðan tóbaksframleiðendum, skiluru, sem voru í því að semja lög sem henduðu þessum fyrirtækjum, skiluru. Þetta er ekki lýðræði, lýður ræður engu en það kemur orðið demokrasi hvergi fyrir í bandarísku stjórnarskránni. Og þeir sem sömdu þessa stjórnarskrá á 18. öld, þeir voru allir þrælaeigendur en byrjuðu því að segja það að allir menn séu fæddir jafnir vegna þess að svartir sem voru þræl, þeir voru ekki menn. Skiluru. Og þetta er bara hugsunarháttur og þetta voru ríkir landeigendur sem hönnuðu líka kosningakerfi sem að mismunar fólki eftir þjóðfélagsstöðu sem kemur bara í ljós að þú getur unni kosningar og þú sett með einhverja milljónum færri atkvæða, skiluru. Og hérna, þannig að lýðurinn hefur mjög lítið þetta að segja en samt mega Bandaríkjamenn eiga það sem gæti líka orðið til þess að það fær allt í hund og kott þarna að þeir fara yfirleitt út á götu og mótmæla þegar mikið er í húfi og þeir hafa gert það. Öll þessi réttindi sem hafa látið Bandaríkin líta út sem einhvers konar réttaríki, þetta kemur ekki ofan. Þetta kemur frá götun, þetta kemur frá allskyns félagsamtökum, verkalýðshreyfingum, kirkjusamtökum og sem að hafa hreyft þennan massa til. Það stóð aldrei til þegar Bandaríkin voru stofnuð eða bara önnur þjóðríki að lýðurinn ætti yfirhefðu að ráða nokkuð skopnum hlut. En það þurfum að láta að líta þannig út. Það er verið með reglulega kosningar og það getur verið einhverju þjóðríki það sem er reglulega kosningar en það er ekki lýðræði. Lýðræði og kosningar er bara ekki það sama. Mér minnir þessum þessar kosningar í Norður Kóreu. Það voru kosningar í Írak þegar Saddam Hussein var. Það var ekki lýðræði, skiluru. Þannig að við þurfum það, og það er þetta sem við fyrir svolítið í töðunar með svona klísukent orðræða, að við ætlum að tala maður heyrir bara fréttamenn tala svona og stjórnmálamenn, það verður að tala til dæmis eins og Bandaríkin, alltaf er hægt að vera að tala Bandaríkin og Ísland er alltaf að vera að tala Sjálfstæðisflokkin, eins og hann skipti ykkur máli í dag. Og þetta er eitthvað svona þráhyggja, þetta er eitthvað svona kækur að vera að tala að Bandaríkin voru að innrás í ég veit ekki hvað mörg ríki, velt alls konar stjórnvöldum, myrt fjöldamann, stofna hryðjuverkasveitir í Mið-Ameríku og Miðausturlöndum til þess að myrða andspyrnuhópa, skiluru. Þannig að bara réttar ekki my arse, þú veist. En það er alltaf talað þetta þannig. Þetta er svona einhver heilalösa klísjur. Aðeins að skoða hlutina bara eins og þeir í raun og veru eru. Og það góða við Trump er það að ég hef verið að segja fólki það að Trump er hinn fullkomni Bandaríki forseti. Í Trump þá líkamnast saga Bandaríkjana allur þessi rasismi, kvenfyrirlitning, ofbeldi og lögleysa í raun og veru
þráttur það sem þú ert að segja. Hún bara líka með það að Trump bara rödd Bandaríkjanna, skilur. Og hann að segja núna, okkur skít sama ykkur. Evrópa bara, go fuck yourself, sko. Og við ætlum að fara að berja á Kínverjum að þeir eru konið fram úr ykkur í tækninni. Það sem þetta snýst þeir eru að fara að græða mér peningum við. Og að heimsveldi þarf að fara að berjast á þeim vígstöðum. Og svona hefur þetta ríki alltaf hagað sér. Og gera það enn. Þannig að tala eitthvað réttaríki bara gleymdu því, þú veist. Þetta bara látið líta þannig út og þú veit með fullt af lögfræðingu til dæmis til þess að réttlæta það að það sé þetta pynta fólk sem ég kom inn á áðan, þannig að bara kallar það eitthvað annað, svona waterboarding og svona, allt sem svona bannað samkvæmt bandarísku lögum. Það bannað samkvæmt bandarísku lögum að selja Ísraelsmenn eða láta Ísraelsmenn fá vopn, af því samkvæmt bandarísku lögum það má ekki selja vopn til ríkja sem að fremja stríðsglæpi, skilurðu. Þannig þeir þverbrjóta eigin lög á hverjum einasta degi, fyrir utan það þverbrjóta alþjóðalög líka á hverjum degi. Réttaríki, nei takk. Þurfum við þá hér til þess að bara svona standa upp í hórinu Ísland bara á bandarísku áhrifasvæði, bara landfræðilega, þannig ef eitthvað kemur upp á, nú Trump að tala Grænland sem ég held að það bara einhver djók hjá hann, ég veit ekki hvernig hann ætlar að gera þetta og hvað myndi, þú veist, ég hef ekki trú á því að það gerist, en Ísland á þessu, þú veist, þegar norður heimskauti fyrir að verða mikilvægara, Ísland bara til þessu svæði, þannig að ef Bandaríkjamenn fá pata því að einhverja aðrir ætla að fara að koma hingað, þá koma þeir hingað, bara vernda ekki fyrir okkur, bara vernda sína hagsmuni. Þeir eru bara að vernda sína hagsmuni. Þeir eru ekki vinir okkar. Ríki eiga ekki vini. Ríki hafa hagsmuni. Já. Kannski segi eitt, sko. Það Bandaríkjamenn langt frá að vera fullkomin ríki. Það sem stjórnkjara hefur verið mjög gott þetta checks and balances sem vísa oft í. Þessi forseti ræður Hæstarétt. Já, sko, það svona, það þarf alltaf... Það ekkert annar mál, það aðalatriði. Það þarf einhver annar það þarf alltaf einhver að skipa dómara. Það þannig. En sko þetta hefur það þannig að... Það er ekki einhver sem þarf að skipa dómara. Það er forsetinn sem skipar dómara sem eru á sama pólitísku línu og hann. Svo ég haldi aðeins áfram að það hefur þá verið þannig að þessi þrígreining ríkisvalds að það eru svona þá tjekka hvort hann af. En það sem náttúrulega hættulegt núna að það er verið að reyna að taka þessa checks and balances í burtu. En það er kannski eitt varðandi Hæstarétt Bandaríkjanna þú kemur inn á þetta hugmyndum Hæstarétt Bandaríkjanna að hafi meira pólitíska vikt en Hæstaréttar í mörgum öðrum ríkjum. Hann reynilega hafi pólitískt hlutverk. Þetta komast að niðurstöðum sem annars þar þetta mjög eðlilegt að væri ekki teknar af dómstólum heldur af þjóðþingum. Og kannski nefni með réttaríki réttaríki þýðir ekki hvað sem þetta eru svona ákveðin atriði sem þarf að vera í réttargerum þegar við erum í vísa það að lög séu birt og svo framvegis. Þannig að þetta svona meira formlegs aðlis þegar þetta tala réttaríki heldur en að sé vera þverbrjóta hitt og þetta. En vissulega er þannig að það er ýmislegt sem Bandaríkin hafa gert á alþjóðsviðinu sem orka tvímælis. En ég vil samt sem aðra segja að þetta er svolítið áhugavert kerfi að þú ert með þessi fylki, þú ert með alríkið, svo ert með dómstóla í fylkjunum og dómstól í alríkinu. Þannig að fólk getur leitað réttar síns og þetta er ekki fullkomið, þetta er alls ekki fullkomið kerfi, en þetta er sko... En svo við kannski víkjum aðeins aftur að hernaðinum á Íslandi. Helen Ólafsdóttir var á undan okkur í viðtali við Gunnar Smára og hann langaði að spyrja þig hvort að þú getur svarað því hvað kostar að halda úti her eða bara einnig herdeild? Ég hef ekki hugmyndu það og það er líka það fyrir væntalega eftir hvernig hann hefur byggð byggður. Það og hvað er í honum og hvað annað þannig að ég veit það ekki. Það þyrfti einhver kostnaðargreining að fara fram enda er ég náttúrulega bara einhver maður til bæ. Ég er ekki ríkið.
bara þannig að það og kannski ekki rétt að koma fram að ég bara tengist ríkisvaldinu. Þú ert ekki Lúðvík XIV? Já, ég er ekki Lúðvík. Ég bara tengist því ekki, sko. Ég er maður til bæ sem skrifaði grein. En hvernig sjáu þið, segjum sér svo að hérna, við myndum leggja eitthvað svona grunn að hér á Íslandi. Eitthvað staðar þyrftum við að fá fjármagni. Eitthvað staðar þyrftum við að fá fólk. Og eitthvað staðar þyrftum við að fá fólk. Hver eiga að vinna vinnun? Það eins og til dæmis í Ísrael skilur eftir að þeir reyðast á Gaza fyrir bara daldur löngu síðan að það þurfti að virkja alltaf fleiri og fleiri svona reservista í herinn til þess að sinna þessu þjóðamorði sem þýddi það að það hvarf fullt af fólki úr bara atvinnulífinu. Þannig að alls konar fyrirtæki og stofnir bara lömust, skilur, og þannig að fjárhagur Ísraels er bara í rusli meðalans út af þessu. Hvað ætlar að vera með 2000 manna her eða 100.000 manna her? Hvaða her getur skipt einhverju máli í þjóð sem er 400.000? Hvað þurfa þetta? Og hvaða strákar eru þetta og stelpur sem eiga að færa í herinn, skilur? Og hvað eru þau mörg? Og hvað munu þau geta gert ef eitthvað gerist? Þetta er bara, sko, það er bara að svara þessu spurningum, sko. Já, þetta er hérna hann Arnór Sigurjónsson, er ekki Arnór Sigurðsson, fyrkarinn hérna Sigurðsson. Já. Jú, Arnór Sigurðsson gaf bókina Íslenskur her, mjög áhugaverð, að því hann lýsir svolítið stöðunni eins og hún er í dag og það er hann með annars þessar pælingar, hvað þarftu marga íslenskan her? Ef ég mann rétt, þá talaði hann 1000 manns og einhvern svona 500 manna varalið og þá er hugmyndin að geta varist skamma hríð áður en kemur aðstóð. Það sé megin svona hugmyndin. Það er bara svona eins og að vera Hamas. Þetta er náttúrulega, sko, Arnór og fleiri hans hérna, línu í pólitík sem eru á móti innflytjendur vilja loka Íslandi. Þetta er náttúrulega verið heldur betur ástæð til að hafa bjóða innflytjendum að koma hinga. Það var hægt að stofna bara, þú veist, vera með sko einhverja hérna, fullt af einhverjum hérna, þú veist, bara einhverjum pólverjum og úkrænumönnum og litáum hérna í hernum bara. Kemur í ríksfang bara og senda þá bara aftur heim til sín að berja, skiluru. En með íslenska fánan hérna á öxlinni, sko. En treystu við ráðamönnum fyrir hér? Já, bara eins og með öllu varandi ríkisvaldið, þetta þannig að vera almennilega umgjörð utanum hlutina. En hvernig ég vissum að ég er búin að vera að ræða þetta svona, núna bara í gær og í dag við fólk svona sem ég þekki og ég get sagt þér að flestir eru algjör farið á móti þessu. Ég held að almenningum myndi sé upp til hópa ekki sammála þessu, en þú ert að setja fram sig og mér finnst þetta bara mjög gott útspil hjá þér. Mjög svona gagnlegt, skiluru, en það var ágætt að fá svarið því hvernig myndur þú vilja láta gera þetta, hvernig myndur þú gera þetta, hvað kostar þetta og hverjir eiga að sinna þessu, þú veist, og með herskildu, hvað ætlar að taka það fólk? Bara 19 ára, ferði hérna 8 mánuði í herinn, eitthvað svoleiðis, bara svipa fyrirkomulega og er á mörgum öðrum stöðum. En hvernig vil ekki fara? Já, það er svona mál og það er sumstar hefur verið bóðið upp á og getur unnið á hjúkrunarheimilum eða séð gera hvort þeir. Það myndi ekki verið að vinna þar. Nei, þetta er svona, þetta er ég sé bara framkvæmdina mjög svona að því að ég er alveg sammála að því að samtalið er gott og ég er sammála því að greinin var fín það þarf ekki að vera sammála öllu því sem að þú setur þar fram og ekki frekar en í þinni grein, Kristján mín reynda byggin verið mikið bara á stærndu sko. Já, hún reynda að gera það Svo segi ég er ekki með nákvæm útfærslu Nei, en þú kallar eftir henni Já, þetta er sko og þetta er náttúrulega ofbóðslega útfærsla atriði eru farið í þessi mál en mér finnst mjög mikilvægt að taka þessa punkta sem ég tók lið fyrir lið og ræða á bara eins og við höfum ekkert komið inn á hérna það er þau fyrirtæki hérlendi sem er að starfa í eða að vinna eða selja mikið af sínum afurðum til herja sem er mjög áhugaverður punktur Já, alltaf hérna nýsköpunar fyrirtæki Kersits sem náttúrulega bara er risafyrirtæki það selja mikið til Bandaríkjanna til hérna, ef maður rétt var varnarmálran til Bandaríkjanna sem hefur verið stór kunni en það er náttúrulega hérna, svona sára svona til þess að fyrir svona líknandi Já og náttúrulega Össur hefur líka verið að selja herjum þessa hérna sínar afurðir og svo er náttúrulega fleiri fyrirtæki, Arctic Trucks,
Það verið að framlega Kabota í Kópavogi og fleiri. Atlanta hefur verið talið, mér skilst þessi mjög gott. Talið mjög góður aðli að flytja vopn til dæmis. Sem hefur stundum verið gert í skjólinætur. Já. Og það er náttúrulega annað svona, þannig að við erum, það sem þú ert að segja er að við erum bullandi þáttakandi í hernaði. Við erum það. Og en bara við kenna ekki sjálf. Þetta er sjálfsblekking. Ég held að þetta sé ekki sjálfsblekking, þetta er bara, það er eins og ég talaði með í byrjun sko að þetta er bara, Íslands stjórnkerfi er bara svona, þetta er eitthvað svona eitthvað fúsk, leyndarhyggja og það er ekki fyrir það. Já, en er það kannski leyndarhyggja að því að vegna þess að fólkið vill ekki einhvern veginn að þessu vita. Fólk vill ekki hafa kjarnorkukafbáta hérna, sko. En við þurfum samt að horfast í augu við það að við erum bullandi þáttakandi stríði og væri þá ekki kannski skynsamlegt að vera með allavega skýrar reglur og þennan ramma sem að við einhver gæti svo reynda manipulera hérna á einhverju tímapunkti ef að svo bæri hver er þessi við erum sko. Já, en sko svona út frá þessu lagalega sjónarmiði þá er kannski eins og þú segir þá er þetta alveg samtal sem er þess virði að eiga hvar ætlum við að skilgreina okkur þú veist og hvernig í svona alþjóðasamhengi ég meina við erum að flytja hergögn, við erum að búa þau til við erum að stunda viðskipti við stærstu heri í veröldinni. Þetta er bara, stríð er bara business. Þetta er eins og með Íraksstríðið skiluru. Þetta var business fyrir vopnaframleiðendur og hergagniðina skiluru. Svo var planið þegar hann sem var forstjóri Halliburton Dick Cheney, þetta segir sér frá því meðan þessi árásur að því hann var varnarmálaráðherra, ef maður rétt, og ég myndi segja stríðsmálaráðherra, og það var bara komið plan, fyrst sprengjum við allt í tætlur, skilurðu, græðum fullt af pening á því, þar að við er ekki þjóðin fyrir þeir borga þetta, heldur en þessi gauðra sem eiga fyrirtækin, græðum fullt af pening á því, síðan er Halliburton sem er eitt þetta verkfræði fyrirtæki heimi, síðan kemur það inn og byggir þetta allt upp aftur og fáum alveg rosalega fína samninga og verðum ennþá ríkari þar. Þetta er bara businessplan, en það nefna það að liggja milljónir dauðir af óbreyttum borgurum, skilurðu. Þetta er svona plan og þetta er, talandi um NATO, ég bara verð að koma að því að. Það var eitt góður maður sem sagði, var eitthvað að tala með daginn hann Varoufakis Yanis Varoufakis gríski að NATO er bara svona sko eins og mafía sem kemur býr til óöryggi og selur þeir vernd svona eins og Hells Angels gera í svona hverfum í sumum borgum þeir koma og gera fólk hrætt svo mæta þær inn á pöppana og matstæðan segir ég skal vernda þig, tryggja öryggið þitt en þú ert þetta að borga mig fyrir það þannig með því að vera sko Íslandingar ætla að fara nota 5% af þjóðtekjum sem er ansið mikill peningur það var þetta gera margt annað við þann pening sem að 2/3 því fara bara í bandaríska vopnaframleiðendur þannig þeir vilja þetta alveg endilega sko við höldum þessu stríði sko af því þetta er svo good business þetta er bara racket og þetta er bara business fyrst og fremst og svo eru þetta flestallir fjölmiðlar, svona stóri fjölmiðlar eins og í Bandaríkjunum þeir eru flestallir í eigu sömu aðila þannig þeir eru líka reka þennan stríðsáróður ekki friðaráróður stríðsáróður og hræða okkur og tala um þetta svona við verðum að fjölga hermönum verðum að búa til heri og þetta er svona hernaðarhyggja bara styrum og eina sem hún leiðir af sér eru bara meiri stríð. Það er bara ósköp eðlilegt. Því fleiri vopn og herir, því meiri stríð. Því það einu sinni voru sko vopn framleitt af því að það var stríðaukstaðar. Í dag eru stríð framleitt til þess að selja vopn. Þannig að þetta er svolítið svona, þetta í svona víðara samhengi, þetta er bara mest í svona alþjóðlega business sem til er. Ertu sammála þessu? Nei. Þetta er ekki vonað því. Ég er ekki sammála að NATO sé eins og mafía. Þetta er sama aðferðin sko þetta er alþjóðstofnun sem að er ætlað að mafían er alþjóðstofnun líka já, jú en þú kemst ekki að þinga á Ítalíu nema að tala um mafíuna já, fullvalda ríkja sem ætlað að tryggja frið og öryggi aðildarríkjum bandalagsins hafa þær gert það? Líbía var friður og öryggi þar Afganistan, Írak er friður og öryggi í þessum löndum Nei, þeir tryggja sitt eigið já, sinna aðeldaríkja Þeir eru búin að senda alla 19 strákana þetta skjóta sig Já nú datt ég út þetta við erum búin að taka þetta svona kollektíft þá þátturinn laus í þráðurinn já, hér eru allir með athyglisbrest
En kannski bara svona lokum, sko, sérðu fyrir þér, ég meina hefur fengið eitthvað viðbröð bara frá íslensku ráðafólki varðandi útfærslur og svona lagatæknilega atriði við þessar pælingar þeinar? Sko, ég fengið tvennskonar viðbröð, eiginlega þrennskonar viðbröð. Annars vegar bara svona fíbl, fáiði, skilabóðsendingar. Far þú í fremstu viljunu? Sem alveg valið. Og svo meira svona, eitthvað svona friðatal. Nei, spjöllum bara saman. Ekki vera með svona. Svo hefur líka fengið fyrir fólki sem starfar í þessum geira og ég hef búin að gera það áratugum saman sem finnst þetta mjög gott og þarft að þetta komi fram. Og meðal annars ég fengi frá embættismönnum sem í þessu og fólki sem starfar og hefur við mikla reynslu sem finnst þetta mjög gott og ég kannski finnst þetta gott að þessi umræð sé komið úr skápnum. Já, algjörlega, ég saman því. Og það sé svona verið að ræða þetta fyrir opnum tjöldum. Já. Kannski þarf bara smá sprengingu til að alveg samanlega því. En heldur þú að fá jólakort frá Birni Bjarnasyni? Mér síndist nú að vera bara hrifin af mér hérna og ég var sko að skera það í dag sko. Já, ég endur mist að því. Hvað sagði Björn? Hann bara leist vel á það sem ég var að segja. Að tala þessi mál sko. Eitt svona helsti talsmaður þess að vera með íslenskan her. En það kannski verið svona, ef ég skilði þið rétt á svona aðeins öðruvísi svona grundvallega heldur en þú verðist, ég svona eins og ég skilði þú ert lögfræðingur, þú ert alþjóðar sérfræðingur í alþjóðarlögum og svona þitt ammó, svo við notum það svolítið þetta að við þurfum að skerpa á regluverki og svo eru friðarsinnar eins og Kristján Þór sem að svona hrista bara hausinn og segja, þú veist, regluverki má sín lítis, en getum við átt þetta samtal? Erum ekki eigið þetta samtal? Við erum ekki þetta samtal og eins og við erum búin að vera að segja öruglega tvisvar eða þrisvar, þetta er þetta bara mjög gott að gera, gott ég var að gera þetta, en þó ég sé alls ekki samlaðir að þá, sko markmiðinu, mér finnst þetta nöðsynlegt, það þarf að tala um svona hluti og það þarf að tala um eins og ég var að segja líka, sko, það svona umræða hér á Íslandi oft voðalega eitthvað svona eins og Laxness sagði eitthvað tíma sko að það sem einkennir Íslendinga þegar vera að ræða alvarlega hluti um leið að fara að nálgast og kjarnamálsins þá bakka þér í burtu sko og fara að tala um eitthvað allt annað jafnvel að tala um eitthvað sem eitthvað annar var að tala um í gær þannig að því litinu til þetta bara fínt innlegg sko og ég myndi aldrei senda þér eitthvað post og segja að vera fíp sko en sko það líka það þessi sko eins og tala um umræðahefn þessi svo mikil sundrung sko að fólk getur ekki bara virt hvort annað þó að það sé með gjörólíka skoðanir. Það finnst mér það bara svolítið leið. Þetta fer alltaf eitthvað svona út líka persónulegt. Það er svona eigum við nú svona gott rautt borð þess að sittast við og rappa löngu stundum. En þakka ykkur kærlega fyrir góði gestir og bara fyrir líflegar og virkilega góðar umræður. Ég vona og þið komið bara aftur sem fyrst og við getum farið yfir þessum mál. Takk kærlega. Takk sem leiðis bara að fá að koma. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.